Akai definitely top priority, but not to forget the gold lane. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 wins games, and a lot of teams are siphoning their energy into taking up that 𝐓𝐴, taking up, hey, Freya, 𝐴, we totally forget about the fighters in this meta that, Nepal has kind of brought out yesterday as well. We saw the double fighters coming in from them, which they excelled in so well in the first game against Hong Kong, China. There you go, the Akai by Mahdi as well. And I feel like personally, B1 pick, I feel, yes, the Freya is very strong in this particular patch, but there's an Akai. If you are a Freya, you are afraid of constantly getting CC chain, CC lockdown. Akai's heavy spin constantly pushes you back. You're not able to cast your skills, and that's where, the Freya's pseudo tankiness goes down because she's unable to sustain. Now, Nepal, good reaction. You got the high loss to basically counteract against the Gourd. That is definitely going to come out because you see Akai, you definitely see a Gourd. Then after that, the Valentina to kind of match against the Akai as well. So far, I like what Nepal has drafted so far. Iran, on the other hand, I think these are your 3 solid picks, right? The Akai and the 𝐴𝐴 and even the Gourd. Yeah, pretty on the meta this time around. Quite a bit of early game damage, especially once 𝐴𝐴 hits that power spike. If we're looking at early game lane-to-lane matchups, I would say Valentina wins out that Gourd hands down, at least until that level 4 mark, before the ultimate actually comes in. The Bellman is actually seeing a lot of resurgence recently because it was used many seasons ago in Southeast Asia as one of the ultimate jungles, technically speaking. Ultimate security objectives with the retribution, and there's pretty much zero room for error for if you're playing that Bellman, and you have a lot of heal sustain coming along as well with it, and we've been seeing that quite a bit in the games as well. Yeah, and the fact is the Bellman has a little bit tweaked now. He doesn't rely on necessary kills to basically gain the HP. Assists also helps him gain that assist, so it kind of forces him to be not very greedy anymore. You can actually use him more of a utility to secure neutral objectives and move on, and after that become a late game tank. Speaking about tank, here's the Guinevere that we know and love, taken away by Iran as well, as they have already secured their own tank utility jungle, so make sure that Akai has a great team. It is also highly possible that a high loss still goes into the jungle. It still provides some form of utility. We've seen that many seasons ago. If we take a time machine and travel back maybe 3 years, 4 years ago, that used to be hot on the plate. But hey, Moskov is taken out. 𝐴𝐴 is still on the table. If Iran wants to get a solid marksman, especially in the late game, since now they have a lot of early to mid game damage, they need some form of insurance in the late game. 𝐴𝐴 might be the best pick right here. I feel like 𝐴𝐴 fits what Iran wants to go for because they've already got their early game in terms of 𝐴𝐴, and Gourd technically scales. You need something more of a scaling composition as well, unless they really want to dive deep into the Harif, something like that. But Harif is already countered by the high loss, so I don't think that's a very good idea. Grandeur, technically speaking, means that, Team Iran is really looking at, I want to empower in the early game, I want to bully the gold laner, and I feel like Team Iran is reading into this, right? Yep. The pop, great read actually coming off from Iran. Going for the 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 and the 𝐓𝐴𝐴 as the last few picks. These are threats over to the Gourd, but Akai is a threat to 𝐓𝐴𝐴, whereas Freya, on the other hand, may potentially face a bit of problem against the Granger during the laning phase. No, this is smart coming out from Nepal. Yeah. They understand that they need a gap closer. They go for the Yuzhong. They thought that the Freya was going into the EXP lane. If Freya were to go in the EXP lane in the pre-level 4 mark, Freya definitely wins out, but post level 4 mark, Freya is definitely going to suffer a little bit. Put her in the gold lane and run a double fighter composition. Mitoya has played the 𝐓𝐴𝐴 yesterday too. And not only just that, right? And we talk about how the 𝐓𝐴𝐴 is also very annoying to deal with. Against, especially in the hands of Hisham, that really provides so much vision and so much annoyance, especially now. Team Nepal has decided to go for a 𝐓𝐴𝐴 who is also vulnerable in the early game. 𝐓𝐴𝐴 is there to basically kind of act as a disruptor. So high loss, I feel like there's a lot more work cut out for this high loss coming up from Nepal. Yeah, I have to 100% agree. Hylos is not as mobile as a lot of the other roams that we're seeing in this current meta, in this current patch as well. Valentina should have no problem at all. Typically, you want to run a 𝐓𝐴𝐴 to close the gap and try to disrupt the mid lane that we see yesterday in a lot of the games from the core Southeast Asian teams as well. And I think what's beautiful about this is the other regions are learning from the regions that we know and love. 5 seconds.
Yep, going to go into game, ladies and gents. Game number 1 between Iran and Team Nepal as well. This is the last chance qualifier. Only one team were making it into Nagoya. Well, this is quite interesting coming in from Matoya, because typically you want to run, you want to start with the beetle first before, and then before anything starts, and then take a circle around your own side of the jungle. But starting off with the bear means that you get easy access into Lethal Wonder, which in turn gain you control early on that mid lane rotation, as well as you have your strong mid lane duos. Well, you can see the clear coming on Mitoya, right? The Yushin Shin has one of the faster clear as compared to Mahdi on the Sakai. So technically speaking, because of that, Team Nepal definitely has great solid control around the river. Every single creep counts, especially for Mitoya on this Yushin Shin. Great rotation from Freya as well. 𝐓𝐴𝐵 was down on the bottom side, cleared up that lane, joined in all these team fights, trying to deny the access into their own jungle. They're protecting their home, they're protecting their birthright. Yep. Right now, I think top side. Paquito going up against Yuzhong. This is also one of the matchups that we used to see back in the good old days. Hold on. Yep, the Ali tries to start. I don't think they want to commit to this one. Just a little bit of a shake and bake. Revitalize already popped very early on. That is going to be costly for the side Team Nepal. But at the very least, was able to kind of save him. And Iran, you know, I'm more than happy to basically take that away. But I'm actually kind of concerned about 𝐓𝐴𝐵, especially on the top side, because Yuzhong is not the kind of hero that you really want to constantly punch, and then after that fight face to face, you want to hit and run. But 𝐓𝐴𝐵 is taking a lot else right here. Mahdi. Mahdi tries to go in for the charge. Anki goes down. Poria will pick up that kill. Ali down low. Will be able to shake his way out of there. Poria, a little bit of a skerfuffle. Lilin doesn't have that dash. Will be pinned to the wall. Poria will not be able to disengage. Mahdi still fighting a little bit, gets out of there safe. Yeah, but still, hold on a second. 𝐵𝐴𝐵 just decided to go and dive. That's going to be the Valkyrie dive as well. And now it's going to be Ali trying to slow down 𝐵𝐴𝐵 right here. Poria trapped in the middle. Will be able to escape for now. Buying so much time for that turtle. 𝐓𝐴𝐵 went down to the turtle pit too. This is just a massive brawl happening. Both of these two teams looking for blood as well. It's really too early for the side Team Nepal to really fight, especially with Matoya. But if they have 𝐵𝐴𝐵 in tow, I think why not? And they're really looking for blood and hoping that the killing spree helps him with the bonus movement speed and also the bonus damage. Bonus healing as well. Yeah, Kishore did a very good job pushing 𝐓𝐴𝐵 away. If Paquito went into the team fights a little bit earlier, that would have turned out so much worse for Nepal. Earlier just now, we take a look at this whole replay right there. I think, you know, the fact that Lilim knows that he's taking over to level 4 very soon. Don't forget, he is also able to heal up and also gain a bonus EXP as long as Lilim hits his targets, right? But the problem is, from the side of Mahdi and also Poria, they don't really have a lot of damage, and Poria's damage kind of comes in big, massive bursts, especially after Mystic Gush was already committed. For now, both teams are still pretty even Stevens. Nepal has a little bit faster clears as well. Matoya at level 7, Mahdi 2 levels behind. And we're going to see a lot of scaling capabilities coming in from this Yushin Shin. So 𝐴𝐵 really needs to pick up the pace. But it's so hard because he's dealing up with a Freya. But the problem, but I also feel like, you know, for the side Team Nepal, Mitoya, even though yes, he can scale as an Yushin Shin, I think the main target that he could basically try to find is 𝐴𝐵, and after that, perhaps Ali, right? And also Poria. But because Mahdi is an Akai, the whole point of the Akai is to basically secure Lord Fight and objectives. Once Mitoya gets pinned down by Mahdi, it's over for Mitoya. Whereas if Mahdi gets stunned up, he's a tank. He's meant to absorb all of this punishment. 𝐵𝐴𝐵 might be punished for now. A little bit too close for comfort. 𝐴𝐵 does have that one. It's a shake and bake down into the turret. 𝐵𝐴𝐵 really wants to go for it. Wow. Go ahead. 𝐴𝐵 outplays it. On the other side of the map, Matoya goes down. 𝐴𝐵 picks up that kill. He was on the wrong position right there. Iran used that spin to disengage, but they're going straight back in. Ali, a little bit of a shake and bake. Here comes the laser, the Mystic Gush. They're going to close that gap. They're going gun for that gourd, and they will take them down. Kishore picks up the kill on the gourd, the turtle down low. No jungle, no problem. Mahdi doesn't have the retribution. He picks up that turtle though, and Iran secures that objective. Yeah, but it feels like, you know, the lucky part is Mitoya is not there. That's why, you know, Team Iran was able to secure the turtle for himself. A bit of a
Gunning down coming up from the side, Amirali earlier just now. There was, I think, 𝐅𝐨𝐥𝐿 overextending, overheating. Once again, trusted, hoping the talent to keep him safe, but to no avail. Oh, 𝐅𝐨𝐥𝐿, Valkyrie descent. It's straight onto Amirali underneath the turret. Ali next to fall. 𝐅𝐨𝐿 will pick that one up. The aggression coming from Nepal will not stop with Poria. Send 6 feet under by Mitoya. I feel like Team Iran is not actually anticipating the amount of aggression coming up in Team Nepal, right? Yes, Team Nepal is on the scaling comp. They do have a side lane fighter. I think they should have expected it. And not only just that, Team Nepal cracks open down bot. That means that Amirali was going to have to find farm elsewhere. But you start to see that, you know, Team Iran, I feel like they are not anticipating the aggression coming out from the side of Team Nepal. You can see Lilim activating the heavy spin earlier, forcing the Mahdi's heavy spin out earlier just now in that turtle fight. Yeah. But luckily, Mitoya's not there, so that's why turtle goes over to the side of Iran. And now I feel like Team Iran, if they really want to really try to ramp up, they need to start securing more objectives, right? The third turtle must go into Team Iran. If not, Team Nepal will take it, run it, scale using the Yushin. I like what you said just now, right? But hold on, the heavy spin will pin Kishore to the wall. That's 𝐴𝐵𝐴𝐵, one punch and a jab, and he goes down. Yeah, I need more early game aggression coming up in Team Iran. But the funny thing is, Team Nepal with the scaling comp, with the somewhat mid to late game composition, is the one that's more aggressive as compared to Team Iran. You know, this is interesting because without the dragon, you don't really have that gap closer. Remember, in that previous turtle fight, we saw how once Kishore saw Poria use that laser, that's the dragon, lands on top of him, this gets that petrified and takes court out of the game. So it's essentially just waiting for the bait to come in and then turning into that dragon to chase him down. I think it's also, you know, Team Iran poured all their resources to no avail, right? The turtles go up, but hold on, this was very important for Iran. 𝐴𝐵𝐴𝐵 is still finding an angle. The dragon's already popped up. Mahdi is just right there. Mitoya will pick up that turtle from underneath their noses, and 𝐴𝐵𝐴𝐵 a little bit too deep. Poria down low. Kishore will not complete that chase. Ali gets in for that re-engage. Will not be able to shake and bake out. That's the jump and the flicker. 𝐅𝐵𝐴𝐵 all the way from deep in the jungle. Man, 𝐅𝐵𝐴𝐵 is really looking for blood right here. And of course, Freya, technically speaking, do scale quite hard as well as compared to the Grandeur. The problem about Grandeur is that once you land down the Rhapsody, there's only one lane, right? But the problem is 𝐅𝐵𝐴𝐵 can dash and dodge, bob and weave those bullets as well, making hard for Amirali to land down the damage. And also you can start to see Nepal starting to scale, right? 𝐅𝐵𝐴𝐵, all these gambles that he took in the early game to the mid game, yes, we saw that one sus turret dive, but it's more than worth it. And if you start to see, you know, 𝐅𝐵𝐴𝐵 and the fans sense that, you know, everybody from the side of Team Nepal is just looking for blood. Endless battle secured by Mitoya. That's another massive burst that Team Iran has to look out for. And if you notice, Mitoya is not supposed to be able to take that turtle earlier just now, right? Mahdi is the one with the heavy spin. We got heavy spin. Oh, that's the jab. That's the push out, though. Nice Valkyrie's December. 𝐅𝐵𝐴𝐵. This is the re-engage and the red carpet laid down by 𝐴NKIT. They will chase them back as the rest of the Goon Squad from Iran comes in, trying to defend against this turret. This T1 is critical for them. If not, they'll open up that map for Nepal's taken. A bit awkward of a glorious pathway coming from 𝐴NKIT. I know what he's trying to do, trying to cut down the pathway, maybe angle it slightly, I would say 20 degrees towards the clockwise. That would be a better choice to kind of slow it down. But at the very least, you know, that fear factor that Team Nepal was able to inflict onto Team Iran allows them to take topside turret. This is also smart coming in from Lilim. He knows that Mahdi is always showing himself. He takes the heavy spin instead of the Mystic Gush. And this creates a lot of opportunities. Yeah, it's a low-hanging fruit. Yeah, Mahdi will definitely show himself up. He's there to basically open up the weights, allowing Lilim to take it. The reason why Valentina came back into meta is because of the 𝐼𝐸, and the Beyblade fight is the one that you kind of neutralize what 𝐼𝐸 is doing. But there's also another problem, right? Like Lilim on this Valentina, technically still considered squishy. Yes, you've got that heavy spin from Mahdi, but I feel like, you know, Team Iran can basically, you know, walk around that Lilim's heavy spin as well. That Dragon Form committed. Mountain Shocker already used up as well. He's pushing him back. Mahdi! He takes the first turtle. Ali down too deep. He split up that team fight. 𝐅𝐵𝐴𝐵 not happy about that. We'll go for that chase. 𝐴𝐵𝐴𝐵 all left all alone. That's the heal. That's the dragon shot residue. The Mystic Gush will push them back. It's a 1 kill for that turtle. So worth it. Great engage coming on Team Iran, right? Ali knows his duty, even though he has to sacrifice himself to basically knock out Mitoya so that Mitoya doesn't land our retribution, allowing Mahdi to secure the Lord. And what's the best thing? You get 1 kill out of it. That means
that, you know, Team Iran will take advantage of this Lord to slow down Team Nepal scaling. And don't forget, Team Iran is the early game, mid-game power spike, right? You probably need another 2 or 3 more minutes, and that's where you start to see a lot of damage coming off of 𝐼𝐸 as long as he lands it down properly. Speaking of 𝐼𝐸, he's in a spot of bother right there, chased out by 4 members, but a heavy spin will push them all away, buying them some time to zone themselves out. Iran will be safe for now. They took down the T1 up top. Yep, good defense coming off by Team Nepal, but every time, you know, when you see team fight, even though when the Lord is actually, you know, threatening on the top side turret, this is when everybody's like, hey, can somebody deal with the Lord, please, coming off of Team Nepal? Maybe overcommitting like 4 members to try to chase down Iran earlier just now was a little bit overkill. Maybe send like, I don't know, maybe 𝐵𝐸 or 𝐼𝐸 right there to basically deal with the Lord and then join the fight, because unfortunately, your teammates can revive, the turrets doesn't. Yeah, and this is smart from Iran, just going straight forward, taking down the turrets, all the way from the top side, rotating down to the bottom side, just giving all the farm to 𝐼𝐸. What I like is, what I want to you know, pick your brains off is Nepal does have that 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤, that split fight that we always see in many of these team fights. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 has so much more better sustain than what Iran can bring with the Paquito or even the Cho. So how does that play out for Iran? I think how Kishore is going to play up against 𝐴𝐵 is that as long as Kishore constantly outputs the damage, lands down a Shah residue, land it across like multiple members, yeah, 𝐴𝐵 all of a sudden is just getting neutralized, right? 𝐴𝐵 relies on hard-hitting, flanking, finding 𝐵𝐸, punching an assassin-ish fighter. Assassin-ish fighter, correct. And the fact is, 𝐴𝐵 can also fix waves as well. Kishore having the Black Dragon form as well allows him to basically do the same thing, right? Split push and then fly into the fight. 𝐵𝐸 just dashed right in, but able to get himself safe and sound. Ali, the kick was neutralized by the heavy spin. Lilim with a good call and a good trigger hit. Ali down low, will be down by now. That's the zone out from Kishore as well. Good play by Nepal. It feels like 𝐵𝐸 is looking for blood. Don't forget, he is the one that charged right into the turret. It was 1v2, 1v3. He doesn't really matter because he's gonna take all those gambles and hope to scale from that. This is the late game for Air as well. Every single hit it does, he heals everything back up. Yep. So far, I like what I'm seeing coming out from the side of Team Nepal, but 𝐴𝐵 right now, yeah, definitely gonna have to do this. This is the only way for you to basically try to get into game. Unfortunately, neutral objectives and also turret objectives is the name of the game. Team Iran and also Team Nepal, if you notice, the plays out is slightly different. It's a one-on-one down the bottom side. 𝐴𝐵 taking a little bit of hits from 𝐵𝐸. He doesn't have the cooldowns coming in here. The combos will not be enough to save him as he gets sent 6 feet under once again. And Nepal are fighting a 5-on-4. Paquito priority has long gone by this rate. You are probably, what, 10 minutes late for 𝐴𝐵 to do any form of significant damage. I think it's a better choice for 𝐴𝐵 to really pull 𝐵𝐸 away to try to pull this fight so that Team Nepal versus Team Iran is this pin. It's a 4v4. Won't let it rip. He's going to hold on to the heavy spin. Mahdi will get himself safe, but Ali will not. He got caught out. Yep. Getting busted down now. It's a 3v5. Everybody from Team Nepal is on side as well. Even the Black Dragon form kind of zone. 𝐵𝐸 dashing in. Oh, he's gonna die set on Pori. He's seeing red, but on the backside, Mahdi will try to steal the Lord, but the 𝐵𝐸 takes it over. That is a risk that Mahdi has to pay with his life. Mahdi doesn't really have a heavy spin as well. I'm not too sure why he decides to pop, and he just got blown out to pieces. At this point, 𝐵𝐸 is what, level 15 already. Endless battle. You just get bursted down. Mahdi is only what, 1/4 HP. So take a look at this particular instant replay. What I was talking about is I really wish that 𝐴𝐵 try to drag 𝐵𝐸 away even longer to buy time so that, you know, Team Iran will fight a 4v4 against Nepal at the top side. Yeah, you don't necessarily have to win, but hold on a second. That's the kick down into the wall, sealed up by 𝐼𝐸. That's the stacks being built up right here. The gush will take 𝐴𝐚𝐾𝐜's health low. 𝐼𝐸 tries to seal up that job. That's another stack for him. Might be going in for a 3. Doesn't really have support. 𝐴𝐵 down on the flanks. I mean, that's a good, any kills given over side 𝐼𝐸 with the Sky Pistol stack is absolutely great find, right? And the fact is, if you see how punishing when the Freya gets CC stun or Ali with a knockup, and then after that you just receive so much damage from the side of Poria and 𝐼𝐸 and Granger and the Gore respectively, yeah, you're just basically going to get it. And you can see how Poria is starting to build the damage, especially to deal with tanky heroes. The Glory Ones going in, even the Feather Heavens, and also the Divine Glaive as well. I'm not surprised if the next item should be going into a Wishing Lantern, because you're going to have to try to laser down 𝐴𝐚𝐾𝐜. But Poria, using the Mystic Gush to be able to only deal with 𝐴𝐚𝐾𝐜,
I think it may not be enough. 𝐅𝐸𝐺𝐷 still needs a lot more stacks in order for anything to happen. Oh, that's the push. The limbs, heavy spin will not be enough to win onto Madi on the backside, though 𝐅𝐸𝐺𝐷 finds 𝐓𝐡𝐴, but 𝐷𝐸𝐺𝐷's just nearby, able to push them out. Yeah, and that's what I was talking about, right? Yes, while Valentina was able to steal the heavy spin from the side of 𝐼𝐴, Valentina is still Valentina, doesn't reiterate the HP from the side of Madi. Madi, on the other hand, is the one that can do this. Ooh, great find onto again. Etiquette. He will find himself in a bit of a trouble there. Lays down red carpet, heals everything back up. This Revitalize already used up as well. 𝐷𝐸𝐺𝐷 tries to go onto 𝐅𝐸𝐺𝐷. That is the kill from 𝐷𝐸𝐺𝐷. He's taken two. Ali falls as well. 𝐷𝐸𝐺𝐷, this Freya is a madman. Yeah, 𝐷𝐸𝐺𝐷 is just literally going all in every time when he sees 𝐼𝐸𝐺𝐷 or even Poria. All he has to do is just trade his life over to the side of 𝐼𝐸𝐺𝐷. I think once that's done, you're training gold laner for gold laner. Especially if you're a fighter, hey, that is good enough because you've got Mitoya as a pseudo marksman jungler. You still have that pushing power to go and push down the waves. 𝐷𝐸𝐺𝐷 will start things off. The bubble has bursted as Mountain Shocker to push them all away. A little bit of vision play. Nepal has full control of the Land of Dawn. That Lord push earlier just now, still decent in terms of the amount of damage and also pushing power, right? But I feel like if you take a look at Team Nepal so far, with the fact is they are really aggressive, especially with 𝐷𝐸𝐺𝐷. I think Linim on this Valentina, I think on draft it makes sense, but you start to see 𝐼𝐸𝐺𝐷 once one full Rhapsody lit onto Linim, especially when Linim is getting pinned down with the Beyblade battle alongside with Madi. She just gets melted. That's a smart bait coming up from Nepal as well. They're putting Mitoya away because you're fighting against a utility jungler. And speaking of utility jungler, Madi is down low. They found 𝐼𝐸𝐺𝐷! That's the Granger taken out! And not only just that, Madi is actually losing his life right there. The heavy spin comes through. Madi will not be enough. Poria saves her, seals the deal. They take down the Lord and they bought themselves some time. Oh my goodness, that's such a very funny sequence. The fact is Poria using the Mystic Gush to basically steal away the Lord. I was thinking that, hey, Madi is in a spot of trouble. The Lord should be going over to the side of Team Nepal, but no, Mystic Gush can also do a lot of damage. 𝐼𝐸𝐺𝐷 just took down that top side as well. Iran just playing mind games. They're playing the macro game. Nepal can't seem to find their strike. They're putting 𝐓𝐡𝐴 up on that top side. They have no one to deal with Poria right now. And the fact is, don't forget, Team Iran, right? While the Lord dance was happening, 𝐷𝐸𝐺𝐷 was just split pushing hard on the other side and potentially putting a bit of a pistol on the heads of Team Nepal. He doesn't need to pull that trigger. Team Nepal definitely feel the pressure from 𝐷𝐸𝐺𝐷 on this Paquito. Oh, I'm feeling the pressure too. Like, if you send your dragon, then who's going to deal with that Lord? Yeah. He took down that Lord. Yeah. He destroyed the entire team fight for Nepal. They had a very nice positioning. They started things off great. They're putting Mitoya away, just giving a little bit of a vision play onto the rest of the members of Iran. Fortunately, they found Granger, which was kind of unfortunate for Iran on the flip side. But I can see why Nepal has no choice but to send 𝐓𝐡𝐴 all the way to the other side to deal with this Paquito, right? Yes, that means that they sacrifice their teamfight capabilities against Poria because they don't have access to the Black Dragon farm. 𝐷𝐸𝐺𝐷, technically speaking, with Valkyrie Dive can do certain parts of it, but 𝐷𝐸𝐺𝐷 outputs more damage as compared to 𝐓𝐡𝐴 at this point of time. So that's why they have to send 𝐷𝐸𝐺𝐷 towards these team fights because you cannot trust. You really cannot. Even though Mitoya has scaled as an 𝐓𝐴𝐵, 𝐓𝐴𝐵 is still technically an assassin glass cannon, but as 𝐷𝐸𝐺𝐷 is just concentrating. I see one lane and one lane only. This feels like my Sun games when I play rank, right? I just look at one lane, I push the long lane, and that's all I'm doing. Yeah, and speaking of like lane clearing as well, taking a look at itemizations, it looks like for Nepal, it's most of the members, or if not all the members, should have all the items by now. And it's going to be a super late game kind of territory we're in now. We'll see if Nepal wants to make these adjustments by sending Freya up on that top side to deal with what 𝐷𝐸𝐺𝐷 is putting through on the long lane. As the Lord spawns up in the next 30 seconds, Iran seems a little bit more comfortable. They are sitting nicely at that Lord pit. Will Nepal be able to find Granger once again? I'm not fond on how, even though I was just singing praises about 𝐷𝐸𝐺𝐷 earlier just now, especially that one lane. Yeah, it's the opposite side of lane right now. It's a 4-1 split. Team Nepal, on the other hand, I feel like they've already started to be a little bit paranoid onto 𝐷𝐸𝐺𝐷.
But I've seen how other teams actually deal with split pushing Paquito, or if you remember last time, split pushing Moscow, split pushing Ling as well. Just send 4 member, deal with the one 𝐓𝐴𝐵 couldn't do anything, and all of a sudden that whole team fight, especially Lord does, because the 5v4 you win. Speaking of which, the Lord dance will ensue. Iran already has built a wall towards themselves. Nepal will be able to push them back just for a little bit. There's the flank. Latoya is right there on that purple buff. Korea is right there. This is red carpet. The flicker will go out. But Latoya taking a little bit too much hits. There's a Winter Throne already used up. The dragon will push everyone away. More Winter Thrones already used up. 𝐷𝐷 has fought their immortality for himself. 𝐘𝐶ⁱ goes straight for that Granger. Takes him out of the game. And they are able to push Iran out of the pit. A 4v5 fight turns into a 4v4, and now 𝐓𝐴𝐵 joining the fray as well. I feel like Team Iran is already running out of steam. They don't really have any form of damage dealers reliably. And if Team Nepal identifies it, they could have actually gone in and do a little bit more cycle, do a little bit more trade. Tricky for Nepal if that wave is coming in from that top side as well. They have to deal with a 4-on-1. 𝐓𝐴𝐵 right there, trying to push everyone back as well. Mountain Shocker, give it a little bit more vision. They want to blitz this down, but they need to know if 𝐓𝐴𝐵 will be able to split push and maybe a potential backdoor Jace. Yeah, Ali is actually in the vicinity, threatening onto Mitoya, and not only just that, Mahdi does have the heavy spin and the retribution up. There's also 𝐓𝐴𝐵 doing a lot of problem and splitting the attention for the side of Team Nepal on the other side. Mahdi down low. Ali will try to risk his life. They're still waiting. They know where the Akai is. There's the Valkyrie's descent directly onto this Akai. The Lord goes down low. There's a heavy spin already used up. Mortality pop. 𝐓𝐴𝐵 trying to push them back. They're buying some time. They're buying some space. Ahmadi will not be able to take this Lord this time. Nice dance around Team Nepal for around the Lord pit earlier just now. That was a critical play from the side of Team Iran. Team Iran is trying their best. They're trying to use the lowest budget for the best efficiency to try to take down that Lord earlier just now. But Team Nepal, the sheer manpower dominates that amount of pressure that Team Iran's really trying to put out. If you notice, I would say Team Iran's really doing a good job putting a lot of pressure on the side of Team Nepal, but Team Nepal is the one that has that evolved Lord. They also have the vision. They're waiting for Mahdi. They knew that Mahdi was coming in. He has that heavy spin as well. So they found him. They bait him out with that Lord on low health. Force him to stay underneath that Lord. He came out a little bit too early. Had he wait for just a split second, might change things. I feel like Team Nepal was playing it really safe earlier just now, right? And I guess it's better to be safe than sorry right now. Mahdi's taking a lot of damage coming out from the side of Team Nepal. The Lord a little bit distracted. There's the red carpet trying to push 𝐓𝐴𝐵 back. He's slowing everything down. The Lord already take down T3 on the mid side. Nepal will not be able to push this any further as Iran built up a strong defense for themselves. There's a constant poke, a constant push. 𝐴NKIT leading the charge. Heavy spin will push them back as Valkyrie's descent. The laser pops up. Dragon coming in. Korea's next on the target. Next on the chopping block. The heavy spin goes down underneath the throne. They're targeting onto the core, but the minions are not marching in. Falls, one hit, falls after another. Nepal will be able to do it this time around. Team Iran, no. But they cling on to the precipice. 𝐷𝐵 takes down one after another. They deny Nepal's ascent. Team Iran, perfect defense, but it's a maniac giving over time. Team Nepal on 𝐴𝐵 right here. Man, this is just crazy defense. It is so close. Even the observer was thinking, hey, this is it, right? This is it. But no, Team Iran's Poria was just doing so much AoE clears. They focus on the minions so that Team Nepal has nowhere to penetrate because they don't really have a marksman. With a marksman for Nepal, just went in straight. It was found out by Korea. The gush was just too strong at this time. 𝐷𝐵 cleared things up with a maniac. We all counted him out. He's right there, right down the mid side. Let's break this down and replay. Scorpion's the stack, man. And not only just that, you can see 𝐘𝐶ⁱ is actually trying to do a lot of damage, trying to push it all the way back. But then again, they're running out of minutes because, you know, I think it's just like Team Nepal wasn't really focusing on the core instead. They're going for these kills. And that's basically their MO, right? They're super greedy on that one, especially when you start giving 𝐷𝐵 these stacks. Remember the Granger that has a Skypiercer stack, and the Granger's not doing well. And you go into a Granger late game, Team Iran takes the Lord. With that one clear, Iran turns things around. Nepal now up only 1,000 gold lead.
at this point, it doesn't really matter, but it just goes to show how far Iran has done to come back into it. The pure base defense, the pure spirit, the pure soul that they have. Yeah, and the fact that as Team Nepal, I think they forgot to count the minions earlier just now, right? Like, they kind of overcommitted into that one. They're not focusing on to taking down the core. They're thinking, hey, I just need to burst down the enemy, and then after that, rotate to the objectives. I think they need to try to do a little bit of multitasking, right? You need somebody to be able to hold down the enemy, and while the other one, let's say, for example, the marksman, a dedicated base hitter to be able to end that game. And now with Team Nepal doing the base defense this time round, as Team Iran is bringing a siege unit. 𝐼𝐴𝐺 and Poria, these are long-range artillery strikes. Team Nepal has to be careful. They're coming in from all three sides. 𝐓𝐴𝐺𝐺 taking care of the bottom side. They're charging in. That's the push and the heavy spin, pushing 𝐴𝐺𝐺 out of position. This is back dragon form, making its way onto 𝐼𝐴𝐺𝐺. There's no one on that defense, though. Will he be able to take him out? 𝐵ZTV splitting the team fights. He's got his eyes set on Poria. They're seeing red. Nepal, they're not giving up without a fight. But no, Iran stops them from that satisfaction. 𝐵ZTV all alone for themselves now. Matoya left all alone, tries to clear up that Lord. He will. The Lim does not have that one. This is a maniac. Might be able to go for that savage as 𝐼𝐴𝐺 seals up this deal, takes this game, pushes it through. A maniac and a savage side-by-side churros as Team Iran turns the tides against Nepal. Well done, man. There was a time where I can feel like they can see the lights flashing through their eyes, but no, they focus on what is right. Let's clear off the minions, and then after that, we give the Granger the Sky Piercer. This is just scaling potential of the Granger versus an assassin jungler like 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤. And it's a lot more difficult for Matoya, especially. You're put in a position where you have to take down the objectives. You have to put yourself in a very vulnerable position. You also have to deal that damage, and you have the kit for 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 is you want to be able to rotate your long range and your short range kind of damages. It kind of puts you in that spot where everyone can just collapse on you. Yeah, especially when the 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 is such a glass cannon, you don't really have a lot of opportunity to dive in, right? You dash in, you're gonna eat a lot of damage from the Rhapsody. You dash in, you're gonna eat that Mystic Gush as well. So yes, technically speaking, usually a 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 has to play a little bit safe, like an assassin, right? But I think it's just, I think Team Nepal earlier just now in that previous game, especially that last push, they kind of overestimated the number of minions they have actually at that vicinity of the base. Had to have that, I would say that, hey, this game should be Nepal's. But Team Iran, they held down, they focus on the defense, they work on the fundamentals, they give 𝐼𝐴𝐺𝐺 the Sky Piercer set. Don't forget, it was 𝐼𝐴𝐺𝐺 down in the count. He's not relevant in the game at all. But this is the thing that we always say, like, give Granger that Sky Piercer. You never know what will happen to him. 𝐼𝐴𝐺𝐺 happened. A maniac, after that, a savage. The Sky Piercer said, pam, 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 everybody dies. And then after that, Team Iran wins the game. Yeah, for a lot of the marksmen, there's two different kinds that we look at. A lot of the other teams, they pretty much like the attack speed marksman. You build basically the attack speed Holy Trinity. But right now, the resurgence of the Brunos, the Grangers, the Brodies maybe, are coming up as well. The difference between the burst marksmen is that maybe you can't really take down the tanks, but you are the ones that are viable for the squishies. And the squishies are the ones that wins you the games. Matoya easily gets taken down. Lim easily gets shut down, even with the heavy spin. And the fact of the matter is, for Nepal, with the Valentina's heavy spin, you're putting yourself in so much of a vulnerable position. You're not as tanky as the rest of the tanks or even the 𝐼𝐴𝐺𝐺 on the other side. I think right now, for the side of Team Nepal, I think there's also a lot of tunnel visioning. Not only just the fact that tunnel vision onto kills, trying to deactivate Poria's what's that called, Mystic Gush as well. There's also the fact is 𝐴𝐵𝐴𝐺𝐺 can always remain as a threat earlier just now, but unfortunately he's the one that goes down for the count. Team Iran, like what I mentioned, man, once 𝐼𝐴𝐺𝐺 gets all his Sky Piercer stacks, when I saw the maniac earlier just now from the side of 𝐼𝐴𝐺𝐺, that's it. Team Nepal is gonna have a lot of problems because 𝐵ZTV, even though he's a Freya, does pack a lot of sustain, but if you are able to burst the Freya down very quickly, she's a non-factor. And in fact, that's another Sky Piercer stack that goes into 𝐼𝐴𝐺𝐺. 𝐼𝐴𝐺𝐺, because of the Sky Piercer stack, feels like a necromancer, right? Using your deaths against yourself, technically reviving your dead bodies, using that as items, and really just those executes coming on the Sky Piercer stack is the one that really threw everybody off from the side of Team Nepal. That's just putting the Death Sonata's name to get to
to its signature. Yep. But hey, Nepal didn't have a really bad game. Nope. I think that they really played to their strengths. There's Double fighter composition really works well in the early to mid stage of the game. They just can't close it out. Yeah, and this is something that we also see from past Nepal games as well, right? It seems like they always have a very strong understanding of the game in the early parts of the game, but when it comes to late, you know, it's like when you start an essay, right? You start with a very wonderful structure, and then after that, halfway through the essay, you're like, maybe it's time for me. I don't know how to end, right? They couldn't end the story that they were telling, and they start spouting something that, you know, introduces plot, that breaks the plot, and then after that, everything goes whack, and that's exactly what happened, right? I think Team Nepal is strong in the early game. I feel like they just need to tidy up that late game in order to be able to close out the game. Well, Iran didn't give them that satisfaction in the middle of the game, especially when, you know, they did make mistakes as well. Iran had I would say a little bit luck, but it's a little bit skill as well. It was quite lucky. They made the mistakes down the Lord pit, putting Mahdi in a position where he was, he had to push himself to try to steal that Lord again. And Iran had so much successes in stealing the objectives. Nepal definitely has to look out for that. I think what Nepal can do in the next part of the game, especially going to game number 2, right? Since you're really strong in the mid-early game, I think you do. You pick heroes that enables that. Like, to a certain extent, they did, right? Double fighter composition is really strong, especially in the early to mid game. You pop off at level 4, and then you just force a massive snowball there, because there are a few times that you know, Team Nepal was really able to do so, right? But after a while, I feel like there's a bit of a hesitation coming up from them as well. I think they got a little bit too scared about the 𝐓𝐻𝐾𝐽 as we go into Flying Clouds. This is where, you know, it favors the defenders. So I think this is the map. If you are Team Nepal, you're afraid of it because you want to try to end off the game. But the last thing you need is when you have a dominating push, somebody start dropping you from the top, literally parachuting right at the second tier turret, and you're just gonna face a lot of trouble. Actually, I really echo what you say, especially for, you know, side of the fighter, double fighter side lanes. You want to be able to draw your opponents into the jungles instead of fighting in their base. You're so high committal, you're throwing your bodies, you're landing the dragons, you're putting the Valkyries descend, and putting yourself in a pretty open spot where the turret hits you, your opponents are trying to gun you down, and they have a little bit more extra defense. Yep. And you want to be able to draw that fight down. So the way that Nepal needs to try to adjust to this situation is maybe they could draw them out. This is going to be the second game's draft. Iran will be in the first pick, first ban. I feel like Nepal, if they really can, if you really want to get this game, like what I mentioned earlier just now, play early, play too early to mid. Draw Iran out. I agree with you. And also, you know, abuse the mistakes, because you can see sometimes Mahdi, even though as an 𝐓𝐻𝐾𝐽, he overextends himself a little bit too far. Ali is also punishable as well. Abuse that, especially in the earlier just now. You saw the 𝐬 is so punishable because he overextends. But now, it seems like Team Iran taking away the 𝐓𝐻𝐾𝐽, Jusin, and also the eve. Team Nepal, on the other hand, the Freya, the Baxia, and also the Marcel. I think this is like what? Too. The Fredrin's open. Fredrin's open. Paquito is open. But I feel like Paquito right now, no offense, I feel like if you notice, even if Vinuia decides to go for the 𝐅𝐸 first pick instead of Paquito pick, maybe he knows what's up. But Paquito kind of got nerfed just a little bit in the previous patch. Oh, Phoveus slipped through the bans, and it's gonna be picked up first pick. Yep, good one. I think it's a good B1 pick. The Phoveus counters almost a lot of things, especially in this particular patch, especially the dashes. To a certain extent, the Paquito dashes, right? And to a certain extent, the Fredrin also dash. These are dashes that refresh the cooldowns for the side of this Phoveus. So good opener. We haven't seen the Phoveus in so long because it was slipped. It was mostly permaban, but now it's back on track. What's the play here for the Phoveus? Do you go for a little bit of a, okay, they answered my question. I was thinking either the carry or the Claude, but the carry would be the answer. And right now, Nepal really needs a strong front line. The Valentina will be the answer again, in case they pick up something with a really high CC. It's kind of like sussing out that Iran wants to pick up the Atlas once again. I feel like Nepal kind of was a little bit too hasty to pick up the Valentina for the side of Lilim in this R1 pick. I feel like there's better picks here for the side of Team Nepal, right? Even to a certain extent, you can go back to the Leo mod. You can go back into maybe your pick up a roam, or instead of better other mids apart from Valentina. Because if you go for the Valentina now, you know, Team Iran knows what's up. They can draft. Since the EXP laner is already a Phoveus, this ultimate that the Valentina doesn't want to take.
Claude as well. This is not an ultimate that you want to take. Yeah, Blue there you go. doesn't have any ultimates that you want to take. Exactly. Yeah. So Team Nepal, I feel like R1 pick is a little bit sus coming up from them. So that's why Team Iran, smart play right here, right? Go for Glue, go for the Phobias, go for the Claude. And the best part is, because there's no Paquito, Glue is allowed to just literally run rampant all across the board. Ooh, this is... And no Vixana, don't forget. This is pretty tough for a Valentina first pick for Nepal as well. There's not too much useful ultimates. If you take the Demonic Force, you're just putting yourself in that highly committed spot, and then everyone just shoot you down, especially that Claude. You don't want to be putting yourself in that position as well. But the Fredrin is still open though. I would have thought like, hey, Nepal would have picked up that Fredrin instead. Yeah, R1 Fredrin, right? Or even if Team Nepal wants to go for the Alice, the R1 Alice is so much better. Not only just the fact that you protect. Hanzo ban. Yeah, you protect everybody else, but you also counters or denies the glue pick, because those mini glues are also potential targets for Alice to also absorb those HP. Yeah, all these Bloodfest kind of heroes really likes these kinds of small little gloops. It could be potentially, hold on to the mid lane pick and then maybe go in with a Theramis or even a Vexana that might be that might work a little bit better. At least you have more access to that glue since you're in the mid lane. But I guess Valentina is a pretty strong mid lane hero. You're able to push that mid lane and get that dominance, get that control ASAP, which is what plays to Nepal's strength. They like that aggression, they like that early game push, they like that early game rotations. The Guinevere also slipped through the cracks. They would have been able to pick that up as well. Soft counters that Phobias quite a bit. I feel like Team Nepal might go for 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 here. Find the assassination onto the Claude, that's it. And since you already got a very tanky EXP laner, usually you see a tanky EXP laner, you go for an assassin jungler. There you go. Harley comes into play for the side of Team Nepal. Those deadly magic will definitely land down the damage onto Claude. But now, Team Iran, also, I think if they already go for the Phobias, this is a tank EXP. You've got a super tank on the glue in the form of the Roam. You need something hard-hitting in the mid. You also need maybe perhaps something hard-hitting in the jungler as well. Okay, this is going to be a Valer. Anti-dive works well against Alice and also to a certain extent Valentina. I'll take that any day. But now, I'm looking at maybe also 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 or Lancelot from the side of Team Iran. But knowing Mahdi, don't think that will be the case. They could just go in with the Fredrin for themselves, yeah. It makes a lot of sense, but the carry is just a tank killer. Correct. So you're very vulnerable to that one. The Leomort would be the answer. I like that quite a bit. It's like we just took one step back into the previous patch, and then we see the Leomort versus Harleys once again. I feel like the Leomort is not going to get really empowered here for the B5 pick. Not for the early game, but the late game, I would say this Leomort causes a lot of damage. Yeah, but I feel like, Leomort is tanky, right? It carries straight through tanks. I was thinking even a 𝐓𝐚𝐽 for the side of Team Iran, it would be so much better, but I then remembered, Mahdi hasn't really showed that he's played a lot of assassins. Harley is a very easy assassin to execute, and, Mitoya, we've seen Harley's really getting so much early game pressure earlier just now. We talk about this in between game number 1, game number 2, right? They need early game. Alice technically pop off at level 4. Harley pops up very early on. Valentina, if you play, you can scale fast. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 is the roaming pick coming up on Team Nepal. That's pretty much the same thing as a Fredrin, but in a roam position. You're not putting yourself in a very vulnerable position. But for Nepal, again, they're putting themselves in this spot where you have to send your assassin to start off with the objectives. And once you get caught out or you're visible by your opponents, it's immediately dived upon. There is not a lot of gap closers in the side of Iran. It's just typically they want to play the typical front to back. Glue, on the other hand, has a little bit of pros and cons to that one. 𝐓𝐿𝐴 is, once you use that ultimate, you're going to be latched on to someone else and then taken far away. That's the AOG that we're talking about. I think the AOG is there to kind of complement onto what the TOR wants to do. Apparently, if I remember correctly, Marcel was banned. So I was thinking Marcel was a better pick for the side of R5. But 𝐓𝐴𝐽 in this current work, I think is just there to basically absorb everything coming off from the Claude. Heck, even the Balearic will fit better in the roster for the side of Team Iran, right? You go in with the TOR, with the Balearic, you basically double massive stun right there. The Balearic counters against what the Claude wants to do as well, because of the taunt as well. Yeah, so I feel like Balearic would be better because it's anti-dive. Seems like Team Iran, this is a dive composition. You got Mahdi on the Leomort, you got Phobias you got Abu Fazl on the Phobias. Technically speaking, even Amirali has to dive as well.
Well, stakes are high. Iran one game away from solidifying their spot in the main stage in Nagoya, Japan. And Nepal has to fight their way back. Poria tries to tease a little bit. Matoya will take away that purple buff at the very least. Yeah, I want Lilim to really start doing this, right? Be super aggressive on the Valentina. A good Valentina is when the Valentina is at least one level ahead of the enemy mid laner. That's when you can see, you know, the Valentina truly utilize the passive. Nepal aggression into the jungle, a little bit more vision. And Nepal doesn't want to risk it too early on. I feel like they should just wait for Matoya to get a little bit of hits and then test that damage with the ultimate as well. Get the deadly magic up and running, right? Yeah. Level 4, and then after that you start ganking. I hope 𝐼𝐴𝐺𝐵. Don't try to gank 𝐴𝐵𝐴𝐺𝐵 because it's a little bit awkward. You don't try to kill 𝐴𝐵𝐴𝐵𝐵. Albeit 𝐴𝐵𝐴𝐵𝐵 in the early game is super weak, but with 𝐘𝐿 as your own EXP laner, you don't have that killing potential. You don't have that killing pressure against 𝐴𝐵𝐴𝐵𝐵. Valentina is also pretty awkward to me in this entire draft for Nepal. And getting first pick, I think it's not really their fault. They had a plan on what they wanted to do, but at the end of the day, like it doesn't serve a lot of utility besides like the early game lane dominance. I think that's the whole point, right? In this particular scenario, this Lilim is not more like needs to act more like a burst mage instead of utility mage as well. Don't forget, Lilim, the best ultimate to steal away is the Barbiel, and the Barbiel, what, you knock out people along the way, and then after that you ride the horse and run away, basically, because you don't really have the damage. Yep, that's the sustain for the IMU. There's 𝐼𝐴𝐺𝐵 on the corner, down low. There's Ahmadi getting taken out first. Nepal will steal one kill for themselves. 𝐴𝐵𝐴𝐵𝐵 not giving up without a fight. Down. Oh, he will be able to sustain though. 𝐼𝐴𝐺𝐵 stays for so long. Enough time for Nepal to take up and snatch up this turtle. But they are still seeing red. They're still going for more. Yeah, 𝐼𝐴𝐺𝐵 on the other hand, Mitoya were almost able to take down Poria earlier just now, Juros. But hey, this is where, you know, this is what we call early game scaling, right? Technically speaking, Mitoya just need deadly magic, burst down Mahdi, rinse and repeat. And now because the fact is Mitoya takes down the turtle, Mahdi, even though, losing his life right there and losing out to turtle, still able to match out in the EXP. So that's, I would say, credits over the side of Mahdi. But Team Nepal needs to widen that gold league gap even more, because that's where they're right now in this particular space. They are truly strong, but you can see how it's very annoying, especially to fight 𝐵𝐴𝐵𝐵𝐵 in the choke point. 𝐴𝐵𝐴𝐵𝐵 was able to knock out at least 2 to 3 members from the side of Team Nepal earlier just now, and Lilim, you know, is also in an awkward position, right? Even though if you take Mahdi's ultimate, you are still very squishy. It's definitely difficult to deal with both the glue as well as the 𝐵𝐴𝐵𝐵𝐵, since they're all very latchy heroes. They're always on top of you, and you can't really shake them off. I think that for Nepal, this problem is going to be a later problem in the late stages of the game. But for Iran, though, they're definitely going to suffer a little bit in the early game, since 𝐼𝐴𝐺𝐵 takes time to scale. We also see early rotations. 𝐼𝐴𝐺𝐵 is just winning that lane, just pushing down the lanes and rotating and joining in these team fights. So this is what we want to see, the fast rotations, the aggressiveness coming in from Nepal, really showing, starting to show. 𝐼𝐴𝐺𝐵 definitely, I would say, is compared to a Claude, scales faster. But Mitoya. There's deadly magic onto 𝐵𝐴𝐵𝐵𝐵. Might not be enough to take him down, but that is the backup squad. Mahdi goes in. Matoya finally takes down 𝐵𝐴𝐵𝐵𝐵, but 𝐘𝐿 is in a spot of bother right there. Will be able to get pulled back. The TOR will land, but all for naught, as he loses his life as well. An EXP for an EXP. I mean, at this point of time, if you are 𝐵𝐴𝐵𝐵𝐵, you're not really feeling good, because 𝐵𝐴𝐵𝐵𝐵 relies on items very heavily. You want to stay in the lane as long as possible, so that you become that tanky 𝐴𝐵𝐵𝐵 that dives all the way to the back line. 𝐘𝐿, on the other hand, I feel like 𝐘𝐿 as an Alice, we talk about him, Alice looking like a raid boss yesterday. Definitely also need the items, but the TOR provides so much value. You don't really need a lot of items for the Alice to really be effective. Oh, there's the Barbiel. Mahdi actually takes it from underneath Matoya's nose. The Barbiel will chase everyone out. You're underneath that turret. 𝐼𝐴𝐺𝐵 will go down by the hands of that Claude. 𝐼𝐴𝐺𝐵 is in the corner as well. Not Nepal, that was a risky play. Well, if I have a bell right here, I will say ding ding, because 𝐼𝐴𝐺𝐵 take 1 kill, whereas 𝐼𝐴𝐺𝐵 loses his. And that's a massive difference, right? Even though, yes, they're technically, that was a full-on 5v5, but going back into lane for the side 𝐼𝐴𝐺𝐵 and 𝐼𝐴𝐺𝐵 definitely has a bit of an advantage already. Every kill that you give over to 𝐼𝐴𝐺𝐵 will be able to return it 2-fold. But 𝐼𝐴𝐺𝐵 right here has to rush for that golden star.
because that's a massive power spike for the carry. And now if you notice, 𝐚𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 knows what's up. He's forced to babysit 𝐅𝐴𝐵𝐵𝐺 right here. It is also difficult in the mid to late stage of the game when 𝐷 really starts to show some damage, where Nepal doesn't have any reliable lockdown, reliable stuns to keep him at bay. And this will be a very, very huge problem in the later stage of the game. So 𝐅𝐵𝐵𝐺 really needs to level up and get his core items ASAP. I second you, the Golden Staff is going to do a lot of real damage, as well as the rotations coming in during these major objectives. And I think the only way to lock down 𝐼𝐼𝐼 is just delete him, right? Like, literally, mitoya's whole job right now, I would say, is to land the Deadly Magic onto 𝐼𝐼𝐼, burst him down, and then after that, I want to see Team Nepal play around 𝐼𝐼𝐼 a lot more. Just make that EXP a neutral lane for the side of both Team Iran and Team Nepal as well. And then after that, play around the goat side. And the best part is, this time round, the turtle is spawning on the goat side. Instead, potential 5v5 brawl will happen once again. So Iran is quite a divey kind of composition. So during all these major objective fights, they don't really have a lot of, Nepal doesn't really have a lot of defense. Madi. Speaking of defense though, 𝐵ZTV able to get out. Madi already committed that Barbil, so he's riding on that horse up in time for this first, the last turn of the game. mitoya all on the other side of that map, but they're changing up their adjustments, they're changing up their rotations. You know what a wonderful skin that 𝐷 has got himself as well, Patrick. Also, one of the 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠. Oh, with the AOG, a little bit too high committal. Ali will lock him down. That is the flicker committed as well. 𝐵ZTV, do something. 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 just slowly hitting him from the backside. 𝐷 will seal that kill. Man, 𝐵ZTV is stuck in at the wrong place. 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 decides to dive all the way in an AOG. A bit, I would say, slight miscom coming off the side of Team Nepal. I'm not too sure what happened right there, but Turtle given off the side of Team Iran over there. 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠, I think he's trying to steal the turtle using AOG. Oh, he's still sustaining, Madi will not fall, but Lilim will change my words. Yep, Lilim, that's why I need Thirsty Mage time, man. This is the time when the Valentina acts more like a actual damage dealer as compared to your, your regular Valentina that you usually see when there's an enemy team that is wrecking full of like the Fatal Links and everything. Well, it's still kind of early. 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 getting pushed back as well. Because Blast has pulled back. 𝐷 will pick up a killing spree for himself. 𝐵ZTV is next in the corner, trying to delay the team fights. 𝐷 already used up. Abu back in the fray, going for the flank, going for the perimeter. Nepal finds his way back out. I think that probably is a miskit coming over 𝐵ZTV, right? The flicker over there without the TOR are probably a missed time. But even if the TOR did land on the side of Team Iran, it's a little bit too safe for the side of Team Iran. I would say for Team Nepal to really die because they already lost 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠, and yeah, that's the problem, right? I'm not really a big fan of gacha in this particular patch, and also this particular roster as well, because I'm not too sure what he's supposed to do, right? Are you diving onto are you trying to dive onto 𝐼𝐼𝐼 as an AOG? But 𝐼𝐼𝐼 has BMI, Yeah, it's more of a leashing hero. You want to be able to send the gacha inside the battle first, or get some taunts up, and then buy some time for your team to get in position, and then do that damage. So the leashing capabilities is there, but it doesn't really seem like it in the late, in this stage of the game because of that Valier always pushing him back. Well, like what I mentioned, we're stepping into a mid-game position right now. Not a lot of assassination. 𝐼𝐼𝐼 has not suffered, and that means that mitoya hasn't been ganking up top. And now, because Team Iran has already unlocked 𝐼𝐼𝐼 is already starting to, join these team fights are going to scale even harder. Whereas, Team Nepal right here, this early game potential that they have is slowly losing out. Lilim is on the wrong ultimate. This is the problem when you R1 a Valentina, right? You don't really have if the team is smart and drafting against a Valentina, there's no way that a Valentina will have a great ultimate, a great time. And especially in the early game, Lilim wasn't really, stepping around, poking as much as possible to get that level advantage. And yeah, now Lilim is just making a penetration. Madi will pick up that Lord, that's AOG to block off the back line, but in the midst of Nepal's jungle though, you're getting pulled back. There's 2 members down for Nepal as Iran just takes 1 hit at a time. Madi still already doesn't have that Barbil, but they're chasing down 𝐵ZTV. They don't want that Alice to get out without a kill. And they will take down 1 hit after another, again with the possession, again with the pullback. 𝐴𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 will not be able to survive this one though. Here comes Madi though. That's Barbil once again, knocks him out of position and seals up that deal. Madi takes down another. Nepal suffering in the objectives. I tell you, Team Iran has a better clash composition as compared to Team Nepal, right? Team Iran was able to really dive
deep. We're using Marty. They find 𝐓𝐴𝐥𝐿. They find 𝐓𝐿𝐼. 𝐿𝐼 and 𝐓𝐴𝐥𝐿 without the help of 𝐓𝐿 or be it 𝐴𝐚𝐽𝐜 is a sitting duck. And what 𝐴𝐚𝐽𝐜 wants to do, AOG the back line. When you AOG your enemy back line, you're not peeling for your own team. Yeah, it's way too far ahead. 𝐴𝐚𝐽𝐜 is playing 3 steps, 5 steps ahead of the rest of Nepal, and he doesn't have any backline protection. This causes a lot of disruptions into 𝐓𝐴𝐥𝐿's space, and Iran is just going to capitalize on that. Definitely. Madi is so mobile. He's able to go straight into the team fights for into the backline of Nepal, and also get back to protect 𝐅𝐸𝐿. Yeah. And like we mentioned yesterday, this Claude is not really a backline; it's a pseudo front line. Yeah, anyways. Yeah, fine. I will agree with you for this one. But Team Nepal, on the other hand, I feel like they need to change up the strategy just a little bit more. They shouldn't find these massive clashes. I feel like pick-off potential is the one they have to do. Play 4-1. If you take a look at how this is happening, right? You see how 𝐴𝐚𝐽𝐜 just forfeits the backline. Ali and also Marty is all the way in the backline. What can 𝐴𝐚𝐽𝐜 and 𝐓𝐿 do at the front, at the backline? 𝐅𝐸𝐿 is able to gobble them up because Claude shreds through HP like 𝐓𝐿, shreds through HP like 𝐴𝐚𝐽𝐜. They don't really pack a lot of heat, and that's why the whole composition from the side Team Nepal 4, Team Iran was able to, you know, take full advantage of that. And of course, don't forget, Poria on that Searing Torrent, puts up a wall and really literally tells Nepal, do your backline really want to cross that firewall? Because you're going to take a lot of damage, you're going to take a lot of slows, and potentially more Searing Fireballs from me. I think huge respect to 𝐴𝐸𝐿 as well. Immediately after AOG was landed, went onto the face of that carry, denying her from getting even remotely close to that Lord Pit. So they don't really have any secondary form of damage. 𝐿𝐼 doesn't have any utility in the form of any useful ultimates to take. So you're playing a 2-skill Valentina. This is really tough if you're the side of Nepal. Hey, I mean, you can work it out. Remember what I said. If the Valentina wants to play in this particular roster against Team Iran, you really need to be at least 2 to 3 levels. You need to match the enemy jungle's level in order to have any form of utility, right? You're more of a damage Valentina. You need to try to burst people down. Find Poria, burst him down. Find 𝐅𝐸𝐿, burst him down. Find the flanks. I think that's the only way to play the Valentina at this particular rate. Follow 𝐴𝐚𝐽𝐜 perhaps, right? Let 𝐓𝐴𝐥𝐿 be peeled by the side of 𝐓𝐿 maybe perhaps. That's how Team Nepal. I think this roster from the side of Team Nepal could potentially work, but Mitoya needs to find a good pickup. You know, we talked a little bit of Mitoya last game, but this game, he doesn't seem to have a lot of presence for this 𝐅𝐿𝐼. What's the play here for that 𝐅𝐿𝐼? He's getting sent onto the long lane instead of anyone else. He's trying to get into the Lord Pit to start things out. But what's that play? Remember Ignite Kelvin? Yeah, do Ignite Kelvin. Just hide Mitoya somewhere, Lord. Lord already taken down by Madi. Down goes Ali. There's the pushback. That is the fight back that Nepal has found for themselves. The AOG will not land and 𝐴𝐚𝐽𝐜 loses his life. But enough time for Nepal to fight their way and penetrate into Iran's defenses. I'm glad this is happening, Churros, because Team Nepal has realized that, hey, as long as I peel for 𝐓𝐴𝐥𝐿 and Mitoya can do a lot of damage. And now they secure, they let go of the Lord for now, but you can see the Searing Torrent coming off Poria is just so annoying for the side of Team Nepal. Yeah. They also changed up how they want to execute their team fights and skirmishes. Right? They don't really send 𝐓𝐿 straight into enemy territory. They don't AOG inside the Lord Pit. They just wait for Iran to come to them, and they take the fight to them. The counter-engage potential for Nepal is extremely great with 𝐓𝐴𝐥𝐿 on the helm as well. Yeah, and finally, at the very least, Team Iran is starting to see that 𝐓𝐴𝐥𝐿 can do a lot of damage already. And of course, you know, the key target right here is definitely going to be a Lord, and you can see how it's so difficult for the side of Team Nepal to take down Lord because of the constant pokes coming up from Poria. Annoying Team Nepal. It takes a long time for them to take that Lord out. Great pull, great bait away from the turret, denying the crash. Taking a look at the replay, what went down? Yeah, 𝐼𝐸𝐿 is actually holding on to the Blazing Duet for so long because, yeah, he finally activated right here, right there. But Mitoya, you know, is a constant threat over to the side of Team Iran. That's the reason why 𝐼𝐸𝐿 was holding on to the Blazing Duet. I think a little bit too long for my liking because Madi and Ali was just diving all the way in. This time around, you also got 𝐓𝐿 threatening with the TOR. Means that, you know, 𝐼𝐸𝐿 really don't dare to go in. So it's a traditional death ball kind of strategy, a traditional front to back. 𝐴𝐚𝐽𝐜 started things off with a taunt to pull them away from 𝐓𝐴𝐥𝐿, creating so much space. And with the Malefic gun, you have a little bit more range to deal with as well. Yeah, slightly more range, but always a little bit more range is better, especially for marksmen, right?
it is like the best booster for every single marksman to get a little bit more range. But now, if you start to see how Team Nepal is playing it, instead of going for a pick-off strategy, if they really want to clash, they should play in a way that is to basically counter-engage, right? Mahdi, unfortunately, has to dive, and 𝐓𝐴𝐺𝐺 is basically a dive hero. Ali is also a dive hero as well. And, you know, using the TOR to scare off Amirali to basically not letting the Blazers wet the back line, that's the whole point. So, nice evolution and nice adaptation coming up from Nepal, but we need to see more. I have to agree. And this time around, that's a taunt though. There's a Onto pick. the glue, immediately melted. Just like the doctors ordered, right? Team Nepal play pick-off and also play peeling for 𝐅𝐵𝐺𝐥, and that's how they win games. There's a back wave crashing down the bottom though. It's slow push, but Nepal might need to find themselves getting that recall. Mahdi will be able to survive just for a little bit for the rest of the Goon Squad to come online. Iran will be able to capitalize on this moment. They threw all their resources. The TOR already lands, but onto no one. 𝐾𝐶𝐴 still barely surviving, still barely standing. They still have that flicker to burn. Will not keep him out of that game for now. The Lord will respawn up as well. Iran winking beeline for that one. That TOR was pretty sus, mind you, and also that's going to be a flicker. That's massive resources gone, especially for the next Lord fight as well. So Team Iran, knowing that is vital information, they'll go ahead and blitz for the Lord. Don't forget 𝐾𝐶𝐴, I think they need, what, another 90 seconds? You don't have that amount of time. And now it's Team Nepal have to enter this team fight with a slight disadvantage. They're on position already. It does look like Mahdi doesn't want to show himself. Nepal still needs to source from a little bit more information, a little bit more vision. Yep. And hey, Team Iran slowing it down, and that's not exactly ideal, I would say. Team Ali and Mahdi actually finding onto Mitoya. He's on the wrong side of the map, but this vital information given on side Team Nepal. It's going to be a 4v3 right here, but both these two teams, 𝐷𝐴𝐺𝐻 is not opening up the map. I think they know they're paying too much respect over the side of Team Iran for now. The goal lead's only 4K. I think it's still winnable, especially for the side of Team Nepal. Ooh, that's a smart positioning from And now 𝐅𝐵𝐺𝐻 has the ult. They're still holding on. They don't want to show themselves though. Iran on the back line. Mahdi tries to push everyone back. Lord down low. Lord at an 8. Might be able to take it out. Mahdi secures that Lord. This TOR straight onto the back line. 𝐅𝐵𝐺𝐻 is all exposed. Amirali will take down 𝐷𝐴𝐺𝐻. 𝐅𝐵𝐵𝐺𝐻 will take down 𝐓𝐴𝐺𝐻. There's a huge burst damage coming in from that carry. Will take everyone down. It stands in his way. Nice BMI coming off the side of Team Amirali. 𝐅𝐵𝐵𝐺𝐻 make it caught by the side of Team Ali. And this is when, you know, Team Nepal, you know, they're in a good position. They're 4v3. They noted Ali and also Mahdi's on the other side of the map. Mitoya was sent to deal with it, but Mitoya came and joined the fight a little bit too late. Unfortunate for the side Team Nepal. They lost way too many members right there. They went down way too fast. 𝐅𝐵𝐵𝐺𝐻 is just, at this stage, it's essentially a furnace. You come even remotely close, you get burnt down. You get melted instantly. Taking a replay. Yeah, it's just the fact that, you know, this, even though there's a massive choke point and, you know, you also got 𝐴𝐵𝐴𝐺𝐻 going down for the count, 𝐅𝐵𝐵𝐺𝐻 is already scaling, but Mitoya joining the fight a little bit too late right there. Don't forget the nerf on the Hardy is that he's unable to really move quickly anymore, right? Just a slight nerf on the movement speed. And not only just that, you also got Poria on that Valir that could just literally build a wall and then start pushing. Perma slow you to death. Mitoya cannot hold the damage coming up from the side of this Valir and then has to back off. We're already pushing up on that bottom side. We'll be able to crash this T3 down. On the top side though, it's 1v1. Mitoya won't be able to land all the cards though. He will be able to take that off the screen as Lord makes his way, touch foot inside that throne. Iran will back off for now. They know that they can't risk it. Yep, definitely, right? It's a 4v4 right there for both these two teams. Awkward position coming up from Mahdi, but good call for the side of Mitoya to basically risk it. Trust the fact that, you know, you got 4 members versus 4 members. Last I checked, should have been equal, even Stevens kind of matchup. So what does Mitoya do? Go match up with Adi, deny that push on the up top, and don't forget, this is a late game Hardy. Technically speaking, the Deadly Magic can amplify a lot of damage. Leoma, on the other hand, item build-wise, does have the Demon Wings. Not exactly very tanky as of yet. Relies on the War Axe to basically become that pseudo-sustain and
and that at that point in time, there's not a lot of minions around for him to basically cleave to heal all the way back up. Would you want to rebuild your equipment to at least get the Radiant Armor to deny yourself from that Harley? Yeah, I think drop the Malefic Roar. Your whole point as a Leomord at this juncture is not to basically do damage and burst. Your whole goal right there is to really face tank and also act as a pseudo utility hybrid fighter as compared to Team Nepal. Give the damage over the side of Poria, give the damage over the side of Amirali. You're there. It's either to face tank or to just do cleanup. I do have to agree with you 100%. But at this stage though, both of these teams, they excel in 5v5s. They need to send one person to the side lanes. Nepal, clearly they're sending Mitoya. Iran, they do have options in Amirali as well as Mahdi. Do you want to risk sending Amirali to clear the lanes fast and try to get that split push, try to get that lane advantage? Ali and Mahdi's positioning is get scouted out. Nepal knows a 4v3 right now around that Lord Pit. Amirali is actually working on the Lord, trying to leash it over. I think Mitoya, if they really want to send, I think the best choice definitely is steal the Harley all the way to the side lanes. But Mitoya needs to be reactive. He needs to be able to rotate faster as compared to earlier just now. Nepal was extremely smart in how they want to play the lanes. Mitoya nowhere to be seen, nowhere to be found. Poria sussing a little bit more for information on across all the bushes, trying their best to delay time. Ankit needs to open up more outside the map. Mitoya has no information, and information is king, especially if you're an assassin. You need to know the squishy's location. They spotted Amiral, they spotted Poria, but Poria I don't think is the main target coming outside. Mitoya. Look at Mitoya though. They know where he is though. All right, good flank. At least it kind of buys time just a little bit more, Jeros. There's a fat wave up on that top side, slow pushing up towards Nepal's base. Someone needs to be sent all the way down bot because if not, Nepal may lose a few turrets. That's the Barbeal, that's the Deadly Magic on top of Poria. Will not be enough to take him down. Alpha taking a lot of damage in the midst of the whole damage. On the 3, here comes Mitoya. The minions are on the base. They're pushing it down. Iran just needs to buy some time. Nepal has to try to back off because the wind is all the way to the back of the base. There's two members down for Nepal. Minions a bit trouble right here. Abhishek limping all the way, but when he coming a bit in time though. Oh, Abhishek, it's all over. No, Abhishek is right just there. In time. He denies that minion push. Again, they're on the precipice. They're on the brink. Oh my God, that was so close to comfort for the side of Team Nepal. They were just overestimating the amount of time they kind of need to be able to deal with Iran. They tunnel vision once again against Team Iran, and then after that, you know, there's a fast second wave all the way down bot, and they have to send somebody all the way back. They're pushing, they're cycling, it's 1v3, it's 1v3, Abhishek, it's Abhishek against Red. That's it. He will fall. That's it, GG, well played for the side of Team Iran. They will be going to Nagoya, Churros. What a play. This is an extremely interesting matchup, especially from different groups in the different regions. Yeah, and don't forget, Team Nepal was, you know, they worked so hard in their particular group. Team Iran as well, they faced up against, you know, Saudi Arabia in their particular group. GG, well played. They had to drop down to the low chance qualifier, last chance qualifier, and from there, they re-qualified into Nagoya. Congratulations over the side of Team Iran. That was, I would say, steady hands that won that race. They knew how to close out that games. They knew their main win conditions at the end of the day. The last Lord fight, they all forgot about, or Nepal forgot about their base. They forgot about the macro play. The lane was pushing in. The minions are slowly building up. It almost got into a Winions kind of situation. Abhishek wasn't in a nice little spot there. That was an extremely risky play that didn't pay off well for Nepal. Yeah, I think it's just the fact that Iran knows all the timings and the macro timings that actually allow them to win, right? For us, an unfair fight against your enemy team is the main ways to win in a 5v5. You don't fight a 5v5 in a 5v5. You fight the 5v5 as a 5v4. Well, in this case, though, Mitoya trying to pull the attention towards him from that back line. He was very easily sussed out. Difficult to catch, but very easily sussed out. I felt like Nepal might have found a way, a strategy, but that Deadly Magic on top of Poria, if Poria would have gotten down, I think it would turn out so much differently. But I think apart from that, it's just like, you know, you're right? There's a period of time when you look at the roster coming on Team Nepal, there's no one to send, right? Apart from Mitoya on this Harley that could just rotate from one point to another very quickly. But I feel like there's a lot of pressure on this kid, right?
this jungler needs to not only just the fact that I need to fix my wave, I need to go back and deal with the Lord. I need to find a flank, and by the time I find a flank, it's a little bit too late. So it's just about how Team Iran has built a solid roster of 𝐓𝐿𝐴𝐷, right? Especially with the 𝐓𝐿𝐴𝐷 was able to just hunker down and also make sure that was able to secure the objectives on its own, and then after that just rotate. GG, well played. You mentioned Poria dominating game as well, not a single death, even though there's a Harley in sight. In a lot of the other groups that we've seen also, the mid lanes are usually the ones that get the favor and the MVP of the games, and it shows a lot of utility coming in from the marksman. The meta has shifted a little bit into, hey, I want a mid lane that bursts everyone down. I want a mid lane that deals that damage. But instead of being that secondary damage dealer, he is sort of like that disruptor in the front line. Have you played with Justin before? Oh, sorry, Eris before? Yeah. Have you seen his Valère? It is nutty. It is insane. Valère is insane. It's just annoying. Sorry, shout out to Justin. It's so annoying to deal with, especially when you have a pure divey composition. You got an AOG, you want to dive in, you get pushed out. You want to dive in with your Valentina, you get pushed out and you get stunned up before you even fear him. Yeah, if you take a look at the emblems, even Festival of Blood goes into Poria's emblems as well. Poria's main role right here, like what you mentioned, just build up a wall, push 𝐴𝐵𝐴𝐺 and Lilim away, push Mitoya away. You've got 𝐘𝐿 and 𝐚𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠. These are basically the ones that you need to that Poria needs to deal with, right? Like just constantly throw the fireballs. All of a sudden, 𝐘𝐿 is unable to, constantly heal, because don't forget, you definitely want to build a glowing one on the Valère to basically shred an anti-heal. You also deal very well. You do also very well against Gato-Kacha as well. And now, because 𝐚𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 and 𝐘𝐿 needs to build an Athena shield, needs to be wary of your Poria's damage. Don't forget, Poria's damage is free, right? It's constantly throwing fireballs over and over and over. And this kind of helps Amirali as this Claude to just become that crazy monster that could just shred through 𝐚𝐭𝐜𝐡𝐢𝐧𝐠 and 𝐘𝐿 easy. It creates so much space for Amirali to find a better position to be able to take down the front lines of Nepal. And basically the Claude is picked up right here just because it's a tank melter. Nepal likes to split up their team fights. They have so much high committal heroes in the form of that Gato-Kacha and the Alice. 𝐘𝐿 and 𝐚𝐭𝐜𝐡, they're always too far away from the back line of Nepal. Lilim tries his best to stay in the mid lines, but it's a little bit too fragile. It's like a glass cannon. And once you hit that mid game or late game mark, once Claude comes really online, this Valentina, without any useful utility from ultimates taken from their opponents, it just becomes like, hey, I'm going to try to wait for my first two skills, I'm going to try to fear you a little bit, and I'm going to get the heck out of there. It's so difficult to execute a Valentina if it doesn't have any other forms of utility. Yeah, and if you take a look at the whole roster, I think Iran in this particular case outdrafted not only just outdrafted, right? They also executed a lot better as compared to Team Nepal, right? Team Nepal is the one is kind of forced to adapt along the way because it's just so many things that they have to do. But if you notice Team Iran, the whole game plan is send Ali to disrupt backline, heal for the enemy, send Mahdi to basically on this 𝐓𝐿𝐴𝐷 down memory lane or something on the barbell, and then after that just secure the turrets, secure these objectives. You also got a Claude that basically could already do a lot of damage. Poria just build a wall for us, and then after that just burn anybody who comes in alive. We avoid TOR and we win games basically. I think you summed up what the entire meta is all about. What we're going to be seeing a lot more in the other games that we're seeing today is the anti-dive compositions, and it's what wins games this time around. A lot of teams are trying to draft like zonal control, playing around a death box, but the main strategy that kind of is difficult to break through is one that is, hey, I want to dive onto you. Let's take advantage of that. Let's counter engage. Let's counter attack. The re-engage potential for some of the drafts are pretty OP, to say the least. I feel like just now it's more on Team Iran drafting a dive composition and also a clash composition. They really want to go in and clash. That's where their strength is. But Team Nepal on the other side is like, I also need to try to anti-dive them at the same time, but also at the same time, I need to do a lot of damage. So there's a lot of things that Team Nepal wants to do, but with limited time, limited resources. We talked about the Valentina, we talked about the Harley earlier just now. So there's a lot of things that, well, Team Nepal wasn't able to do. Team Iran out-executing them, therefore deserving that space, that slot.
to Nagoya. Yeah, well, for Nepal, their journey ends here, but Iran, congratulations, they're moving on to Nagoya in the main stage. That said, don't go away, ladies and gents. Coming up next, Kazakhstan's going up against Kyrgyzstan. Don't go away. We'll be right back.
so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom! The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
taste. What a splatter of beauty! I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement!
And of course, ladies and gents, we'll come back to 2026 Asian Games qualifiers for Nagoya. We've just witnessed an 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 earlier just now. Congratulations over the team. Iran, they'll be making their way over to Nagoya, but it is time, perhaps, some of the new team chapters, because don't forget, we haven't been really covering this group as much as we thought for the past few days. Group C is going to be Central Asia. For a lot of these teams, this is their first time in an international stage. A lot of new experiences for them, and also new experiences for us. We want to see how well they do in within themselves, what kind of heroes they pick, what kind of strategies they use. Yeah, and of course, you know, we've been greeted with quite a lot of surprises in terms of the different metas, where you can see that how Team Nepal prefers their assassin junglers as well. Hey, maybe we'll see an Enchanter jungler, a Mathilda jungle. I'm just trolling, guys. I would take up my headset and leave right now. Do that. You do the cast alone. Cyclops jungle. But hey, you know, it's quite interesting. Nepal you never and know. East Asia, South Asia, they really like their double fighter side lanes. We don't really see that in other regions. Whereas, you know, for West Asia, it is pretty much following a little bit of what the Southeast Asian strategy looks like. So it's kind of familiar to us. We like to see all these teams picking up strategies from here and there, putting it into their own gameplay, and really showing us how to mix things around. And you know what better way to do it than in Singapore, a cultural hot melting pot, right? The melting pot of cultures, right? Apart from that, also another thing to also take note, right? Because don't forget, we don't really have a lot of information of them. I think even in this particular group, there's only 2 matches that have been played. So today we'll be featuring quite heavily for them for the side of Group C, right? Of course. Don't forget, there's also, like, you know, not only just the different metas, the different kind of hero picks, there also may have a slight difference in terms of the pathing as well. So that's something that we also have to look out for. Yeah, for a lot of these teams as well, I would say, because this is one of the smallest groups, as long as they win 2 games, they are safe. Yep. They are safe. So for the first game that we're going to be watching, Kazakhstan versus Kyrgyzstan, Kazakhstan 1 win away from being kind of safe. Kyrgyzstan has suffered 1 loss against Uzbekistan earlier on in the previous days. It looks like they need to claw their way up tooth and nail to be able to secure their spot safely into the main stages. But we don't know yet. We haven't seen much of Group C yet, so it will be interesting to find out. Yeah, I think another thing is we can take note that is a first seed Kazakhstan going up against a 3rd seed Kyrgyzstan as well. So let's take a look at the lineup for the side of these teams that will be competing first. So first of all, we shall introduce Kazakhstan's first represented by 𝐓𝐴𝐺. Sorry if I'm butchering the pronunciation. 𝐓𝐴𝐺, Kuzapov, Salamat, Surik, and Mamilan as well. This is just funny to hear, man. Like, this is really new to us as it is for you guys. Yeah. Welcome to the MLBB community right here. And it's very great to see new players that are coming up, new regions that are emerging into the game, and how well they read the game, how well they execute the gameplay. And hey, it's all smiles for them. I think they are in a pretty comfortable position in a top 1-2 seed in Group C. So going into the match against Kyrgyzstan will be a little bit more comfortable for them coming through it. So on the other side of the table, let's go to Kyrgyzstan. We're starting off with Zamurbek Ulu, Askarbekov, Murkbekov, Kalbayev, and Shekhanov. Now it's Jay's turn to laugh at me. I'm glad I'm not a play for this one. But apart from that, you know, welcome to them. You know, I like to quote one of the second favorite quote in all gaming history is sometimes the famous come to us to find but sometimes people come to us to find fame, right? So yeah, so I think it's all about, you know, this is the first step for them to basically, you know, prove their sub-meta, because you never know. Sometimes you may have a random Cambodia that could do something very totally different. The gameplay is slightly different. It's just that, you know, there's too many different teams out there, and we really cannot put a spotlight onto them. And finally, this is the case where we may finally shine a spotlight on these 2 teams. Yeah, I like what you said, right? Like, Cambodia came in, showed us something magical, showed us that, you know, even gods can be taken down. And hopefully we'll see something pretty similar in Group C, especially when they're against their fellow Central Asians in this group. So going into this one, I would say it's still
up in the air for what they want to pick up, what they're kind of using for the gameplay, for the strategy, how they rotate around the map, and how they read the game. And this is especially important in this current state. I really like it when, you know, different regions brings in their own different flavors and you get to see how they draft, right? Yes, I know, you know, we can also take reference, even though we play a lot of people, we've seen a lot of different games, we've seen, you know, maybe even ranked games perhaps, you know, from different countries as well when we're traveling. Yeah, especially when you're traveling over to Malaysia, you play the MLBB there, it's like different. You go to Philippines, man, it feels like going into, you're locked in MLBB in a hardcore mode as well. Yeah, I tried it there, it's difficult. It is really testing your mettle in these new servers that you're going into as well. I remember going into Europe once and I played against that team. Very, very different. They really like their Alucards and other heroes that we don't normally see in this current state in Southeast Asia. So I'd like to see how they use that as well. Not only draft it, but like use it in a way that might be different from others as well. Yeah, and it's just how, you know, different countries have their own individual interpretation, especially when they don't really have, not say like a lot of opportunities to play internationally, right? So that's why they only know their own meta and they're using that meta. And this is the time, I would say, it's like a test of their own meta against the rest of the teams out there. Yeah, it's also quite fun where, you know, they have some time to learn, especially for Group C. We haven't really seen them play. So they had 3 days of just watching, just learning from their opponents, just learning from the other groups, from the other teams. So some of the metas that we see here might be diluted a little bit into what they currently know, but it will be fun to see how they mix and match. We've seen teams like Hong Kong, China really just sticking to their metal and just sticking to what they know best, what their signatures are. They play, like, for example, you know, I'm very impressed by Team Hong Kong China, right? The understanding of sheer macro is just such a refreshing... Very disciplined as well. Very disciplined. Is a very refreshing sight to see as well. We're going to Flying Clouds this time around for this game number 1 between these two teams, Kazakhstan and Kyrgyzstan. Don't forget, this is 3rd seed versus 1st seed. But, I mean, right now, if you only got one match as your sample size, anything and everything can happen. So for Kazakhstan, if they win this match, they are pretty safe. Even if they lose the next one, they will be 2-1 up. Kyrgyzstan definitely needs to win this one. We'll be seeing as we go and jump into the draft for the first game between Kyrgyzstan and Kazakhstan. Kyrgyzstan will ban straight away the Phoveus, the Gord, and the Harley. On the other side, Kazakhstan, the Marcel, and the Paquito. A little bit more generic bans coming off the table. Yeah, I think the non-generic ones that really jumped up to me is the Harley, the Gord and the Harley as well. They really don't want to see these mid laners, perhaps. That could be a hint. So which means that this also opens up to a lot of avenues, right? Of course, Juice in first pick, right? Juice in first pick. Yeah, there's still the option for the Akais as well. We've seen that highly prioritized by a lot of teams. And I would say the Claude will be prioritized a little bit more than the Harleys, unless you want to dominate your lane. You talk about Claude, Kazakhstan is not thinking about that as well. Locking in the Harif in the R2 pick. Usually that's where I expect a Harif R2 pick. But that means that, you know, you immediately see that Kazakhstan is thinking about, hey, I'm going to go early, I want to dominate, maybe draft something else like, okay, Khalid, exactly. This feels more at home. Yeah, this feels more like, hey, I will play a bit more aggressive. I'm going to use this in the early game. And Kazakhstan looking like an aggressive lineup from the get-go. On the other side of the table, that's the high priority Claude that we're talking about. And the Leomord, a little bit more gap closer in that respect. Yeah, so it feels like, you know, ladies and gents, Kazakhstan and Kyrgyzstan actually follows quite a similar meta that we are very familiar with, especially, you know, take referencing from Group A as well as other groups as well. So don't expect, we haven't expect anything weird. If you want to really do something weird, it's usually the R5 pick or usually the B4, B5 pick. But so far, it has been standard so far. You know, we in the previous game, there was a lot of discussions between us on anti-dive compositions, and a lot of teams are starting to pick up the Balarix, the Atlases. If you dive me, I will reposition yourself or use ultimates onto you. And again, with the familiarity, the Suyu actually comes back online. Okay, but at the very least, that's Kazakhstan going in for a previous meta at the very least, right? I would say that Khalid, I think there's not a lot of adjustments to him, so he's still technically valid in this particular patch. The wave clear, especially that helps you in the mid lane, is really invaluable right here. But now, because Kyrgyzstan has already selected a Juicin,
so they can start banning away like the likes of 𝐓𝐸, the likes even to a certain extent the Farsa as well if they really want to go for that. Valentina doesn't look very juicy for the side of Kazakhstan because you know you've got 𝐤𝐷, you've got juicing D side, not the ultimates that you should be stealing. Yeah, for Kazakhstan though, and we talk about the Belarus, it's being banned out by Kazakhstan. You don't want the anti-dive composition coming your way. But for Kazakhstan though, the trend that I'm really seeing is hyper early game. If they really want to throw everything on the early game, then the Lilia would definitely be top of priority for them. At least you are able to win out that juice and push her back and start that aggressive engage. The 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 as well has a lot of late game potential. The issue is, speaking of late game, Kazakhstan doesn't really have any insurance right now. Yep, definitely. They're going all in the early game, right? 𝐷𝐤, 𝐻𝐸, and 𝐘𝐠𝐧, these are strong early game, albeit, you know, 𝐷𝐤 falls off heavily towards the later parts of the game, unless you're able to get the Sky Piercer snowball going as well. So that's something that, you know, Kazakhstan is looking for. Kyrgyzstan, on the other hand, these are scaling comps that you're looking for. 𝐷𝐷, 𝐿𝐷, and juicing. Expect them to draft something more of a early game EXP laner. And speaking about early game EXP laner, Kazakhstan, man, they're going guns blazing right here. They're going for the 𝐸𝐸 as well. They're going guns blazing. I just want to bring up as well, Kyrgyzstan actually got one game off of Uzbekistan, which is pretty much the second seed. So consider it a close game for both these two teams. We haven't seen how their execution is for now, but looking at the draft, Kazakhstan going all hams, like you said, on the aggressive, on the early game, but they are on a timer. So if they are unable to secure the early game, take control of the land of Dawn, then the late game definitely going in the hands of Kyrgyzstan, which picked up the Alice for themselves. Dude, Kyrgyzstan is going full on scaling, right? Alice towards the later part, early game does not really have a lot of priority. 𝐿𝐷 as well, 𝐷𝐷. The early game priority only comes in the form of 𝐿𝐷. So I expect, you know, the first turtle should be leaning towards the side of Kazakhstan, but second and third turtle, that's where, you know, Kyrgyzstan really shines. Kazakhstan, on the other hand, yep, you're right. They really go all in the early to mid game part. Right now, they're looking at a mid. If you're looking to basically have some form of late game insurance, looking at scaling mid, my money is on 𝐘𝐚𝐧. Fair. Shreds through Alice, shreds through 𝐿𝐷, repositions, kites the 𝐿𝐷. At least you have some form of additional magic damage once the 𝐻𝐸 falls off of that scale. And you do have some non-committal kind of ultimates that you can use with the Traction Pulse as well. Pseudo-marksman as well, right? So at the very least, there's some pushing power for the side of the mid at the same time. There we go. Like you said, the 𝐘𝐚𝐧 will come into play. The issue is, in the late game, they don't really have a lot of physical damage, which is easier for Kyrgyzstan to build upon. Yep. The 𝐘𝐚𝐧 in the early game definitely does have a lot of pushing power against the juicing as well, right? Like, I think at this particular patch, you clear faster as compared to a juicing. Yes. Especially ever since juicing has the mana thing coming back as well. That's a really sad day for juicing players. But at the very least, you know, juicing does have the ability to pick somebody up and then throw them aside. If you look at the side of Kazakhstan, the main target you're definitely going to throw away is definitely going to be the 𝐘𝐠𝐧 and 𝐘𝐠𝐧 only, because by the time the 𝐸𝐸 start jumping onto the juicing already, it may be a little bit too late, because the 𝐸𝐸 definitely packs the Petrify, and also the Black Dragon form. Yeah, juicing is able to get out. It's highly mobile for Kyrgyzstan, but this is game number 1. Kyrgyzstan versus Kazakhstan. Kazakhstan will be in the red, Kyrgyzstan on the blue. And in the draft, we talked a little bit about Kyrgyzstan having the priority in the early game only on the 𝐿𝐷. How does that work out against a 𝐘𝐠𝐧, knowing that, hey, you know, most roams like to mirror each other's movements? I feel like in terms of sustainability, the burst sustainability coming out from the 𝐘𝐠𝐧 is definitely that could be try to throw off the 𝐿𝐷, right? But of course, you know, if you talk about wave clear, the 𝐘𝐠𝐧 is definitely a lot better. You pack that with 𝐘𝐠𝐧, the 𝐘𝐚𝐧 as well, you're able to match the rotations of the mid duels even faster. Now, at the very least, from what I'm seeing, especially during the split screen, Kyrgyzstan and Kazakhstan, they are, well, keeping up with the times. They subscribe to the latest news. Yeah, for Kyrgyzstan, they are very excellent in buying some time, especially with that 𝐿𝐷 and just annoying giving vision on that top side. But hold on a second, right here, there's a stun over onto that juicing, able to dash out of there and keep himself safe for now. There's a Petrify already stopped. Down goes that 𝐿𝐷. There's a 4-man engage on Kazakhstan. The aggression really showing is through. And this is exactly what I was talking about, right? Early game versus late game, right? Early game comp versus scaling comp. Kazakhstan is on that scaling comp. I think they're not expecting, you know, Mamilin to really join the fight earlier just now. And Shikanov at this particular time doesn't really pack
a lot of damage. So yeah, I think it's just Kyrgyzstan overextending just a little bit, and Kazakhstan, this is a great start for them. It's really speed run, and the entire roster just shout speed run. They really need to start the early game rotation. Speaking of rotations, that top side, Kyrgyzstan already got his eyes set on that dragon, taking him down. Namalin goes down, and Kyrgyzstan buys themselves some time. Kusupov is around the vicinity, will be able to skirt out, but pulls back by pepper spray. Just one more hit, will not be able to finish it. He lives with a pixel. Yeah, Kusupov right there, just going through. I'm not too sure what happened. Even burned the flicker as well. So which means that, you know, because Kyrgyzstan has a better turtle. In fact, don't forget, I was the one that said Kazakhstan should have this turtle first, but Kyrgyzstan, because of their hyper aggression earlier just now, was able to push Serik away. They take the turtle, but it feels like a non-stop fight, Churros. Speaking of aggression, they're going straight for the Hilda. The dragon will chase that down. You're not giving the color caster any time to really break things down, because it's really just a lot of fights happening over and over again. But Kazakhstan, you know, at the very least, compensated for the turtle by picking up a kill from the side of Kyrgyzstan. Kazakhstan is definitely on a timer. Definitely, you don't want to breathe in early game, because if Kyrgyzstan gets enough time, they will scale. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 will scale, the Claude will scale as well. So this will be a really interesting way of how Kazakhstan comes back from that first objective loss. Yeah, I like the fact that the observer is also having a bit of difficulty. So many action happening one after another for the past of at least sub 3 minutes, right? And this is the only time we get to see the emblems just a little bit more. You get that lane proxy from the Alice as well. I mean, Alice is okay to lane proxy, right? There's no point, you know, facing a 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 right there and then. Alice at this point in time is also pretty interesting. It's very hard for her to proxy the wave, because, you know, when you go into the jungle, you don't really have a lot of targets to really absorb and be sustainable, right? You got a saving grace with your first skill to be able to just jump away, but that's just about it. But information is still given over the side of Kyrgyzstan. Yeah, I think this Alice is definitely, Shekinov is doing a really good job trying to delay Sarik's farm and trying to push Namalon back so that he doesn't join into these major team fights. This is first Sky Piercer already bought by Salamat, which is going to be scary for Kyrgyzstan later on. Definitely feeling a lot thankful for that one, Salamat. But of course, you know, the Sky Piercer is a massive boon over the side of Kimi. As long as it constantly lands, it constantly checks whether you're hitting that threshold, and then after that, you know, you're just gonna pop. It's on the top side, Shekinov just being such a nuisance on that top lane. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 already there in the vicinity, pushing that dragon back, will not be able to join in this turtle fight, but in the bush, that's an ambush that we're talking about. Kazakhstan with the high damage in the early game will take down one, and going in for another. This is the TOR on the backside. Sarek will be zoned back off, and buying Kyrgyzstan sometimes to get back. That's Petrify underneath the turret. They go. Mamelin with 1 kill. Kazakhstan has truly scaled literally from that one. I think 3 to 4 members from the side of Kyrgyzstan lost his life. Easy access over the side of Kazakhstan for the turtle. They're going in for more. Salamat already used up that Petrify. Let's That might not be it. Dropped down a flicker. Oh, so committed. He's not giving up without that kill. Yeah, flicker for flicker right now. This is absolutely high-octane gameplay between these two teams. It feels like Kyrgyzstan is already at gear number 5 at the very least, but Kazakhstan, I think they need to go faster. They need to go gear 6. At the very least, they are able to salvage to pick up the first turtle and also a couple of kills. That could potentially help aside Kazakhstan, but they still need more. By this time, you're at 5 minutes mark, you really need to have, what, at least 3 to 4 K gold lead to ensure your dominance, because Kyrgyzstan is on a scaling composition. Speaking of which, they're almost halfway there. There's 2K gold lead for Kazakhstan. If they can keep Kyrgyzstan at bay and start that rotation, you see Harith already moving up into mid lane, trying to text that wave. Salamat already also have that Sky Piercer. So let's break down that team fight. Yeah, it's just the Juicin getting a lot of trouble right here. I think Chanel, the Alice dives all the way backline at least. It keeps Sarek very busy, but it feels like the whole attention is shifting over the side of Salamat, right? Salamat, you know, having onto the Sky Piercer, I think after that sequence, after that replay, he actually dove a little bit too deep, hoping to basically end the life, get another Sky Piercer stack, but to no avail, right? Now he's going to get shut down just a little bit. But this is the kind of roster from the side of Kazakhstan, right? You need to build. Okay, hold on. Zame Force already popped up. That is the TOR. Landing on 3. The Babil will come their way, but might not be enough to take down all 3. That's the heal coming in from that Khalid. Will not be enough to take him as the Claude comes over from that flank. Yeah.
two members going down though. And this is where, you know, if you're playing a Harif, right, you're afraid of this Atlas. Your TOR, the TOR from the Atlas literally counters what you want to do, right? Zaman Force, you want to zip around, get the pseudo shield, do a damage at the same time, be more sustainable. Now back to the Sky Piercer theory between Salamat and 𝐓𝐸𝐺, right? 𝐓𝐸𝐺 and Salamat relies heavily, 𝐓𝐸𝐺 relies more heavily on the Sky Piercers compared to Salamat. But now because Salamat also picked up the Sky Piercer, 𝐓𝐸𝐺 also picked up the Sky Piercer, those stacks needs to go somewhere. Speaking of which, the stacks will build for Salamat themselves, and they're leading up with another engage. Down to the Hilda, and the tri-bush they go. Kazakhstan not giving Kyrgyzstan any time to breathe. And also, I just want to say and point out, Kimmy might be the best mid lane, or it's got utility, it's got damage, it's got scalability potential, but it's very, very greedy. Yep, very squishy as well, right? But if you notice, good itemization for the side 𝐓𝐸𝐺 has to pass the Sky Piercer's torch over to the side of Salamat, right? But that also means that if you're a 𝐓𝐸𝐺 that doesn't have a, a Sky Piercer, your execution, your second skill doesn't look very scary anymore. So that's something that, Kazakhstan needs to be careful about. Taking a lot of damage. Kisipov will be able to skirt his way out of there as Kazakhstan tries to switch things up. They're playing as a 3-men now. They do have a lot more damage than Kyrgyzstan. 5k gold lead, which is what you're talking about, Jace. Kazakhstan has that lead. Now it is whether or not they can hold on. T1 on top is already broken through. 𝐓𝐸𝐺 is trying to split up that wave, trying to split the heads of Kyrgyzstan. Yeah, I mean, I feel like there's a very good defense coming up from Kyrgyzstan so far, but hold on, Mirkov. Oh, that is going to be the stun, but will not be enough to take down this Juice in. I think Purify. Yeah, that's also a Purify, right? So for the next 80 seconds, Mirkov will be a sitting duck for now. But so far, I like what I'm seeing from Kazakhstan. Like what I mentioned, the 5k gold lead, the top side and bottom side already cracked open. There's ambush over onto that Claw. We'll use that BMI to get out safe. As Kazakhstan is everywhere on this map, taking full control. Kyrgyzstan nowhere safe. Yeah, this 4-1 split that Kazakhstan is adopting is great because not only just the fact that they're trying to split Kyrgyzstan apart, and after that Kazakhstan has the better rotation because they've got a Khalid, they've also got a Yuzhong that can just rotate and be there as quickly as possible. But Golden Staff secured by the side of this Claw for the side of Kyrgyzstan, so Kazakhstan needs to really ramp up the aggression. Split, push, side lanes, force a lot of pressure, and then after that push down mid, but there's a lot for Kazakhstan to take. All this time Kyrgyzstan sending Claw down the bottom side, just free-farming. Municipal is already in the midst of all of that. It's a TOR onto 2 members only. Kazakhstan's damage is proving to be too much to handle. Chikhanov trying to buy some time, but Kazakhstan's taking the fight over to Kyrgyzstan. They're taking one after another. Ultimates all popped up, and Kazakhstan, they are able to secure that Lord for themselves and push Kyrgyzstan back. A double whammy coming up the side of Kazakhstan. Take a door and also take Chikhanov down as well. Not only just that, Salamat was the one that credited that kill as well. Okay, you gotta have to get out of there. If not, all that Sky Piercer stack will be gone. But I echo that if you notice from the side of Kyrgyzstan, I hope we get to see a replay right there. Chikhanov is able to find a TOR, but it doesn't land on the key targets. It was a little bit too shallow, and that means that the Claw wasn't able to find an entry point to go all the way in. At this point, I feel like if you're that Claw, you're afraid of the burst damage coming out from the 𝐓𝐸𝐺 and also 𝐓𝐸𝐺 as well. You need to go for that Windsor Crown ASAP. There's so much burst also. There's so much DOT coming in from the Kimmy. There's so much burst coming in from Akambayev. And so Kazakhstan has filled up all the slots that they need. They have that speed, they have the advantage. Will they be able to hold on that 7k gold lead that Kazakhstan has? If they commit too much underneath the turret, that's a huge mistake that they don't want to make. Look, the gold lead, that Lord actually gave 2k gold lead more over the side of Kazakhstan. Not only just that, Salamat also has another Sky Piercer stat, but Mirkov will also respond with the same. Great intellect from Kazakhstan underneath the purple buff. They go. They will secure that one and a kill for themselves. Not enough time for the TOR to pop up. But AsianGames trying to find some time on the back line, trying to take down Salamat. But the Sky Piercer stacks keep growing strong. Not only just that, I feel like Kyrgyzstan needs to really start engaging Claw because the Claw is not able to use Blazing Duet for the past 2 team fights. Way too deep in though. Kazakhstan tries to force the situation. Will be able to back off just in time. There's a discipline coming up from Kazakhstan. They have that lead. They have the early game. They have the damage. They have the aggression. But it's all controlled. Yeah, if you talk about gold lead, it's leaning over to the favorite side of Kazakhstan. That's 9k gold lead. But don't forget, with Salamat right there, it feels like a weather forecast, right? Like actual temperature 31 degrees, but it feels like 40.
the fact is, because of these team fights as well, and if you notice how 𝐓𝐴𝐽 wasn't able to find a good BMI, has no choice but to let Askar Bekov go all the way too far, overextend, and then after that just crumbles, right? Now that 9k goal lead from the side of Kazakhstan feels like a 15k goal lead because of Salamat's Skypiercer stacks. Not only that, they're always grouped together as 5, and they're so mobile around the map. They're playing the macro game, they're playing the micro game, they're playing the best team fight that I've seen for these two teams, and they're still leading and controlling the objectives all around this. Kyrgyzstan has no way to break past through the jungles. Yeah, and it's difficult, right, for the side of Kyrgyzstan, right? I felt like Askar wants to really dive onto. Okabayov taking a lot of damage. That's Barbeal getting called on. Mamelit getting pulled in. The dragon will be taken down, but here's the Demon Forest for additional damage. That is the stun! A 4-man stun. Kazakhstan will take down 2 for themselves. Yeah, the Raging Sandstorm coming in for the side of Kutsepov was amazing. And Salamat follows up with the Traction Pulse as well. 2 men going down, but Bekov is the one that picks up the Skypiercer stack at the same time, and once again the Claude cannot find an engagement, and so is the Leomord for the side of Kyrgyzstan. This is a big problem against Kazakhstan right now. Look how fast they took down the second lord of the game as well. Kyrgyzstan just playing catch up all the way through. Let's take a look at the replay. This is just amazing coming up from Kazakhstan to turn around that battle. The Leomord was there, activating the ultimate, but if you notice, the Claw was trying to kite backwards, but there's way too much stun from the side of Kutsepov, and also the Salamat Traction Pulse. It's making the Claw very difficult to really engage. Once again, I feel like this is a time where Kyrgyzstan, for the Claw, you need to get a Winter Crown. If not, you're just going to get melted down. The amount of the utility that you get from the Winter Crown with the Blazing Duet, perhaps and potentially is the one that could turn around this game. Even though Salamat is a hard hit to Kimi, he's still squishy in the end of the day. All 3 waves, all pushing through. Wow, Lord down in the middle. In Kazakhstan, we're looking for an angle of engage, looking for an angle of approach, but all of them, they're so hyper middle. If they dive, Kyrgyzstan can easily counter dive. They have a lot of anti-engage potential. Good defense for now. That was a 3-wave sync. Well done by the side of Kazakhstan, but Kyrgyzstan got away with, at the very least, mid lane turret open. But mid lane turret is also very painful, right? Because that's the shortest lane. Kazakhstan right now still leading charge. Speaking of charging, there's the dragon starting things off. Zoning out that dive line. They want to take down that T3, but this is a lot of damage. Where's the Blazing Duet? There's Salama just free hitting on the backside. The Skypiercer stacks coming in through. The TOR will do nothing at all. It's Kyrgyzstan fall one after another. Finally. There is the minions coming through. Kazakhstan just wants to end this, and right now. Oh. Man, good job coming on the side Kazakhstan. They really exploded out of control. Remember what I said, 5k goalie is what they need, and after that they just take the money bags and just whack it against Kyrgyzstan over and over and over again, because, you know, Salamat on this Kimi has scaled, has maximum stacks, 𝐓𝐴𝐽𝐽 as well on the 𝐶uYo, that's what I mentioned, and of course, you know, with the help of the 𝐸𝐸 to really push and be that massive threat over to the side of Kyrgyzstan. And I don't remember seeing a lot of Blazing Duets in this particular game because there's no opportunity. I feel like this, the fact is Kyrgyzstan doesn't feel really safe for the Cloud to just jump in and after that just Blazing Duet. But there's a reason why we built the fighter talents onto the Cloud right now, because of the sustainability. The Blazing Duet just allows you to stay safe very well while you dish out the damage. And I was talking about it. You need that Winter Crown ASAP, but so far I haven't seen it on him. You said during the game as well, Kazakhstan really needs to kick it into gear 6, and they really did. In the early game, I said the win condition for them is if they secure the early game, they secure all 3 lanes, they secure the jungle for themselves, and that's it. There's no way of there's not a lot of way of coming back. And what they did above and beyond that was to control that Claude. Claude had no space to farm, had no stacks that he could get. And speaking of stacks, that is a Skypiercer on this Kimi that dealt so much. There's 10 kills for Salamat. It's like fish in the barrel, man, especially when Kazakhstan and Kyrgyzstan decides to fight in the choke point. All the Kimi has to do is just gun down one lane and one lane only. There's not a lot of flanks coming out from the side of Kyrgyzstan. In fact, their roster doesn't allow it. They really want to try to fight front to back, but Kimi is so far behind, so far back in terms of the positioning on the team fights as well. You got to have to peel through the 𝐸𝐸. You also got to have to peel through the roam as well. So there's a lot of things that you have to peel through to reach this Kimi. And I haven't even talked about the Henry, right? The Zaman Forest being laid down as well. Right now, because the Zaman Forest apply a constant slow rate all across the board, it's very hard for you to even
walk over to Salamat. Yeah, I was thinking like, hey, you know, we were thinking about the Lilias. The Kimmy was actually the choice, and it was a great choice. They needed some form of lockdown when they all clump up together. We always see Shekinov coming in first with the TOR, but there was no follow-up because there is no damage or follow-up. The Rebuke was always used as an escape mechanism instead of an engage mechanism, so that was really a shot in the foot for Kyrgyzstan. I feel like Merbekov makes sense in terms of the Juicin, but after a while you start to realize, hey, the Juicin doesn't really have a lot of opportunities for her to pick people up, right? The only person that you can pick up is Kusepov. But once the Juicin ran out of mana, runs out of juice, then you have Macmillan just diving all the way in. There's no way for you to pick up this Massive Dragon, right? And don't forget, I think, yeah, you gotta have to pick a Juicin because Juicin right now is really, really broken. But in the later part of the game, you saw that they went for the Sky Piercer. I think it's a little bit greedy, but like what I mentioned, Zamir back on this Clot. This Clot will get popped immediately because Kazakhstan is on this, you know, massive burst. You got the Serik that could burst, you got the Akam Bayev that can also burst as well. He's building towards a Magnific Gun instead. I feel like the Winter Crown should be coming out quicker as compared to a Magnific Gun. Yeah, and not only that, like for the Kimmy, you have a little bit more space to leash and stack up your passives first. Remember, you don't really get that shot through unless you stack up on those passive stacks. Askarbayov and Shekinov always starting in this team fights gives that Kimmy some space and time to stack up that passives, and once you see an open opportunity for Zamir-Back to actually come in to the team fights from the back line, you immediately get deleted from the game because the damage is shooting through multiple enemies, multiple heroes, and taking a look at the turret damage. The only one condition that I set for Kazakhstan is win the lanes, take down the turrets. There was no chance at all that Kyrgyzstan was able to touch any one of Kazakhstan's turrets, so that was a huge dubs for Kazakhstan. No turret damage at all, right? And because, you know, Harif is so strong in the early game, especially pre like level 4, and then after that it becomes skill matchup, especially how Claude is so kind of broken in this particular patch. But the fact is, you gotta have to give credit over to the Harif, right? Making sure that the Claude doesn't go crazy in terms of later parts of the game. And you're starting to see it. Personally, I'm not liking the Harif pick recently because of how the damage is get dropped down significantly. There's a better marksman out there. Zaman Force is only like instant dopamine hit, and it's what Abstract likes to say, the instant gratification. Put on Zaman Force, zap, zip, zap, and that's it. That's all you do. But what a Clock can offer to the table is to shred through utility jungles, can shred through tanks, and also with Blazing Duet as well. That's just providing so much AoE. And yeah, but at the very least, I'm glad to see what Kazakhstan did. They made it work, and also because of the Kimmy, right? The Kimmy is just outputting so much punishment, and it forces, especially in these tight corners, your roam, the enemy roams, and also EXP lane is forced to literally tank through Kimmy's firepower in order to get through him. Yeah. For the Harith, though, there are a couple of different kinds of gold laners that we want to see in this current patch. The Harith is usually just picked up first and prioritized just because it's a lane bully. You want to be able to win that lane. Correct. You use the Synchro Fission just to clear the waves and then start the early game rotation. We see that quite a bit from the side of Kazakhstan to be able to start and join in the team fights for the turtle pits and everything else. But then again, we have seen a resurgence of bursty marksmen as well. We've seen Leslie being banned out once, the Grangers coming back, the Brody kinda in the surface, a little bit iffy. The Brunos are actually pretty good in this matchup as well, which also provides some layer of options for Kazakhstan to pick up as well. The reason why the bursty marksman, in my opinion, coming in terms of research is because you are constantly facing the threat of a scaling marksman, right? Like the fact right now there is a lot of marksmen that's really that are in the meta right here is mostly scaling. Like for example, your carries, your Claude, maybe to a certain extent if you want to say Moskov. Technically speaking, Obsidia, if that's also a option if you want to go a little bit anti non-meta, because we all don't like, I don't like to conform to meta, if you notice. Flying Clouds will be the game number 2 coming up from these two teams. You know, Kazakhstan and Match Point currently one more game, and they literally solidified themselves all the way to Nagoya. Yeah, this is interesting for now because we do have some information for Kazakhstan, right, from the previous game. They do like that early game aggression. They do like that speed. So starting things off,
Kyrgyzstan again in the blue side, will ban out the Phobias and the Gourd. Kazakhstan again will ban out the Paquito and the Marcel. No changes right here. What are the chances where Kazakhstan goes back to the exact same draft? Highly possible. Highly possible, Highly right? probable as well. Unless Kyrgyzstan knows what's up, bans away something that enables Kazakhstan. I don't believe it's the I don't believe Kimi is a very good ban coming off inside Kyrgyzstan right there. I feel like it's just how Kazakhstan plays in terms of their micro and macro movements, right? So Harry will be on the chopping block right here for the side of Kyrgyzstan, so that it allows the potential first pick claw coming out from the side of Kyrgyzstan. Yeah, giving their gold laner a little bit more, comfortability down the gold lane, especially when Kazakhstan is forcing a lot of fights away from this gold lane because they know that the Harith was able to win and dominate that lane, push the Claude back. So I think, as we discussed, there are other burst marksman options out there that would be able to handle something like the Claude, the late game marksman, much better in the early game. So if they do want to go for that aggressive approach, that early game speed run tactic that they always use, then maybe a bursty marksman would work. Freya on the chopping block for the side of Kazakhstan right now. First pick, 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 was it in game number 1. The 𝐓𝐡𝐚𝐧 was okay, not too shabby of a pick for now, but I feel like Kazakhstan, no Harry this time around, but there's a Khalid that Kazakhstan can also potentially pick up in either R1 or R2. Suyo will be picked up first alongside the Khalid. You were right. For Kyrgyzstan though, the biggest problem wasn't the Harith though. I would say it is the Khalid, because the Khalid was giving so much information towards the rest of Kazakhstan, and the early game damage onto Leomord, onto the jungle, onto the side laners, it just proves a lot of issues to Kyrgyzstan. Yeah, I feel like the Akai was ultimately forgotten by both these two teams. I feel like Kyrgyzstan can potentially go for the Akai instead. Akai, a massive threat over to Suyo as well. You're able to tank, and in fact, Suyo versus Akai in a 1v1, if it's Akai, it's very far ahead, very tanky. He also do damage based on his HP as well. That's amazing. Now Bruno coming up from the side of Kyrgyzstan, looking to try to counter the high octane gameplay coming up from Kazakhstan, and to slow Kazakhstan even lower. There's a 𝐬 coming up from Kyrgyzstan as well. If you want to play high tempo, Kyrgyzstan is playing fire, fight fire. With the 𝐬 and the Bruno picked up, they have a winning roam for now, or not really winning roamer, but a little bit of a mano-a-mano matchup between 𝐬 and Khalid. But Bruno is still quite dominant in the gold lane, so at least they have a chance to control the gold lane. I feel like this is the time where Kazakhstan may not go for the Claude. I feel like going for the 𝐓𝐡𝐚 still works as well, because Bruno is still diveable as well, right? Find the find the Bruno, dive him, and then after that proceed. 𝐬, even as a roamer, can kick. There's also the burst potential, pickup potential coming up. Ooh, Kazakhstan prioritizing the Kimi so early on. I think they're afraid of Kimi getting banned or out. Yeah, I do have to agree with you, especially in the lane-to-lane matchup against the 𝐓𝐡𝐚. The biggest difference here is at least 𝐬 has the potential to disrupt that back line, but it is very difficult for 𝐬 to escape if it gets locked down by the Kimi. Notice that Kimi does have several lockdown capabilities and the skills as well. So you want to draw the attention towards that Kimi, draw the attention towards the back line, and then Kazakhstan target prioritization into the main damage dealers right after the 𝐬 gets eliminated. Guinevere banned from the side of Kazakhstan. There is a way to outplay the Kimi though. Your traction pulse actually takes a long time to really charge up, and then your second skill as well can be easily shunpoed away. Besides Kyrgyzstan, you're right, like they're starting to take down most of the marksmen right here. Claude on the chopping block as well. Other marksmen coming up from the side of Moscow as well. Yeah, there's something that is still particularly strong in meta, but Kyrgyzstan is spending like what, 3 ban slots on the marksman right here. Kazakhstan bans away the bucks, yeah. Kyrgyzstan definitely wants the gold lane to be the hyper carry at the end of the day. So I would say it's still possible for him to pick up the Akai still. You know what Kazakhstan can go for? Oh yeah, there's also the carry. Granger, yeah. Granger Kimi used to be a very strong duo in the last patch as well. And knowing that Kazakhstan is playing
a similar playstyle as compared to the Southeast Asian last patch, right? Yep. I'm not surprised if Kazakhstan go for the grandeur. Kyrgyzstan though, I think carry is a good ban all the time. Yep, definitely. Then there's also a potential Fredrin they may appear from the side of Kyrgyzstan this time. Yeah, I was thinking either the 𝐓𝐴𝐽 or the Fredrin, but they're pulling something up their sleeves. They might go for a double fighter side lane if, you know, it goes to that. I doubt that. I doubt so from the side of Kazakhstan, since, you know, the identity that they've got is more like following the last patch. I mean, like, well, technically speaking, 𝐤𝐡𝐚 is not from last patch, but 𝐤𝐡𝐚's Brick get closer onto the Chusin. Correct. But they're splitting the team fights quite a bit because the 𝐓𝐴𝐽 is picked up for Kyrgyzstan, so they need some form of like backline protection. I think Leomord is good because it attracts the attention on him. And also, I think right now, more pure, right? Okay. Yep. Pretty same matchup. Almost the only the same. difference is the Claude and the Hilda coming in from Kyrgyzstan. So Kazakhstan missing a gold laner. Might be a fighter, might be, if you want to stick to your MO of a faster marksman, you go for the Clint. I like the Clint though. A lot of high damage and pretty neutral in terms of the early to mid to late game. Yeah, the Clint is good. And now if you take a look, right, for the side of Kyrgyzstan, that carry ban kind of makes sense already, but it feels like a waste of slot because Kazakhstan does have answers for this Alice, right? You use a Kimi, you just literally shred through the Kimi's HP bar once you build a glowing one as well. 𝐤𝐡𝐚 to a certain extent can also fight underneath the Alice as well, just constantly locking him down. But at the very least, that's still a massive remove, right? Yeah. I like the gold laner pick coming up from the side of Kazakhstan. I love it. Use Clint to kind of match the lane bully of the Bruno, and now, you know, Kazakhstan once again playing to the same MO. They pop off early and then they look to snowball. Kazakhstan on the other hand, this is a slightly earlier composition, so hopefully they can match the tempo coming up from the side of Kazakhstan. It all boils down to the gold lane. The biggest difference is in the gold lane. Will that 𝐴𝐽 be able to assist the Bruno in terms of disrupting the Clint's farm? Clint does have a little bit of range as well. You have a lot of hits and damage from the passive that you bring as well. So difficult to deal with, especially in the later stages. So, man, this is a lot of work cut out for Kyrgyzstan to be able to adjust to the gameplay and execution for them. Yeah, but of course, you know, Clint is an open book, right? How to play against a Clint, you force the Clint to use the first skill, and then after that, you just jump onto him because unfortunately, the passive, as of now, is not his main source of damage. That's just bonus damage before he gets this endless battle, and that's when, you know, the Clint truly shines, right? Yeah, I'm so glad you're a gold laner right here. You definitely know all the heroes. But that being said, though, this is the early game aggression that we're looking out for. That's Petrify already used up first blood. On to the 𝐴𝐽. Worth it, right? Now the 𝐴𝐽 is going to be slightly behind. Only barely hits level 2. Macmillan also picks up a kill, and that's also, you know, scaling 𝐤𝐡𝐚, right? The 𝐤𝐡𝐚 needs this kill to be aggressive, and after that, just scale, right? But Macmillan, using the Petrify, I mean, currently it's 50 seconds. 41 seconds, yeah, plus minus 10 seconds, right? If Kazakhstan is able to buy at the very least 10 more seconds, so that they have, you know, not only just the Black Dragon form, they also have the Petrify. Turtle priority. They have a lot better turtle priority as compared to Kyrgyzstan. But I like what Macmillan is doing. He doesn't really care about the Alice. You don't really need to shut that down. You just need to clear that waves and join in the team fights because that's where Kazakhstan is going to be at. You want to be aggressive, hyper-aggressive towards the jungle. This is a little bit of a different passive kind of 𝐴𝐽 that Kyrgyzstan is playing as well. Typically, you will see 𝐴𝐽 in the Southeast Asia or Group A regions being hyper annoying towards the opponent side of the jungle, giving that information, using Shrimpo as a defensive measure to get out of there. Yeah, I think this is a River 𝐴𝐽 for now, coming up for side Kyrgyzstan. At the very least, we'll be able to spot 𝐷zeric, but it seems like, you know, Kazakhstan is not going to let go of that tempo. Just a couple more seconds, the Petrify will come up, Macmillan activates the Black Dragon form. Going straight to the back line, as Barbio also utilized. 𝐷zeric will take up that dragon, that's a 3-man taunt up, will heal everything back up. Kusapov just doing so much work. That's the Raging Sandstorm lands on top of 𝐴𝐽. There's 2 members down the side of Kyrgyzstan. I mean, they're not giving up just yet. But no, Kyrgyzstan taking one after another though. There's a counter re-engage coming in from Kyrgyzstan. There is some fight left in them. Yeah, and the best part is, you know, Merbekov is using that juicing that's super annoying. The members from the side of Kazakhstan overextended. They take the turtle and they're hoping to basically find a punishment, but they lost a couple of people as well, right? Not only just the fact that 𝐷zeric went down, Salamat as well, so they're going to have a bit slowed down just a little bit. But Suyo found very quickly
in the jungle. That's the aggression that we like to see. Salaman already used up that Purify as well, just to get out of harm's way. As Kyrgyzstan starting to ramp up that tempo, they know that they cannot give any control over Kazakhstan at all. Yeah, if you take a look, Macmillan is in the middle of everybody, but this is where Mrbekov is just free hitting from afar. Don't forget though, 𝐓𝐡𝐚 doesn't have level 3. That level 4 coming in, timing really coming in clutch, and that's why it jumps in, and that's why alongside with the troll was able to just help to peel for the 𝐓𝐡𝐚 and then just wreak havoc. And don't forget, everybody from side Kazakhstan is down low. The damage is there coming out from, I believe, 𝐅𝐨𝐵 and also Mrbekov, especially of the 𝐓𝐡𝐚 as well. But 𝐼𝐸 was caught in a very awkward position earlier just now. He's forced to burn off a Shinpo, and that's why, you know, 𝐼𝐸, Mrbekov, and Mrbekov wasn't able to find even more. Mrbekov, definitely a very, very scary juice in this game around. A little bit of a different gameplay, positioning adjusted a little bit to how Kazakhstan likes to play. The entire team of Kazakhstan during the first turtle fight almost forgot about the existence of this 𝐓𝐡𝐚, but when it hits hard. The Skypiercer is already built up for both mages on both sides. Yeah, I think in terms of both of these two mages, yeah, Mrbekov on this Skypiercer is definitely going to be very helpful. Had Mrbekov had that, oh, hold on. Raises his to start things off. There's a two-man stun up. The Barbille will buy him some time to get that escape. But the aggression from Kazakhstan will be proving to be too much to handle for Kyrgyzstan as they re-engage back into the fight. It's a death ball. It's all red on the map of the Land of Dawn, and they go straight for the turtle once again. Macmillan is really acting at this massive dragon, right? And you know, with the jungler already gone for the side of Kyrgyzstan, Kazakhstan has a free turtle for themselves. They're gonna escalate even harder, and now they're also looking down at the bottom lane. Bruno looking unsafe right now. You've got the troll that's providing some form of information. Macmillan is using this Petrified almost immediately after the cooldown, man. Yep, that's the ambush right there. It's a 3v3. 𝐓𝐡𝐚 pulls Macmillan back. The dragon will take a lot of hits. Will fall by the hands of that 𝐓𝐡𝐚. The Skypiercer will slowly but surely build up for Mrbekov. Yeah, I think a bit. I feel like members of the side Kazakhstan really need to start paying attention over the side of Mrbekov. In fact, Mrbekov skipped the clock, went straight for the Skypiercer, hoping to stack it as quickly as possible. They're going to find ways to deal with this Bruno. I like how Kazakhstan is playing as well. If you notice, the Clint in the early game was playing a losing lane, but it's not really a losing lane. It's a very defensive position because they know that Kyrgyzstan will definitely ramp up that tempo onto the gold lane. Yep, and of course, endless battle secured by the side of 𝐼𝐸. I feel like there's going to be another Malefic gun coming soon as well that extends the range and also, you know, to a certain extent procs the endless battle even better as compared to usually. Now with Clint with a elongated range, but it seems like Kyrgyzstan is looking down bot. Nice discipline coming out for the side of Kazakhstan. They had to forfeit that, and then after that, hope to punish. There's the punish coming in from Kazakhstan, not enough to chase them down. Kyrgyzstan gets out safe. Yep, Chitai's Pauldron secured by the side of 𝐼𝐸 Berkov for now. Kyrgyzstan, good damage down bot, and at the very least, they got away scot-free. No one died from that one. Kyrgyzstan is a happy team. Yep, this Barbille also used up huge resources. Used for a defensive escape, but down in the bush, Cho gets spotted out by Kazakov. Will be able to get out. So this is more of a, gives a little bit more vision, will hide the net, will not give any more than what you bargained for. Salaman is a nuisance. Not only just the fact that Kyrgyzstan has no form of defense against Salaman. Salaman is just literally threatening onto the turret, and they may potentially take it down. Now there's also a turtle that's also splitting the attention of both these two teams. Serik lands the charge. That's a great stun onto the Allies. That's a TOR, but no follow-up at all. Kicked underneath the turret. Down goes Krisapov. No Khalid for this next turtle take. It's a 4v5. Flicker and also TOR committed. Way of Dragon also committed for the time Kyrgyzstan. They take down Krisapov first. But there's also still secondary peel coming off of Kazakhstan into Macmillan, and he will strike. The dragon will come in. He's got his eyes set on that little more, but Serik will still land the last strike on this turtle. Seal things up. His four men already clumped together. Traction balls will pull them all back in. Kazakhstan, they got what they can, and they're out of here. That's to sustain the shot. Residue will pick one off. Man, Macmillan is just massive Yuzhong right now. Not only just that, 𝐼𝐸 already secured the Malefic gun as well. Team Kazakhstan has unlocked their key items at, what, 3k gold lead. And, you know, Serik as well, right? The fact that he's actually ahead of the jungle curve in terms of EXP, he has the better battery button, and therefore Kazakhstan takes 3 turtles in a row. There's all 4 members rotating together as one. They're leaving Clint to slow farm up on that top side. As Kazakhstan finds their groove, they have that damage. All they need, like you said in the first game, is at least
5K gold, and they're golden. They're all safe. I'm hearing the song in my head right now. Thanks, Rose. But yeah, they're golden, right? Kazakhstan, technically speaking, the Bruno, I would say, falls off late game, but the Clint is still stable, right? As long as the Clint free hits all the way in the back line, is just outputting a ton of damage. You can see that Shakanov is starting to feel it. Looking at that test damage, the Clint is starting to come online, it's starting to get out strong. The traction pulse will not land. Misses his strike, it's Kyrgyzstan. It's just a zoning traction pulse, man. Yeah. A little bit of intelligence given, but the turret will be taken down. This is Wave slow pushing up on that top side as Kazakhstan sets its sights for other objectives. I think it's a lot more pressure for the Control. Need to find either the Clint or Salamat right there, but Salamat is proven very slippery. There's also a certain field. There you go. And speaking of Salamat, forcing the Barbil right off the bat. That's the Goon Squad for Kazakhstan coming in from the back line. The Dragon will not let that horse leave. It's a fight, a 5-man TOR, but will not be enough though. No damage for Kyrgyzstan at all. As Kazakhstan raises tempo, pushes into gear 6. And back to gear 1, gets out of the way. But that was a massive TOR for the side of Shakanov, but Kyrgyzstan wasn't able to capitalize on it because Kazakhstan was so far ahead. Even though you are immobilized, heck, Salamat can still do damage. 𝐓𝐴 can still do damage. Don't forget, TOR is an immobilized, not a stun. So that's why Kyrgyzstan wasn't able to step forward into the ring to basically do any form of damage. And I need to see a lot more coming out from this gold lane of inside Kyrgyzstan because so far, even in game number 1, game number 2, his presence wasn't felt at all. Kazakhstan is waiting for the Lord to come out in this 10-minute mark as they trade turret for turret, blows for blows. Kazakhstan still has the upper hand in terms of the economy. 5K gold lead, the Lord marching in on that mid side. Yeah, I think Bruno already has the items to fight, right? Berserker experience and hard scores, that's all you need. But the problem is Kazakhstan is just leagues ahead. Endless battle and Malefic Gun already secured by the side of this Clint. Going into BOD, man, it's a BOD. It's super fast. Onto the Clint itself. All he needs is just space and time, and just free hitting on that back. There's not a lot of gap closers. Barbil is always used up to go on the backside, but at the same time, that's the Raging Sandstorm and the Dragon zone them out. They want to take down this T2 mid, which they will, as Kazakhstan opens the map for themselves. Full and total control, total dominance for Kazakhstan in game number 2. Yeah, Kazakhstan, that goalie is starting to escalate exponentially. Shake it up. Salamat will be able to use the jetpack to get out of the way, as Kuzapov deals a lot of damage into Khalid. So hard to take down, and so tanky at this time. Yeah, and don't forget, Clint was just free hitting all the way in the back line. The Endless Battle scales really well alongside with the BOD. Once that Clint unlocks a BOD, Kyrgyzstan is just going to get melted, right? The Bruno is just going to get melted. The Chojo, to a certain extent, at this point in time, doesn't really have a lot of HP for us. It's going to get melted. Rebekov as well. To add fuel to the fire, Clint is an AoE damage, so to speak, and Bruno is just single target. So it is more difficult for Kyrgyzstan to get a full team fight battle if Bruno, even if the TOR lands, it's only a single target hit, and they have to really hyper-target prioritize onto any one members of Kazakhstan. But they will stick together as 5, as they will take the orange buff away from Kyrgyzstan once again. Yeah, more resources stolen by the side of Kazakhstan already. The sheer dominance coming on Salama, they could land down the firepower, and also Mamilin is truly dead. Heck, the Lizard was peeling so strong against Kyrgyzstan as well. There's no way for them to really find anything, and there's no value at all, right? Even though, yes, Askar was able to find, even if a kick, you kick Kusapov back, but Kyrgyzstan is not in a good position to fight. I feel like 𝐓𝐴 may have actually underestimated his own damage. Speaking of damage, there's a BOD. There's a green sword built by that Clint already. He is more than happy to fight. Memlin, the Reptilian, going straight into the midst of battle. Kazakhstan doesn't want to engage, doesn't want to commit. They know that the Lord is spawning up in the next 20 seconds. Clint is online. They want to draw them out into the jungle where they will strike. Salamat checking the bushes just using an auto basic attack, right? If he stacks with passive, that means that something is there. Someone is there. There's a lot of blind spots that Kyrgyzstan has to look out for. Askar. Ooh. They're still holding on. I love this. Memlin doesn't have the Black Dragon form. The traction pulse just to zone him away.
will not be able to take him out just for now, as Salamat will build up that Sky Piercer specs once again. The TOR will land, but it's not enough. This is a Raging Sandstorm onto 2 members, and they're layering in all these damages. They're layering in the team fights as Kazakhstan goes one after another. The Mamillion, the Reptilian, onto the back line. They'll take care of business. They'll take care of 1. They'll take care of 2. They'll take care of 3 as Kyrgyzstan cannot find a way to claw back from this fight. Oh, someone calls this disciplinary teacher. I mean, this is sheer bullying coming out inside Kazakhstan. They've got so much layering, the way they path as well. They make sure all the bushes are covered. You see 𝐓𝐴𝐸𝐺𝐥 check that bush as well, find 𝐅𝐨𝐵, and after that, members of the side of Kyrgyzstan just go ahead, pick him off almost immediately. Just take a look at this replay right here. The way they layer in, you know, these 5 Mamillion holding on to the Black Dragon form as well, goes all the way back in. Yes, even though he went down, but the fear factor is there for the side of Kyrgyzstan. Kyrgyzstan is giving a lot of respect over the side of Kazakhstan because Kazakhstan demands it. Kyrgyzstan back on the defense. They're playing to how Kazakhstan wants them to play. Kazakhstan now in the driver's seat, setting the tempo, setting the speed of the game, waiting for the Lord to spawn, which it will march down the mid side. Kyrgyzstan, have they any opportunity to defend? They don't really have a lot of AoE wave clear. No clear. Rebekov, even if you use the lantern to really clear, you're consuming a lot of mana as well. But just now we saw Kazakhstan, you know, fixing 3 waves, using it on sync, and they're doing it right now, albeit a bit off sync, but still good enough at this point in time. And from the back line, Clint already secured 2 kills for himself so far, but that's a lot of damage coming in from the Clint. 1 step closer, 1 step too deep. You will find yourself in a spot of bother. You can see that Kazakhstan really has the fundamentals really correct, right? Like the fact that 𝐅𝐨𝐵, showing himself right there, that's going to be immobilized. There's a nice traction pulse and a stun from Kazakhstan. No commitment as of now. Lantern will pull them back, but they won't go. Salamat is just like free hitting from afar right there. 𝐅𝐨𝐵 finds onto Salamat. Oh man, this is why Kimmy is so slippery. Yeah. Barbio is already used up, forcing the Barbio so early on. Minions still marching in. A slow push down on all 3 lanes, but then it's lock up. A killing spree for Salamat. Yeah, Shaganov was using Flying Cloud. I'm not sure where he decided to fly. Hopefully flying away from the damage that Kazakhstan is constantly pouring over the sides of Kyrgyzstan. Constant fights. There's no time for Kyrgyzstan to breathe. They're launching the fights. They're in the midst of it. TOR will land on 1. He's already got the immortality. He's not afraid. He's taking up that damage. He's taking the hits. He's leashing up that hit. 𝐓𝐴𝐵𝐺𝐥 will be able to push them back for now. T1 might be able to fall by the hands of Clint if he does have that range. It's a clean base for the side of Kyrgyzstan, ladies and gents. Kazakhstan leading the charge convincingly. There's no form of escape for the side of Kyrgyzstan. One after another, Day4, 𝐅𝐴𝐵𝐺𝐥, and also Shenglikov is the one that, you know, members of the side of Kazakhstan is constantly bashing. You got the Sky Piercer stack, and probably, albeit not good, not max stacks, but it's there. The constant threat of 𝐼𝐴𝐵𝐺𝐥 once the BOD is already secured, and also even Great Dragon Spear. 𝐼𝐴𝐵𝐺𝐥 has already started to pick up kills, and there's a lot of damage pouring in. Kazakhstan, yes, they've got a gold laner that's already hit critical mass already, but you don't feel the presence because there's always Mamillion, there's always 𝐓𝐴𝐸𝐺𝐥, and also to a certain extent, Kozakov, who could just flicker in with a Raging Sandstorm and disrupt the whole team fight. The fear of the threat of the Black Dragon is a little bit too much for Kyrgyzstan. It's pushing the Bruno back. It's pushing the 𝐴𝐸𝐺𝐴 back. They don't have that damage to deal with the defenses that Kazakhstan has already built up for themselves. And right now, Kazakhstan blitzing this Lord. It doesn't look like Kyrgyzstan wants to challenge for this. They will try their best. In the last-ditch effort, the Black Dragon will come up. Go straight for that horse. He's got his eyes set on that one. That's red hits. Salamat will fall. Finally, it's a 4v5. It's not together with the squad. Kusupov is finding himself in a spot of bother. He's hitting one after another. But Clint finding himself in the mid lane. Sure, the fight was so messy, right? The fact that both these 2 teams split the whole fight into half. They trade mid for mid. Don't forget, Salamat and also Rebekov both has the Sky Piercer stack. That's going to be, consume blade. Conceal coming in, but Bill already used up as well. Lord will get pulled, will get reset, but there's a lot of damage coming in from that Clint. 1 hit, 2 hits, and 3 hits more. The TOR is no more, and Clint taking down one after another. Kazakhstan, total dominance in all these team fights. There's too much damage coming up. It's Clint, Churros. It's just once the BOD is built. To add
salt to the wound. That's a Berserker's Fury, because why not? Nobody from the side of Kyrgyzstan can basically touch this clean at all. And 𝐓𝐴𝐺𝐷 is just trying to focus down onto the Kimmy over and over again. I think the hyper tunnel vision onto Kimmy was a little bit too much. And, you know, once even though 𝐓𝐴𝐺𝐷 on this Leoma was able to run it down, but he may face a lot of trouble because 𝐴𝐵𝐵 is just outputting an unholy amount of damage. It's all part of the plan. Focus on Kimmy. You get 𝐴𝐵𝐵 to just free hit on that back line. You got a Berserker Sphere, you got a great Dragon Sphere, and one thing great about the great Dragon Sphere is that you can just immediately sell your boots now. You have immediate additional movement speed, reposition yourself, and start that charge. There's a kick onto the Black Dragon itself. As Mamillet, the Reptilian, trying to find his way in to disrupt that team fight. The Valkyrie will get used up, 𝐶OR will land, but not enough damage for Kyrgyzstan to fall in. You got the Lord charging onto the throne. That's the backline hit. That's the hit from the Kimmy as well, securing that spot for Kazakhstan. What a great win. No matter how I see that fight earlier just now, right, it's just like there's no way in like any form of plans for the side of Kyrgyzstan to really touch onto the Clint. Clint was just free hitting, man. Clint is just pressing all the buttons that is off that's off cooldown, and he's just spamming passive over and over again. Those piercing damage brings the threat of the endless battle, the BOD, and also the Berserker's Fury to add that problem over to the problem that's already at hand. And on top of that, Berserker's Fury now actually also introduced true damage. So there's nothing that for the side Kyrgyzstan can do if they're unable to find a flank onto this Clint. Yeah, I think in a lot of the team fights that Kazakhstan made, they were extremely divey. They knew that they wanted to go for the kills. But for Kyrgyzstan, it seems a little bit like I want to go, I don't want to go. In Singapore, we call it 𝐼. So like it's a little bit like shaky. Giving mixed signals. Giving you mixed signals. But it's like a little bit suspicious for you know, using Babio as a defensive measure to get out of harm's way, and instead of going in and using Barbio's additional damage, additional movement speed to chase down the Kimmy, to chase down the Claw. Yeah, I feel like in the whole fight for the side of Kyrgyzstan is that they want to fight front to back, but I feel like their whole composition definitely is meant to fight front to back. But it seems like the Kazakhstan has the better front to back, and it's all enabled by the 𝐓𝐿𝐷, right? That's why the 𝐓𝐿𝐷 was like what R1, R2 pick, right? And also the Kimmy to a certain extent, right? The Kimmy has proven so slippery, and there's nobody, even the 𝐶𝐲 wasn't able to reach that backline to try to kick. MVP goes over to 𝐸RIC this time. I would say the 𝐶𝐤 is super underestimated in terms of the objective takes capabilities. You can change into your different forms. Usually the assassin form, you enable yourself to take down the core damage dealers of your opponent's team. The Bruno was not a factor at all. The Jusin was not a factor at all. And basically your Sever and your second skill scales with your target's HP. So the tankier you are, the easier to execute your targets. And not only that, you secure the Lords, you secure the turtle so much more easier. Look, I think 𝐸RIC is like, nah, I don't need to build any form of tank. The only tank item is the Demon Wings. Then I just build BOD and Malefic-Gun, and I just go in and burst everybody down. Because I think Kyrgyzstan has a opportunity, right? If in fact went for a Master Assassin, thinking that he can try to dominate the early game, but you don't see that from happening. In fact, 𝐷𝐸 also has a lot of these key items that Bruno needs, but you just don't feel the impact because, you know, Ksepov is just right in your face. You also add a threat of 𝐸RIC as well, a million as well. If everybody from the side of Kazakhstan clumps up, that's an easy petrify for the Lizard as well. Shikhanov also did a really good job, I would say, as an Alice, but there's a lot of times where the 𝐶OR was used against Kazakhstan, but nobody followed up. Even though Mirbekov, I think, was able to try to put some damage in with the, at least he also wielded the Sky Piercer as well, but it's too late. He even skipped the clock in order to get more damage as required, but I think against Kazakhstan, they're so far ahead all the time, and you know, you've got a Clint that builds like that with double Berserker's Fury, because why not? Yeah, sold off the Great Dragon Spear just for more crit. Imagine if your crit damage stacks and you get 300% crit. That's not gonna happen. That's 50% crit damage, if I remember correct. Additional crit damage. So 250% damage total.
Man. You have like a crit basically grants you 200%. You get 250 with the Berserker's Fury. But at the end of the day, it's so hard to get even remotely close to the back line. And you get two members of the back line dealing so much damage for Kazakhstan. You have a sort of like a mid-range protection in the form of a Khalid, because in the late stage of the game, Mamillion is the one that is going into your opponent's back line, buying you that range and space for that free hits for Kazakhstan. Kyrgyzstan had a little bit of a silver lining in the early game in the turtle fights because, you know, Murbekov was finding great positions to be able to counter disengage the fights. But at the end of the day, Askarbekov and Shekhanov using all these setup heroes, they're not able to chase up to that. There's not a lot of support. There's not a lot of, at the end of the day, damage coming in from Kyrgyzstan. Yeah, it's just immediately lacking, right? In fact, that Murbekov is kind of forced to ditch that clock. It goes in for more magic item to basically dish out the more damage, assist the whole team. But of course, congratulations over to Kazakhstan. I think this is almost like it, right? Once you win like at least two series convincingly, I think you're already kind of locked in to Nagoya already. So I would say congratulations on Kazakhstan. They did a very good showing. I also like what I'm seeing, right? The fundamentals are there. They know how to sing the waves. They know how to macro. They identify key power spikes, and then they strike. They play to the strengths, which is if I'm playing that early composition, I will try to snowball as quickly as possible, which they did as well, right? Kyrgyzstan, unfortunately, I think they gave a little bit too much respect over the side of Kazakhstan and allowed Kazakhstan to just trample all over them. I do agree. It's sort of like they know how to take advantage of the situation. They drafted for the early game. They drafted for a speed run, and they actually really speed run their way through. Yes, they made a little bit of mistakes, especially in game number 2, but they learned from what happened in game number 1, where if they want to fight, all fights. The rotation speed was fast. You don't really see like one person going in alone. Correct. It was always backup coming in. Mamillion was always right there, and they knew how to play the lanes. They knew how to play the map. Mamillion was on the top side. Remember how the first kill over to Kazakhstan was always an ambush down the mid lane. Clear that wave fast. I don't even think it's a proxy, so he waited for that wave. It was down the mid side of the top lane, and he rotated down super early on, waited for the mid lane to clear up, and it was just, they were all in sync. So, you know, looking forward to the next game, because Kazakhstan will actually be playing one more game against Uzbekistan. Kazakhstan is in a safe spot. Even if they lose the next one, it still is going to be a secured position into the main stage in Nagoya, Japan. Yeah, but I mean, who likes to lose? Who likes to lose? But I say that as I contradicted what I said earlier just now, right? Like, you know, you actually learn more as you lose, right? You don't lose, you win or you learn. Yeah, you win or you learn. But of course, you know, Kazakhstan will be going up against Uzbekistan later on. We are still dealing with Group C as well. Sorry, correct. Apologies on that. So we're still doing Group C. As what I mentioned earlier just now, there's a lot of games we haven't seen from the side of Group C. Finally, we get some spotlight already on them as well. In terms of Uzbekistan, I feel like right now, based on the standings that I saw, they were able to take Kyrgyzstan as in a 2-1 fashion. Correct. So I think they're not too shabby either. This is going to be a first seed versus a second seed. So it's all about like who gets the better seed, I guess. It's really just seeding at this point, and definitely you want to stay at top of the charts. Because I think in these kinds of tournament formats, in the main stage, it's still yet to be seen. But typically you have the top seed of one group going up against the bottom seed of the group that will go into the main stage on another group. So if that makes sense. So you always want to stay ahead of the competition. Statistics-wise, Uzbekistan taking one game loss over Kyrgyzstan is still, you know, saying to us that Kazakhstan has what it takes to snowball and rampage their way through over Uzbekistan, but we'll wait and see. Yeah, I think Uzbekistan, technically speaking, they got 3 points, right? That one match win against, I believe that was Kyrgyzstan in day number 2, kind of definitely works in their favor, as well as we take a look at the standings just in case. If I'm more of a graphic person, I like to show graphics in order for people to understand what I'm talking about. Here you go, Kazakhstan. I say with that 2-match win solidifies their position in Nagoya already. Uzbekistan as well. I would say, technically speaking, yes, already. Yes. There's no way that Kyrgyzstan or Tajikistan is able to climb their way up. I think you win 2, you're immediately qualified. Now it's just fight for seeding. Yeah, the fact is the game depth between Kyrgyzstan and also Uzbekistan is so far apart, but hey, it makes it feels like a show match later, I guess. It's just a show match to
see what kind of strategies that Uzbekistan has brought to the table. We haven't seen it in the main in the qualifying main stage yet, so we are pretty excited to see what Uzbekistan brings to the table. Will they be able to disrupt and tear apart the aggressive strategy, the early game strategy that Kazakhstan brings into the plate? Yeah, and with that said, ladies and gents, this is just a interesting gameplay. I'm glad to see what Kazakhstan has offered itself, albeit slightly slow in terms of the meta. But hey, at the very least, I hope they win and learn, especially when they go over to Nagoya, when they start facing metas from other regions as well. So, ladies and gents, with that said, don't go away, because coming up next will be another game from Group C. It will be between Kazakhstan going against Uzbekistan. Don't go away. We'll be right back. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirana? So warm. We can finally embrace eternity in hell, just the two of us. Allow me to release your eternal bloom! The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists,
The final day of the 2026 Asian Games esports events Mobile Legends Bang Bang qualifier still continues. This is the third match of the day that we'll be watching. Earlier just now, we watched a match between Kazakhstan going up against Kyrgyzstan. In Kazakhstan, I love what I'm seeing, Churros. Yeah, what we know from Kazakhstan is they have learned and adapted from other regions and using it to their own strengths. Albeit they are using metas from a previous season, it's just one step back, but they're doing it in their own way, and that's what we love to see, their own flavor in the mix. It's not necessarily the draft, but the execution, the gameplay as well. And what we know about the Central Asia as a whole is that, hey, they don't really have that much of a draft difference from us in Southeast Asia. What we want to see is how they play the game. And coming in from Kazakhstan, we haven't really seen Uzbekistan as much as Kazakhstan. And we know that they know how to rotate. They know how to play the early game. They know how to play that speed run. And going into Kazakhstan, we have Akambayev, Gusupov, Salamat, Serik, and Mamilin, the Reptilian. Well, you just want to say that. It just rolls off the tongue. That's why. I'm very sure he's not representing. But anyways, I feel like Kazakhstan did a really good showing in terms of they know what they need to do, especially in certain team fights. Their positioning, they're also engaged. They're really one-track minded. If they want to go, they will just go. You see some of the teams where, you know, even if they go, they're still like, okay, do I stay or do I go? Or sometimes do I like hesitate just a little bit, and then after that, the whole opportunity just goes out of whack, right? But of course, you know, let's take a look at the opposite eye, or the other contender coming from Uzbekistan. That is Zotov, Yurev's son, Mama Rasulov, and Rastamov. Yeah, coming up from win against Tajikistan 2-0 as well. So both these two teams are going into the main stage in Nagoya, Japan. So this game and this matchup definitely will be sort of like a show match kind of situation. Both them testing each other's mettle, both them testing each other's strength. And I think if you want to experiment onto anything, this will be that game. I think it's not really good to experiment, especially right now that you do have to keep some hidden threats as well going into Nagoya. But of course, you know, from now all the way to Nagoya, there's a lot of events that will happen in between. Many patches could also potentially happen as well, so that's why new heroes are coming up. So this Hirara is going to get unlocked, yeah, right? specifically for this AGQ. Unfortunately, this is Hirara's global ban, so we won't get to see that as much. But you know, going into other stages, definitely things are going to be shaking up. So I think apart from that, also I think the common denominator between these two teams is that both of these two teams have faced Kyrgyzstan before. Kyrgyzstan all the way down at the bottom seat already for this particular group stage. We're talking about the first two seats competing against each other. Uzbekistan actually lost one game over to Kyrgyzstan, so that's something of I would say, a bit of a small little statistic right there to also take note. It's an interesting fun fact. But of course, you know, Kazakhstan is the one that's clean sweep Kyrgyzstan 2-0. It's not only a clean sweep. Clean sweep. It is basically they put Kyrgyzstan to sleep. It's super dominant, super convincing. The max goal difference was basically hitting around the 10 to 12K, finishing up both games rightly around the 14-minute mark. Second game was sub 14. It was just 1 second shy of a 14-minute game. And this was a really interesting kind of gameplay that Kazakhstan has brought out. So really dominant. We haven't really seen Uzbekistan as much. Maybe they played it in the first half of the AGQ, maybe the first couple of days. So they're still getting into their stride, getting to their groove. So this will be the real test. If you want to show anything, if you want to prove anything, the last day will be that chance. I think also, as well, right? You talk about the momentum as well. Kazakhstan actually got a bit of a two-game sweep at the very least, so they've got their warm-ups done already. But now, you know, Uzbekistan, they haven't played a single game ever since day number 2. Day 2 is the day where they face against Kyrgyzstan as well. So yeah, of course, you know, this is the first game of the first match of the day for them in day 4. Later on, they'll be going up against Tajikistan later on at the other substage. So in this order of manner, we kind of know what Kazakhstan wants to do. Will Uzbekistan identify that Kazakhstan wants to go on the aggressive, wants to go on the offensive and try to draft around that, try to draft a fight fire by fire kind of situation that Kyrgyzstan actually did, but play it in a albeit different kind of manner to try to stop the approach that Kazakhstan wants to bring. Yep, Kazakhstan and also Uzbekistan, this is their first game for them. We're going to Flying Clouds as well. Phobius getting banned away by the time Kazakhstan's right off the bat.
Perma ban and perma, I would say almost 100% pick ban for the side of the Phobias, but now Uzbekistan. Okay, Suyo ban away. So yeah, now I have to, you know, undo that new meta up there. I have to put that on my old thing cap again. Suyo ban means that they're really looking to try to slow down Kazakhstan's tempo. So they're still opening up generic kind of global priority heroes like Claude, like the Jusin, the Paquitos are coming in. So will Kazakhstan adjust to this ban and try to go for a little bit more long range and a marathon kind of draft pick? So playing towards that mid to late game power spike instead of trying to push or force that early game advantage. They still have the options to do so. There are other assassin junglers out there as well. Do you want to force that situation, or do you want to see what Uzbekistan has up their sleeves first? And Marcel is also open to ban as well the Jusin, I believe. Kazakhstan hasn't was the one that slipped, allowed the Juicy to slip away. Yes, I can feel that pain as well coming from you. Mamillion really cannot ride his reptile anymore. Right? Yeah, is Dragon a reptile? It is. It is. It's a cold-blooded snake thing. But okay, all right, fine. No wonder. At the end of the day, Uzbekistan really got their homework done. They're going straight for the core meta picks that we know and love. The Gort will be picked up right off the bat. This leaves Jusin open for Uzbekistan's taking if they want to. Yeah, B1 pick prioritize over the Gort instead of the Jusin that we usually expect. So that's why, you know, but of course, you know, putting Gort right there is really obvious, and not only just that, the best part about Kazakhstan going for B1 Gort pick is that the Yuzhong is already banned away. You've also got the Paquito that's already banned away, so the Gort should be slightly safer as compared to, you know, having these two heroes open. Harley being selected by Uzbekistan for R1, and R2 pick would be the Cho. So this is looking kind of like annoying from Uzbekistan. They want to draft an annoying kind of draft. The Cho will be used to give a little bit more vision, give a bit more intelligence and understanding to what Kazakhstan wants to do, especially in early game. Against Kyrgyzstan, they kind of identified that Cho is sort of like that core that we kind of need to draft in order to disrupt that back line. Gort makes it so much easier than compared to 𝐓𝐴𝐚𝐬 that was used in 2 games previously for Kazakhstan. But for Uzbekistan, the Harley, the Cho, the Claude, this looks like a all-rounded draft. Harley doesn't really spike up until the mid stage of the game. Once you get your core item spikes, Claude is basically your late game insurance. And Kazakhstan looking like they want to win out those lanes. Harley is already activated once you have Deadly Magic already. So usually you hit hard and fast at level 4, you start ganking the gold lane, right? So I think that's why Kazakhstan went for the Harif instead. Someone who has a bit more shielding, especially when you go land down the Zaman Force as well to kind of offset the damage coming out from the Harley. But this is once again Kazakhstan saying that, hey, I'm still looking to scale fast, scale early. Therefore, you know, Harif is always good. God is also solid in the level 4 once a Mystic Gush is unlocked. The Juicing gets banned away from the side. Kazakhstan, as what we mentioned earlier just now, surprisingly, it was leaked out, all the way to the second ban phase. I feel like for Kazakhstan, they're not really too scared about the Jusin. They've dealt it twice before against Kyrgyzstan. If once the Jusin has been banned out, it makes it so much easier for the Gort to dominate that lane. The only thing I would say would excel in terms of that Gort one-to-one fight, maybe there's 2 heroes, Lilia and Kimmy, on the top of my mind that has so much mid lane priority. But coupled with the Cho, I would say if Valentina was picked up, I wouldn't be surprised. Valentina is a good pick coming out of Uzbekistan as well, right? You can take the Raging Sandstorm away and use it to kind of deny the Gort as well. And then after that, get up front and personal, burst this Gort down and move on, right? So that's actually a good idea. But right now, if you take a look at Uzbekistan's draft currently, right? The Cho is that pick composition. Speaking about pick, they're looking to lock the person down. So multiple lockdowns coming out from the side. Uzbekistan, the Terizla coming into play. Yeah, I like what Uzbekistan is cooking up, right? They have the Terizla, so in the case of any big team fights that Kazakhstan wants to push in, and remember, Kazakhstan always wants to fight a winning numbers kind of fight. So if you have 3 men, they're going to wait till they have 4, and then you're going to rush in. And be sure that they are going to rush in. They're going to go for the Yi Sun-shin instead. So Lapu is going on the AXB side, Yi Sun-shin, a very, very scaly marksman, but they are still on a timer. It is a pretty risky to draft a hyper-aggressive, hyper-speed run kind of draft from the side of Kazakhstan. Now that you know that Uzbekistan has
some form of team fight denial in these major objectives. Yeah, but now, okay, Uzbekistan drafted 𝐓𝐴 right off the bat, so all of a sudden they've got a lot of avenues, right? They can pick, they can also clash, they can also lock somebody down, and 𝐓𝐴𝐧𝐴 is a good counter over to the Harry. Same can be said over the side of 𝐓𝐴, but I can see Kazakhstan already kind of anticipated the 𝐓𝐴 pick coming up. That's why the Lapu comes into play. There's also a certain extent the Mountain Shocker coming up from 𝐷𝐷𝐷𝐷 will be able to land onto Sun on the 𝐓𝐴 as well. So that's something that is good for the side of Kazakhstan. Straying away from them MO just a little bit. This is a slightly scaling comp, right? You've got a Yushin as a late game insurance, but of course you got the 𝐷𝐷𝐷 at the same time. Uzbekistan is the one that needs to really ramp up that control as quickly as possible, especially when they hit level 4. This is game number 1, ladies and gentlemen. Kazakhstan versus Uzbekistan. Call it a show match. But both these teams, they're already going into Nagoya. This is the time that they show who is the top seed in the Central Asia region. But I like the adjustments coming in from Kazakhstan. They're still sticking to their character just a little bit. Hyper-aggressive, a little bit speedy for their side. But let's see how they operate against Uzbekistan, who kind of identifies that, hey, you know, if Kazakhstan wants to go on the aggressive, let's just ban it all out. That saves us some time and some pressure. I like this, right? I think the Yushin makes sense. If you take a look at Uzbekistan, if you minus off the 𝐷𝐷𝐷𝐷, everybody from the side of Uzbekistan can be dealt with by 𝐷𝐷𝐷𝐷 on this Yushin, right? Apart from that, you also got the dash away that allows you to get away from Rustamov penalty zone. So that's something that you could potentially work against, especially in early game before 𝐷𝐴 actually start racking up the items. The 𝐶hou is still kind of squishy. Yeah, this is just judging from the previous matchup, this is not where Kazakhstan wants to be. Typically, in the first minute mark, Kazakhstan would typically send Kusupov over to the enemy jungle, but 𝐶hou is just denying that entry. Yeah, and it's a lot easier and faster for the side of Uzbekistan to really clear this one, right? Like the 𝐷𝐴 on the Concussive Blast and also Sun on the Void Crystals, you can just wave clear, shove it, and then after that rotate. Harley is already on that level 4. He's looking for targets right now. Starting the rotations on the bottom side. Mamilin is going to be the one with the deadly magic. There's a onto his face and a hit from 𝐷𝐴 to seal the deal. The kill goes over to Mamarusulov. Yeah, good job over the side of Uzbekistan right there, identifying the key targets, right? Like now they're able to slow down Mamilin's progression, and not only just that, burn away the flicker as well. And now Mamilin will enter this turtle fight without a level 4, and Bravest no access. Kazakhstan doesn't have access to Mamilion's Bravest Warrior, means that, you know, this is going to be a bit more easier for Uzbekistan to really secure this turtle. Uzbekistan really doing a very good job denying that fight. They're so sneaky, slipping out of that laser and disrupting it immediately. Rustamov with that hit. 𝐷𝐷𝐷𝐷 takes out that 𝐶hou, punishing him, taking out that turtle as well. The box will come through, but not enough to take anyone down. Kazakhstan wins out on his first objective of the game. Yeah, and the best part is, you know, 𝐷𝐷𝐷𝐷 literally winning clutch right there. You can see Mamarusulov was trying to find that Restream land as well, but it did not land. And of course, you know, you talk about the penalty zone coming up from the side of Rustamov, right? Literally denies what Kazakhstan wants to do. This B1 pick doesn't look really nice at all anymore because it's so predictable. Rustamov could just flicker ultimate penalty zone and push Salaman out of the Mythic Gush. Quick rotations coming in from Harith as well, down into the mid lane. But before we go into that, the turtle, what went down? Yeah, I think it's just all eyes on Mustamov right there, right? Just literally looking at Salama and try to hold down that position. But unfortunately, I feel that real-world manipulation from Sun came out a little bit late. That instant replay, I think that was the second sequence of the whole team fight earlier just now. Yeah, he just got that level 4, just popped the Druid of RWM just in the nick of time, but unfortunately unable to seal the deal on that turtle. But in this case, I think Kazakhstan, they're still being on the aggressive. They are held back just a little bit on the bottom side with that first blood over to Mamarusulov. But I think they're still in the game. Still okay. It's still not too shabby either, right? Don't forget, Kazakhstan does have Yushin looking to scale, but Zoltov as well. So far, if you take a look at the gold lane priority, it's really even Stevens right here. There's not a lot of movement as well, albeit level 6 for the side of Akamabe means that he's, you know, hard shoving, was able to push Zoltov away. I think there's a couple of minions that Zoltov missed. That's why he's slightly behind in terms of level. But of course, you know, a lot more work cut out for the side of 𝐷𝐴 to find the pickoff. Not only that, right? Akambayev actually rotated down to the mid side. Zoltov is stunned up by the
Mountain Shocker won't be enough to take him out though. I think the whole point is basically to hurt 𝐓𝐡𝐻 as much as possible so that he backs off and then, come back and miss a couple of minutes. That's how, Kazakhstan wants to try to deny Claude. Ooh, good bait, but Laser cannot find it. Smart will do though. Killing spree for 𝐷𝐷𝐷 right off the bat. The box will lay down. 𝐘𝐳𝐴 taking full brunt of damage from the box itself. Deadly Magic lands on the 𝐘𝐳𝐴 and his son that lands down the red wall manipulation damage onto him, just melting him down. Not even the 𝐘𝐳𝐴 second skill was able to save him from those damage. Turtle popping up. It's just macro game all over the map. 𝐓𝐡𝐻 knows that the early game is not his fight. He's going to be farming. He's going to be staying safe up on that top side. Don't want to risk anything at all. I think right now it's just that was a good engage, and that's the power of Deadly Magic, right? Deadly Magic, not only just the fact that you need to, sometimes you don't need to rely on yourself to land down the damage. Your teammates can actually do it to stack up the damage from the magic, Deadly Magic right there. You can see Myanmar taking the initiatives over and over again, but the target was not landed on either Salamat at all. Mountain Shocker already used up. There's a vision game. There's a Raging Sandstorm directly on the 𝐘𝐳𝐴, taking out the 𝐷𝐷𝐷. The back line is still wide and open. He doesn't have the laser, but it does not matter. Yuriev taking a full bunch of damage. That is the dead mode that we're watching. It's not red right now. It's blue with the flag of Kazakhstan. Yeah, and 𝐷𝐷𝐷 is just landing down so much damage. Real world manipulation coming up from Sun, and it just Mamillion just walks out of it. Even flash the emote as well. But of course, 𝐷𝐷𝐷, the Mountain Shocker is coming in really clutch. All of these time, right? The fact that you could just land down the stun, and of course, you do quite a decent amount of damage on this Mountain Shocker. You deny the people to come over to the turtle. Harley couldn't even hold that turtle because he's taking a lot of damage, and especially when he spent the Deadly Magic on 𝐘𝐳𝐴 earlier just now. It was also absolute clinic, right? Coming in from Kazakhstan from the second turtle fight of the game. Using the Mountain Shocker, immediately found out where Restream is, and they know that Mama Rusalov doesn't have the Deadly Magic, so they can start the engage to try to push him back. Now, Uzbekistan, on the other hand, with the Harley, it will be so much more difficult for him to contest for the major objectives. Yep, level 2 level difference, and even the gold lead swinging in the favor of 𝐷𝐷𝐷 as well. 1.5k gold difference against his counterpart. 𝐷𝐷𝐷 is farming up a Storm because he's not only just the fact that, right, he was really farming up a Storm because usually wave clear speed is really hard, really fast. But 𝐷𝐷𝐷 picks up 4 kills. So that's definitely going to be a lot of value for this 𝐓𝐴𝐺𝐵 for now. Not only just the fact that he was able to secure the items, he also secured 2 lords for himself, turtle for himself. Cutting off the escape route. 𝐓𝐻𝐻 goes down by the hands of 𝐷𝐷𝐷 once again. Yeah, it feels like, 𝐷𝐷𝐷 is basically playing the Harley game once the starting hard ganking up top and bot, bouncing back and forth like a ping pong ball. Especially after his ultimate is ready, he's ready to strike. Mama Rusalov, on the other hand, I think is slightly slower in the initiative. He's starting to realize that he doesn't really have the damage to burst anybody down. There's a kick directly into the wall in a hard place. The laser pops up. The heal will not be enough, but it's a 1-for-1 trade. Need speed for a roam. They took what they can and they're out of there. The turtle still open up though. Yeah, big set is already denied as well. Don't forget there's also another Mountain Shocker coming off, and 𝐷𝐷𝐷 is just literally begging Uzbekistan, if you want to handshake a team fight right here, right now, no matter even if we don't have the hard engages as well. But 𝐷𝐷𝐷, ooh, that's a shot. 𝐷𝐷𝐷 picks that one up as well. Man, there's so many damage coming out of 𝐷𝐷𝐷 already. He knows that he's far ahead. 2 levels ahead is more than enough, especially as an assassin. Oh, well, technically speaking, marksman in this case, right? And now the marksman is hunting down the assassin. And it feels good, right? Like, usually as a gold laner or a marksman, you are at the mercy of these assassins. And Mama Rusalov actually went down with the Deadly Magic as well. In this mid-stage, I would say, kind of mid to late stage of the game, if you are a Harley and you're getting one-shotted by 𝐷𝐷𝐷 and 𝐷𝐷𝐷 is immediately finding you out, this is not looking so good because you're not having that snowball potential. You don't really have that momentum driving you through to pick up any kills, and having the Harith on the other end of the table, it makes it so much harder to siphon and focus your fire onto him. Yeah, I think it's just Mama Rusalov. I think the early game was a little bit iffy right there, and now they're starting to pay for it. Mountain Shocker. Mamillion, the reptilian will start things out. The box will lay down to block everyone off. But Restream will still find its way down to 6 feet underground.
And 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 will keep himself safe for now. It's 2 members down for both sides. The fights are still happening. It's a brawl, and Kazakhstan is not giving Uzbekistan time to breathe. We've been here before, Jace. Kazakhstan 5k goal lead already. The lots of damage that Kazakhstan can easily poke, and then after that, it cleared off the mid. And now it's just the problem is, you saw how 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 was a little bit slow with the Blazing Duet. Trying to find the Blazing Duet target on and play around the real one manipulation, that's the key. But it feels like Kazakhstan knows what's up, especially, you know, when they're facing an eve. They're not handshaking team fights inside the real one manipulation. 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 looking for targets. 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 is just a one-man army on his own right now. Kazakhstan reverting back to a 4-1 composition. They're just letting 𝐷𝐷𝐷𝐷 do his thing. His 13 levels up. Still 2 more levels, and then we'll see peak 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 form as of now. Yeah, level 15 power spike, right? Yeah, 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 is like literally 2 levels ahead of Myanmar right now. If the Hardy is right behind our levels as well, he's not able to assassinate anybody. Take a look. Starting things up, 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 drawing the team fights. Great Mountain Shocker will block up the escape routes for 𝐅𝐸𝐺𝐷. In the penalty zone as well. 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 nowhere to run, nowhere to hide. And then again, the Kazakhstan death ball. This is a great kick coming out from 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷, but nobody from the side of Uzbekistan was able to follow on. Kazakhstan right there. You know, it's like, yeah, like, you can kick me, but hey, if you don't have anybody to follow up with the damage, that's it. Because if you notice, Myanmar is really far behind in terms of levels. Myanmar is only level 12. 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 is already level 12. You need to have a level advantage in order for you to burst down anybody from the side of Kazakhstan. Take a look at the replay right here, right? The laser being landed down, they caught onto 𝐅𝐸𝐺𝐷, and then it's just a pick-up composition over and over again. And then all of a sudden, the whole wombo combo composition from the side of Uzbekistan, I want to fight everyone inside the box. The whole idea is gone. Yeah, when the laser popped up, it was kind of like another sense of like, you know, you want to try to save 𝐅𝐸𝐺𝐷, but you know that you're not going to be able to save him at all because the rest of the members are already there. He's also utilized his flicker. And speaking of which, this penalty zone directly in the midst of battle. Kazakhstan is still sitting happy and healthy. Laser drops down alongside the box, almost down. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 will take an arrow to the face. Uzbekistan is literally trying to set the real world manipulation and then everything against Kazakhstan, but Kazakhstan is already like, as like, what, 10k goalie in the favor. They're literally fighting inside the real world manipulation, and Macmillan right there with the bravest warrior was able to just have the damage reduction and also tankiness to deal with the damage again with 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 and also 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 as well. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 goes down as well, and that's a damage dealer for the side of Uzbekistan gone. Great run, popped all the bubbles from the T3s, leading up by 10,000 gold. We've been here before. Uzbekistan, the issue is with the Harley, you do want to stay ahead. The laser comes down, drops onto 𝐅𝐸𝐺𝐷 again. He can't do anything. He can't run, he can't hide. Penalty zone as a defensive measure. Zeman Force drops down as well. And Uzbekistan playing on the back foot. Yeah, 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 does have the Ice Cream 1 as well. And you can see Macmillan's going on half. Macmillan, the Reptilian, gets kicked back. Bouncy gets dropped down. As an added effect, he will drop. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 with the Blazing Duet, albeit a little bit too late. But Kazakhstan got what they can, cleared out that base. And Uzbekistan, they're in a desert. Yeah, definitely. No base on the side of Uzbekistan's... no turrets on the side of Uzbekistan base at all right now. It's just, you know, there's a lot of times where, you know, 𝐅𝐸𝐺𝐷 was trying to make a play right there with the penalty zone, but he eats so much laser. 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 was so safe, literally 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 right there. Man, there's no way that Uzbekistan was able to find 𝐷𝐷𝐷𝐷𝐷 at all, because if 𝐅𝐸𝐺𝐷 wasn't able to find him, I think apart from that, there's nobody from the side of Uzbekistan can do. You cannot deactivate the laser. You're gonna eat a face full of laser from Kazakhstan. Not only that, right? Uzbekistan is essentially just throwing their bodies, trying to disrupt the engage, where they should learn how to back off, understand that, okay, let's give up this turn and let's play an actual base defense. At least we'll wait and buy some time for 𝐸𝐹 to be in position, and the rest of our team has a little bit more added defense coming into the base rush. But now, they came back home to find all the furniture missing. Yep. Technically, all the dining chairs and dining tables uprooted by Kazakhstan as of now. Macmillan is just so threatening at the same time. Kozapov also just pinning. That's a kick.
Into the wall they go. This laser getting shot down. Man. Rustamov first to fall. Zotov using the blazing duet, but will not be enough. Taking a full face. Mamilla the reptilian is still there, and he's still hunting everyone down. A cold-blooded monster. Yeah, Kazakhstan is giving no mercy over Uzbekistan. There's only 30 minutes and we already rack up 12k gold lead in the favor. And not only just that, Uzbekistan needs to defend against the Lord. 3v5, they might not be able to do it. Nice dodge by Sarek on the face of Deadly Magic. Will get that hat out of the way. Kazakhstan will seal the deal. The first game goes to Kazakhstan. Dominant showing from the side of Kazakhstan as well. It's just pure chaos, especially in the earlier parts of the game. And also, you know, the fact is, you know, for the side of Uzbekistan, they're trying their best and hardest in order to be able to turn things around. And of course, you know, there's so many things that Uzbekistan's trying to do. Like the fact that you've got the God was literally uncontested at all. It was a very easy game, and Kazakhstan really did know how to peel for the side of his team, right? Salama is very safe. You've got the Lapu to deal with. You also got the Khalid to deal with. There's a wall of bodies to go through before you even get to the goal. And even if you got the goal, we saw that a couple times with the Cho. He kicked him up, disrupted the laser, but it doesn't do anything because the rest of the members are already there. We know from Kazakhstan they like to fight as five. The Terizla was built specifically or drafted specifically to deal with a five-man team fight composition. But every single time there's a five-man team fight, the Terizla goes in first. The Cho comes in as sort of a reactionary measure to disrupt that Mr. Laser, but it doesn't really do too much. The rest of the members are way too far behind. Harley wasn't really the right draft at this moment. I feel that Hardy was a great draft in the early game. I want to see a lot more active movements around this Hardy earlier just now, but then, you know, you allow Zerek and the Yushin to just farm up a storm, and it's just, once the Mountain Shocker is ready, he just uses it, it pushes, you know, the Hardy away. You also deny, not saying deny the vision, you deny the advantage of an assassin, right? You don't know where he is. Suddenly one Mountain Shocker, you know where he is already, and you know what you do is, like, if you're a gold laner, you see, because of the Mountain Shocker, you see the Harley around, you play safe. So these are information that was already given away over the side of Kazakhstan, and that's why the Harley is finding a lot of difficulties to try to land down these ganks. Well, for Uzbekistan, though, I would say in the early game, they kind of played to their strengths. They know that if they set Cho down into the mid side to try to mirror where the Khalid wanted to go, that would be sort of like their saving grace. But hey, Sarek had a great game so far. Legendary status at 8-0-7 for their KDA, 88% kill participation. Don't forget, he's such a monster, this guy. Yeah, don't forget, Yushin is a glass cannon, but it seems like, you know, he's really unfazed because he's so far ahead in this danger, in this roster. And like what I mentioned during the start of the game, right? Like, look, if I would say pre 5 minutes, pre 8 minutes, the Cho doesn't really have a lot of HP bars. It's a lot easier for Yushin to just hack and slash all across the board, and nobody from the side of Uzbekistan has that kind of roster to deal with it except for Rustamov on the Terizla, right? But the problem is Rustamov always constantly getting shredded by the side of Salaman because, you know, Kusepov and also Mamilian is just absorbing so much of this attention. Akambayev as well on this Harry. But it's a little bit too late because, you know, the sheer amount of bullying coming up from the side of Kazakhstan, especially on the guard, especially on Yushin, the last thing you want is to BMI right into the middle of a fight, open up Blazing Duet, and all the Yushin do is just want
auto attack combo, and then second skill combo, and then dash around, back and forth, you're instantly melted, right? Even though you got that blazing duet that's absorbing so much life steal around your enemies. And the way that Kazakhstan likes to layer in the team fights works exceptionally well for really YSS. Mamillan was also very punishing. He didn't have any kills this game, but he was able to zone everyone back out of the way. So what he does is very, very present in zoning out that back line. The back line had no presence. The back line of Uzbekistan had no presence at all in the matter of any of these team fights. And they're just building like this blue death ball, throwing in the lasers, throwing in any one of these hits. You have the Yushin who's dashing back and forth. And once you hit that physical strike, you go back with that range. And the rest of the members all come in to try and soak up some more damage before you take too much yourself. At the very end of the game, I remember one of the team fights with the penalty zone. I thought that would be it. They're fighting underneath the turret, or Uzbekistan's fighting underneath the turret. But because of the lack of the follow-up, you have the crowd control, you don't have the damage, you're just throwing your bodies. There's no way to escape if you're Rustamov. At the end of the day, that's 8 kills onto the Terizla itself. Yeah, and it's just unfortunate, right? Terizla is a very good setter, especially with the penalty zone as well, but I think the penalty zone was landing it mostly onto the front line as well as Kazakhstan, and Salama is more than happy to take it, right? You see the penalty zone coming in, I'm like, oh, you want to get close into me, and you don't hit me with it, I'm just gonna send a laser down, and after that, it just melt you to pieces, right? And once the Mystic Gush come in, there's nobody from the enemy side of Uzbekistan to really turn off that Mystic Gush, and that's how how the whole structure for the side of Uzbekistan just crumbles from there. The whole keys to victory right there is to really just find a way to turn off that laser, but they couldn't find the switch. This will be the second draft coming underway. Expanding rivers will work exceptionally well for the side of Kazakhstan. That's right. They love their rotations, they love their mobility, they love that versatility across the lanes. You see in the 4 to 5 minute mark, Harith is already ditching his own lane, taking in the mid-side gold and speeding it onto himself. Now, Kazakhstan really loves that red side pick. Yeah, they were playing red side in the previous series earlier just now. This previous game they're playing in the blue side, I think they, who did they first pick? Gord, right? The first pick to Gord as well. So this time around, Gord is a prized possession for both these two teams. Uzbekistan already banned away the Yuchong, the Phobias, and the Harith. Kazakhstan bans away the Paquito, Marcel, and also the Freya. The Juicin is open if Uzbekistan wants to go for that, but Harley, first pick, I would say, maybe it's not a roster, it is the execution. Yeah, maybe if it ain't broke, don't fix it. If you're comfortable with it, just play it. It kind of is broke facing up against a Khalid. You can't really use your deadly magic on the Khalid. You can't really find your way or any access points into the Gord. There wasn't any cracks in the window or any chips in the armor that Harley was able to utilize, and you're sort of like lose out on the utility that you need when it comes to the objectives. Typically, in this case, if you know that you're fighting an early game, maybe pick up something a little bit more tanky. The Fredrin is still on the table. The Zetian is open, so the vision game will be strong. But how much that will change is still up to the execution of this one. Kazakhstan still sticking to their metal. The Gordon Khalid, that will be the Eastern Shin once again. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 is left unbanned. Yeah, I think right now, I really agree for both Uzbekistan, especially their third picks, and also Kazakhstan's third pick as well, right? You got a Zetian, you got a global ultimate, Gord goes into laser, Zetian just responded with an ultimate of her own as well. Also has quite a decent range against the Gord as well. And global ultimate means that you can see everybody. Yushin, it needs to be picked right here for the side of Kazakhstan, because you don't want to give that global ultimate over to the side of Uzbekistan already. Kazakhstan wants some piece of that pie, and now they'll also ban away the Claude. It's vision play against vision play. Now, without the Harith, previously, Kazakhstan actually picked up a Bruno for themselves. So will they play that Bruno in the picture? I think it might be pretty good, considering that, hey, you still have a little bit of damage and no, it was the Clint for Kazakhstan. Yes, it was the Clint. It was the Clint for Kazakhstan, so pretty neutral in that front. Look, if you got a Yushin already in the jungler, most teams tend not to bring in another form of marksman into the gold lane. Well,
there are also a lot of cases how you want to swing it, right? Double marksman means that you're really greedy, you really want to just hard shove it, and of course, you know, technically speaking, 𝐓𝐴𝐺𝐵, I think it's already starting to feel unfair to call it the double marksman kind of composition because 𝐓𝐴𝐺𝐵 acts more like an assassin. Yep, in this particular patch, or well, the previous patch. Bruno banned away, Uzbekistan knows what's up, at the very least, seems like they did the homework. Kazakhstan, Mamilin goes back into the Lapu Lapu. I can see Uzbekistan is like, nope, I don't even want to deal with Macmillan's dragon, takes that away. Kazakhstan going straight for the hyper-aggressive early game kind of composition that they are so used to by this point. Uzbekistan doesn't know what kind of marksman they will pick, but the gold lane kind of shove for Kazakhstan is definitely crucial for Uzbekistan. They really need to try to find a way to win Sora. one of the lanes. The Sora might be the answer. Yep. A little bit of excess towards that back line. At least now you have 𝐅𝐴𝐺𝐥𝐿, Sora as a gap closer to Tian from using the Fury of the Phoenix as a sort of vision play. Carry? And carry would be good. But a bit So short. susceptible to But a bit short Mystic range. Laser. But at the very least, you are able to deal with Lapu Lapu. Okay, using the Clint instead, counter-picking that away from the side of Kazakhstan. How do you deal with Clint as a lane bully? It's just you bully the lane yourself, number one. Number two, Leslie. you can go, well, 𝐷𝐵𝐷𝐷, okay. scaling, right? You can just outscale your Clint, right? 𝐷𝐵𝐷𝐷 is something that I was kind of excited about. We'll be able to see it in this particular game. It's a very scary scaling composition coming up from the side of Kazakhstan, especially on the 𝐓𝐷𝐷𝐷 and the 𝐓𝐴𝐺𝐵. These are scaly, or to a certain extent, Gord as well. I apologize. 3 scalable heroes. Uzbekistan, on the other hand, you've got the Zetian, you've got the Sora, and also Clint, that's 3. But Sora, technically speaking, could add on even more damage. Over to the side of Kazakhstan, if Kazakhstan get caught off guard, especially when the guard is stationary. Well, it is sort of a new debut for the gold laners. It's going to be Clint versus 𝐓𝐷𝐷𝐷. I like the fact that 𝐓𝐷𝐷𝐷 was picked up. There is quite a bit of dives coming in, and it's kind of like a pseudo anti-assassin marksman. You mitigate the dash, you mitigate the mobility from the assassins or anyone that comes your way. But this is game number 2. Kazakhstan already 1 game ahead. Uzbekistan really needs to find a way to break through the death ball that Kazakhstan will build for themselves. Look, I think there's also the range coming up on the side of 𝐓𝐷𝐷𝐷 that could also match with the Clint, right? Like, you could also poke the Clint to Oblivion as well because of the range of your first skill. You're also able to dodge using the second skill as well. But, of course, you know, every time when you hit onto something using your first skill or your basic attack, you gain stacks. These stacks are so dangerous, especially towards the late parts of the game. Flick already utilized by 𝐳𝐶𝐵, but I don't think that is too much of a matter now. Kazakhstan will find himself in a spot bother in the mid lane, fighting the range that Uzbekistan has adjusted to. Yep. So far, good, I would say good fights, but Flicker already burned out by the side 𝐳𝐶𝐵. Technically speaking, into the first turtle fight, you don't really need that Flicker, especially when you don't have the Raging Sandstorm as well. So yeah, that's still a-okay. Clint, actually, interesting build coming out from the side of 𝐳𝐶𝐵, right? Goes for the fighter emblem. I was expecting more of an assassin emblem because your main goal is to really just output a lot of damage from far. Your range is crazy. I don't really feel like, you know, using the fighter emblem to get some bonus spell ban for your first skill is worth it. But you never know, man. Like, especially when, you know, you go for like a piercing bullet that just penetrates through a lot of people and then you just easily regain those health back. That could also be the case as well. Yeah, I do like the fact that actually the fighter emblem is my emblem of choice right now. Sustain the lane, sustain the team fights. Difficult to get through because you have decent range, especially once you build a malefic gun. Right now, a little bit of a deadly magic, a little bit of a deadly premonition that falls upon 𝐳𝐶𝐵. Yeah, like literally, that was exactly what I was expecting from the side of Uzbekistan, especially when they go for this Harley pick, right? The Harley pick in the early game is just meant to do that. So which means that Kazakhstan kind of going to lose out this first turtle already. Rustamov doing a great job zoning away 𝐸𝐸𝐸. A little bit of a difference right here. That's the Fury of the Phoenix already laid down. Heavens open wide. That's a lot of damage coming into Kazakhstan's face. And they lose 𝐳𝐶𝐵. Sora was a great pick, and that's why I was mentioning a very flexible kind of hero. Will not be able to reach onto Rustamov, and he gets out safe. Yeah, like as I was saying, Rustamov on this Sora was a great hero. You got that versatility if your team needs tankiness, and also sets
you can go into your cloud form. If you need the damage, you can just inflict so much of annoyance on Salamat. Good lock on, but not enough to finish up that job. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 hits onto the wrong enemy, but hey, he lost his life once again. A little bit of adjustments from Uzbekistan. They win out that gold lane, they win out that mid lane, and Kazakhstan finds themselves in an uphill battle. Yeah, this time around, I feel like it's just Kazakhstan. They definitely need to change the MO just a little bit. If you take a look, the ultimate coming up from the side of Sun as well, with the Sora just literally clumping everybody together, pushing it away. Salamat activating Mystic Gush earlier just now was a little bit too shallow, unable to reach, and I believe there was also a flicker burn in order for him to get out of there as well. So great plays coming out of Uzbekistan for now. They need to take advantage of this early game snowball that they've built to snowball out of control, because they have to face down Obsidia and also Yushin as well. Yeah, this is very unlike Kazakhstan, or the Kazakhstan that we know in the past 3 games, because typically you have a burst marksman up on that gold lane, be it a bottom side. Little bit of a pushback. Brave Spider will keep Mamillion safe. There's a stun up underneath the turret, taking a whole lot of damage. Pure Phoenix lands, but a little bit too late as Rustamov goes down. Yeah, Mamillion on the Lapu does have a lot of damage as well. Don't forget Rustamov, when he goes into the Thunder form as well, he doesn't really pack any more CCs. He does have a lot of damage though, but if Rustamov gets bursted down right there, then you don't even have the opportunity to go out with the damage at all. So good plays coming out of Kazakhstan for now to kind of equalize the gold lead just a little bit. Yeah, but there's only 1 kill as Kazakhstan still has 1,000 gold lead that have to left climb up. Here comes the 5v5. First 5v5 of the fight. The Raging Sandstorm down the bottom side to start things off. Try to delay time for Kazakhstan to get that turtle, but it will not be enough, as the Sora will be proven to be too much of a distraction for Kazakhstan, and they're being ripped apart by Uzbekistan. Yeah, Uzbekistan, you know, tearing down Salamat as well as 𝐓𝐴𝐽. 𝐓𝐴𝐽 using a lot, even Uzbekistan using a couple of flickers to reposition to get into a better position to land down the damage onto Salamat, and also 𝐓𝐴𝐽 is really, really well done. And of course, you know, �ZOTOV, I believe that's already an endless battle being built for him already. He's on the way to go into the Malefic Gun. These are your 2 core items, whereas for the side of 𝐴𝐴𝐽, he's going for a more crit damage of ZW instead of the attack speed of ZW. Coming into this, Uzbekistan raising the tempo, keeping it into high gear as they start to engage the aggression onto Kazakhstan, bottom side as well. You see Harley getting the aggression in. They're taking everything that Kazakhstan holds dear, taking a little replay. What really went down? 𝐓𝐴𝐽 actually, I think, went a little bit too far with the Raging Sandstorm. Members from the side of Kazakhstan wasn't able to kind of step forward to secure, right, and get caught off guard. And I believe that was could be also Yorif that actually jumped in to basically kick and isolate 𝐓𝐴𝐽. For now, they know that. Oh, that's nice kick on that Massive. core. Down goes Salamat. 𝐓𝐴𝐽 will survive for now, just a little bit more. He gets that regen. Yuriev walks a little bit too close to the sun, but not enough damage to take him down. He will be able to slide out safe. As Obsidia also missing, the ultimate won't be able to re-engage. yeah. Bad news coming out of Kazakhstan already, because, you know, this is Uzbekistan time to shine. Mamillion take a lot of damage. Oh, that's a lot of damage. Brave Spider already used down. Down goes 𝐓𝐴𝐽. �ZOTOV is online, and Kazakhstan falling like flies. Yeah, �ZOTOV, right? This is exactly what we want to see, especially from the previous game, where there's a lot more presence being felt by �ZOTOV. Both of those passive damage starting to hurt because of the endless battle. And not only just that, Sun on the Zetian can also melt through a lot of tanks. So Mamillion, I think, also, not only just Mamillion, also 𝐓𝐴𝐽 as well, has to be a bit careful, has to pay respect to the damage coming out from these 2 damage dealers. Uzbekistan in a very comfortable position, 3,000 gold ahead. Kazakhstan finds himself in the losing end for now. We do have a scaling assassin jungler, but they need to find ways to break past Uzbekistan's defenses right now. Another deadly magic to seal the deal won't be enough. And he gets taken down. 𝐓𝐴𝐽 finding himself in so much trouble. 0-6-0 for this Khalid. 𝐓𝐴𝐽 is the sand in the sandbag, man. Uzbekistan has been constantly pounding sand and just pounding down 𝐓𝐴𝐽 before he could do anything at all. Kazakhstan need to find another way, because now the problem is, Zerek with Metal Shocker might not be enough damage. The laser goes down. Down goes the Heavens hit as well. The Fury of the Phoenix will be enough to stun them out. They know where everyone in Kazakhstan is. Uzbekistan back on that defense. There's 2 up ahead. They are very thick. They are very tanky. And they're coming in. Sora with the hit, with the cloud form. Man,
𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 just got back into the game, and down goes him again. Once again, he's been really selfless in making sure that at the very least Kazakhstan doesn't lose a lot of these HP bars. He's the sacrificial lamb for the side of Kazakhstan, but Uzbekistan, right, man, Restream, really well played there, was able to isolate potentially even more. Had, Kazakhstan actually not make that move, Salamat could have been caught, 𝐅𝐨𝐥𝐿 may also be caught as well. Flicker was also committed by the side of Salamat. Do you think Kazakhstan is a little bit uncomfortable with this late game pace that they're building up onto? I think it's not the fact that Kazakhstan is not comfortable. I think it's Uzbekistan, finding the opportunity, finding a lot of picks. Like what I mentioned, now with the lightning trinket being secured by Mamarusalov already, you also got Restream on the Chitai's pauldron as well. This is also a big counter item against 𝐅𝐨𝐿, especially when 𝐅𝐨𝐿 is going for the crit damage route as well, going into the Berserker's Fury. This means that, Restream is not going to get shredded by that. 𝐅𝐨𝐿 is building as if, this is the kind of build that you're built for squishies. Yeah. For 𝐅𝐨𝐿 though, a little bit later than she'll come online, there's going to be the first Lord that will spawn in the next 20 seconds. As down the bottom side, 𝑅𝐨𝐿 finds himself in a bit of trouble. 𝐷𝐤 picks that one up. Big kill, big find for the Eastern Shin, but they're not happy about that. Uzbekistan back on the charge. They want to go in without, a fight. As 𝐅𝐨𝐿 is down, Lord is open up. Kazakhstan making a beeline towards that. Yeah, 4v4 right here, no jungler for the side of Uzbekistan. But don't forget, there's no marksman. Oh, Salamat getting kicked back, taking a lot of damage. 𝐷𝐤 takes down the kill on that 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 is the score. He's on the killing spree right there. There's a potential shutdown goal that could potentially be given over the side of Kazakhstan, but the fact that Salamat goes down as well kind of slows down the Lord push coming out from side Kazakhstan. Uzbekistan could look to blitz this Lord. The advantage was lost right now. They lost that gourd. 𝐅𝐨𝐿's back in position. 𝐷𝐤 being such a nuisance. 𝐷𝐤, a little bit of an arrow, just a tickle. Uzbekistan tries to back off. There's a reset. There's a lot of damage onto 𝐷𝐤. The deadly magic used up as well. And they start that fight. Heavens open up. And that's the charge onto 3 members. The kickback onto the Eastern Shin. 𝐷𝐤 falls. No damage coming over Kazakhstan already. It's just 𝐓𝐚𝐧𝐤 giving way too much leeway over side of Uzbekistan. 3 flickers used as well just to make sure that they secure the kill onto 𝐷𝐤 as well as 𝐓𝐚𝐧𝐤. Massive damage coming out from the side of Uzbekistan. Now they're trying to look for the Lord push as well, but you're just leaving clean right there. That's not a good idea. They need a little bit more. Mamila is also in the vicinity providing the information, but I don't think they're going to come into this because 𝐅𝐨𝐿 is all the way down bot, trying to quickly farm up as quickly as possible. No jungle. Uzbekistan immediately blitz down that Lord, takes possession of the first charge. Might be able to clear at least all T3s for the side of Kazakhstan. Taking a look back, a little bit dicey, don't you think, Jace? I think it's just about the deadly magic just used to just push down 𝐓𝐚𝐧𝐤 over and over. Once 𝐓𝐚𝐧𝐤 is down, there's not a lot of peel coming off inside Kazakhstan anymore, right? Mamila, yes, he's a fighter. He's also can be slightly tanky, but there's so much punishment coming off. It's also so much burst, and also the shred coming off in Son as well. That's it, right? Restream, man. This is a very different one. Those cloud ultimates to reposition, to catch and confirm the kill for the side. Kazakhstan has been working, but 𝐅𝐨𝐿 does have a Berserker's Fury right now. Maybe this is the time for him to shine. Uzbekistan may have found the secret. Restream with the Sora, just doing the Lord's work, taking control of all these team fights. Kazakhstan won't have to give up. No, they were able to take down that Lord, so they save that T2 up on the top side. Now, the issue is, will Uzbekistan be able to... No, that's the big back! The kickback onto that Heavens open up to stun everyone else, to try to save that 𝐅𝐿, but it loses life. Kazakhstan finds himself some breathing space. Flicker for a jungler. I mean, right now, any form pickoff is great, especially when the 𝐅𝐿 is this far ahead. Those AXP points is definitely going to be very, very beneficial for those who assisted that kill. But Kazakhstan is not outwards just yet. Salamat is not having a great time because of the sheer amount of ultimates that are being traded, right? Once you see the ultimate coming out from Salamat, San just press one button, denies the Mystic Gush, and that's basically the keys to victory for the side of Uzbekistan, right? That's the win condition for the past few games, especially when you see a god on the other side. You just have to find a way, and finally Uzbekistan find the easiest way to deny that god. It's just to click a button.
Zotov as well, right? Redeeming himself from game number 1. Right now with this Clint staying happily down on the back line together with Sun and just free hitting. He hits like a truck right now. Hopefully we'll be able to see the itemization, see how far he has gone so far. But for Kazakhstan, losing battle is definitely not where he wants to be. BOD. That's it. There's a BOD. That's Berserker's Fury is up next. And then maybe even a Great Dragon Spear taking the book out of. Oh, that's a kick. Yuria down to the under the top side. Zota picks up 1 kill for himself as well. The Prince Fighter is not so great anymore. Oh. That's a 2-man stun from the Sora. Open up the clouds and shift the skies. Man, 2 members down for absolutely nothing for the side of Uzbekistan. Yes, there's 2 flickers already committed by them. That is a-okay. Right now, Uzbekistan is looking to cycle, looking to pick, and now the Lord Pit coming in. Lord coming up in the next 15 seconds. It's going to be a little bit awkward for Kazakhstan to come back into this, especially when Mamilian is down for the count. But Obsidia is slowly farming up. Still not long enough yet in terms of that passive. I think it's on, yeah, that's only halfway there. And even though 𝐓𝐴𝐺 on this Obsidia has already secured, I would say yes, committed big gun. This could be it, but it feels like Uzbekistan is now dictating the pacing of the fight. Yeah, taking the pacing with Yuriev down with the Fear of the Phoenix, landing on all 4 members, getting the stun up, Raging Sandstorm buys them some time, but 𝐓𝐴𝐺 will be able to take out laser. 1, down goes the Hardy, the laser comes up, and Gore puts out the laser, but gets punished in the end. No one can take down Zotov. He's charging in the back line, closing up all escape routes. Sarek 1 hit away. He changes his sights onto that Lapu Lapu. 4 members will not be the case. Mamilian is trying to peel right there. It does have the damage to really threaten just a little bit. Zotov, you can start to see his damage, his BOD coming to fruition right there. Just shredding Kazakhstan apart. Slama, Kusepov, and of course, one after another. Sun. Yeah, good. That's a flicker. Good son. Anyways, Zotov, yes, you take a look at the damage dealt, right? 81k damage dealt when Obsidia is all the way down bottom. The main damage dealer from the side of Kazakhstan is not able to find any form of damage at all. Oh man, look at that cleanse damage on the charts, man. Your gold lane is, the enemy gold lane is on the first, Kazakhstan gold lane is on the bottom. If you take a look at the replay, it's just very decisive decisions making coming up on Yoriv and also Sun as well. Kusepov actually did quite good in that engagement, but it's a little bit too late, right? There's not a lot of techiness in him. He's unable to hold everybody, and then he just goes pop, and Uzbekistan just took over the fight. Look at equalized scoreline. Ward on the top side. Sun still has to cure the Phoenix. We'll be holding on to that, not for long. We'll be able to change out. That's a 3-man stun up with the Sora. Lapu jumps in. Will not be enough to save that turret. He's taking all that damage to the face. He's hitting sights onto Zotov. Zotov not enough. He's getting locked on. Zotov falls. Kazakhstan found a way, found his sights, found the crack. Whoa. And Uzbekistan roll back off. They lost 2. Kusepov is going into double-digit death numbers already, but it's still okay. He's buying time for Obsidia to really scale, and you can start to see a bit of a glimpse of the Obsidia scaling. Mamilian as well, holding down the rest of the members of Uzbekistan. He has no fear. He is the bravest warrior, but Zotov finally going down for the count. That's a shutdown goal that is absolutely necessary for the side of Kazakhstan, and all of a sudden, you take a look at the gold lead. It's only 1.5k. Yeah, 𝐓𝐴𝐺 also. Damage is starting to show. This is where you want to be when you have an Obsidia. And Mamilian, hard to take down as well. There's a lock on onto Yori. Nowhere to run, nowhere to hide. The Fear of the Phoenix locking down 3 members. It might be a re-engage. There's a laser getting followed out. Salama in a little bit of a tough spot. There goes the Sora. Onto the lightning form. He goes. The Raging Sandstorm will buy him some time. And all of the 5 members of Kazakhstan will be safe and sound for now. You can see the damage coming out of Obsidia, especially the later parts of the game. He's just like maybe a couple or 2 more passive stacks away in order to reach max stacks. But the problem is, as an Obsidia, right, if you notice, okay, this is not showing the replay that I was talking about, but this is the replay where Salama's laser was able to just continuously being used. You see Mamilian just standing in front of a lot of people, holding Zotov down, holding Rastamov down, allowing Obsidia to step forward to get the shutdown goal, and also these kills, and not only just kills that she needs, right? It's not just for fun. It also goes into this passive, and then because of that, he should be able to scale out of control. Might be able to fight this though. There's a Fear of the Phoenix locking down Mamilian in a tough spot. That's a Sora with the cloud form, taking it down. The laser gets popped up as well. Goes straight into the back line. Zotov picks up that gourd, but on the backside, yeah, 𝐓𝐴𝐺 dealing a lot of damage. That's the flicker! Zotov! Oh, reliable, just flickers forward just for fun at the same time. Shuts down 𝐓𝐴𝐺, slows him down. You can see the players. But it's like Kazakhstan is like, oh my goodness, the amount of damage Zotov is outputting is way too much. And now Uzbekistan is knocking on Kazakhstan's doors.
There's 20 seconds on the clock. Kazakhstan will come online, but it's not enough. Uzbekistan too far ahead. Their team fight is just impeccable. They don't have that range closer. It's just Mamillion alone will not be enough. It's 1 man against 4. The Millions marching in. They want to go for more. 6 more seconds for the silent Millions to come up, but I fear it's a little bit too late, They want to target onto the throne. They don't have it in them to clear this out. And it's an equalizer. Uzbekistan clears up this team fight, clears up that throne, and equalize the scoreline. 1-1 score between these two teams. No wonder this is a bit of a monster of a team fight coming out from these two teams. I would say a monster of a fight as well, right? I'm truly entertained because it seems like, you know, in game number 1, Kazakhstan knows what's up. They try to play something. They played to something that they're really strong at. They try to scale in the early game. After that, they scale too late. Snowball too late, right? But for the side of Uzbekistan, they're the ones that say, hey, let me try something else different right now. Even though I used the Cho, the 𝐓𝐡𝐚, I would say, is the clear difference, because you now don't need to rely on the EXP laner to deal with Salamat on this god, right? You just click one button, and for a long time, Salamat couldn't even do anything as a god. Laser. No full laser at all. Salamat doesn't feel safe at all. Not only that, right? Like, you give Clint, you lose that gold lane priority, and you pick up an 𝐓𝐶 who is an uber late game kind of marksman. And I would say not as consistent as if you would use a Claude or if you would use a carry. And it just goes to show Uzbekistan really adjusted the way that we expected them to. They needed that range, they chose that range, and it's a global range in that matter. Yeah, you just click one button, right? The channeling is more than enough to basically, it's not like a 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 channeling, right? 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 sends his body all the way there, and then after that lands. But for this 𝐓𝐡𝐚, right, you could just activate that ultimate anywhere. It's like, you know, anybody can call in the artillery strike easily, right? So we're gonna take a look at the MVP. Goes up to Sun, very well given, and of course, apart from from Sun's ultimate that helps to deny the Mystic Gush as well, is the fact that with the glowing one and with the items that he's building, he can also burst with the lightning truncheon, can also melt. 69k, nice, 69k damage dealt by this guy, and also 91 kill participation. By the way, happy Father's Day to all the fathers out there. Yeah, happy Father's Day. MVP of the game, man. This 𝐓𝐡𝐚 was such a nuisance to deal with right from the first second. In the mid lane, the 𝐓𝐡𝐚 was picked up. I would say in the earlier parts of the game, the damage isn't enough, but the wave clear is there. Paired up with the Cho, is just so empowered to push the mid lane back. Salamat couldn't even step foot out. Look at Kusupov, 12 kills or 12 deaths on this Khalid. Yeah, like Kusupov literally is a sandbag for the side of Kazakhstan, right? It's constantly getting picked off, and this is how you deal with a Cho, I would say. And it's so funny, right? It's like usually the Cho is the one that overextends just a little bit, and then you just pick the Cho up, and then after that, then you go kill, right? Kusupov is overextending just a little bit because he needs to scout out for the information. He needs to be able to threaten and also threaten you with a duel, especially when he goes around with Sand Tornado as well. But it seems like, you know, Uzbekistan found that gameplay. They used Mamarusalov to find the damage onto the Khalid over and over and over again until he's basically almost nothing. And then after that, you know, there's nobody from the side of Kazakhstan could peel except for Mamillion. And by the time Mamillion start to step up just a little bit and Akambayev step up a little bit, 𝐓𝐻𝐚 was so far ahead. Restamov also outplayed in terms of, you know, at least picking up one person after another. This whole pick composition from the side of Uzbekistan is working wonders against Kazakhstan. And not only that, Mamarusalov now having a pretty decent game so far. We were questioning the Harley pick in the previous game, and he was suffering a lot. He was 3 levels behind of the Yisun Shin. But right now, since he's given so much space to farm, just because of the 𝐓𝐡𝐚 and the Cho mid lane duo empowerment, he was just popping off, finds a little bit bits and pieces there, tries to draw in team fights from the Khalid and tries to take him down first. So that was very, very good adjustments coming from Uzbekistan. Now, these two are the top 2 seeds in Group C. And this really doesn't really shake things up, but it's just a statement that both them wants to send to each other. Yeah, I think that's a statement, like what you mentioned. They're going to meet each other again in Japan, Nagoya as well. So, hey, I mean, why not, right? But I think in order to answer that question, the difference between Game 1 and Game number 2 Harley is that I feel like Game 1 Harley wasn't able to utilize and was thinking maybe wasn't able to use the deadly magic to great success, right? Over and over again, it was landed onto the Khalid, right? And nobody from the side of Uzbekistan was able to reinforce onto the deadly magic to really permanently put
the Khalid down to the ground. But right now they do. They do This have that time they range do. with the Zetian and the Cho as well. Correct. Yeah. There is a bit of changes in terms of the gameplay. They reset it in between game number 1 and game number 2. Hopefully for game number 3, Kazakhstan also did a reset, because I feel like the Zetian, man, Zetian actually does almost equal amount of damage as a late game Sicilian as well, Yep. because your cooldowns is so quick. You do a ton of damage. You also basically DPS people on your second skill, and now your second skill do with the recent patch as well. That burst of your second skill is doing like the bulk of the damage. The rest is slow, and you can cast it twice to slow down the retreat or even the engage of people. You have one of the longest range in the mid laners as well. You know, we also underestimate the passive that Zetian's Yep. passive brings to the table. We see that a lot in Khalid just now. He tries to go in with Raging Sandstorm. He gets a little bit too close. You pop the passive, you get pushed back, and then you immediately get bursted down. You get a little bit of a stun up, but that causes you to be in a very vulnerable position within the major skirmishes. It buys a lot of time for the rest of the team. So it's so hard to take Zetian down. That's why you got 0 kills on that one. Not only that, right? You can either go into Khalid or you can either go into Lapu. Lapu will be much better because you have a little bit of a CC immunity effect coming in from the Bravest Fighter. But in order to find that target onto Zetian is so difficult. Yeah, I think in order for the Bravest Warrior to really come into effect, you really jump in. You need to really overcome it, right? Yep. It's the distance of the engagement coming off from a Lapu Lapu versus the distance that a Khalid could potentially do. A Khalid could just send right all the way in, and don't forget he has innate built-in movement speed as well when he's riding on the sand, right? Lapu Lapu on the other hand needs to really burn that flicker, and then after that there's a small little jump. Then after that the slash. The slashes are the one that allows you to gap close, but those slashes are your main source of damage. If you use those to gap close, you're just gonna get burned to pieces and push away. Zetian, technically speaking, the first skill as well can also be used to push. So, there's also a form of CC to push and knock people back as well. So that's why Zetian, surprisingly, not getting a lot of attention. Kind of like a Valir effect with the first skill, with the S1 as well. No, S2. S2, oh yeah, Yeah, it's the S2. But it's even faster. The cooldown of that skill 1 is very quick. And I think also another thing to also take note for the side of this Zetian is that, yeah, it's there to just deactivate the laser. Just switch it off. Well, it feels like a remote to switch off the laser. I love the fact that Zetian effect is actually coming through to this one. A lot of teams are actually picking up that gourd. They are sussing out that, hey, you know, Zetian wants to be picked up. This is, in fact, the main reason why the Zetian has been so viable against that gourd as well. Right now, it kind of feels like a situation, Jays, where, you know, Kazakhstan has been playing the same kind of lineup for 3 games in a row, especially earlier on against Kyrgyzstan. Yep. And so it's kind of like this. Uzbekistan is saying, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Fool me thrice. Man, I'm gonna be out of here. Now, this is gonna be the draft coming in. Kazakhstan will be on our blue side. They really love their blue sides as well. The Bovias, the Freya, and the Cho will be banned out. Cho is definitely a huge problem right here. Cho was the problem, right? Yuri was piloting the Cho very annoyingly just now in game number 2. Game number 1 is a little bit sus, but hey, we don't look at game number 1 if you're cheering for Uzbekistan. That's going to be Marcel picking up by the side of Uzbekistan. If you play the Cho, this is the same playstyle as a Marcel as well, but Marcel is a solid counter over to the Harith. Harith first pick right there from the side of Kazakhstan. The Juicin is open. There's also, you know, the likes of the no, Freya's already banned. Okay, so there's a lot of things like even the Claw to a certain extent is also open. You can give it over to Akham Bayev as well. I'm surprised that Kazakhstan opted for the Harith pick because it also just gets countered easily, right? Uzbekistan, Marcel pick, R2, R1. If they want to really deny this Harith, just pick an Akai. Yeah, I was going to think Akai as well, but he's been picking Harley 2 games in a row now. Might be able to go back, but they want to try Lapu Lapu once again. They will go into the hands of Rustamov down on the bottom side, but we'll wait and see. Mamilin back into his reptilian form. Reptile. I love it. I love it. Okay, the reason they're gonna try it again. Okay, look, now I'm not liking Kazakhstan's pick right now. You got the Marcel on Uzbekistan side. The golden hour is definitely gonna deny you from the Zaman 4. It's gonna deny you from the laser. Hey, wait, hold on. Does it deactivate the laser? I can't remember. We'll see that interaction later on. If it does, that would be absolutely wonderful. But of course, you know, we talk about how
Kazakhstan wants to play the early game. There you go. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 and also the Harry fits that bill. Uzbekistan as well, on the other hand. 𝐓𝐡𝐚 once again. Yep. Easy counter against the Goan. Easy lane counter. Now it's already up to the roams on both sides. Khalid and Cho is taking off the tables. I think that for Uzbekistan, if they pick a counter engage kind of a mechanism, that would be the most ideal factor for it. Yeah, the counter engage. So Valeric. The counter dive, you mean? Yeah, counter dive. That's going to be Valeric taken away. Kazakhstan seems like they're going to lock down even more lane bullies in the lane. I'm not surprised if 𝐴 goes into that abandoning phase for the side of Kazakhstan, especially against Uzbekistan, because Zotov on that 𝐴 was super deadly. Yep. It also banned out. We'll wait and see if this is the 𝐴, but I do like the fact that Marcel is also banned out, is picked up alongside the 𝐵ZTV. I'm just thinking in my head, like, hey, they have a lot of movement speed, especially Marcel is so sneaky, and he's like putting on running shoes and just zipping, zapping around the map. Doesn't Doing even need a cardio dash. around the map. That's right. And he's decently tanky. He has a innate stun with him as well, or not really a stun, but like a little bit of a Immobilize. Actually, it's a stun. It's a stun. Lockdown. It's a stun. It's a stun, but you cannot target onto that stun, especially in the passive. The first skill was changed. Now it becomes a slight slow, so that's a little bit unfortunate. But now, at the very least, in trade of that, in return, now you can target anybody that got caught inside the golden hour from the enemy. Yep. Yeah. So I think that's one thing that they can play around with. The carry comes into play for the side of Uzbekistan. Not a big fan of this one because you have a shorter range as compared to the Gourd, and also the 𝐓𝐡𝐚 could dive onto you. But it's a lot easier to execute, right? You just stand there, you just throw your light wheels, and you just win games. It's more of a late game kind of situation for Uzbekistan once again. Once it reaches the uber late game, 𝐓𝐡𝐚, once it flies over Carry's head, they're immediately going to send artillery missiles or basically to do a light wheels and just shoot him down from across the sky. The 𝐴𝐡𝐚 is getting picked up once again for Kusapov in place of the Khalid ban. So last pick over on the side of Uzbekistan will be the jungle though. So far for the Harley again though. Yeah, so far we haven't seen a lot of successes on the 𝐴𝐻𝐻, right? Yeah, 𝐴𝐻𝐻 is nice, especially your AOG was able to help to disengage everybody. But at the very least, I think, yeah, you're gonna get shredded by the carry though. Like, yeah, this is not what I'm expecting for a roam. I was thinking more, or even an Atlas to a certain extent, to basically start stunning and also locking down carry, push 𝐵ZTV away as well, or even I was thinking Kufra. But because of the Lapu Lapu, the bouncing ball may come into fruition. But Yushin Shin, right, coming in back from Kazakhstan, back to basics. That's something that 𝐷𝐿 loves to play in game number 1 and game number 2. Uzbekistan. Harley? Leomord. Leomord, okay. Hyper dive, wants to go into the back line, disrupt board. I think that is their modus operandi. But for 𝐓𝐡𝐚, it might be easier to pop the passive for the 𝐵ZTV. So easy access for him as well. The carry will be a huge threat in the late game if Kazakhstan wants to pull this game into the late game though. I was thinking even the highlights for side Kazakhstan in replacement of the 𝐴𝐻𝐻, right? The glorious pathway, number 1, it also slows down people from reaching the laser as well. You also cut off people from and slow people down. So what we have to see as we load into game number 3, ladies and gents, Kazakhstan and Uzbekistan. The score is 1-1. I'm personally liking a lot more from the in terms of the draft coming up from Uzbekistan, but Kazakhstan, I want to see them prove me wrong. 𝐷𝐿 on the Yushin Shin has proven his worth as well. He's going to scale out of control, especially if you give him a mile. Well, this is game number 3, ladies and gentlemen. Not a lot of stakes. Both teams are already making their way and solidifying a ticket over to Nagoya, Japan. This is all for the bragging rights. At the top of the seed of Group C in Central Asia, 𝐷𝐿 actually played the Yushin Shin 3 games in a row now. Very comfortable with this hero. I think he likes it. It's a fun hero. It clears the jungle fast. But right now he has a contest against this Leomord and how it deals against the rest of the Kazakhstan team. A very different playstyle from the first game. First game, Kazakhstan extremely dominant, 12k gold lead at the end of the game. They really need to find a way to clear the waves fast, start that early game 2-man rotation. Mamillion again with a quick rotation down up into the jungles. Currently, it's just, I would say both teams looking to scale, right? More importantly for Kazakhstan, maybe hopefully play around the Harry is looking to
basically try to win the lane just a little bit. But of course, if you got Marcel on the enemy on your side, you want to also start being active all across the map. Mamillion's back into something that he's more comfortable with, especially on the Yuzhong. Restream, on the other hand, on this Lapu Lapu. Early game-wise, Mamillion should have a better chance as well, but it could be also a mechanical play, right? Restream with the dash in, with shield, actually throws everybody off. Yeah, Mamillion definitely keeping Restream at bay might be a little bit to their advantage right here. In the mid side, 𝐷𝐷 just stunning Husupov, but Gato will prove to be a little bit tougher to take down. Sun still has that passive though, so not too afraid of that engage. A bit of rotation happening, definitely required for now. I would say both teams are playing a little bit safer as compared to what we are expecting earlier just now. But 𝐓𝐴𝐷 going up against this Harif, of course, you know, we talk about this. We need Harif to win lane. Wow, 𝐓𝐴𝐷. Whoa, with the flicker. He knows the observer is on him. He's trying to make a highlight reel right there. A little bit unlike 𝐴𝐴𝐷𝐿, typically he'll win out that one, but on bottom side, gets the stun up on the dragon. Actually, even with CC immune, you're actually getting stunned up. I like the interaction right there. Laser already popped up. The Fury of the Phoenix lays down, takes down this turtle, but on the back side, Restream finds his way onto the Gord space and takes him down as well. Mamarlusolov down low, 1 pixel away, finds himself some breathing room. Salamat going down for the count right there. Nobody from the side of Uzbekistan go down. Turtle still goes over the side of Kazakhstan. I think that's a very expensive trade. And Uzbekistan, you know, nice little jump on Mamillion. Neutralized almost immediately. Both these two teams are stalemate right there. No, there's no reason why Restream should go back into lane. Should just go back, reset, and then continue fight. Now you give a kill over the side of Mamillion, and now he will start to snowball. Still, Mamillion is really showing that he is quite a big threat in terms of these big team fights, and Kazakhstan really likes that. Let's break it down. We saw the interaction with Mamillion on the backside, but Fury of the Phoenix actually starting things off and stopping up the Mystic Gush. Yeah, and of course, you know, Husupov is actually absorbing a lot of pressure right there. I can see why the taunt at the same time. Oh, it's going an hour, stopping his strikes, and like you said, the interaction right there doesn't stop the Mystic Gush. Yeah, it doesn't, but I don't think you're able to aim that laser as well, especially when you're frozen solid right there by 𝐷𝐷𝐿, right? So, which means that I think the only way for Uzbekistan to really stop that ultimate will be either by Son's ultimate and also perhaps Restream ultimate as well. Maybe Mamarlusolov after that with the Barbie as well. That does have a bit of a knockup. 𝐓𝐴𝐷 and topside 𝐴𝐴𝐷𝐿 showing a little bit of a one-on-one, mano-a-mano. This fight on the bottom side, 𝐷𝐿 already used up. Mamillion will take a little bit of damage. Bravest Fighter also committed, won't be able to go too much deeper into it. Sarek is showing himself with the arrow as well. Uzbekistan knows that they are all there. We're moving up to another side of the team fights. 𝐷𝐷𝐿 left all alone, trying to go for Salamat. Yeah, you see the problem coming up from 𝐷𝐷𝐿 as well. I think that Gato counter is going to get countered right there. Ooh, Zamaforce. Force on the top side. 𝐓𝐴𝐷 taking a lot of damage right there. There is also Mountain Shocker. That's a vision play onto the turtle pit. Directly onto 𝐷𝐷𝐿. Going to stop that Marcel from getting into deep. Uzbekistan knows their position and will decide to back out of the way. But the laser on Son! The burn will take him out! Yeah, and if the stun lands on Son, that's it, right? No ultimate for them, and after that, you just easy pickings. AOG blocking off the escape routes. Mamarlusolov still finds a crack to slither through. Yeah, it's just, at the very least, Kazakhstan is more stable in game number 3 this time. Game number 2, they're trying to make it feel like that was a fluke coming out of Uzbekistan. Uzbekistan, you know, I think that certain works for now, but you have to be careful. If Salamat lands the bomb onto you, you're just gonna get melted straight in the face. If you take a look at this replay earlier just now, it's just Mountain Shocker and also the laser coming out from Son. It's just easy pickings for the side of Kazakhstan. There's no way 𝐴𝐴𝐷𝐿 would be able to survive from that. Beautiful burst, also forced a flicker out of that one. Kazakhstan in a pretty decent position right now. They have that lead. Whether or not they can control that lead is really yet to be seen, but they are still on a timer. We talked about this during the draft. Once it goes to the uber late game, 𝐓𝐴𝐷 will come online. It will be hard to deal with. You'll land it on the AOG, immediately gets melted down.
you land with the dragon on Mamillion. You also get melted down. There's a laser as well onto 𝐓𝐷. Will be able to run its way out of there. He's got some new shoes. He's got some running boots. He's joining a run club, and he's fast. Yeah, and he also had to burn the Purify just to get out of there. Don't forget, 𝐓𝐷 doesn't really have, even though you build HP on 𝐓𝐷, he doesn't benefit from that in his HP bars, but he gets a lot more tankier in terms of armor and magic resist as well. Salamat deals true damage, so that means that, you know, in order to deal with the true damage, you need to build more tank, more HP bars, not armor, not any form of magic resist. But you can see, you know, 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 this time around on the Gatakacha, he's working really well, right? The taunt basically slows down people, and after that pins people on the ground, and then after that all Salamat has to do is just send down the laser. Speaking of which, turtle fight, we'll see if he actually has to hold it on. As the golden hour onto the dragon itself, he's stuck in midair, but still able to find a mark. This double man pacify onto the back line. Pure the Phoenix will stop them in the tracks just for now. He's waiting for the laser. That's a smart adaptation from that Gord, and drawing the Lapu Lapu into the midst of that team fight. And not just that, the Lapu Lapu stun actually did not deactivate the laser. Salamat Skew sending the laser down on that choke point. Nobody from the side of Uzbekistan. Go! Oh, 𝐓𝐷! Big fight on the 𝐓𝐷, jumping on to the side of Uzbekistan, just buying some time. He took down that T1, opening the side of the map. Worth. That 𝐓𝐷 is so worth. Kazakhstan crack open mid, and then all of a sudden Uzbekistan, all that tempo that they got in game number 2, all gone. You don't see it here anymore. We're slowing things down as Uzbekistan kinda losing their groove on the 𝐳 just a little bit. And I like the adaptations coming in from Salamat. He has 2 big adaptations. He doesn't unleash the Mystic Gush until he knows that the Fury of Phoenix has landed, so that he knows that it will have the full force of the laser coming into Uzbekistan's face. Yep. Top side already cracked open. Sorry, top side not cracked open, but in the midst, right? There's a taunt up with the bravest fighter. Restream will be safe and sound for now. Yeah, nice taunt for now, but I don't think. But well, there's so many things that's happening across the map, Churros. Shot residue will not be enough to take 𝐓𝐷 down. But the Reptilian will turn into Dragon form to get out of the way. Big ultimate utilized right from the right from the get-go. He doesn't really need it anymore for now because the next neutral objective is coming up in the next 40 seconds. But 𝐳𝐸tov, you know, Golden Staff already built. Uzbekistan, if they want to fight, it is now. They know that they have got the item power spikes as well. But Kazakhstan, especially in this particular time right now in 3.F with 4K gold lead, they do have the burst damage from the Harif and also the burst damage from the CasterZyZyy. Mamillion is on his 𝐸𝐴, so definitely he's more comfortable on this hero. Yeah, definitely don't want to fight Uzbekistan, not as 5. Very calculative onto Kazakhstan's side, methodical in their approach, methodical in their engage. There's a taunt up onto Restream just to scare him off a little bit. He does have the bravest fighter up and running again. The Lord will be started up. Uzbekistan not in the right position contest for this one. Sun does have the ultimate, he's holding on to that one. It's the top side. Mamillion keeping Lapu Lapu busy. He knows where this 𝐷 is, but he's finding the long route away. Lord gets that reset. Lord being leashed over to the blue side for now. Oh, lots of damage on the Restream though. Lots of damage. 𝐓𝐷 lands on the back line of Uzbekistan. He's taking a full brunt of damage. Golden Hour stop them. Laser. Dealing a lot of damage though. They're chasing it down. That's the Black Dragon form. Immediately fighting onto 𝐳𝐸tov, but able to get out and escape. 𝐓𝐷 with a save from Uzbekistan. They might have lost a Lord, but are still fighting chance for Uzbekistan. Hey, I would trade my roam for a Lord any day. Sorry, roams, but yeah, you get the point, right? Good engage coming off on the side of Kazakhstan, especially when it's early on for the roam to be traded just for the Lord. And that means that Kazakhstan would get a lot more pushing power, and immediately you start to see Kazakhstan Mamillion sent all the way down bot to fix that wave, and eventually you see somebody going up top. But if you take a look, right, like Salamat's laser is A-okay, and the taunt coming out 𝐓𝐴 is actually locking down everybody there. On top of that, Zaman Force as well, albeit not utilized because members of the side Uzbekistan is kiting backwards, but the damage has been done. Kazakhstan secured this Lord, but it's all up to the defense coming up side Uzbekistan. If they can at least save 1 tier 2 turret, that is good for Uzbekistan. But Kazakhstan, you know, they have the advantage right now. I think 𝐳𝐸tov is scaling slowly but surely. We saw the damage that he'd done directly onto Mamillion earlier on. And if this gets out of hand, it might be a little bit too much for Kazakhstan to handle. There is no way of engage that it's going to be the Golden Hour. And you're right, the Fury of Phoenix always laid down. Down the bottom side, 𝐷 taking control of the back line.
but the Black Dragon Form immediately underneath the turret, though. They were going to go for Holy more than Crystal, sustainment man. force. This 4-man stun up. Uzbekistan will lose one member as Kazakhstan pushes on. Harif has a Holy Crystal now. He is more than happy to handshake these team fights. And you can see Rastamov is the one that received the brute force end of that damage. Kazakhstan right now leading the charge, sieging it up. But Uzbekistan clear of the minion waves for now. A sigh of relief. Million just scaring the rest of Uzbekistan away, and I think this is the adjustment that Kazakhstan really needed. And I like the fact that both these two teams are learning from each other. They got the 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 coming in. Let's pick up that dragon to pop that bubble before we can actually get a nice dive onto them. A little bit of a stun onto Million to start things off. A little bit of a poke action from Uzbekistan. They're not giving up a little fight, but Kazakhstan might be a little bit too far ahead. Laser. Onto 𝐷𝐷𝐿, will not survive that. He falls by the hands of Discord. Exactly what I was talking about, right? 𝐷𝐷𝐿 on the Marcel, yes. Even though you build a lot of HP bars, you're just gonna get shredded down by 𝐷𝐷𝐿. 𝐷𝐷𝐿 deals true damage, and that's something that you really need to take note of in order to deal, like what I mentioned earlier just now. You want to deal with true damage, you need HP bars, but 𝐷𝐷𝐿, even though how many HP that he has secured for himself, is not strong enough to tank through 𝐷𝐿's damage. Kazakhstan does have the macro game. You have 3 waves building up on all 3 sides as Uzbekistan finds themselves sticking together and clumping up as 4 members. We've been in this position before, and Kazakhstan feels very comfortable at this stage. Yeah, the 𝐓𝐴 seems like it's not really doing so well, right? It feels like Kazakhstan has found a way to basically deal with the 𝐓𝐴 already. 𝐓𝐴 is a non-factor right here, and even the 𝐷𝐿 as well is just unable to, secure any form of farm as well. 2 levels behind against 𝐷𝐴. But now, the second Lord is up. 8k gold lead in the pockets for the side of Kazakhstan. Does look like Uzbekistan is in the right position. You still have the Mountain Shocker. If you're 𝐷𝐴, you'll be able to use that. You know that the top side, 𝐷𝐿 is right there at that bush. You're able to blitz this down. In Kazakhstan, they're just waiting for that last charge. Yeah. Spending Rivers map seems like working in the favor for the side of Kazakhstan. The rotations coming in really clutch, allowing, the Harif to rotate even faster and stuff like that. But now, Uzbekistan back against the wall. They were great in game number 2, but game number 3, they kind of fell off short. You've got Harif already inching closer and closer to level 15. Once maxed out, he's going to do a maximum amount of damage, especially in the first skill. Yeah, they're way too far ahead. All this time, Uzbekistan was focusing on those team fights. You don't really see 𝐷𝐴 around. You don't really see 𝐴𝐚𝐧𝐤. They're busy on the off the other side of the map, trying to maintain the waves and get as much experience as possible. You have 4 members up on top of gold, up on top of economy, up on top of levels to Uzbekistan. So Uzbekistan playing on the losing end. 𝐷𝐷𝐿 a little bit too deep, will be able to run around. There's a little bit of a speedy boy on bottom side. You have to deal with 𝐷𝐴 as well. The Eastern Shin will be able to whittle down the health of the turret, taking it down. T3 opened. Yeah, 𝐷𝐿 activated ultimate, trying to wave clear and also deal with the Lord. But one Mountain Shocker is enough to basically push 𝐷𝐿 around the other side. And then after that, just unify the ultimate as much as can. 2-man stun up. The Phoenix comes through. Kozakov jumps in to disrupt the back line as Uzbekistan playing it a little bit more safer. You have to deal with the minions that are marching down from the bottom side. The Dragon will try to keep everyone at bay. That's Petrify onto the horse. As 𝐷𝐿, that's a 2-man golden hour, buying them some time for the rest of the members to come in. Look at the damage. Almost melting 𝐷𝐿 down. Able to run out, but hey, you see the intention, the power of Uzbekistan. They're playing it safe. They're bringing the team fights to them. 𝐷𝐿 trying to tease Kazakhstan for chasing them, and he will get punished for it as 𝐴𝐚𝐳𝐷𝐿 taking the kill. So much damage coming up from Kazakhstan already, and now slowly but surely defense sliding off. That's a 3-man stun off. Great hit onto the Million. That's another kill. Make it another. That's a triple for the Harif. As Uzbekistan finds himself in the losing end. We've been in this position before. The Fear of the Phoenix won't be able to take down the 2 low members of Kazakhstan. Nobody coming. Uzbekistan needs another, 5 more seconds, but it's time that he cannot buy. It's not enough. A sun will go down in Kazakhstan. This is a statement they will make and sealing the top of the tables for Group C. Yeah, it was a 2-1 game. What a roller coaster of a ride for the side of team Uzbekistan right there. Kazakhstan was trying something new in game number 2. They kind of faltered, but game number 3, even though Uzbekistan packed a 𝐓𝐴
thinking that, hey, I've got the gourd covered already, but it seems like, no, it doesn't really matter. Even the Marcel comes into play, and Marcel somehow cannot turn off the laser as well. He's the one that eats most of the laser. He gets shut down by the true damage coming out from this gourd. Yeah, I was a little bit worried for Kazakhstan in the later stage of the game. We saw what the carry can do. You get the speedy light boost, you got the true damage. You're flying with the dragon, and then if you have the golden hour, literally all the light views immediately land onto you once the golden hour ends. The adaptations, the adjustments from both these two teams are very, very smart. Yep. Especially for the side of Kazakhstan, they're not changing too much of their roster. They're changing how they play. But I think also another key factor is Mamillion is back on his 𝐤𝐡𝐚, right? You can see how comfortable he is on this 𝐤𝐡𝐚. So far, you know, I always say this, 𝐤𝐡𝐚, there's only two kinds of 𝐤𝐡𝐚 here, right? There's only either, you know, a good dragon or a lizard, right? The house lizard, right? In Malaysia, called cicak. But this time, Mamillion shows up at this massive dragon that just literally just wreak havoc in the lineup of Uzbekistan. Mamillion, the reptilian, true to his name, and I think a moniker that we kind of just gave him. I think, right off the bat. Well deserved. Well deserved. He is so cold-blooded. He knows his target. He knows how to zone out the enemy marksman and creates so much space for at least the mid lane of his team. And that creates the opportunity. He doesn't care if he dies, but in this game, he doesn't die. It is such a threat to deal with in this current patch. Yeah, that's why you notice Uzbekistan actually banned the 𝐤𝐡𝐚, I think, twice. Yeah, Let in it a row. leaked out in the third game. Let it leaked out in the third game, and Mamillion literally took it right off the bat. So GG well played for the side of Kazakhstan, identifying what they need and what they packed. And also another thing, it's, you know, Uzbekistan, I think they're not too shabby either, right? They know what to do in terms of these fights. Unfortunately for the side, 𝐸𝐸tov back into the carry. I feel like 𝐸𝐸tov needs to play, you know, his marksman with a longer range. That's why he's like so prominent on this clean. Heck, even Leslie is actually maybe a better pick for the side of Uzbekistan. But let's take a look at it with Victor's as well, right? 𝐓𝐴𝐷𝐼 back on his Harith, was able to use a Holy Crystal as well. He's just outputting so much damage once he secured it. Salamat, yeah, we talk about him a lot. The missing gush coming into really critical times. But if you notice, this game is a very kind of low skill game, right? There's not a lot of depth coming in, especially on both sides. Yes, Kazakhstan was able to kill 11 people 11 times, but it's only 15 minutes. So technically speaking, for the side of Uzbekistan, from their POV, it is still winnable because 𝐸𝐸tov and also Mama Rusalov is still it was still able to farm up. It's still also low depth as well. So there should be a time where they can shine. But no, Kazakhstan is so determined on how they want to play. Kusepov this time around really stepped up as a 𝐷𝐸𝐻𝐻 to stun lock somebody, allowing Salamat to land down the damage. Again, no turret damage at all from Uzbekistan. Kazakhstan has made the adjustments, and like what you said, the damage dealers definitely had put in a lot of work, but Kusepov redeemed himself from a 12th death on the Khalid to right now with the 𝐷𝐸𝐻𝐻. You were questioning 𝐷𝐸𝐻𝐻 pick quite a little bit, and you were favoring a little bit more onto Uzbekistan. The 𝐷𝐸𝐻𝐻 had so much presence in this game. Using the AOG to block off the routes, to close off the escape routes, the entrance routes, and as a sort of a weapon, utilized as a weapon towards that carry. You know that taunt that you do? You soak in that damage, you dish that damage out back onto the marksman. Yeah, and not only just that, right? The taunt that Kusepov was able to do also was able to, you know, stun lock the members, the enemies into a position, allowing Salamat to land down the laser. And here are your standings from Group C. It's Kazakhstan topping the charts, 3 wins, 0 losses. Well played. One of the smallest groups that we have in AGQ so far. But hey, it's a statement that they made to our second seed, Uzbekistan, 1 loss over to Kazakhstan. And to be honest though, I think Kazakhstan had a dominant win for the first game and the last game that they played together. So that is something that Uzbekistan has to go back to the drawing board and really work on as well. Unfortunately though, we have to say goodbye to Kyrgyzstan and Tajikistan, where they will not proceed into the main stage in Nagoya, Japan. Yeah, but of course, it's a near perfect gameplay coming out of Kazakhstan so far, right? Only losing 1 game over to Uzbekistan, but it's also a statement. Uzbekistan knows how to punish mistakes, and we shall see more of them in Nagoya. Yep. It's also interesting for all of these teams where they are counter-drafted, they play their strategies, they experiment on certain kinds of heroes, certain types of gameplays, and a lot of teams are adjusting right back. And now,
we are going into Southeast Asia once again. Yeah, finally, we are going back into something that we are all comfortable with. That's going to be going back into Group A. Coming up next, ladies and gents, will be Team Malaysia going up against Team Cambodia, the one that took down Team Philippines. So don't go away. A lot of exciting games awaits you after a short break.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
တောင်းခြင်းကအံ့ဖွယ်တစ်ခုကိုစောင့်နေရလဲမဟုတ်ပါဘူးဆူတောင်းနေဆိုတာကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးကြိုးစားမယ်ကျွန်တော်တို့မကြောက်ဘူးကျွန်တော်တို့အဖွဲ့တစ်ခုလုံးစိတ်တူကိုယ်တူရှိနေဆိုစိတ်ကိုကိုယ်ထဲမှာခံအောင်လုပ်တာလည်းဖြစ်ပါတယ်လူတစ်ယောက်အနေနဲ့ဘဝမှာတစ်ခုခုကြီးကြီးမားမားမလုပ်ခင်စိတ်လုံခြုံမှုလိုအပ်ပါတယ်ထိုစိတ်လုံခြုံမှုကိုအချို့ကမိသားစုစီရရတယ်အချို့ကကိုယ့်ကိုယ်ယုံကြည်မှုစီရရတယ်ကျွန်တော်တို့လိုဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကတော့ဘုရားရှိခိုးငြိမ်းချမ်းမှုတစ်ခုကိုရတတ်ပါတယ်ရရှိခိုးတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့စိုးရိမ်မှုတွေခဏလောက်ရော့တတ်သွားတယ်စိတ်ကပိုတည်ငြိမ်လာတယ်ကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းလုပ်မယ်ဆိုရဲအားတစ်ခုရတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့တင်းစာနာကအနေနဲ့ကအနိုင်ရဖို့တစ်ခုတည်းအတွက်တာမကပဲစိတ်ဓာတ်ကောင်းကောင်းဖွဲ့စည်းမှုကောင်းကောင်းနဲ့ကိုယ်နိုင်ငံအတွက်ဂုဏ်ယူစရာဖြစ်အောင်လို့အခုလိုရွှေတုံဘုရားမှာစုတောင်းမှုလာခဲ့တာပါဒီနေ့ဒီဘုရားရှိမှာကျွန်တော်တို့တောင်းတဲ့အစုကတင်းစာနာကအဖွဲ့ဝင်တွေအားလုံးဘေးရန်နေကင်းကင်းနဲ့ရှင်ပြိုင်နိုင်ဖို့ကောင်းဆုံးကြိုးစားနိုင်ဖို့မြန်မာနိုင်ငံအတွက်ဂုဏ်ယူစရာရလက်တစ်ခုယူဆောင်လာနိုင်ဖို့ပါပဲဟုတ်တယ် Jason does to Churros we are still ကျွန်တော်ဥစားကပ်ပြီးဘာမှကပ်မလို့ 4 and this is also the last day that also means that it's the last opportunity for some of our teams to rank out the points in order to qualify over to Nagoya. I wish we have the brackets the stats for the group A because I feel like this is where we really have to set a stage because subsequent games that we see on the main stage especially if you're tuning into our broadcast here will be mostly for group A. Right now it's the center of the pack that's Indonesia, Malaysia, Vietnam, and Myanmar. They're evenly tied. 3-2-2-3s. Still. ကျွန်တော်တို့တင်းစာနာကမကြာခင်နိုင်ငံအသီးသီးမှာအရှန်ခင်းအတွက်တွားရောက်ရှင်လိုက်တော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။အခုလိုကိုယ်နိုင်ငံကိုလားပြုပြီးရေးကြီးတဲ့ຢာတစ်ခုကိုတွားလုံးတော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မြန်မာလူမျိုးတွေအနေနဲ့ကဖျားသွားတယ်၊ဆူတောင်းတယ်၊အောင်မြင်ရင်းနေဆိုတာကအစင်လာတစ်ခုလိုဖြစ်နေကြပါပြီ။အချို့တွေကဆူတောင်းလို့နိုင်မှာလို့မေးတတ်ကြပါတယ်။တကယ်တော့ဆူတောင်းခြင်းကအံ့ဖွယ်တစ်ခုကိုစောင့်နေရလဲမဟုတ်ပါဘူး။ဆူတောင်းနေဆိုတာကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးကြိုးစားမယ်။ကျွန်တော်တို့မကြောက်ဘူး။ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့တစ်ခုလုံးစိတ်တူကိုယ်တူရှိမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ကိုကိုယ်တွင်းမှာခိုင်မာအောင်လုပ်တာလည်းဖြစ်ပါတယ်။ Safer position. But if Cambodia comes in to win this one, we'll talk about Cambodia later. လူတစ်ယောက်အနေနဲ့ဘဝမှာတစ်ခုခုကြီးကြီးမားမားမလုပ်ခင်စိတ်လုံခြုံမှုလိုအပ်ပါတယ်။ထိုစိတ်လုံခြုံမှုကိုအချို့ကမိသားစုစီရရတယ်။အချို့ကကိုယ့်ကိုယ်ယုံကြည်မှုစီရရတယ်။ကျွန်တော်တို့လိုဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကတော့ဘုရားရှိခိုးငြိမ်းချမ်းမှုတစ်ခုကိုရတတ်ပါတယ်။ visibly change of pacement as also the change of game play style when Team Malaysia drafted Hashim in Ishaq.
ဖျားရှိဖို့ရဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့စိုးရိမ်မှုတွေခဏလောက်ရောတတ်သွားတယ်စိတ်ကပိုတည်ငြိမ်လာတယ်ကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းလုပ်မယ်ဆိုရဲအားတစ်ခုရတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့တင်းစာနကအနေနဲ့ကအနိုင်ရဖို့တစ်ခုလည်းအတွက်တာမကပဲစိတ်သက်ကောင်းကောင်းဖွင့်စည်းမှုကောင်းကောင်းနဲ့ကိုယ်နိုင်ငံအတွက်ဂုဏ်ယူရာဖြစ်အောင်လို့အခုလိုရွှေတုံဖျားမှာစုတောင်းမှုလာခဲ့တာပါဒီနေ့ဒီဖျားရှိမှာကျွန်တော်တို့တောင်းတဲ့စုကတင်းစာနကအဖွဲ့ဝင်တွေအားလုံးဘေးရန်တွေကင်းကင်းနဲ့ရှင်ပြိုင်နိုင်ဖို့အကောင်းဆုံးကြိုးစားနိုင်မာလီโอเคဒီပါနော်ဟုတ်ရင်ခါလိုက်နော်တင်းငါရန်ကောင်းပါလေရန်ကောင်းပါလေကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါအားလုံးပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါလေနော်လောလောဆယ်ကျွန်တော်ဗာလဲဝေးဖို့လဲဆိုတော့တန်ကြီးခဏပိတ်ပြီနော် copyright တွေဘာ copyright တွေထိကုန်မှာဆိုလို့ပါကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါ sorry cup ဟိုပြန် share လာမယ်နော်မြန်မာပွဲလာပြီညီကိုတို့လို့နော်ဟိုမြန်မာပွဲမလာသေးဘူးပွဲလာမှပဲ share လိုက်တော့မယ်နော်ခုလောတော့ comment လေးဖတ်ပေးမယ်ဘရိုအတန်လေးတော့နည်းပြန်ထွက်လာပြီဗောနော်မင်းကအတန်မထွက်တော့လီဒါတို့ပါတဲ့ပွဲရဘရိုဟိုသာ ENC brother ENC ကကျွန်တော်ဟိုသာလောက်မှစမယ်ဒီနှစ်ကုန်ကန်နီးပေါ့နော်17လပိုင်းလောက်မှစမယ်ဗျကဲမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီညီကိုတို့မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီနော် VNN နဲ့ပွဲကို2သီးလေးနဲ့နိုင်လို့ရှိရင်တော့ရပြီနော်ကျွန်တော်ဟိုသာတန်းသွားလို့ရနော်ကျွန်တော်တို့ဂျပန်တန်းသွားလို့ရပြီဗျာကဲရောမြန်မာအသင်းအားပေးကြမယ်အခုပြိုင်ပွဲကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အခုလောတယ်တော့သူတို့စင်ကာပူမှာကျွန်တော် qualifier ပုံစံဆော့နေပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီ qualifier မှာ qualifying ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဂျပန်မှာသွားဆော့မှာဖြစ်ပါတယ်အေးခဏကျွန်တော်ကိုသိခေါ်လိုက်မယ်နော်ဒီပွဲခဏနေစမယ်ညာကိုသေးလည်းပြောထားတယ်ဗောနော်ထိုးရင်ထိုးအောင်မလဲတဲ့ VNN နဲ့စင်ကာပူတော့နိုင်ရမယ်ဟုတ်တယ် brother အဲ့နှစ်သင်းကို2သီးလေးနဲ့နိုင်လိုက်ရင်ပြီးသွားပြီပေါ့ပါပဲလားတပွဲနိုင်တက်ပြီလားတပွဲနိုင်တော့ပုံတင်ကြီးရတော့တက်ပြီလို့နော်ဟာရောမစင်အမှန်ကြီးရတော့ show ဝေးမယ်ဗျာတော့ show ဝေးမယ်ဗျာနော်ပြလို့ရတယ်လေဒီဘက်မှာအဝေးရှော်မှာပဲမိုးရွာလာတာပါတဲ့အောင်လို့မဆုံးဘူးလောတယ်တော့ကျွန်တော် red zone လေးရောက်နေဗောနော် VNN တော့နိုင်သွားရမယ်ညီကိုတို့နော် VNN တော့ပြောရင်5ပွဲဆော့ပြီးသွားပြီကျွန်တော်မြန်မာအသင်းက4ပွဲပဲဆော့ရသေးတာဆိုတော့သူတို့ကတော့အမှတ်အားဖြင့်တော့တမှတ်တာနေပေါ့နော်တမှတ်တာနေတယ်ပြဿနာမရှိဘူးကျွန်တော်တို့က VNN နဲ့အခုဆော့အောင်ပါဆိုတော့ VNN တီးထုတ်လိုက်ရပြီဘရိုနော် VNN တီးထုတ်လိုက်ရပြီ 3-2 ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးအောက်ကျလာမှာကျွန်တော်မြန်မာအသင်းပေါ်တောက်ရမယ်ပေါ့နော်
လာအောင်နဲ့စင်ကာပူကတော့သွားပြီ bro เนาะလာအောင်နဲ့စင်ကာပူကတော့စိတ်မမိတော့ဘူးဒီကောင်တွေကလုံးဝစိတ်မမိတော့ဘူးဒီနှစ်သင်းကတော့တရားပေါက်ပြုတ်ဆိုတော့ VNL လေးကိုတော့အားဆိုင်မှရမယ် bro เนาะ VNL နဲ့ပွဲကိုတော့အားဆိုင်မှရမယ်ပြောချင်တာသိရမလား sorry ခါညီလေး plan နဲ့ sorry ခါပါကိုပုံနိုင်မင်္ဂလာပါကို plan ကိုဒီပဲရောက်နေခေါ်ထားတယ် brother ကိုဒီခေါ်ထားတယ်เนาะစကွန် share ပေးထားလိုက်အောင်ကိုဒီလာလို့ရှိရင်ကြည့်လို့ရအောင်ဒါလေးเนาะကိုဒီလာလို့ရှိရင်ကြည့်လို့ရအောင်ဒါလေးကိုဒီကိုဒါ share ပေးထားလိုက်အောင် okay အေးဖန်ဆိုရင်အေးကိုဖြုတ်လိုက်ကွာတဲ့မလေးရှားကိုတဲ့အင်ဒိုကအမှတ်တွေပြီးသွားဟုတ်တယ် brother မလေးရှားကောင်နဲ့အင်ဒိုအမှတ်တွေသွားပေးလို့ဖြစ်သွားတာเนาะကဲ၄ပွဲပဲဆော့ရသေးရဆိုတော့ရပါသေးတယ်เนาะကျွန်တော်ဒီနေ့၃ပွဲတောင်ဆော့ရမှာVNL နဲ့တပွဲရင်ဆော့ရမယ် VNL နဲ့ပြီးရင်အင်ဒိုနဲ့ဆော့ရမယ်အင်ဒိုနဲ့ပြီးရင်ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပိတ်ကိုစင်ကာပူပွဲနဲ့ပိတ်เนาะပွဲတော့မကြခင်စတော့မယ်ညီကိုတို့မြန်မာဝက်စားတော့မှာ bro အားလုံးပဲ like and share လေးလုပ်ပါလက်မလေးနေပြီးတော့ share သွားပြီးလို့ရပါတယ်မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီပါเนาะ let's go bro let's go VNL ကလည်း liquid ကိုဝဲနိုင်တာဟုတ်တယ် liquid ကိုဝဲနိုင်တာကဲကြောဒီဘက်လေးပဲပြောင်းထားလိုက်တော့မယ်နော်အဲ့မှာကင်မရာဘောက်ပိတ်သွား what okay let's go to the plan and ချိန်အောင်နဲ့ okay ဒီကြီးညီကိုတွေဘယ်မလဲတဲ့ဟာအိတ်နေတုံးဖြစ်မယ် brother တို့နော်အိတ်နေတုံးဖြစ်မယ်ဒီကောင်လေးမနိုးတော့သေးဘူးစပြီညီကိုတို့ let's go okay ပွဲစပြီဗျ let's go ခဏလေးကျွန်တော်တော့ share လိုက်အောင်နော်တော့ share လိုက်အောင်မယ်ဗျာကျွန်တော်မြန်မာပွဲလာနေပြီဖြစ်ကြောင်းကဲအားလုံးပဲ like and share လေးလုပ်ပါကျွန်တော်လေးတော့ share လိုက်အောင်မယ်နော်ဘရို VREDN ရနော်Vietnam versus Myanmar စပါပြီကဲ let's go ဒီ VNL ပွဲတော့တည့်ရတိုင်းပဲကျွန်တော်ခုနအမှတ်စဉ်စရာပြထားတဲ့အတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ VNL ကျွန်တော်ရဲ့အပေါ်မှာရောက်နေတာဒီကောင်တွေကပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဂျပန်ကိုသွားရနိုင်ကြီးရှိသေးတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့တည့်ရတိုင်းပဲဒီဂျပန်အသင်းကိုတော့ပြုတ်တော့မှရမယ်ဒါမဟုတ်ဂျပန်အသင်းတော်ဖြစ်တယ် VNL အသင်းကိုတော့ပြုတ်တော့မှရမယ်เนาะဒီကောင်တွေကဘာဖြစ်ဥစားတက်နိုင်ကြီးရှိနေသေးတာဆိုတော့เนาะ VNL အသင်းကိုနိုင်ထားလိုက်တာတော့အကောင်းဆုံးပဲကဲဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် VNL အသင်းအနေနဲ့တော့သူတို့ first pick first ပိုင်းရလာပြီးတော့ fanny တွေဘာစီယာတွေအကိုင်းတွေဘန်တာတွေကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအနေနဲ့တော့ဒီဘက်မှာphobia တွေ zushin တွေကျွန်တော် if တွေဘန်ထားတဲ့ဘိုင်းလေးတော့ရှိမယ်เนาะဟာရနည်းနည်းလေးနိုင်เนาะဒီအိုင်းလေးပဲကောင်းမလားဒီအိုင်းလေးပဲကောင်းမယ်ထင်တယ်เนาะကင်မရာဒီဘက်မှာထားမယ်ကဲဆိုတော့ first pay VNL ဘက်ကတော့ရင်စယူရမယ်ပေါ့နော်ပြုတ်တော့ပြန်ပြီလားပြုတ်တော့မှာဘလို့နော်ပြုတ်တော့မှာဒီပွဲကတော့ပြုတ်တော့မှာရကိုမတင်တူသီးမှာမှန်နေဒီပွဲကတော့တီးမှရမှာဘလို့နော်သူတို့တီးရတော့မခံနဲ့ကိုရီယန်စတီးမယ်ကဲဒီဘက်မှာတော့ Fredwin first pick ပါတဲ့เนาะကဲမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီပါလက်မလေးနေခဲ့ပြီလို့ရပါတယ်မြန်မာလန်လေးမှန်မယ်လက်မလေးနေမယ်ဒါကြီးတို့လက်မလေးတယောက်ချက်လောက် let's go ငါကြီးနဲ့ရှုပ်ချုပ်ပလိုက်resolution မဟုတ်နောက်ကင်မရာကြောင့်ဖြစ်တာဘရိုเนาะဒီမှာ resolution ကကျွန်တော်1080p နဲ့ပြပေးနေရဘရိုနဲစရာအကြောင်းတော့မရှိဘူးဗျเนาะကဲဒီဘက်မှာတော့ FIA နဲ့ GO ကိုတန်းထုတ်ရတဲ့ဘိုင်းရှိတယ်ကောင်းတယ်ဘရိုဒါပေမဲ့အားလုံးတော့ပြန်ပေးရပြီထင်တယ်ဘရို Fredwin အားလုံးပေးရပြီဟုတ်တယ်
training အားလုံးတော့ပြီးလိုက်ရပြီကဲတော့အားလုံးပဲစောင့်မျှော်နေကြတဲ့ကျွန်တော် VNN အသင်းနဲ့မြန်မာအသင်းနိုင်မှဖြစ်မဲ့ပွဲလို့ပြောရင်လည်းမမှားဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်အမှတ်စင်စရာအရာတော့ VNN အသင်းကတော့ကျွန်တော်အပေါ်မှာတော့ရှိနေတယ်ဆိုတော့ဒီပွဲလေးနိုင်တာမှကျွန်တော်ဂျပန်သွားဖို့အတွက်စိတ်ဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အနေတစ်ခုမှာเนาะဒီဘက်မှာတော့ Fred Win တွေအားလော်တွေ Harry တွေတော့ရွေးချယ်ထားနေတယ်ပဲကျွန်တော်မြန်မာအသင်းနေတော့ Guanavia Han Signature Hero နောက်မှာတော့ Gone နဲ့เนาะ Fia လေးနဲ့ပဲကျွဲတော့ချုပ်ထားနေတယ်ပဲ full ban နေမှာတော့ဘက်ကလိုအပ်နေသေးတယ် Roma တွေ ban လို့ရအောင်မယ်မေတွေ ban လို့ရပါအောင်မယ်เนาะဒီနေ့ကတော့တန်ပြန်ထွက်လို့ရပြီဘရိုเนาะမနေ့ကတော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲလည်းဖြစ်နေရဆိုအတန်းမထွက်နိုင်လို့ပါเนาะအဲ့ဒါလည်းနားလေပေးကြမယ်လို့တော့ထင်ပါတယ်ဘရိုတို့အခုကတော့ရပြီဘရိုเนาะအတန်းတော့ share ပဲကဲဆိုတော့ဒီဘက်မှာတော့ full ban နေเนาะ ban ဝါဖို့တော့ရှိနေသေးနေပဲเนาะကျွန်တော်ဘာ ban မလဲကျွန်တော်မြန်မာအသင်းမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီမှန်နေကြီးကိုတို့မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီ VNN ပြုတ်တော့မယ်သားတို့ပြုတ်တော့မယ် let's go မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီညီကိုတို့ let's go ပါမလေးကတ်ထားရနော်ပါမလေးကတ်ထားရကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်6နေပါလိဘန်းထားပြီ VNN သင်းအနေနဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော်ရဲ့စန်ဂျီရဲ့ကလောက်နော်ဒါကျွန်တော်စန်ဂျီကလောက်ကပွဲတိုင်းကိုစော့နေတာဆိုတော့သူစန်ဂျီကလောက်ကို respect ပေးပြီးဘန်းထားတဲ့အနေထားလေးတွေရှိမယ်ဗျနော်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတော့ Valentina ရွေးချယ်ပြီးတော့ဘန်းထားရင်းနဲ့ပဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ VNN သင်းဂိုးလိမ့်မတကောင်းဒီစန်ဂျီကိုတအားကြောက်နေတာဘလို့နော်စန်ဂျီကိုတအားကြောက်နေတာစန်ဂျီကိုတအားကြောက်နေတာကဲဘာဘန်အော်အတလက်တော့ဘန်သွားတယ်เนาะကျွန်တော်ရဟိုသာဘန်လင်းဘန်စင်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်ဘတ်ပေးလိုက်ဒီကောင်လေးအသေးတီးလို့ရပြီလို့เนาะဘလင်းအတလက်နဲ့ခွန်နဗီယာနဲ့ပေါင်းလိုက်လို့ကတော့ဒီကောင်လေးနေစရာနေရာတော့ရှိမှာမဟုတ်เนาะအတလက်တော့ဘန်ခံလိုက်ရတယ်ဗျရပြဿနာတော့မရှိဘူးစင်ပြင်းနေတော့မယ်ဆိုတော့4 pit เนาะဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအရင်စယူရမယ်အနေထားအတန်မကြောက်ဘူးလေဟာဘရူအတန်ကြောက်ရပါတယ်ဘရူနင်အဲ့လိုငေါ့မလိန်နဲ့နော်ငါဒီမှာပွဲတယောက်တည်းပြနေရတာဟာကဲညီကိုတို့အတန်းကြားလားလုံး yes or no လေးမှန်သွားပြီဒုက္ခပဲတို့အတန်းတော့မကြားရစရာအကြောင်းတော့မရှိဘူးနဲ့တူတယ်နော်ဘလို့ငါတယောက်တည်းပြနေရဆိုရင်မင်းတို့ဂျင်းထဲဖို့မစူးစားနိုင်တော့သားတို့ okay ကြားပါတယ်ဘလို့เนาะကဲဒီဘက်မှာတော့နှစ်ကောင်เนาะကျွန်တော်စန်ဂျီတွက်ကတော့မော့စကိုလေးပဲတော့ရွေးချယ်ဝိုင်းနေပဲသူတို့ career တွေဘာတွေပဲထုတ်မလား obsidia ထုတ်မလား clean တွေဘာတွေချန်နေသေးတယ်အော်မဟုတ်သူ sorry သူတို့က Harry ထုတ်ပြီးသွားပြီเนาะ sorry ဘာမှသူတို့လိုအပ်နေတဲ့ကျွန်တော် Roma နဲ့ Main နဲ့ဘာထုတ်မလဲချက်တော့ကြည့်ရမယ်ဘာယူသွားမလဲပေါ့เนาะ VNN တင်းကောင်းနေ goal နည်းနည်းလေးထုဖို့เนาะ Valentina လည်းဘန်ပြီးတာဒါတော့တကယ်ကောင်းတာဘလို့ Zushin လည်းဘန်ထားတယ် Eve လည်းဘန်ထားတယ်ဆိုတော့ကောင်းနေ Mega တိုင်ပတ်မှာဘလို့เนาะဒီကောင်းနေ Mega တိုင်ပတ်မှာ Blink အတွက် hero တော့ last pit မှာထုတ်မဲ့အနေထားကဲ Fasa ဆိုရင်တော့ကြောက်စရာမရှိဘူးလို့ Fasa ဆိုရင်တော့ကြောက်စရာမရှိဘူး Meta အောက်နေပြီနောက်မှာတော့ကတော်ချာလီနဲ့တော့ကျွဲထုတ်ထားရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်မြန်မာသင်းအနေနဲ့တော့ last pit Blink အတွက် hero လေးခွန်နဗီယာကိုတော့ဂျန်ဂယ်ပဲဆော့လိုက်ပါနော်ခွန်နဗီယာကိုတော့ဂျန်ဂယ်ပဲဆော့လိုက်ရိုမာတကောင်လောက်ထထုတ်ခွန်နဗီယာကြီးကိုဥစားမသွားနဲ့ရိုမာမသွားနဲ့တော့ခမလာရိုမာဒါခမလာရိုမာကျွန်တော်ခမလာဥစားပဲဆော့တာနော်ရိုမာပဲဆော့တာဂျန်ဂလာမဆော့ဘူးခွန်နဗီယာဂျန်ဂယ်ပဲဗျနော်ခွန်နဗီယာဂျန်ဂယ်ပဲဟိုမှာကျွန်တော်ဒီဘက်မှာနော်ခမလာရိုမာလေးနဲ့တော့ပွဲတော့ထွက်လာရင်းနဲ့ပဲကဲ game 1 let's go ညီကိုတို့ဒီပွဲနိုင်မှဖြစ်မဲ့ပွဲเนาะကျွန်တော်မက်ဆင်စရာရတော့ဒါဘရိုတို့သိအောင်ဒါမြန်လေးပြရမယ်ပေါ့နော်မက်ဆင်စရာရတော့ကျွန်တော် VNN သင်းကကျွန်တော်မြန်မာအပေါ်မှာရှိနေတယ်သူတို့ကတော့တပွဲပူဆော့ထားတဲ့အလျောက်မှာအပေါ်ရောက်နေရပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ VNN သင်းကိုဒီပွဲနိုင်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်မြန်မာကတက်ဖို့အတွက်80ရာခိုင်နှုန်းလောက်တေချာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ let's go ပါเนาะကျွန်တော်မြန်မာအသင်းကိုအတူတူအားပေးကြမယ်စင်မြင်မယ်ဆိုရင်တော့မြန်မာလည်းလေးမှန်သွားပြီ YouTube မှာကြီး film မှာကြီးလက်မလေးနှိပ်ခဲ့ပြီပါ let's go ဟလာ let's go ကြည့်ကြမယ်ညီကိုတို့เนาะ okay ရပြီ let's go ကဲ record လေးဖန်ပြီးပါပြီကင်မရာအောက်ချမယ် okay ready go ကဲတော့ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် VNN သင်း Harry ဒီဘာတွေနဲ့တော့ပွဲတော့ထွက်လာတဲ့အနေထားเนาะကျွန်တော်ဒီဘက်မှာလည်း
ဘာသိနေနေတော့နော်ကွန်နဗီယာကိုတော့ဒီမှာဂျန်ကေဒီဘာတွေကူစားပေးမယ်အပိုင်းလေးတွေရှိမယ်ဗျနော်ဒီဘက်မှာကျွန်တော်ဂိုးလိမ့်လဲကူပေးမှာနော်ဂေါ်လဲကူပေးမှာနေရတော့ဂျန်ကေကစားတော့တော်တော်မြန်ပါကဲတော့အောက်မှာတော့ဖီယာဆိုတော့လေဘရိုအားလုံးနဲ့လိမ့်နေကြအကြောင်းမရှိဘူးနော်လိမ့်နေနေကြအကြောင်းမရှိဘူးပေါ့ပါလေးပဲသွားအေးစစ်စစ်လေးပဲလို့ဟလာပေါ့ပါပဲပေါ့ပါပဲကဲနော်ဒီဘက်မှာမော်စကိုဟယ်ရစ်လိန်နင်းလေးတို့ EA ကြောင်းလေးပဲတော့သွားတိုင်းနဲ့ဘုံမှာဂွန်နဗီယာနဲ့ခမလာဂျန်ကေကူစားနေတဲ့အပိုင်းလေးတွေရှိမယ်ပေါ့နော်။ဒီဘက်ကဖာစားနဲ့ကြောချာတော့နည်းနည်းလေးတော့လာချောင်းနေဗျဖရက်ဒရင်းအာကိုလေးနဲ့ဒီကောင်လေးရီထရီလာပေါက်မှာထင်တယ်ဟုတ်တယ်ရီထရီတက်နေတာဂျန်ဒီကောင်လေးတက်နေတာရီထရီလာပေါက်သွားသေးတယ်ဆိုတော့ဂျန်ကေအသေးလေးတစ်ကောင်တော့ပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်အရင်ကြီးတော့ပြဿနာမရှိပါဘူးเนาะအရင်ကြီးတော့ပြဿနာမရှိဘူးဒီမှာဘလူးဘက်ဘာညာပြန်စားအောက်ကဂျန်ကေလေးစားရင်တော့လေဖူးကတော့ရမှာတော့ဒီကောင်လေး rapper စားတာနည်းနည်းလေးကြာမှာเนาะကျွန်တော်ဖီယာအနေနဲ့တော့ဂွန်နဗီယာဂျန်ကယ်စားဖို့အတွက်ကူစားပေးနေတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ဟုတ်တယ်ဗျာเนาะ connection လေးရတော့တကယ်ကောင်းတာဗျာ connection လေးရတော့တကယ်ကောင်းတာတတဲလောက်မှပဲစားချမလားအခုလောတွေကတော့ကျွန်တော်လိန်နင်းလေးလဲ EA ကြောင်းလေးပဲတွားနေရဆိုတော့ရမ်းချတဲ့အပိုင်းလေးမရှိသေးဘူးပေါ့เนาะအောက်မှာတော့ဂွန်နဗီယာ experience crab ဖီယာလေးပဲပေးကြည့်လိုက်မလားရတယ်ဖီယာလေးပဲစားလိုက်เนาะပြဿနာမရှိဘူးကဲတတဲ10 second တတဲပတဲလေးတော့ကြည့်ရတော့မယ်အနေထားဖရက်ဒရင်းရှိရယ်ဖရက်ဒရင်း level 5တော့ရောက်သွားပြီဒီကောင်ဥသာဂျန်ကယ်စားရများသွားသေးလားဘလို့ဟိုဂျန်ကယ် share ကြိတ်ထားတာကဲနောက်ဒီဘက်မှာတော့တတဲနော်ဂွန်နဗီယာတော့နည်းနည်းလေးလမ်းနေဆိုပေမဲ့ခမလာလေးတော့ဘေးမှာဘက်ကတ်လေးစောင့်နေပေးရပေါ့နော်cost of blood တွေဘာတွေကလည်းမရသေးဘူးဆိုတော့ဒါတို့နည်းနည်းလေးလောက်ပါအောင်ဒီတိုင်း play မပေးလိုက်နဲ့ Valkyrie နဲ့တော့ဝင်တော့ခုတ်ပြီး Conavia ပြေးဝင်အိုးဒီဘက်မှာ Price of Retreat ကတော့ပို့ပြီးတိကျနေကြရင်လည်းပဲနည်းနည်းလေးပြန်ပတ်မလား Ravel Light နေနဲ့ဗဟီဝေတိုင်းနဲ့ Fia ပြန်ထွက်ဖို့တော့လိုအပ်နေရင်လည်းပဲ Fredwin က light chase နေပြီဘာညာ stand ပေးဦးမလား Black Bat လေးပါလေးနော်ဒီတိုင်းတော့လုံးမခံဘူး first starter ဆိုတော့လည်းရာသူတို့ starter ရတာလောက်နဲ့ပဲကျင်းနေသွားတယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဗျာနော် Price of Retreat ကြတော့လေတအားရှင်ပေါက်ရတာခတ်တာဗျာနော်ဒါကတော့အပြစ်တော့ပြောလို့မရဘူးကဲအောက်လန်းနည်းနည်းလေးတော့ပြန်ခန့်ကြည့်ပေးဦးမလားကြောချာမြင်ထားတယ် Ravel Light မရှိဘူးဆိုပေမဲ့တာဝါလည်းပြစ်ဝင်သွားတာဆိုတော့လေနော်ကျွန်တော်ဟီရိုကီဘာညာမရလိုက်တဲ့ဘိုင်းလေးတော့ရှိမယ်လေမှာတော့ Fia sorry Fasa AOG ကြလာပြီတိုင်းတို့အချိန်နေမကောင်းတော့နည်းနည်းလေးပြန်ပတ်လိုက်မလား God Projectile Gas တွေမထိုးရတယ်ဆိုပေမဲ့မရအောင်တော့ Fredwin တအားတောက်နေ Appraiser 1နဲ့သွားပြီ Fabula ပေးထားရရင်လည်းပြန်မဝင်နဲ့တော့တိုင်းတို့ပြန်မဝင်နဲ့တော့အာလာဟီရိုကီနှစ်ကောင်ပေးထားရရင်လည်းအဲ့ Fredwin ကစိုးမှာနော်ညီကိုအဲ့ Fredwin ကစိုးမှာ Appraiser ကခွဲတော့မှတီနဲ့ကွာတီနဲ့ခံရတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဖြတ်လို့ရလဲမရဘူးအဲ့ Appraiser ကနော်ထွက်ရင်တစ်ခါလေးတန်းတီတာဆိုတော့အဲ့တို့ရေးကြည့်ရနော်ဒီဘက်ကိုနည်းနည်းလေးအာယုံဆိုင်ပေးပါဦးနော်ကျွန်တော်ဘာမှကျွန်တော် first starter ပဲရှိနေသေးတာဆိုတော့လေအရင်ကြီးတော့ပြောလို့ရတော့မရှိသေးဘူးပေါ့နော်နောက်ဘက်ကတော့ဒါ1000ကျော်1900လောက်ပေးထားတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိရဗျကဲနော်အောင်ပါတော့ Fia အာကူရတယ်ဘလို့နော်စိုက်လိန်နှလင်းကတော့အာကူရမှာစံကြီးနဲ့ရင်းနေရတော့နော်အလေကတော့ရှီရှောင်မယ်တည့်ရတိုင်းပဲခေါကတော့ damage နည်းနည်းထွက်ဖို့လိုတယ်ကျန်တဲ့ကောင်တွေကရှီရှောင်ဆော့ရုံပဲဆိုတော့နော်ဒီဘက်ကစိုက်လိန်နေဖန်ဝင်းရအောင်လို့တော့နည်းနည်းလေးတော့ဖန်တီးပေးမှတော့ရမယ်ပြောနေနေတော့ဘလင်းအပေါ်မှာလိန်နေပါလေသွားခုရှင်းပေးရတဲ့အပိုင်းလေးလဲတွေ့နေရသလိုမော်စကိုအနေနဲ့တော့အောက်လန်းလိန်သွားချိန်မဲ့ပုံစံပဲပေါ့နော်ဖီယာအပေါ်တက်လာခိုင်းပြီးတော့မော်စကိုအောက်လာမယ်ဗျနော်ဒါလေးကတော့မစိုးဘူးတာတယ်လဲထွက်တော့မှာဆိုတော့မော်စကိုစပီယာဘာညာလေးနဲ့ဗဒက်လာဆိုင်ပေးအောင်မလားဒါမှမဟုတ်လေနော်ကျွန်တော်ဒီတိုင်းပဲအောက်လန်းမှာပဲဂိုးရှိတွေပါတွေခွာပြီးတော့ပဲဖန်မလားတေချာတကွာတော့အောက်လန်းမှာမော်စကိုထပ်နေရင်တော့ဂိုးရှိအပြည့်ရမှာစိတ်ပိုင်တာဝါပါချိုးလို့ရမယ်အနေထားနော်အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းတော်ခွင့်ရေးတော်ကောင်းနေနေပဲဒီတာတယ်လေးမှာတေချာလေးအယုံစိုက်လိုက်မလားသားကြီးတို့နော်ဖီယာValkyrie နဲ့တော့ဖာဆောက်တော့ပြေးတော့ရိုက်ဟိုမှာ Conavia Violent နဲ့ကောင်းနေတော့ AOG နဲ့ပြတ်ပါမလားပြတ်တယ်ဆိုတဲ့နောက်မှာကဲ Moscow Spear ဗဒလာဆိုင်ပေးဦးမလား Harris Zaman 4တွေနဲ့တော့ကျွေးနေတယ်ဆိုပေမဲ့တာတေကတော့ပေးလိုက်ရပြီရတယ်ပေးလိုက်နော် Hiroki တကောင်နဲ့တာတေနဲ့ထွက်ရတာဆိုပေမဲ့အောက်လန်းမှာ Moscow ကစပိတ်ပြေးရတယ်ဂိုးရှိလဲပြေးရလိုက်တဲ့အနေထားမှာ Tower ပါစိတ်ပိုင်ချိုးလို့ရအောင်ပဲဗျာနော်မစိုးဒီတာတေ fight ကတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအတွက်အမျက်ထွက်ခဲ့တယ်လို့ပဲပြောရမှာတာတေကတော့ပေးရအောင်ပါပဲနော်ဒီဘက် Conavia အသည့်အတိုင်းပဲဟိုကတော့ချာကြီးကိုအသေးစိမ်ဖြတ်လိုက်ရတဲ့အပိုင်းရှိသွားတာဆိုတော့ကဲနော်နောက်ကတော့ယာကနေမဲ့ကြံတော့တယ်
နော်ခုနလို1900 1800ပြတ်နေတဲ့အနေထားနေတာနောက်က1000လောက်ပဲကျန်တော့တာဆိုတော့ second target မှာ recover ဖြစ်သွားတယ်လို့ပဲပြောရမှာအဓိကအပြင်ကတော့သိတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ရဲ့အထောင်ထားဆော့တဲ့နှစ်ကောင် Fear နဲ့ Moscow အဆင်ပြေနေဖို့လိုတယ်ဗျကဲလေလန်ဂေါ်လေးရတယ်သူကသူ Cree လေးပါလေးစာ Hero Kill လေးလည်းတစ်ကောင်ရတာဆိုတော့နော်ချိန်တန်ရင်တော့ဒီ Ghost က damage တွေပါလေးလည်းမျောလင်းလို့တော့ရလာအောင်ပဲဗျကဲအောက်လန်နည်းနည်းအနေများနေပြီ Fasa Feather Air Strike နဲ့တော့ထောက်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲ Bloodbath Stamina နဲ့နေတာတစ်ခုမှာ Feather Air Strike လေးတော့ရအောင်တော့ဖြတ်Tower တွေဘာတွေယူဖို့တော့လိုအပ်နေပြီဆိုပေမဲ့เนาะကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ Harry တွေဘာတွေလာကာထားတာဆိုတော့ Tower ဘာညာယူရတဲ့အပိုင်းမှာတော့နည်းနည်းစစ်မပြေဖြစ်နေတာလေးတော့ရှိတယ်ဗျပုံမှာတော့ lane တွေဘာတွေသွားရှင်းမဲ့ဟန်တော့เนาะ Final Slap ဘာညာရိုက်တာတော့လွဲတိုင်းနဲ့ပဲကဲတာတယ်လောက်မှပဲထက်ချမဲ့အနေထားပါเนาะဟိုကောင်လေး rotation ရှောက်လုံနေတာဟိုကောင်လေးဟိုသွားလိုက်ဒီသွားလိုက်နေသေးတာပြာခတ်နေတာ easy ဆော့ရုံပဲဒါပေမဲ့အပေါ်လန်းနည်းနည်းအနေများနေပြီကျွန်တော်ဘလင်းတက်လာပေးတယ် Moscow Spear fast out စိုက်ပေးလိုက်မလားအနေရောများတယ်ဒီဘက်မှာနော်ဟိုသာအားလုံးတွေပါလည်းရှိနေသေးရဆိုတော့ရတာဝါလေးပဲရအောင်တော့ကာထားသေးရပေါ့နော်အဓိကကတော့သိရမလားအဲ့ Fear နဲ့ Moscow ကိုစပိတ်ပေးနေတာဆိုတော့ Moscow ပေါ်မှာ fan Fear အောက်မှာ fan မယ်ပေါ့နော်စင်ပြင်းအလယ်လေးပါလာစားအဲ့လိုပုံစံပဲသွားရမှာဘလို့စပိတ်ရတယ်လို့တယ်နော် Fear offlane ဆိုပေမဲ့ Fear ဒီကောင် damage နဲ့ရိုက်မှာrecord ဖမ်းထားတယ် brother record ဖမ်းထားတယ်နော်ကဲဒီဘက်မှာတော့နောက်ဆုံးတာတယ်လေးတော့ချဖို့တော့ရှိနေသေးနေပဲကျွန်တော်ဟန်နီနဲ့တော့ပြန်ဆင်းလာမလားဒီဘက်မှာလည်းအားလုံးတို့လည်းအခုမှရောက်လာတာဆိုတော့ကျွန်တော်တာတယ်ပတယ်လေးတော့ကြည့်ရမယ် Moscow တော့ပြီးဖိုင်ထားလိုက်ပြဿနာမရှိဘူးဒီတာတယ်ပတယ်လေးဟိုနောက်တာတယ်ပေးလိုက်ရလဲကိစ္စမရှိတဲ့အနေထားမှာ Moscow ဖတ်နေဘူးတော့လို့တယ်ကဲဒီဘက်မှာတော့ Fredwin တာတယ်တော့စားလုံနေပြီကျွန်တော်ဟန်နီနဲ့တော့ဟိုဘက်မှာ blue bat လေးတော့ရင်စားနေနေပဲ Fear ဘေးမှာရက်ကြည့်ပေးနေတယ် Black Bat Stand Gog Project တိုင်း gas ထိုးတာနဲ့တော့ fast Flicker ခုံသွားတယ် Moscow Spear Moscow Spear အော်တာတယ်ဘက်ကိုပြစ်လိုက်တာ fast ကိုပြစ်မယ်ထင်တာ Spear နဲ့ကဲနော်ဆိုတော့လေကျွန်တော်တာတယ်ကတော့ပေးလိုက်ရတယ်ဆိုမှအပေါ်လမ်းမှာတာဝါတစ်လုံးပြန်ထိတ်ထားတယ်ဘလို့နော်ဒါကတော့မစိုးဘူးဒါကတော့မစိုးဘူးကဲ Fear အနေနဲ့တော့အောက်မှာနည်းနည်းလေးတာဝါတွေပါလေချိုးပေးထားတယ်တာဝါနှလုံးရထားတာဘလို့နော်ကျွန်တော်မြန်မာဘက်ကတာဝါတစ်လုံးမှပြန်မထိတ်ရသေးဘူးတာတယ်ကတော့ပေးခြင်းပေးလိုက်လို့ရပါတယ်ပြဿနာမရှိဘူးเนาะဒီဘက်ကဂျူလေးပဲကြံခဲ့ပဲဆိုတော့ကဲအောက်မှာတော့ Fear တာဝါပေးလိုက်မလားမပေးဘူးအောင်ရေးပြေးဝင်ခုတ်နေတာစိတ်ကိုလျှော်တောင်းပေးရမှာတာဝါပေးရမှာသွားလှုပ်လို့မရဘူးအပေါ်မှာ second tower ယူနေလို့ဘလို့အောက်လမ်း first tower ပေးရင်တော့နော်တန်နေပေးရင်တော့တန်နေပေါ့နော်အပေါ်မှာ second tower ရလိုက်တာနော်အောက်လမ်း first tower နဲ့အပေါ်လမ်း second tower နဲ့ trade ရတာတန်နေကဲအောက်လမ်းမှာတော့နော်နည်းနည်းလေးတော့ပြန်ဖမ်းရင်းအနေအများနေပြီ vacuum လည်းမရှိဘူးနော်ဘက်ကရောက်လာပြီ Moscow ဆိုပေမဲ့ဒါကြီးတို့အနေအများနေတော့ကောနှစ်ကောင်တော့ဒါကြီးတို့တေးလို့မရဘူးဒီဘက်မှာ second tower တွေတော့ Harry တဲတိုင်းလာတော့ချိုးနေနေဟိုဘက်မှာလည်း blink rubber light တွေပါ he projector ခင်း cause of black 2 man တော့ချိန်ပေးရတယ်ဆိုတဲ့နောက်မှာတော့ပြုံမလား spear side ပေးတော့လာတယ်ဆိုပေမဲ့ battery ကတော့ထပ်ဆိုင်ပြတော့မှာမဟုတ်ဘူးဗျာနော်ဒီဘက်က projector နဲ့ gas ဆိုတော့လည်းနည်းနည်းလွဲသွားတာဆိုတော့ညာပြဿနာတော့မရှိဘူးလေလန်းတွေဘာတွေတော့ကားမယ်နော်နောက်ကတော့ even ပဲဗျနောက်က even ပဲဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ call တွေကအများကြီးတာနော်လေဂိမ်းဆော့ရင် Moscow နဲ့ AC ဆော့လို့ရတယ် Fear နဲ့ AC ဆော့လို့ရတယ်ဟဲ့လားပွဲချိန်ကြာလာနေများတော့ကျွန်တော်မြန်မာဘက်ကဒိုင်မှု chance ပိုများလာမယ်လို့ပဲပြောရမှာဒီကအိုက်ဖာစာ AD တွေဘာတွေဖြတ်ပေးဖို့လိုမယ်အိုက်ဟဲရစ်ကောင်းကောင်းပြစ်ခွင့်မရအောင်เนาะဒုက္ခပေးထားဖို့လို့လိုဦးမယ်ဗျာเนาะလေလန်းတာဝါဘာညာကူလောတယ်ကတော့ကာဖို့တော့စဉ်းစားနေရင်းနဲ့ပဲလောကလည်းမကြခင်ချိန်တွင်းမှာတော့ထွက်လာတော့မယ်အနေထားကျွန်တော် first lot battle လေးများကြည့်ရမလား Moscow အပေါ်မှာတော့ fan လည်း fan ခိုင်းလိုက်เนาะအဓိကတော့တာဝါတွေမပေးချင်လို့ကာနေတာနေပြီးတော့เนาะကျွန်တော်ဟူးစာတွေဖြစ်နေမယ်เนาะ position တွေအောက်နေမယ်ဒီဘက်မှာတော့ Black Bat Stanley နဲ့တော့ Fasa Flicker ရှိတယ်ဒီကောင် Flicker တောင်းမှတော့ရမှာလို့เนาะဒီကောင် Flicker တောင်းမှရမှာအပေါ်မှာကောနှစ်ကောင်သွားညှိနေပိုင်းတော့ဒါနည်းလေးတော့ပြန် split စေခြင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်မှာ Fredwin ကလော့နေပြီနော်ဒါတို့ Fredwin လော့နေပြီ Blink ရှိပေးထားတယ်ဒီဘက်မှာ flower လေးနဲ့ cap black bat stand projectile tea ဒီဘက်မှာတော့အားလုံးရုပ်ပြေးဖြတ်တာ AOG နဲ့တော့ကာပေးထားတယ်ဆိုမှပြက်လာအိုးဒီဘက်မှာဂျားတွေက fasa လေးတကောင်တော့အရင်ဆုံးမပေးတိုင်းနဲ့ Convia အုတ်တာလေးကတော့နည်းနည်းလွဲနေတော့ Mafia ခုတ်ချက်တွေကြားထဲမှာတော့အားလုံးတကောင်သေဆုံးဝိုင်းနေ Fredwin ကိုကြည်တိုင်းတို့ပေးမပေါက်နေနော်ပေးမပေါက်နေ projectile နဲ့ stand နေတာကိုရောက်ပေါက်သွားသေးတယ် Moscow တော့အပေါ်မှာမဲကားတွေပါတက်ရိုက်နေနေပဲရတယ်သားတို့ hero K ပဲယူ Fredwin တကောင်ပဲလွတ်သွားတဲ့အနေထားဆိုတော့လေကဲတန်တော့တန်နေပေါ်လမ်းမဲကားလေးရလိုက်ရင်ပူတန်သွားမှာအော်နှမျောကြကြီးဒါတော့ projectile နဲ့ stand နေတာကိုရောက်ပေါက်သွားသေးတယ်လို့ဒီကောင် retweet ရလဲ
စိတ်ကဆိုးလာပြီဒီပွဲနိုင်မရမယ်ပွဲပါဆုံးဒီမှာဒါစတန်ပြီးတာ bro เนาะမျိုးမြင့်က project တိုင်းဂေါ်လီလုံးနဲ့လမ်းစတန်ပြီးတဲ့ဟောက်ရအောင်ပေါက်သွားသေးတယ် Fredwin ကတအားကောင်းနေတာလို့ကဲဒါခဏလေးပတ်အောင်ဒါတို့လော်ရှင်းအောင်မယ်ဒါတို့ခဏလေးပတ်အောင်เนาะ respect လေးပေးလိုက်เนาะrespect လေးပေးလိုက်เนาะသူတို့ long နဲ့တက်မှာဆိုတော့ဒီချိန်သွားတင်ပြဿနာတက်သွားလိမ့်မယ်เนาะဒီတိုင်းအဆင်ပြေတယ်ဟဟလားဒီတိုင်းအဆင်ပြေတယ် lock ပေးရတာပြဿနာမရှိဘူးကဲအောက်လန်းကျွန်တော်မော်စကိုလော်ရီပါရောလာပစ်ချဖို့ရှိတယ်ဆိုပေမဲ့ make a fast tower တော့လက်လွတ်ထားရပြီဗျာเนาะဒီဘက်မှာ blue bird တွေပါလဲမော်စကိုကြီးရတယ် AC ဘာမှမဖြစ် second tower လောက်ကပေးလိုက်ဟန်ပြန်လာမှရမယ်เนาะဟန်ပြန်လာမှရမယ်ဟိုယုံမင်းအဲ့ဂေါစတန်မိရတဲ့ကိစ္စဟောမျိုးမြတ်301 bro တော့ဒီဂေါအားကိုရမှာကဲဒါတို့အောင်ဆိုင်ပါအောင်ဒီပွဲရေးကြည့်တယ်ဒါတို့ဒီပွဲရေးကြည့်တယ်အောင်နည်းနည်းလေးစိုက်ပဲလားမော်စကိုတော့တော်ဖတ်တာ bro เนาะကျွန်တော်ဒီဘက်ကစန်ဂျီကတော့တော်ဖတ်တာကဲဒီဘက်မှာဖီယာလေးလဲ101 Vanjan လေးနဲ့ bro เนาะဟိုဘက် disable တွေပါတွေတော့နည်းနည်းလေးတော့သတိထားရမယ်ဆိုပေမဲ့အဆင်ပြေပါတယ် Vanjan နဲ့ခုတ် Valkyrie ဖွင့်ဟောဘတ်တရားတော့ဘယ်လိုဆိုင်နိုင်နေလော်လေးသာရလိုက်ရင်ပူကောင်းသွားမှာပေါ့เนาะလော်လေးသာရလိုက်ရင်ပူကောင်းသွားမှာဟိုမော်စကိုနဲ့ Harry နဲ့တော့မပြတ်ဘူးကြံဒီကောင်တွေကလော်ရဝါလို့လည်းပါတယ် bro Harry ကဒီဘက်မှာ Holy Crystal တွေပါလာပြီးမော်စကိုတော့ item 3ခွက်နောက်မှာတော့သူ Malefic Gun လေးတော့သွားထားတယ်ဝင်းရုံနေချသွားရမလို့ဆိုတော့မော်စကို item ကအများကြီးစဉ်းစားရမလို့ Rose Gold သွားလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ် damage item တစ်ခွက်ထည့်လဲရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကြိုက်တာထဲမိုက်တာထဲလောကတော့ second 40လောက်တော့လိုအပ်နေသေးနေပဲကျွန်တော် second လောက်ဘတ်တယ်လေးတော့ထက်ကြီးအောင်မယ်အနေချာလောက်ပါသားလို့ဘတ်တယ်ကြီးကဘလို့ဆိုင်နိုင်နေဘတ်တယ်ပဲရင်ဆိုင်လိုက်ပေးမပေါက်နဲ့အကောင်ပေးမပေါက်နဲ့အဲ့လောက်တက်နေပေးမပေါက်နဲ့ဟလားဘတ်တယ်ပဲရင်ဆိုင်အပြောင်းနေတဲ့စိတ်ကဆိုးလာပြီသားနော်လောက်ပါတိချဆောက်ပါကဲတော့ဒီဘက်မှာတော့ Ribbon Monster ဘာညာစာပြီးရင်တော့သူတို့အောက်လန်းလာမှာเนาะအပေါ်မှာတော့ Blink ဘက်ကလေးရှိပေးထားတယ်ပေါ့နော် Moscow ဒီဘက်မှာနည်းနည်းလေးကြည်ပေးနေတဲ့ပုံစံလေးပါပဲလောတော့ Fear ဘေးမှာရှိနေတာဆိုတော့လည်းစင်ပြေတယ်ဒီဘက်မှာတော့ Bloodbuster Project တိုင်းပစ်ထားတယ်ဆိုပေမဲ့ဝိုးမှာ Purify ရလိုက်ပြီเนาะ Fear ပြေးဝင်ခုတ်ပြီးတော့စဉ်းစားနေနေပဲတိုက်လော်လဲချအောင်ပါเนาะတာကြီးတို့ကြီးမရရင်မလုံးနဲ့တော့ပြေးတိုးနေတာ Moscow Spear နဲ့ပြေးဆိုင်မိသားတို့ဒီဘက်မှာ Purify မရှိတော့တဲ့ Harry လေးတော့ Moscow အရင်တော့ပြစ်ချပေးတိုင်းနဲ့ပတိုင်း Fear Faza ဟိုမှာ Moscow အကုန်ရိုက်ခွဲပေးဝိုင်းနေပထမ AOG နဲ့မှပြေးနေပြီအဲ့ Fredwin ကောင်အရင်တက်နေတာအဲ့ Fredwin ကိုမှပြစ်ချထားလိုက် Guinevere လိုက်တော့အုပ်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲ Fear ခုတ်ချက်တွေအောက်မှာတော့နောက်ဆုံး Fredwin မှာတေဆုံးသွားဘူးလို့ရှိနေနေပဲ Growl ချတကောင်နဲ့ဘာလို့ကမှလဲဘလို့ကမှလဲFeedaway ထောက်ဝင်လာဘူးလို့လိုအပ်နေသေးနေပဲ Fredwin ပြေးနေပြီဒါ Valkyrie နဲ့ပါရိုက်လိုက်တော့ကုတ်သက်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲ Game 1ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအနိုင်ရရှိခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဘာလို့တာလဲပြောGame 1 GG เนาะကျွန်တော် Harry ကို Purify တောင်းတာတော်တော်ကြီးကောင်းဝိုင်းနေပဲကျွန်တော်ဗတ်တယ်ပြေးဆိုင်နေနေတာတို့မှတကန်ကောင်းတယ်ဘလို့စံကြီးသေးပြီးထင်တာ Feather Air Strike နဲ့เนาะ position ယူပြီးပြန်ပြတ်သွားတော့တော်တော်ကောင်းဝိုင်းနေတာတခုမှတော့ကဲ Game 1တော့ဘတ်တယ်လေးတစ်ပေါင်းနဲ့ပဲနိုင်သွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะတကယ်ကောင်းတာဟေးဒီဘက်မတိုက်ငါတို့စံကြီးသေးပြီးတောင်းထင်တာအနေရီများလိုက်တာလို့အမလေးခေါ်စော့ပလိုက်ချိတ်တာလှသွားလားမသိဘူးဟုတ်တယ်ခေါ်စော့ပလိုက်ဒီမှာနှစ်ကောင်သွားချိတ်เนาะဒီမှာမော်စကိုသေပြီမှတ်တာဟေးတော်သေးတယ်စံကြီးဖလက်ကခုံပြီးပြန်ပြတ်သွားတာ Feather Air Strike ကိုဘန်းတအားကောင်းတာဟေးเนาะမင်းစံကြီးတို့များယုံရချက်ပဲနော်တအားယုံရတာဟေးနော်ဒီမှာတို့ Harry ကအမှ project တိုင်းနဲ့ဒီကောင်ဒီနားမှာ purify မပေးအဲ့နားမှာနေသေးမှာ Harry ကနော်ဒီမှာကြည့်လိုက် stand က bloodbath stand ဝင်သွားတယ် project တိုင်းပစ်ထားတယ်ဒီကောင်အမှ purify နှိပ်လိုက်ရအဲ့ purify ရလိုက်တော့ fear ပြေးခုတ်တာပါညာနဲ့ဗတ်တရတော်တော်တာနေပြီအဲ့နေရာမှာတည်းကကျွန်တော်ရေးကြီးရသိမလားအဲ့လိုမျိုး hero key တွေပေးရပြီး lock ပေးရမှာစိတ်ပူနေတာနော် risk ယူပြီးချသွားတဲ့အပိုင်းတော်တော်ကောင်းတာဟေးဒီဘက်မှာစုနေတာလဲပါတယ်နော်ဒီဘက်ကခတ်မလာအကြိုက်ပဲ Spear Quatty နော်နည်းနည်းလေးစောင့်ပြီးတော့မဆန်ကြီးကပြေးဆင်းလာတာဇမန်4လည်းမရှိတော့ Harry ကတေရတာပဲနော်ကဲတကယ်ကောင်းတဲ့ game 1မှာနော်မင်းအလာမင်းတော်တော်ကြည့်လိုက်ရတယ်ဗျာဆရာသမားတွေနော်ဒီဘက် Fredwin ကိုင်တာတအားကောင်းတာဟေးနော် Fredwin ကိုင်တာတအားကောင်းတာဟေးဒီဘက်ကောင်
ကဲလက်မလေးနေပါပါညီကိုတို့เนาะကျွန်တော်မြန်မာလန်လေးမန်သွားပြီလို့ရပါတယ်เนาะမြန်မာလန်လေးလည်းမန်သွားပြီလို့ရပါတယ်အိုးเนาะစန်ဂျီ MVP ပါဒါကြီးတို့เนาะတကယ်ကောင်းတာပါစန်ဂျီเนาะဟောစကော့တအားကောင်းနိုင်တေးပြီးတော့နေတာမေဆရာသမားပြကြပဲကြတယ်ကဲလက်မလေးနေပါပါယူမာကြီးဖေးမာကြီးလက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေခဲ့ပြီလို့ရပါတယ်တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်းလေးကကျွန်တော်မြန်မာပွဲဆိုရင်ဟုတ်တာစကျင်နေတာဖြစ်မယ်သီလားအဲ့လိုချက်ချင်းစကျင်နေတာဖြစ်မယ်ဒီကောင်းလေးကမြန်မာပွဲဆိုရင်ချက်ချင်းစကျင်နေတာလို့ခဏလေးစောင့်ဝင်လိုက်အောင်နော်ရှုံးမှာကြည့်နေတယ်မင်းဘန်းပြီမင်းအားချောင်းနေကွေစန်ကြီးတကောင်တော့ရဲရဲဆက်ဆက်ပဲဘလို့နော်မင်းပွဲတန်းထုတာဗျနောက်ပွဲ ready mode ပဲရှားစပင်းနဲ့ဆော်ပြီးလို့ရတာကျွန်တော်တို့မပြောရတော့ဘူးတဲ့အဲ့ဒါဆိုတအားကောင်းနေနဲ့မပေးနဲ့ရရင်ဟုတ်တယ်ဘလို့အဲ့ Fredwin တအားကောင်းတာဟောဒီကောင် Fredwin ဆော့တာကိုလိုကြီးပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะဒါပေမဲ့ VNN jungle ကိုလည်း respect တော့ပေးရမယ်ဘလို့ဒီကောင် Fredwin ဆော့တာတအားကောင်းတယ်เนาะမင်းတို့ကလည်း9လဲဆဲရှုံးလဲဆဲသားတို့စိတ်ကိုလျှော့တောင်းဟာ9လဲဆဲရှုံးလဲဆဲပြန်စတော့မှာဘလို့ပြန်စတော့မှာဟိုဘက်မှာငါ့မြန်မာပွဲဆိုရင်အသက်တောင်ပေးမရှိဘူးရအောင်ချက်ချင်းကြီးစော့နေရတာလို့မင်းတို့ဟုတ်တော့မဟုတ်သေးဘူးကွာနော်တာရီဟုတ်တော့မဟုတ်သေးဘူးမင်းငါ့မြန်မာအသင်းမြန်မာပွဲဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဥသာဖြစ်နေရတာရပါတယ်တူးသီးလေးနဲ့ဖြတ်လိုက်ဟလားပေါ့ပါပဲနောက်ပွဲချက်ချင်းဆော့ရမှာနော်ဘလို့ဒီပွဲပြီးရင်ကျွန်တော်အင်ဒိုနဲ့ချက်ချင်းဆော့ရမှာဂျားထဲမှာ break time တော့သူတို့မိနစ်20လောက်တော့ပေးမယ်ထင်တယ်ဒီပွဲပြီးရင်ကျွန်တော်အင်ဒိုနဲ့ပွဲရှိမယ်နော်ဒီပွဲကိုတူးသီးလေးနဲ့နိုင်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ဂျပန်တော့ easy သွားပြီဘလို့နော်တူးသီးလေးနဲ့နိုင်လိုက် easy ဂျပန်မာလာတို့ easy ပဲဟလားပေါ့ပါလိုက်တီးထုတ်နေပြီသားတို့မှန်သည်โอเคเนาะဟိုမှာ VNN ကျွန်တော်အပေါ်ရောက်နေလို့ဒီမှာ VNN အပေါ်ရောက်နေလို့ဒီကောင်တွေနည်းနည်းတော့တီးထုတ်ပေးထားမှာဗျာเนาะ VNN ကမင်းစလာတဲ့ဒီကောင်တွေစင်ကာပူတူးသီးနဲ့စတီးပြီးတော့စလာတာเนาะဒီကောင်တွေတော့နည်းနည်းအချိုးပြင်အောင်လို့တော့နည်းနည်းလေးတော့ကျုံးမိမှာရမဟုတ်စန်ကြီးနဲ့ရင်ကယုံမှာပဲလေဘလို့ယုံမှာပဲသူတို့ယူထားတဲ့ draft အရာသူတို့နှစ်ကောင်ယုံခိုင်းမှုယူထားတာသဘောပေါက်လားဘလို့သဘောပေါက်လားမဟုတ်မင်းတို့ကဟန်ကိုပဲအပြစ်မြင်နေလို့ဟန်အဖြစ်စော့နေရတာဘလို့ဟန်သူစုယူတွေပါတယ်အဲ့လိုမျိုးလုံးဝကောအထောင်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကကောအထောင်လို့စော့ပြီး तू ကဂျူရေးပဲဂျန်ဂလာဖြစ်နေတဲ့အလျောက် तू ကအဖြစ်စော့ရမှာပဲဒါပေမဲ့အဲ့ retreat မရတဲ့အပိုင်းလေးရတော့ဒါပြောချင်ရင်တော့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဟိုဥစားနဲ့တော့မဆိုင်တော့ဘူးဗျာเนาะအဲ့လို drop pick တွေပိုင်းနဲ့တော့မဆိုင်တော့ဘူး retreat ပေါက်တဲ့အပိုင်းလေးရတော့ပြောချင်ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ तू စော့ရတဲ့ rule က game 1မှာအဖြစ်စော့ရတာအလဲမှာရှူချောင်လောက်ရမယ်အဲ့ဒီဘက်ကကောနှစ်ကောင်ဖြစ်တဲ့စန်ဂျီနဲ့ရင်းတွေကိုကောင်းကောင်းဒမ်မစ်ပေးခွင့်ရအောင်လုပ်ပေးရမယ်ဒါ तू ကတော့အဖြစ်စော့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းတို့အရင်ဘလိန်းကြမလို့ဒါပေမဲ့အဲ့ first law retreat မရတာတော့မဟုတ် Fredwin ရန်ကောင်းသွားလည်းပါပါတယ်เนาะကျွန်တော်မြန်မာ player တွေကိုပဲအပြစ်မတင်ပါနဲ့เนาะအဓိကတော့နိုင်ခဲ့တယ်လေဟုတ်လားနိုင်ခဲ့တယ်လေဟုတ်လားနိုင်သွားပြီ easy ပေါ့เนาะနိုင်သွားပြီ game 1နိုင်သွားပြီဒါတို့ game 2ဆက်ကြည့်မယ်ခဏလေးရောင်းကြီး record ကမရက်လိုက်ရအောင်เนาะရန်ကောင်းပါတယ်ဒါလေး try လင်နဲ့တော့တင်ဖို့MBA ထဲပဲထည့်လိုက်မယ်ကဲတော့မပြီးဆုံးသေးတဲ့မြန်မာအသင်းနဲ့ VNN အသင်းတို့ရဲ့ game နံပါတ်2ပွဲစဉ်လေးကိုတော့ဆက်လက်ကြည့်ရှုအောင်ပါဖြစ်ပါတယ် game 1မှာတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းတော့ဗတ်တဲ့ဘောက်ဆိုင်ပြီးတော့တခါတည်းပွဲသိမ်းခဲ့ရင်းနဲ့ပဲ game 2မှာရောဘာတွေဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲဆိုတာလေးတော့ဆက်ကြည့်ရမယ်ဒီဘက်မှာတော့ if တွေကျွန်တော် phobia တွေတော့ ban 9နဲ့ပဲဒီဘက်မှာတော့ marcel တွေကျွန်တော်ဘာစီယာတွေ ban ထားတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့တပ် ban နဲ့နှစ်ကောင်လေးတော့ထပ်တော့ကြည့်ရပါအောင်မယ် let's go
ဟုတ်တယ်လို့အဲ့ဒါပြောတာကျွန်တော်မြန်မာပွဲဆိုလို့ရှိရင်ကိုမင်းဥစားအသက်ရှူခွင့်ကိုမပေးဘူးတန်းဆော့ရတာဗျာเนาะဒီကောင်တွေကလည်းတိတ်တော့အဲ့ဒါတော့ထားတော့မကြောက်ကဲတော့ဒီဘက်ကတော့ Gonna be ဘာညာတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းဘက်ကပဲဘန်းလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော် first pick ကိုတော့ဂျန်ဂလာမလိုချင်ဘူးအဲ့လိုသဘောမျိုးတော့ရတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ဂျန်ဂလာမယူချင်လို့ဟိုဘက်ယူရမှာဆိုလဲပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာတော့ FIA တော့ဘန်းသွားပြီမင်း liquid တောင် FIA ဘန်းတာဟဲ့အောင်ရင်ငါတို့ဝိုင်းနော်ငါတို့ဝိုင်းကြီးမြန်မာအသင်းကို FIA လာပေးချတာပါတဲ့နော် VNN အသင်းကမင်းမခန့်တာဗျာမင်း FIA ပေးချတော့တိတ်ထုတာပေါ့မော်ရီတာတွေနော် YouTube မှာလှုပ်မယ်ညီကိုတို့နော်ဒီမှာဆဲနေဟာလေးဘန်းလိုက်ပါအောင်နော်မော်ရီတာတွေဘယ်ရောက်နေလဲမော်ရီတာတွေကွန်မန့်တော့မတွေ့ရဘူးကဲเนาะဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် Zushin first pick ပါတယ်เนาะကျွန်တော်ပြောပါတယ် bro ကျွန်တော်ဂျန်ဂလာပိုင်းညာ first pick မလို့ခြင်းတဲ့အပိုင်းမှာတော့ Gonna be ဘန်းတိုင်းနဲ့ပဲเนาะသူတို့လိုအပ်နေတဲ့ကျွန်တော်မေးအထွက်เนาะ Kaizi ကိုတော့ကျွန်တော် Zushin ပေးထားတဲ့ပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ပြိတ္တ Zushin ပေးထားတဲ့ပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ဗျာညာ2စီလိုက်တာတော့ပိုကောင်းတယ် bro เนาะပွဲနိုင်လက်စနေတော့2စီလိုက်ပေါ့ပါလေးပဲသွားမယ်ကဲเนาะဒီဘက်မှာတော့အကိုင်းအားလို့ဒီကုန်းလေးမင်းအားလို့တအားကြိုက်တာဗျာเนาะအကိုင်းအားလို့မင်းဟိုမှာ liquid ဆော့လို့လာဆော့တော့မယ်နဲ့တူတယ်အကိုင်းအားလို့เนาะကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတော့စန်ကြီးကတော့ကလောက်လေးတော့ချက်ချင်းတော့ပြန်ယူထားရင်းနဲ့ပဲเนาะဒီဘက်မှာတော့တပ်ပိတ်လေးတစ်ကောင်လောက်တော့ထက်ကြည့်ရပါဦးမယ်เนาะဟာအဲ့နေတက်ထဲ့ကိုမိနေကွာမင်းနေများလို့တဲ့လွတ်ကုန်တာတဲ့ဆဲတိုင်းဘန်းမယ်ဆိုလိုက်တစ်ခုလုံးဘန်းမှရမယ်လိုက်တစ်ခုလုံးဆဲနေရလားမင်းတို့ကမြန်မာပွဲလာကြည့်တာမဟုတ်မင်းတို့တက်ကြီးလာဆဲနေတာဟာမင်းဆဲတဲ့သူတွေဘန်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မင်းအခုကြည့်နေတဲ့ viewer 1000ခွဲတောင်ကျန်တော့မယ်မထင်ဘူးမင်းတို့တော်ဝါပြန်ဘာပြောမှမသိဘူးတဲ့အတန်ပိတ်ပြီးတော့မဟုတ်ဘူးလေ brother ကျွန်တော်ဒီမှာrecord fan တဲ့ကိစ္စတွေပါလမ်းပြောတာပါတခြားတော့မဟုတ်ပါဘူးเนาะတခြားကိစ္စတွေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်အတန်ဖွင့်ပြီးတော့ပြောပါတယ်เนาะ personal ကိစ္စလေးဆိုဘာလေးညာလေးပေါ့ဗျာเนาะသိရမလားအတန်ဖွင့်လို့မရတာလေးရှိလို့ပါကဲတော့ဒီဘက်မှာတော့ carry တွေပါတော့တက်ပိတ်ရွေးချယ်သွားပြီကျွန်တော်မေးရကြီးကတော့ဒီ urine နဲ့ကြီးကို offlane ဆော့မှာလား jungle ဆော့မှာလားဆိုတဲ့မေးခွန်းတွေကတော့ဆက်ပြီးတော့မေးရအောင်ပဲဗျာเนาะဒီဘက်မှာတော့ Fredwin သူတို့ကိုယ်တိုင်ပဲတော့ဘန်းသွားပြီဗျာเนาะကျွန်တော်ကယူရင်းနဲ့ဂျန်ဂယ်ကြီးတော့မဆော့လောက်ထင်တာပဲเนาะကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ယူရင်းနဲ့ဂျန်ဂယ်ကြီးဆော့တာမဆော့တာတက်စားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တော့ရင်းကိုအဲ့လို hero တွေပေးတဲ့အပိုင်းတော့တိတ်တော့သဘောမကျဘူးเนาะရင်းကိုအဲ့လို hero တွေပေးတဲ့အပိုင်းတော့တိတ်တော့သဘောမကျဘူးကဲဒီဘက်မှာတော့ Fredwin တွေချောင်းနေဘန်းသွားပြီ less ban นี่နှစ်ကောင်လေးတော့ထပ်တော့ဘန်းအောင်ပဲဗျကဲမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီမင်းတို့လက်ကားနေဆဲနေမယ်စားဟာလားမြန်မာလန်လေးမှန်သွားလိုက်လက်မလေးနှိပ်သွားလိုက်လက်မလေးတယောက်ချက်နှိပ်အားနေရမလားလက်မလေးနှိပ်သွားလိုက်เนาะကွန်မန့်မှန်ဖို့ကြတော့အားတယ်မင်းလိုက်လက်မကြမပေးဘူးဗျာဆရာသမားတွေเนาะ YouTube မှာဆိုလဲအဲ့တိုင်းပဲလက်မလေးမနှိပ်ဘူးကဲ less ban นี่နှစ်ကောင်လေးတို့ထပ်တော့ဘန်းအောင်မင်းဘာဘန်းမလဲကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဒီကောင်လေးဂျန်ဂလာပဲထပ်ဘန်းမလားတောင်မို့ဘလင်း haircut တွေပါဘန်းတာဗျာဆရာသမားတွေကเนาะမင်းအင်စာတော့လောက်လာတော့ VNN ကောင်ကြီးကနော်အင်စာတော့လောက်လာတယ်ဒီကောင်လေးအေးခဏလေးကျွန်တော် slow chat လုပ်လိုက်မှန်တယ်ဘရို slow chat လုပ်မှရမှာဒီကောင်လေး yes span ကျွန်တော်လည်းမေးနေတာအဲ့ဒါနော်ကောင်းတယ်ဘရိုနော် moderator တွေလှုပ်တယ်ဗျကဲဒီဘက်မှာတော့ခလီယာဘာညာထပ်တော့ဘန်းသွားပြီပေါ့နော် tsunami slam ဘာညာပေးမဲ့ကောင်လေးတော့ဘန်းလာတယ်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာတော့VNN သင်းဘာယူသွားမလဲဖန်နီကိုင်မီယုံလိုက်တယ်ဖန်နီတော့မလုပ်ပါနဲ့ဘရိုဖန်နီတော့မလုပ်ပါနဲ့နော်ဟောရောနော်ကိုင်ရင်တော့ကိုင်လို့ရတယ်နော်ကိုင်ရင်တော့ဟေးကိုင်ရင်တော့ကိုင်လို့ရတယ်နော်ကဲဟန်ကိုပြနေပြီညီကိုတို့ကဲ
ကန်ရင်တော့ကန်လိုက်မလားနော်တပတ်ဘလင်းအတွက်ဟီရိုနဲ့ဟန်အတွက်ဂျန်ဂလာဖန်ကြီးကကြိုက်တော့ကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကအကိုင်းနေနော် objective တွေရှောင်ပြီးတော့အဲ့လိုပစ်ကော့ပဲလိုက်ယူမလားဟိုဘက်မတ်စမန်ကလည်းကရီမေးရလဲဂေါ့နော်ဖန်ကြီးကကန်ရင်ကန်လို့ရတယ်နော်ရှင်းအမှားဆော့ခိုင်းတာမကြိုက်ဘူးတူတူပဲဘရိုနော်တူတူပဲကျွန်တော်လည်းရင်းအောင်စုယူပါပဲမ risk မယူဘူး bro เนาะဘာလဲနိုင်မလို့နေပွဲဟလာဘာမှ funny ဘာမကိုင်ဘူးစုယူချကြည့်လိုက် bro ဒီပွဲဟန်ထောင်ခုနဂျူရေးပဲကြံငယ်မို့လို့တကောင်ရှီရှောင်စောတာဒီပွဲဟန်ထောင်ကြည့်လိုက်တော့သားတို့ကြည့်လိုက်တော့เนาะဟန်နဲ့ငါနဲ့လဲဘာကျေးဇူးကံကျေးဇူးသားမှမရှိဘူးဟလားเนาะသူ့ဥသာမပေးရအောင်လဲเนาะဒီပွဲတော့ကြည့်လိုက် bro ဟန်အထောင်စော့မှာเนาะကလောက်နဲ့ဟန်နဲ့ကဥသာဖြစ်မှာဒမ်းမပေးမယ်အပိုင်းဖြစ်သွားပြီယူရေးနက်ကိုသူတို့စပဲစားခိုင်းတော့မှာခုနဂိမ်းဝဲနဲ့ပြန်ရှင်ပြောရလို့ရှိရင်ဂိမ်းဝဲမှာဟန်ယူရေးနက်ကန်ရတဲ့ပုံစံပဲเนาะသိရမလားကျွန်တော်ပြောချင်တာအဲ့လိုဒီပွဲတော့ဟန်ဒမ်းမပေးမဲ့ကောင်ကန်တာဖြစ်တဲ့လျောက်ဒမ်းမကတော့ပေးမှာကဲဒီဘက်ကတော့ last pick ကတော့ high low ကြီးထွက်လာရင်းနဲ့ပဲเนาะကျွန်တော် game 2လေးတော့ဆက်တော့ကြည့်ရမယ်ဗျနော်ကဲကြည့်လိုက်တော့ဒါတို့ကြည့်လိုက်တော့နော်ကြည့်လိုက်တော့ကဲနော်တူးသီးလေးနဲ့ပဲဖြတ်လိုက်မလားနော်ဒီဘက်ကတော့အကိုင်းဂျန်ကလာဟိုင်လောနဲ့အမာကောင်တွေကတော်တော်များတယ်အဓိကတတ်ရမယ့်ကောင်တွေကအဲ့ဂေါနဲ့ကရီလောက်တတ်လိုက်ရင်တော့ပြီးသွားပြီဘောရ let's go နော်မြန်မာပွဲဆိုစပင်တက်တက်ရက်လေးနဲ့ပြကျင်တာပဲနော်စပင်တွေရှုပ်ပွားနေမှာဆိုနော်မြန်မာဒီဘက်မှာနော်ကျွန်တော်ဒီဘက်ပြောင်းလိုက်မယ်လို့နော်ဒီဘက်ပြောင်းလိုက်မယ်ဒီဘက်ပြောင်းပြီးတော့ဒါလေးကိုဒီလိုလုပ်လိုက်မယ်ဒါလေးကိုဒီလိုလုပ်လိုက်မယ်အော်ရောဟုတ်ပါတန်းလေးပဲကောင်းပါမြန်မာလန်ကတော့တိတ်မပေါ်တော့ဘူးဗျာနော်မြန်မာလန်ကတော့တိတ်မပေါ်တော့ဘူးကဲရပါတယ်ဆင်ပြပါတယ်ကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် game နဲ့မချူးလေးစတင်လိုက်ရင်းနဲ့ပဲနော်ဒီဘက်မှာတော့အကိုင်းအနေနဲ့တော့ blue bat ဘာညာစားနေတာပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ဗျဒီလိုလေးကတ်စီညာနော်ဒီလိုလေးကတ်လိုက်ကဲလည်းမှာတော့ဇူရှင်း high low လေးတော့တောက်လျှောက် pressure ပေးတိုင်းနဲ့ပဲတာကြီးနည်းနည်းနော်စိတ်ကလေးကို short down landen flag ကင်ပေါက် fabula အော်ရလိုက်ပြီ bro တို့နော်မင်းရုပ်လာလုံနေတာဗျမင်းအလဲမှာဇူရှင်းဟတိုက်ဇူရှင်းခါလေးယူလာတာနော်အချောင်းမဲ့ယူလာတာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုအလဲအကောင်လေးကိုထုကျင်လို့နော်ကဲfabula လေးနဲ့စာရပြီပြိတ္တ fabula လေးနဲ့စာရပြီပြိတ္တကဲဟန်ဒီနဲ့တော့သူဒီဘက်မှာဂျန်ကဲအသေးလေးပါလေးစားနေရတယ်အခုမှပဲ rubber စားပြီးမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာ blue bat ပါညာပြန်ဖမ်းဖို့တော့ရှိနေသေးနေပဲလဲမှာတော့မျိုးမြင့်သားစိတ်ကို short down blazer stand စိုးစီပါပိုင်းပြလိုက်အော်မပိုင်းတော့ဝေးရတယ်တာ high low ကြီးကြတော့လဲနော် respect တော့ပေးလိုက်ပါrespect တော့ပေးလိုက်ပါyes ဟုတ်တယ် bro ကျေးဇူးပါ bro နော်ပြောပြလို့ကျေးဇူးပါကိုအောင်တောက်တဲ့ဆိုဟိုဟာမေးဒီဟာမေးနေသီလား bro တတိပေးတာကျေးဇူးများတင်တယ် bro နော်ကျွန်တော်က comment လေးလမ်းကြည့်လိုက်တာ bro တမ်းမြင်ကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် first starter လေးတော့စချဖို့တော့ရှိနေအောင်မလားယူရင်းနဲ့ကိုတော့အပေါ်မှာခရက်မပေးဘူးဗျာနော်ယူရင်းနဲ့အချိန်နဲ့ level 4ရသွားမှာဆိုတော့မပေးတော့ဘူးတတယ်လေးတော့ကြည့်ရမယ်ဒီဘက်ကအကိုင်းဂျန်ကလိုင်းနဲ့နော်အကိုင်းဂျန်ကလိုင်းနဲ့ပေါ့မလွယ်တော့မလွယ်ဘူးဗျအကိုင်းဂျန်ကလိုင်းနဲ့ပေါ့မလွယ်တော့မလွယ်ဘူးဒီဘက်မှာတော့ယူရင်းနဲ့ concentration ဘာညာဖြီနော် light တော့ pressure ပေးတိုင်းနဲ့ပဲတတယ်လေးကိုတော့အချိန်ဆွဲရအောင်ပဲစုယူက blue bat သွားစားပြီး bro ပေးခြင်းပေးလိုက်တော့တတယ်ကပေးခြင်းပေးလိုက်လို့ရတယ်နော်ပြဿနာမရှိဘူးဟိုက blue bat ရပြီခါလီကတော့ပတ်ရှောက်နေတယ်ဒီဘက်မှာတော့အားလောလိုက်ရှာနေနေပဲသူတို့ဟန်ရှာနေတာရှာမနေနဲ့ဒါဟိုဘက်မှာနော်ဂျန်ဂယ်တွေအကုန်ကုန်ပြီးမင်းတို့ဂျန်ဂယ်တွေအကုန်ကုန်ပြီးဟန်စားလို့နော်ဘလူးဘတ်ပါစားသွားတာဗျာရုပ်လုံနေတယ်ရုပ် first starter နဲ့စကက်ရတန်လေဘလို့နော်စုယူဆိုတော့လေအဲ့လို fan မှာပဲတော်ကကြမှာဘလို့နော်အဲ့လို fan မှာပဲတော်ကကြမှာကျပါဂျူရေးပဲဂျန်ဂလာနဲ့ဆိုတော့ကဲဒီဘက်မှာတော့ကလောက်လေးပါလိုက်တော့ကူကလောက်ကအဲ့နော်အခုကနည်းနည်းလေးအဲ့မန်နာမလောက်တဲ့ပြဿနာရှိတယ်ဗျအရင်တော့မန်နာတန်းမပါတော့ကလောက်တွေတအားဆော့အခုကလောက်တွေကမန်နာတန်း
ပြန်ထည့်ထားတာတော့မှစော့နေကြတော့ကလောက်ဆိုတဲ့ hero ကလုံးဝတော့ mobile legend မှာရန်အသုံးဝင်ဘယ် meta ဖြစ်ကဲ hero က1 Z လေးနဲ့ပဲတော့ကျွန်တော် game number 2လေးကတော့ငြိမ်နေသေးရပေါ့နော်ငြိမ်နေသေးပါတယ်ဆိုတော့အဲ့လေးချပေးဦးမလားပေါ့နော်ကဲဒီဘက်မှာတော့ Uranus info တွေတော့ line နိုင်ပြီးထားတယ်ပေါ့နော်စုယူနေနဲ့တော့ retland ပေါက်တာဆရာသမားတပတ်အကိုင်းကိုလည်းထည့်စဉ်းစားအောင်နော်ဟန်ကြီးရုံမလုံနဲ့ဟာငါဒီမှာမင်းကိုမြောက်ပြောတာနော်မင်းမင်းတခုလုံရင်အောက်ကဆဲဖို့အသင့်ပဲရုံတော့မလုံနဲ့ဟာတော့အမ retry သွားပေါက်လိုက်လို့ down ကတ်ခံလိုက်ရရင်တော့အမနော်ငါပါရောဆဲခံနေရမယ်ကဲတော့ခုလောရတော့ကျွန်တော်တတယ်လောက်မှပဲထက်ချမလားပေါ့နော်ဒီဘက်မှာ blue bat တွေပါလည်းပြန်ထွက်ပြီဆိုတော့ VNN သင်း blue bat ဘာညာပြန်စားဖို့တော့ရှိအောင်မလားကလောက်နေနေတော့အလဲဒီမှာပါလာဖန် blaze stand တာလေးရနည်းနည်းလေးလွဲသွားတယ်ခေါ်ရမ်းတော့ရောက်နေကြကြောင်းလဲပါတော့ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ blue bat ဘာညာပြန်ပြီးထားတဲ့အနေထားတတယ်လေးကလည်း second 20ဆိုတော့တတယ်ပတယ်လေးတော့ထပ်တော့ကြည့်ရမယ်တတ်တဲ့အကိုင်းနေเนาะအကိုင်းနေဆိုတော့ heavy spin နဲ့ပေါက်မှာเนาะနည်းနည်းတော့ပြဿနာရှိတယ် objective ကတော့ပေးရမှာပဲ hero k အဲ့လိုမျိုးတစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုလေးနေတော့ပြန်ထွက်ရင်တော့တန်တယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းပေးနေရတဲ့စားလို့ရှိရင်ကဲကလောက်နေနဲ့တော့ outland god projectile လုံးနဲ့တော့တွား stand နေနေပဲဒီဘက်မှာ target လေးကိုတော့ဒီဘက်မှာအကိုင်း pressure light ပေးနေတယ်เนาะဒါပေမဲ့ရင်အဲ့လောက်ကြီးမမောင်းတော့ဒီဘက်မှာ dallas strike ရိုက်တာတော့လွဲဝိုင်းနေပဲဟန်ဘေးမှာတော့ရှိတယ်ရင်းနေနေတော့เนาะရှေ့ဆုံးမှာပဲဘာမှတော်တယ်သွေးတော့ဝက် lantern flare ကင်ပေါက်အဲ့အကိုင်းကိုရင်ပြအိုး retreat မရောက်ဘူးเนาะရှောင်းပြီးပေါက်တာပဲဆိုရင်ဒေါင်းကခံလိုက်ရပြီဟန်ပြောနေတယ်သေဆုံးဝိုင်းနေပဲဒီမှာတော့ cloud blazing juran နဲ့ goal လေးတစ်ကောင်ဖြတ်ချနောက်မှာ high low လေးပဲရအောင်မလားတောက်လျှောက် ionic eddy တော့လိုက်လေပေးတိုင်းနဲ့ကရီးတစ်ကောင်မှာပါဆယ်ရမယ်အနေထားခုမှာတော့ယင်း Jabagin နဲ့တူပဲ1 for 3 trade တက်ပေးလိုက်ရဆိုမှမပြီးသေးဘူးအောက်လမ်းမှာတစ်ကောင်ထိတ်ရတိုင်းနဲ့ပဲ hero king ၄ကောင်အကိုင်းတစ်ကောင်ပဲလွတ်သွားတယ်ဘတ်တယ်ဆိုတော့နောက်ဝ 2k သားသေးနဲ့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းဥဆောင်နေလဲပဲလို့ပြောရမှာပဲเนาะ game 2မှာလည်း2စီးဖို့တော့လိုအပ်နေရဲ့ဘယ်လိုเนาะပေါ့ပါပဲငါသူအိမ်ဝါလို့ပါဘရိုသူ့အိမ်ဝါလို့မင်းတို့ကလည်းတခုဆိုပြောမယ်ဆိုတာကြီးပဲတကယ်ကောင်းတဲ့မျိုးမြင့်လောက်သွားကြရေးเนาะမျိုးမြင့်နဲ့เนาะကျွန်တော်ဒီဘက်ကရင်းနေရတော့တကယ်လောက်တာဒီပွဲကဲเนาะဒီဘက်မှာတော့ credit ဘာတွေပြန်စားကျွန်တော်လဲလမ်းမှာဟိုဘက်မှာဒါကြီးအဆင်ပြေလားယူရင်းနဲ့ကို down ကတ်တာပါတဲ့ဆရာသမားအကိုင်းเนาะမင်းလောက်ညံကောင်းတဲ့လူမင်းပဲရှိတော့မင်းเนาะနောက်မှာ damage ပေးမဲ့ကောင်လဲအားတော့တကောင်နေနေဆိုတော့ကျွန်တော်ဟန်အောင်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ရင်းရတော့တီမှာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့เนาะကဲပေါ်လန် first tower တွေဘာတွေယူအောင်မလားအောက်လန်းနဲ့အလယ်လန်းမှာတော့ tower လေးကိုစီရတိုင်းနဲ့ပဲဒီဘက်မှာတော့ tower လေးเนาะတင်းကြီး9ကောင်010ဖြစ်နေပြီဒါကြီးလုံးဒါကြီးเนาะငါဒီမှာမင်းကိုပြောထားတာအထောင်လေးပါတွေမင်းတို့လုံးပြလိုက်ပါအောင်ဒါကြီးဟန်เนาะဒီဘက်မှာတော့ level 10ဒီဘက်ကเนาะဂျူရေးဘက်ဂျန်ဂလာနဲ့တော့ level 2ဆင့်ဖြတ်ထားနိုင်တဲ့နေသားလေးလည်းမြင်နေရရင်အပေါ်လန်းမှာတော့ပြေးချမယ်နေတာ tower ကြီးရှိနေတာလေးကို respect တစ်ခုပေးလိုက်မလားတတယ်လေးလည်းထွက်တော့မှာဆိုတော့တတယ်လောက်မှချမယ်ဆိုလဲညင်းစရာတော့မရှိဘူးဗျကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ golden set တွေပါလာရင်းနဲ့ပဲကလောက်ကတော့ item နှစ်ကွက် item diamond ဆော့တယ်ဒီဘက်မှာတတယ်လေးတွေစားလို့လှုပ်ထားရင်းနဲ့ပဲဟန်ဘေးမှာတော့ရှိတယ်အကိုင်းပြေးဝင်လာပြီး heavy spin နဲ့ပေါအောင်မှာ blazer retreat အော်မရဘူးရောင်ကြီးတတယ်ရတော့ဘလို့ပေါ့ကိုမရဘူးပြစ်နေတဲ့နေသားတကူမှာ sandstone နောက်မှာဘက်ကလှန်သုံးပြီးတိုင်းနဲ့ god gas တွေထိုးတဲ့နေတာတကူမှာ respect လေးနဲ့ပေးလိုက်မလား ionic eddy လှည့်ပြီးတော့ရင်ရှည်သုံးကတော့မာပေးနေဆိုပြီးတော့ဒီဘက်မှာတော့အကိုင်းလေးတကောင်တော့အော် evil ကိုလာဆွဲပစ်သွားရင်းနဲ့ပဲ Jabagin ဟန်နဲ့တူပဲချလို့ရသေးတယ်ပေးမပြန်နဲ့စိုးစီပါပိုင်နေတာတော့အဖြတ်ခံလိုက်ရရင်လည်းဟန်ချွတ်ပကေးမီနီယာပါယူပြဝိုင်းနဲ့ဟန်တော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအတွက်ပထမဆုံးမီနီယာကိုတော့ယူဆောင်သွားခဲ့ရင်းနဲ့ပဲဒါတို့ပြောတယ်နော်ဟန်ထောင်ဒါတို့ဟန်ထောင်နော်စိတ်ပိုင်းတော့ပေါ်လန် first tower တွေပါချိုးလို့ရမယ်နေတာတကူမှလိုက်နော်သဘောပေါက်လားတတယ်မစားဘူးဒါတို့မီနီယာပဲယူတာစိတ်ကစိုးနေပြီရဲ့
ကဲလက်မလေးနေပါပြီပါပေါ်စားတဲ့အချိန်လေးမှာတော့လက်မလေးနေသွားပြီနော်မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီလို့ရပါတယ်မင်းတို့မဟုတ်သေးဘူးကွာမင်းတို့မဟုတ်တော့ဘူးကွာနော်မင်းတို့မဟုတ်တော့ဘူးမင်းတို့မီးနီးယူရလဲအကောင်းမပြောရက်ကောင်းလို့လောင်းလာတာတွေပါရှောက်ပြောနေတယ်ဒုက္ခပဲနော်ဟန်ထောင်းသားတို့ဟန်ထောင်းဟလားမင်းကိုင်စီကတော့တကယ်ကောင်းတာဗျာမင်းနော်ပြောခဲ့တာပြောတာမဟုတ်ဘူးဘရိုကျွန်တော်ကိုင်စီတော့အတော်သဘောကျနေပြီမြန်မာမှာနော်ဘရိုနော်ဒီကောင်ဟိုလီနာနီယာဝင်လာတာလေ pressure တော့မနေဘူးနော်ဘရိုနော်လီနာလိုမေအရန်ကောင်းတဲ့ player နေရာမှာဒီကောင်ဝင်စောရနေထားမှာကိုင်စီတကယ်ကောင်းတာကြီးနော်ကျွန်တော်ဝမ်ကြီးကခေါ်ထားတဲ့ player တွေအကုန်လုံးက share ပဲဝမ်ကြီးကခေါ်ထားတဲ့ player တွေကတော့ share ပဲဘရိုနော်ဒီဘက်ကဟန်ယူဟိုနော်ဟန်လဲသူကလည်းသူလှုပ်ဖြစ်တယ်ဘရိုနော်ကာဒီတကောင်ကတော့တကယ်ကြိုက်တာဘရိုနော်ကာဒီတကောင်ကတော့မင်းမျိုးမြင့်မောင်မျိုးမြင့်မင်းရုပ်တော့မလှုပ်ဘူးဗျမင်းမောင်မျိုးမြင့်ကကိုမငါမပတ်တော့ဘူးဒါရောဆောင်းပလိန်နဲ့ကောင်းနေအဲ့တော့ကိုသေးရခေါ်တာပြန်အိတ်နေလားမသိဘူးဘရိုနော်မင်းငါ့ကိုမြန်မာပွဲဆိုရင်ပေါ့ကြတာနဲ့ချက်ချင်းတန်းစားရတာနဲ့နော်ကောင်းမမို့မစော့အောင်စံကြီးလက်ထမ်းစံကြီးလက်ထမ်းနေဘရိုစံကြီးလက်ထမ်းနေကဲဒီပွဲပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့အင်ဒိုနဲ့ပွဲချက်ချင်းစမယ်နော်အင်ဒိုနဲ့ပွဲချက်ချင်းစမယ်အဲ့ပွဲလေးလဲဆက်ကြည့်ရမယ်ဗျနော်အင်ဒိုနဲ့မြန်မာနဲ့ပွဲလေးဆက်ပြပေးမယ်ဗျာဟုတ်ကျွန်တော်နိုင်တက်လေးဖျောက်ထားရဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကကျွန်တော်မြန်မာစပွန်ဆာတွေရှိရလေဒီမှာကျွန်တော် MLBB တို့ဟော်တို့เนาะဒီမှာဘာညာလေးပါအဲ့ဒါကြောင့်အုပ်သွားမှာဆိုကိုဒီမပိုင်နိုင်နေတဲ့ဟန်ကောင်းတာဟုတ်တယ်ဘရိုเนาะကာဒီလေးတော့တော်သဘောကျတာကြီးဘရိုเนาะမင်းဒီနေ့နဲ့ရနဲ့ဆက်ဆက်ကတော့ဒါကြီးเนาะဒီနေ့မှအဝေးလျှော်တယ်မိုးရွာနေပူနေနဲ့မိုးရွာချပလိုက်တာဗျာမင်းဆရာသမားတွေเนาะဘလန့်ကန်တော့ဘလန့်ကန်ကြီးอ่ะဆိုရင်တော့ပြင်เนาะမင်းเนาะဒီနေ့မှနေပူလို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်အဝေးထလျှော်တယ်ချက်ချင်းမိုးရွာချပလိုက်တယ်เนาะအောင်လို့မဆုံးကဲစပြီဘရိုเนาะပွဲလေးကတော့ပြန်စထားရင်းနဲ့ပဲဒီဘက်မှာတော့ဘာညာလေးဖျောက်ပေးပါအောင်ကဲနော်နောက်6000သာစီ10မိနစ်လို့နေတာတခုမှာเนาะကျွန်တော်မြန်မာအသင်းเนาะအသာသီးတော့ရတိုင်းနဲ့ပဲအောက်မှာ second tower လေးချိုးပေးအောင်မလားเนาะ second tower လေးဒီချိန်ယူထားလို့ရတယ် long tracking timing လေးအော်လန်ဆန်ဂျီเนาะမင်းတကယ်ပြစ်ကြတာရအောင်เนาะအဲ့ဒါ3ခွက်မကြခင်ပါလာတော့မယ်နဲ့တူတယ်ဘရို10မိနစ်ဆိုတော့เนาะ10မိနစ်ခွဲလောက်ဆိုထွက်ပြီလဲလဲနေပါတော့စားလိုက်အောင်အိုက်တန်ထွက်တော့မှာကလောက်ကအိုက်တန်3ခွက်ကျွေးရုံပဲဘရိုကျွေးရုံပဲကဲပြောနေနေတော့ပါလာပြီ10မိနစ်ခွဲအတိပဲဘရိုเนาะနည်းနည်းလေးတော့မဆုံးကဲဒီဘက်မှာတော့လော်လေးကလည်း10စက္ကန့်လောက်ပဲလိုတော့နေတာတခုမှလော့ဘတ်တယ်လေးတော့ကြည့်ရမလားကောင်းနေအကိုင်းနဲ့ဆိုတော့လာတော့ဒါလောက်သေးတယ်ဘရိုနော်လာတော့လွယ်နဲ့တော့ပြီးမယ်တော့မထင်ဘူးစပက်သောတောင်းနေတာမင်းproject တိုင်းထိလို့အဲ့ဒါနော်ပြောမကောင်းရှိတော့မင်းနော်စံကြီးရေးစိတ်ကိုလျှော်တော့ကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့လော်လေးကိုတော့ပေးလိုက်ပါပြီဒီကောင်ဒီဘက်မှာအကိုင်းကိုမြင်နေရတာနဲ့ကတော့နော်လော်တန်း4တိုင်းနဲ့ပဲ second tower လေးလာယူရမယ်အောက်လမ်းမှာ mega shield လေးတော့ကျန်နေသေးတယ်ဗျာနော်
လေသားနဲ့လော်သားမစားဘူးလေဒါကြီးလော်တော်မှဟုတ်တာယူသွားလားမသိကလောက်ယူသွားလားမသိ ready မပေါ့ဟုတ်တယ်လော်တော်မှမင်းတွေ့လားကလောက်ယူသွားတာဗျဆရာသမားတွေမင်းဟန်လော်တွေလိတ်တွေတိတ်မကြကဲတော့ကျွန်တော်ပြောနေတယ်တော့လော်အောက်လန်းနေတော့ထွက်လာပြီဆိုတော့လော်ပတဲ့လော်လေးနဲ့တားမယ်နေတာတခုမှမေဂါတွေဘာတွေရအောင်မလားချက်တော့ဆက်ကြည့်အောင်မယ်နေထားဗျကဲဒီမှာတော့เนาะ Sentry ဘာညာနဲ့တော့ Vision ဘာညာဖွင့်ထားနေတယ်ပဲလဲမတို့ Second Tower လေးလုံးရွေးနဲ့ Ionic Add တွေတော့ Light တော့ပုတ်ထားနေတယ်ပဲ Second Tower လေးလုံးတော့ဟန်ရှိုက်ခွဲပေးသွားနေတယ်ပဲ Mega Shield တွေကျန်နေသေးတာဆိုတော့လဲเนาะ Mega Shield လေးတော့ရင်တော့ကြောက်အောင်မယ်Cree လေးနဲ့ပောက်သွားလိုက်မလား Mega Shield ပောက်သွားပြီသားတို့ Mega တက်ယူအောင်မယ် Mega တက်ယူအောင်မယ်လို့ come on Mega လောကတော့ပြေးရိုက်ထားနေတယ်ဘာမှ၄កောင်လောက်က Glory ပတ်ဝေးခင်းအကိုင် Heavy Spin တွေလည်းသတိထားမယ်နေတဲ့တခုမှ Uranus ရှေ့သွားတော့နေပေးထားတယ် Lantern Flag ကန်ပေါက်ပေးထားတယ်ဆိုမှလောက First Lock ဖြစ်နေတာဆိုတော့တော်တော်ကြီးတော့ပြော့တယ်ဒီတိုင်းမဲ့တော့ပြီးွားနေမယ်နည်းနည်းလေးထက်တက်ကြည့်အောင်မလားဗျနော်နည်းနည်းလေးထက်တက်ကြည့်အောင်မလားအောက်မှာတော့တဝေးထပ်ဝင်လာနေ Glory ပတ်ဝေးမရှိတော့တဲ့ timing လေးအားလုံး final slide တော့သတိထား Uranus တကောင်တော့အရိုက်ခံလို့ရတဲ့နေတဲ့တခုမှတော့ဒီဘက်မှာ project တိုင်းပြည့် gas တွေပါတွေထိုးအသေးတိုင်းကာနေရရောက်ရင် Mega တလန်းအောင်မပေးဘူးဗျဆရာသမားတွေကနော်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ blue bat ဘာညာစားနော်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးထက်တက်ကြည့်အောင်မလားlow minion ဝေးရတာမရှိတော့ဘူးမနော် second law လေးပဲထပ်ဆောင်မယ်ဆိုလည်းညင်းရတာမရှိဘူးတက်မယ်ဆိုရင်တော့ battle တခုတော့ဆိုင်မရမှာ Glory ပတ်ဝေးပြင်ရပြီ heavy spin ရှိတယ် final set ရှိတယ်တတိထားမှရမယ်ကောင်းလေးတို့ခါလီပြေးဝင်သွားမလား attention တွေတော့သွားတောင်းနေနေပဲ Uranus နဲ့နှစ်ကောင်တောင်းတာမလောက်ဘူးရောင်ကြီးနော်မရပေးမချိုးဘူးရောင်ကြီး Mega Talent Mega Talent ပေးမချိုးဘူးဟေးကလောက်တော့အော်မင်းကလောက် item တကွာစာလောက်ကိုတာနေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘက်က carry လက် item 3ခွက်တော့ထွက်ပဲเนาะသူ17မိနစ်ဆိုတော့ထွက်တာတော့ထွက်တင်နေပြီဗျာเนาะဒီဘက်က Malefic Gun မှာပါလာပြီကလောက်နေနေတော့ဒီဘက်တော့သွားခြင်း Winter Crown သွားလို့ရမယ် Win on Nature သွားလို့ရမယ်ကြိုက်တာသွားเนาะဒီဘက်က carry အားလို့ဆိုတော့ Win on Nature သွားလိုက်ရတယ်ဒါမှမဟုတ် Winter Crown နဲ့ဝင်ဖြန်းလိုက်ရတယ်ကြိုက်တာနဲ့ဖြန်း second law လေးရဒီဘက်မှာ10 second ကျော်လောက်ပဲလိုတော့နေတဲ့ queue မှာ law ပတယ်လေးများလာဆိုင်ကြီးအောင်လားဒီကောင်းလေးလာဆိုင်လို့ပို့ရတော့မလွယ်ဘူး17မိနစ်ကိုနောက်တော့1000ပြတ်နေတဲ့ပွဲဆိုတော့easy ပါဘလို့ဂျပန်တော့ easy သွားရတယ်ဟဲ့လားနော်ဂျပန်တော့ easy သွားရပါတယ်ဒီပါလေးနည်းနည်းရွှေ့လိုက်ပါ okay ကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ law မြန်နေဘလို့တို့ကဲနောက်ဒီဘက်မှာ blue bat ဘာညာပြန်စားနောက်1000တာသီးနေတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းတက်လာဖို့တော့ရှိနေသေးတယ်ပဲ VNN အသင်းအနေနဲ့တော့အန်ကျိတ် defend နေရပြီဒီလောနဲ့ကတော့ mega ရပြီဘလို့เนาะဒီလောနဲ့ကတော့ mega ရပြီတလန်တက်ပို့တဲ့ mega ကြီးရနိုင်မလားဆိုတော့လေးတော့ဆက်တော့ကြည့်ရအောင်ပါဖြစ်ပါရီ okay 91 11k လီနေတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းဒီ second law လေးနဲ့ပဲပွဲဖြတ်သွားနိုင်မလားတက်လာလို့ရပြီဗျာတက်လာလို့ရပြီနော်လဲမှာတော့ Zushin Cree လေးတော့တိုက်လာနေတယ်3လမ်းလုံးကဝင်လာမဲ့အနေချာ Rabbit ဒီဘာတွေတော့ဟန်နော်ဘောအေးစန်ဂျီကိုတော့ကတ်ထားပြီကြည်ပေးပါဦးကြည်ပေးပါဦးစန်ဂျီမသေးပါဘူးရောတကယ်ကောင်းတဲ့စန်ဂျီရတဲ့အချိန်လေးမှာရလို့မြင်မဲ့စမ်းထွက်ပြဝိုင်းနဲ့ပေါ့လဲ Mega Talent ဒီဘက်မှာအကိုင်းတကောင်မှာထပ်တော့ရိုက်ခွဲပေးတိုင်းနဲ့ပဲ high lock နေပြီ high lock လေးတော့ respect ပေးလိုက်အလေလန် minion ဝေးနေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါအန်လို့တော့ရတယ်နော်အန်လို့တော့ရတယ်ကရီးပဲကရီးပဲသားတို့ကရီးလေးကိုအိမ်မင်းမလားကရီးလေးကိုအိမ်မင်းမလား Mega 2လန်းတက်ချင်တော့တက်လို့ရသေးတယ်ပေါ်မှာလဲ Mega 2လန်းထပ်ယူဖို့တော့ရှိနေသေးတယ်ပဲ Winter Crown Blazing Jura တွေပါတွေတော့ကူတောင်းလည်နေတဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာတရုံးပဲပြေးရိုက်လိုက်မလားအားလုံး final slide နဲ့ပါသွားပြီစန်ဂျီဒီတစ်ခေါက်တော့မလွတ်လောက်တော့ Winter Crown ခဲသွားသေးတယ်မသေးပါဘူးဒီဘက်မှာတော့ high lot တကောင်ပါ install လေးပဲပြိုက်ခွဲပြီးဝိုင်းနေပဲဟန်တိုင်စိတ်ကိုရှော့လိုက်တော့shut down ကြီးတော့ပြန်ပေးလိုက်ရတယ်ဆိုပေမဲ့ GG တော့မြန်မာအသင်း VNN အသင်းကိုတော့2-0ဆိုတဲ့ရလန်နဲ့အနိုင်ရရှိခဲ့တဲ့နောက်မှာတော့ဂျပန်ကိုသွားဖို့အတွက်နီးစပ်ခဲ့ပြီလို့ပဲပြောအောင်ပါပဲဗျာเนาะ3ပွဲနိုင်တက်ပြီဆိုတော့လေဗျာနီးစပ်သွားပြီလို့ပဲပြောရမှာပဲเนาะကဲ GG လေးမှန်သွားပြီပါမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီလို့ရပါတယ်เนาะလက်မလေးနှိပ်သွားခဲ့ပါအောင် YouTube မှာကြီး Facebook မှာကြီးတွေပါเนาะပြင်ကျော် live stream လေးတော့ခွဲမယ်အင်ဒိုပွဲလေးဆက်လာမယ်ပေါ့เนาะနောက်ထပ်10မိနစ်လောက်နေ10မိနစ်15မိနစ်လောက်နေအင်ဒိုနဲ့မြန်မာအသင်းပွဲလေးဆက်ကြည့်ရမယ်ဗျเนาะ
ရောဒီမှာမြန်မာနဲ့အင်ဒိုပွဲခဏနေတော့လာပါမယ် bro เนาะအဲ့ပွဲလေးတော့ဆက်ကြည့်မယ် okay เนาะနော်မြန်မာနဲ့အင်ဒိုပွဲလေးကြီးမဲ့သူတွေရှိလားရှင်းရှိလို့မှန်းခဲ့ပြီ bro เนาะရှင်းရှိလို့မှန်းခဲ့ပြီကဲလက်မလေးနော်ထောင်သွားပေးပါအောင် bro live stream ကမထွက်သွားခင်လေးနော်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက် live stream လေးနှိပ်ခဲ့ပေးပါကျွန်တော်ပြီးရင် live stream လေးခွဲတော့မလို့နော်ကျွန်တော်အင်ဒိုပွဲကြရင် live stream ခွဲမယ် YouTube လူတွေကတော့ဆက်ကြည့်လို့ရတယ်ဗောနော်ကျွန်တော်ပွဲလေးကခဏနားအောင်မယ်ဗျာနော်ခဏနားအောင်မယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဥစားလေးပညာလေးပေါ့ဗျာသိရမလားပွဲတော့ခဏနေမှစမယ်နော်ကျွန်တော်ထင်တော့ဟိုဘက်လာမယ်တင်ဒီဘက်မပြီးသေးဘူးလားဟဲ့ကမ်ဘောဒီးယားမလေးရှားကိုလေထုနေတာဗျမင်းဆရာသမားတွေကဒီပွဲလေးခဏကြည့်မလားဒီပွဲလေးခဏကြည့်မလားညီကိုတို့ဒီပွဲလေးခဏကြည့်မလားဒီပွဲလေးခဏကြည့်မလားမင်းကမ်ဘောဒီးယားမင်းနော်မလေးရှားကိုဂိမ်း1ထုလာတာဗျဆရာသမားတွေဒီတက်တစ်တို့ကဒီကောင်တွေကဂိမ်း3သွားမယ်ထင်တယ်နော်ဒီပွဲတော့ဂိမ်း3သွားမယ်ထင်တယ်အင်ဒိုပွဲကအင်ဒိုနဲ့မြန်မာပွဲဒီပွဲပြီးမှလာမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းနောက်ကျအောင်မယ်နဲ့တူတယ်ဘလို့နော်ဟုတ်ပါဒီဘက်မှာပွဲလေးကတော့ကမ်ဘောဒီးယားနဲ့မလေးရှားလဲကောင်းတော့ကောင်းပါဘလို့နော်ဒီဘက်ကမ်ဘောဒီးယားကောင်ကြီးကောင်းနေတာလို့ဘယ်ကောင်ကြီးဘလို့ပြလို့အဲ့လောက်ကောင်းလာလဲမသိဟောမြန်မာအသင်းကိုလည်းနိုင်သွားတယ် liquid ကြီးကိုလည်းထုသွားတယ်ဟာမြန်မာအသင်းကိုလည်း rubber sweet နဲ့နိုင်တာ liquid ကိုလည်း rubber sweet နဲ့နိုင်တာဒီကောင်တွေကကမ်ဘောဒီးယားကောင်တွေကဒီပွဲတော့မလေးရှားပြန်ထုနေပြီလို့နော်ဒီပွဲတော့ရိုင်းမကတ်ဆိုတော့เนาะကျွန်တော်ဒီနေ့ကမြန်မာပွဲ3ပွဲဆိုတော့အတန်ချန်လိုက်တော့မယ်ဘလို့ရိုင်းလေးပဲကြည့်ကြမယ်ပွဲဟုတ်တယ်ဟာဟုတ်တယ်ဟာမာဆက်တီဗီနဲ့တူတဲ့ဖလစ်ကာဒီလိုနာဝဲကန်ဟဲ့ဒီလိုနာဝဲကန်ဟိုဘရော့ကြီးကဘယ်ပါလားဘရော့ကရုံမာလားဟုတ်ဘရော့က off flame မြမင်းဒီကောင်ကြီး drug ကတော့ဆန်းနေနော်ဆန်းလို့လည်း short သွားပြီလို့နော် goal line လည်းပေးလိုက်ရတယ်ဂျန်ဂလာလည်းပေးလိုက်ရတယ် game 3ကတော့အောင်မှာဂိမ်း3ကတော့တွားအောင်ပါဗျဒီဝိုင်းခဏကြည့်တာနော်ညို့တော့ပြန်လာခဲ့မှာ rough on the back line. 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 was just taking turns and trying to deal as much disruption into the Mystic Gush as they can. I feel Sovan has been really lagging in terms of positioning as his guard, right? Amar at the very least, because he's a Valentina, he's able to just dash into position and then open up the laser. But for this guard, you really need to walk. And oh man, this looks really sad for this Barats. But we've been in this position before. Cambodia is always, having a rough start to early game. And Malaysia is extremely dominant, extremely aggressive. The small Barats definitely will be an Achilles heel for Cambodia. Plating is gone. Bubbles bursted. Malaysia very disciplined this game around. Yeah, definitely. You don't try to force it, especially when the members from Team Cambodia does have the wave clear. Don't forget, Barats, especially when he's on max stacks, can wave clear very quickly, and his damage scales according to his HP. Apart from that, there's also a potential wild bomb from the side of from the Gord as well, and then after that, you just get lasered down to death.
in terms of the marksman's wise, goalie in the favor of 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤 right here, going towards a malefic gun as well. But for our friend on the carry, does have the 3 attack speed items. This is also when the carry is also quite dangerous already. Doesn't really need that much items compared to a Claw. Ooh, Datnos Welcome also utilized the Shinpo. Disrupted the suppression right before the suppression, right before the go. As Cambodia still splitting their heads, and Malaysia knows that as long as Cambodia have 5 different heads and they're not together as one death ball, they are able to win 10 times out of 10. Yeah, I feel like right now what Team Malaysia should do is really tie up the heads together. You know, like Hydra with 5 different heads. What they want, if Cambodia is allowed to basically exist as 5 heads straight ahead and spewing out, you know, all the fire and whatnot, yeah, they do a lot of damage. Oh, Frederick taking a lot of hits. That is 𝐓𝐡𝐚𝐧𝐤. That's the 5. The kick, the Mr. Gush, 𝐓𝐴𝐴𝐺 in shambles, down by 𝐘𝐽. Cambodia leading the charge. There's a hyper risky play from that Frederick, and it was just one dot and full blast of the Appraiser's Rev and Oko onto the Claude. 𝐓𝐴𝐴𝐺 just disappeared right there. I believe that was what, 𝐓𝐴𝐴𝐺 and max health? Yeah. Yeah, that was almost. 𝐓𝐴𝐴𝐺 and max health. Just one dunk, 𝐓𝐴𝐴𝐺, what are you doing? Beautiful. Beautiful from this Frederick. And this opens up so much opportunity to burst down this Lord. Nazhan is still in the corner, though. Datnos Welcome is right there. He might be able to swallow as 𝐓𝐴𝐴𝐺 gets a little bit close. Right now, 𝐓𝐴𝐴𝐺 is starting to stack up. Amar does have the laser. Nazhan not into, gets swallowed up. That's the kick, and that's Datnos Welcome. Double lasers coming, It's the Nazhan falls. Amar, not enough hits, not enough damage. Cambodia fighting their way back again. Man, 𝐓𝐴𝐴𝐺. That's the final blow. And a taunt onto Restream. 𝐘𝐽 takes them down. The Golden Hour stuns both of the blades. 𝐓𝐴𝐴𝐺 is wide open, net falls. But it does not matter though. They do have that Lord, and Cambodia gets out of the way. Yeah, and now because, you know, the lack of 𝐓𝐴𝐴𝐺 earlier just now in the team fight, getting dunked by the Frederick earlier just now. That was what? 80-0 in one shot. 𝐓𝐴𝐴𝐺 standing right in front of the Frederick, thinking that he can face tank. I don't think though, because Team Cambodia is starting to hurt against Team Malaysia right now. And now with the Lord Intel, Team Malaysia has to now play defense. Good zone from Thai. Took down that T1. Lord marching down the bottom side. Cambodia has the upper hand right now. And the team fights, Malaysia are handshaking it. They have so much mobility, could just send 𝐳𝐵 down onto the side lanes to try to get a potential split push. Look at the top side of Cambodia. One more hit to be cracked open. Yeah, and now with the Lord coming in, best defense for the side Team Cambodia right now is the best offense, right? They're going to have to send the Lord charging against Team Malaysia, and now they're also starting to uproot structures against Team Malaysia. There's the laser getting initiated by Cam. A lot more hits this time around. That's the taunt coming in from Frederick, taking a lot of hits. Lord still up. 𝐴𝐴𝐺 on the top side though. They have to deal with the Benedetta in the macro game. Malaysia. Finally, 𝐳𝐵 is actually doing what I wanted him to do in the previous game, right? Put a bit of a time pressure against Team Cambodia, try to pull them apart, because Cambodia together strong. But Team Malaysia, on the other hand, they know how to play the macro game by right, because they've disrupted 𝐳𝐵. Datnos Welcome onto Nazhan. That's a full laser, and that's disrupted with the kick as well. Double Golden Hour, lock double down. And Cambodia trying to push everyone back, trying to turn anything around, but everyone's taking hits, no one's falling right now. Yeah, but you can see like Amar is taking the Golden Hour instead. 𝐘𝐽 with the damage, melting everyone down. In back line, 𝐓𝐴𝐴𝐺 made a crucial mistake, trying to find that back. The Appraiser's Wrap won't land onto anyone. Nem has to get out of there. Amar actually flickered right into the Appraiser's Wrap, had him at 0.1 milliseconds slower. He is actually going to just set himself right into doom. But Team Malaysia at the very least was able to stabilize just a little bit, albeit losing bottom side. Currently both these two teams in a very equal situation, but you know, both of these two teams, you know how it was as of yet. Team Cambodia looking very strong as a death ball, whereas Team Malaysia, they can always send 𝐳𝐵 up top to basically apply pressure where it's the open lane. 𝐳𝐵, I feel like he is thinking about it. Malaysia's win condition is 𝐓𝐴𝐴𝐺 just needs to be safe. He's always putting himself in a very vulnerable position. I know he likes to, like this. This is Datnos Welcome directly onto the Claw. That's a lot of damage, and the laser shuts Claw down. Cambodia opened up the floodgates.
There's no more damage now, but look at Benedetta. Razif's trying to buy time in the mid side. There's no minutes, right? Cambodia won't take down this Lord. There is? They have to get that recall. So Van will be right there. Hisham trying to pull them all back. Lord will be taken down by Keo. Cambodia has to fight on against this Razif. He's doing so much work. No, not good enough. Unfortunately, Team Cambodia is so far ahead. Elton eating that laser over and over again is proving to be an actually team for the side of Team Malaysia as well. Odom on the chase, and now it's just 3 members left for the side of Team Malaysia. You can see TY Odom letting them go to Alva, trying to slow down the retreat for Razif. They got a fat wave, they got Keo, they got so much damage, and he's targeting onto the throne. Might not be enough though. So much wave coming in, you have to wait for the Lord coming on the bottom side. Elton is already online. Man, that was not supposed to happen, because Elton on this class should be able to get out away with the BMI and whatnot. Maybe also have to be a little bit careful with these damage. The bombs can always lay astray, and that's why you don't dance around the guard. A fat wave coming down on the bottom side. Keo is right there. High, just in the midst of battle. They're sending Sovan back to deal with the wave that's pushing up on that top side. That's locked down, that's immobilized. Cam taking a lot of damage. It's Cambodia on the back side. That's a purifier already used out by Keo. He's keeping himself safe. He's doing so much damage, and that's the speedy light moves to take Hisham out. And I am okay with how Team Malaysia is playing right now. Razif sent to basically around the open lane, and Team Cambodia decides to send the Gord away. Gord must be removed from the team fight at all costs. And the Razif right here, look at the laser, just threatening against Team Malaysia right now. Shredding on the minions. Cambodia sending sights on the throne. They still got a fat wave. They're trying to disrupt this. Razif still has the electroffinal blow. Will be able to look for the backside. Speaking of backside, Elton with the blazing duet. Take a lot of damage down. They took us out so far. They still got Carrie. Carrie's still right there. Still trying to buy some time. This is Dennis welcome onto Amar. Amar goes down on the backside though. Elton and Razif. It's against 2 versus 5 on the backside. It's Nan. Leads the charge. Just locked down. Just immobilized. Pop that purifier as well. They're still leading charge. There's a taunt up. Slowly but surely, Elton. A disasterly mistake. The Keo has scaled out of control, and not just that. Mengkong, as the Varaz, is massive right now. Nobody is actually able to take him down. The only person that can reliably take him down is gonna be Elton. If Elton throws himself like that, Team Cambodia is looking to end. Backline on the brink. Cambodia, they don't really have a lot of help right now. No minions for Razif. That is the lasers. One more hit away. And it's on chasing duty. They pop the immortality, and it's all 5 men collapsing onto this Benedetta. They have a fat wave up on the bottom side, though Malaysia could have been able to buy themselves some time. Elton just needs 8 more seconds. The open wave for the side of Team Cambodia up top is actually proving a lot of problems. And now, because they have forced to send the guard all the way up, this is the time where they can try to make a play right here instead. You don't have the gore, you don't have the magic damage. Hisham's on the back line. He's trying to find his way onto the Keo. Keo still has the immortality. You have to kill him twice. Hisham will find his way in, but he's already protected by 4 members. Dennis Welcome will be safe and sound. Immortality pops for Hisham. Nice timing, pulling him back. Running out will not lock down to anyone. It's Cambodia fighting his 4 members. The death fall will not be stopped. And they go straight for the throne. Elton is right there. He's dealing the place in the west. He's going to Winter Crown. Here comes Gord. The Prince Rap will clear up the minions. Razif is back right here. What the hell? Yo,ဒီကောင်တွေကလွန်လာပြီလားဒီကောင်တွေကမ်းပတ်နေတာ bro. What the ကမ်းပတ်နေတာပါတဲ့ဆရာသမားတွေကဟာမဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်အာရောက်တန်းမှာအံ့သွားပြီဟေးအာဟေးအောင်ဒီတကယ်ကမ်းပတ်သွားတာလားဟာဟေးအောင်တကယ်ကမ်းပတ်သွားတာပါတဲ့ကလော့ဘလူးတီဝါလေအော်ဆရာသမားအော်ရောက်တကယ်ကမ်းပတ်သွားတာပါတဲ့ Oh my god မင်းကမ်ဘောဒီးယားကြီးတအားကောင်းလာတာလို့ဟုတ်တယ်ဒီကောင်နေဒီခေါင်းနဲ့ပဲနိုင်တာဘလို့ဒီခေါင်းနဲ့ပဲဒီခေါင်းနဲ့ပဲဒီခေါင်းနဲ့ပဲเนาะဒီကောင်လေးခေါင်းတော့တခုလုံးမရတော့မှာအော်လာဟေ့အောင်ကြီးမလီရှာကောင်နေမဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ဘလို့เนาะ
ကဲကျွန်တော်မြန်မာပွဲတော့လာတော့မယ်ဘရိုဒီဘက်မှာကောင်တောင်းလေးပြီးရင်မြန်မာပွဲလာမယ်နော်မြန်မာနဲ့အင်ဒိုနဲ့ဒါအေးကိုပြုတ်တော့မယ်ဒါအေးကိုပြုတ်တော့မယ်အေးနဲ့ပွဲကြည့်မယ်လား let's go အေးနဲ့ပွဲကြည့်မယ်နော် bread off lane ပါတဲ့မင်းအော်လို့မဆုံး bread off lane နဲ့နိုင်တာပါတဲ့ကဲဒါငါအပေါ်ရောက်သွားပြီဒါငါအပေါ်ရောက်သွားပြီနော်အပေါ်ရောက်သွားပြီညီကိုတို့မြန်မာပွဲကောင်တောင်းလေးပြီးလာနော်ကဲနော်မလေးရှားလည်းရှုံးသွားတော့အောက်ရောက်သွားပြီဗျာနံပါတ်4ဖြစ်သွားပြီနံပါတ်4ဖြစ်သွားပြီနော်ကိုမတ်အမှတ်တူတယ်ဆိုပေမဲ့ကိုရီးယားပလက်တူဒီကောင်နဲ့တပွဲပို့ရှုံးလာတယ်နော်ကျွန်တော်ဒါမဲ့ငါတို့အင်ဒိုရှုံးရင်တော့မလေးရှားနဲ့မှတ်တူပါမှာနော်ဗီယက်နမ်တော့စေးမိသေးတယ်ဒီကောင်စေးမိသေးတယ်နော်ဒီကောင်နဲ့စေးမိကျွန်တော်လုံးဝအသေးကြာကြီးတော့ပြောလို့မရသေးဘူးလို့နော်အဲ့စင်ကာပူသင်းကိုတော့ထုမှရအောင်ပါတော့ပါလားဘရိုနော်တကယ်လို့ကျွန်တော်အေးနဲ့ဖက်လွဲပါချော်ပါလေဗျာခြေကျော်လက်ကျော်ရှုံးသွားလို့ရှိရင်တော့မှအဲ့ဒီစင်ကာပူသင်းကိုထုမှတော့ရမှာကျွန်တော်မြန်မာသင်းကနော်အခုလာမယ့်ပွဲတော့ကျွန်တော်မြန်မာသင်းနဲ့အေးပွဲပါနော်မြန်မာသင်းနဲ့အင်ဒိုနဲ့လို့ပြောလို့ရှိရင်တော့ပုံမှန်လိမ့်မယ်ဆိုတော့ကဲအေးကိုထုမယ်လားအေးကိုထုမယ်ဒီကောင်နဲ့အေးလည်းရှုံးနိုင်ရှိသေးတယ်ဘရိုအေးလည်းယုံပါအေးလည်းလုံးဝကြီးဟိုစားဖြစ်နေတာမဟုတ်စေးစုံနဲ့တော့ရောက်နေပြီဒါနံပါတ်3ကတော့စေးစုံနဲ့တော့ရောက်နေပြီဆိုတော့ညာဒီကောင်တွေလည်းပြုတ်သွားနိုင်သေးတယ်အဲကြောင့်မစိမ့်သေးတာတဲ့ပါဖိလစ်ပင်းနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားတော့ green သွားပြီဗျာစိမ့်သွားပြီဆိုတော့ဒီကောင်တွေကတေချာပေါက်တက်ပြီနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မာအတင်းအံကိုကြိတ်ထောင်းသားတို့အံကိုကြိတ်ထောင်းနော်အေးယူတောင်းအေးယူပြုတ်တောင်းမလားတို့နော်ပွဲအရင်ကမကြတော့တော့ဘူးနော်နိုင်ဝက်လောက်တော့စအောင်ပဲဘလို့ကောင်းတော့တည့်ရတိုင်းပဲနော်နည်းနည်းတော့စအောင်ပဲဘလို့တို့ကြီးနော်ဒီဘက်မှာရပါတယ်စောင့်လို့ရပါပြဿနာမရှိဟုတ်တယ်မလားနော်အေးယူထူလိုက်ရင်တော့ရပြီဘလို့အေးယူပဲ99စင်ကာပူသင်းကိုပဲ99တက်ပြီဘလို့နော်တက်ပြီတေချာပုတ်တက်ပြီဒါဗီယက်နမ်ပါနဲ့တွေ့မှာဘလို့ဗီယက်နမ်မလေးရှားနဲ့တွေ့ဦးမှာเนาะအဲ့တော့ငါတို့မလေးရှားကိုအားပေးလိုက်ရင်ရပြီဘလို့ကျွန်တော်เนาะမလေးရှားဗီယက်နမ်ကိုနိုင်ဝိုင်းတက်သွားပြီအော်တက်သွားပြီတကယ်လို့ကျွန်တော်မလေးရှားကเนาะဗီယက်နမ်သင်းကိုနိုင်သွားမယ်ဆိုရင်အဲ့မလေးရှားကောင်တွေလည်းပတ်လို့ပဲသားတွေဘာလို့လုံးနေမလဲเนาะမလေးရှားတွေကိုနိုင်သွားလို့ရှိရင်တော့တက်သွားပြီဘလို့မလေးရှားဗီယက်နမ်တက်ဝိုင်းကျွန်တော်မြန်မာဂျပန်သွားပြီသဘောပေါက်လားဗီယက်နမ်2-5ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်လုံးဝမတက်တော့2-5ဆိုမတက်တော့ဗီယက်နမ်မလေးရှားနဲ့တပွဲကြံနေသေးလို့ဒီကောင်တွေက red zone နဲ့မရောက်သေးတာ M7 ဟုတ်တယ် M7 သွေးကြွေးလေးဟလား M7 တော့ရှုံးခဲ့တဲ့ AE လေးကိုပြန်ထူရမှာသားတို့အေးနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားဘယ်နိုင်လဲတဲ့အေးနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားအင်ဒိုနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားမဆော့ရသေးဘူးလို့ဟုတ်တာဒီကောင်နဲ့ဒါနောက်ဆုံးပွဲမှာဆော့ရမှာနောက်ဆုံးပွဲမှာဆော့ရမှာဒီကောင်တွေကအဲ့ပွဲနောက်ဆုံးပွဲမှာဆော့နေရတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကမြန်မာပွဲပြမှာဘယ်လိုနော်မြန်မာပွဲပြမှာဆိုတော့အင်ဒိုနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားပွဲကတော့ပြလို့မရတော့ဘူးကျွန်တော်မြန်မာပွဲနဲ့တိုက်နေမှာငါတို့ဒီပွဲပဲကြည့်ရမယ်တင်တယ်နော်ငါတို့မြန်မာနဲ့အင်ဒိုပွဲပြီးသွားလို့ရှိရင်တော့ဖိလစ်ပင်းနဲ့စင်ကာပူပွဲကြည့်မယ်โอเคပါကဲကောင်လောင်းလေးရတော့ဒီမှာတိရတဲ့အတိုင်းပဲမြင်တဲ့အတိုင်းပဲဘလို့နော်နည်းနည်းတော့ကြာအောင်မယ်နိုင်ဝက်လောက်တော့စောက်အောင်မယ်ဆိုတော့ခဏနေပြန်တွေ့မယ်နော်ခဏနေပြန်တွေ့ကြအောင်မယ်ညီတို့နော်ခဏနေပြန်တွေ့
ကဲစတော့မယ်ညီကိုတို့စတော့မယ်ဗျာစတော့မယ်ဗျာကဲဘယ်လိုရှိလဲပြောဒီပေါင်းငါမေးပါအောင်အော် moderator တွေကမင်းမနက်ထက်ကြည့်နေရလားပြောမနက်ထက်က live stream ကြည့်နေရလား moderator တွေကအဲ့တော့သိချင်တယ်ကဲခုလောတယ်တော့ Facebook ကညီကိုတွေရှိလား Facebook ကညီကိုတွေရှိရင်ကျွန်တော် live stream ကိုအဝင်ထွက်လေးပြန်လုပ်ပေးပါနော်ထွက်ပြီးပြန်ဝင်ပေးပါကျွန်တော် live stream လေးခွဲကျင်တယ်နော်မနက်အစောကြီးတည်းကြည့်နေတာပေါ့အဲ့ဒါဆိုနော်တကယ်ကြိုးစားတဲ့ကောင်လေးဒီကဲနော် Facebook ညီကိုတွေကျွန်တော် live stream လေးခွဲကျင်လို့ပါ brother တို့နော်မနက်လေးကကြည့်နေရတယ်နော် revenge စားရွေးတယ်ဟုတ်တယ်နော်โอเคတကယ်ကြိုးစားတဲ့နော် moderator တွေတော့ကြာဘာမှမလဲဆိုတော့နော်ဘာမှမလဲဆိုတော့ဒါရတော့နော်ဂယူးဆိုင်ဖို့တော့မှားခြင်းနေအဲ့လေအားလားလို့ပြောပေးဦးမလဲဘယ်ကြည်စားတယ်ဟာကြည်စားလားကြည်စားရင်စိတ်ဆိုးမလားကဲဘုံမ live stream လေးတပြန်စာတာပါပြီညိုကီတို့ဖြစ်လားကြည်စားရင်စိတ်ဆိုးမလားကဲလာlike a share လေးလောက်အောင် live stream နဲ့ဝင်လာပြီဆိုတော့ ਨੇ like a share လေးလောက်ပါပြီလို့ရပါတယ်ဆလီနဲ့ကူးနဲ့ပေါင်းဘယ်လောက်23လားဦးနောက်တွေကလုံးမလုံးတော့ဘူးเนาะကဲမြန်မာပွဲညီကိုတို့မြန်မာပွဲမြန်မာနဲ့အေးနဲ့เนาะ let's go မြန်မာနဲ့အေးနဲ့ဖြစ်ရလားညီကိုတို့เนาะ live stream နဲ့ဝင်လာပြီဆိုရင်တော့ like and share လေးလောက်ပါရော like and share ကျွန်တော် Facebook မှာဆိုလဲ live stream လေးသစ္စာထားပါတယ်ညီကိုတို့လာတော့မယ်ညီကိုတို့လာတော့မယ်ခဏလေးကျွန်တော်2 8လေးနဲ့တော့ကြော်လိုက်အောင်เนาะနည်းဖယ်ပေးဦးလေကွာဖယ်ပေးဦးဆိုပါမှာပဲတွေးနေကြော်ပြီးသားလားဟုတ်တယ်ကြော်ပြီးသားเนาะကဲအားမလိုက် share လေးလောက်ပါ like share လေးလောက်ပါညီကိုတို့ let's go အေးကိုပြုတ်တော့မလားညီကိုတို့အေးကိုပြုတ်တော့မလားလက်မလေးနေပဲမြန်မာလန်လေးမန့်ပဲညီကိုတို့ဟလာလာပြီပွဲစပြီကစ်ကိုခေါ်လာအောင်ကွာကစ်လာမလားဝ
ဖိတ်နေမယ်ပွဲစားတော့မယ်ကိုရတော့အိတ်နေရတယ်နော်ကိုရတော့အိတ်နေရတယ်ညီကိုတို့နော်အာအင်အားနေတဲ့ခမာကခေါင်းနဲ့လှုပ်ရှားပြီးနောက်ဆင့်တက်တော့မယ်တက်သွားပြီလေဘရိုနောက်ဆင့်တက်တော့မှာမဟုတ်တက်ကိုတက်သွားတာခမာတင်တက်သွားပြီဂျပန်သားကိုဘယ်နှပွဲနိုင်မှာတပွဲနိုင်ရပြီဘရိုတပွဲနိုင်တေချာသွားပြီတပွဲမနိုင်အောင်မှမလေးရှားအသင်းကဗီယက်နမ်အသင်းကိုထုပေးလိုက်ရင်ရပြီတက်သွားပြီနော်ကျွန်တော်ဖတ်လွဲပါလိချော်ပါလိဗျာကျွန်တော်အင်ဒိုလည်းရှုံးတယ်စင်ကာပူပဲရှုံးတယ်ပဲထားရှုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့မလေးရှားကတော့ဗီယက်နမ်ကိုနိုင်လိုက်ရင်ရတယ်2-0နဲ့ပဲနိုင်2-1နဲ့ပဲနိုင်ဘယ်လိုနိုင်များသိရမလားနိုင်ဝိုင်းကိုရတယ်ကျွန်တော်အဲ့တခုလို့ရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူများနိုင်တာရှုံးတာစောင့်နေမဲ့အစားဗျာသိရမလားကိုကတပွဲလောက်နိုင်အောင်ဆော့လိုက်အဲ့ဒါဆို easy တောက်သွားပြီเนาะဘယ်သူမှအကူစရာမလိုတော့သဘောပေါက်လားเนาะအင်ဒိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်စင်ကာပူပဲဖြစ်ဖြစ်ဘတ်ဆော့3မှာကြိုက်တဲ့အသင်းကိုနိုင်လိုက် easy တက်ပြီเนาะသူများအကူစရာမလိုတော့ဟိုကောင်အင်ဒိုလန်မန်နဲ့ကောင်ပါရမယ်ဟောမဟုတ်ဘူးကွာဒီကောင်အင်ဒိုဗတ်သက်မြန်မာဆိုပြီးပြ sorry တိုင်းဒီကိုပြောမှဆိုမှရှင်ခွင့်လို့เนาะမြန်မာဘယ်နှပွဲပြီးပြီလဲကျွန်တော်မြန်မာကတိုတက်9ပွဲဆော့ရတာ9ပွဲဆော့ရတာကိုကျွန်တော်အခုဥသာကျန်အောင်မယ်ပေါ့နော်2ပွဲကျန်အောင်မယ်ဒီအင်ဒိုပွဲအပါဝင်အင်ဒိုပွဲပြီးရင်တော့စင်ကာပူပွဲ1ပွဲကျန်2ပွဲပေါ့နော်တိုတက်2ပွဲကျန်အော်ဟတ်တူဟတ်နဲ့တက်အောင်မလားအဲ့လိုလားဟတ်တူဟတ်နဲ့တက်အောင်မလားအခုလောတွေကတော့ဒီမှာအမှတ်တွေကဥသာဖြစ်နေရောဒီမှာဗီယက်နမ်နိုင်သွားပြီးတော့ငါတို့က3-4ဖြစ်သွားရင်ရော3-4ဆိုလို့ရှိရင်ဟတ်တူဟတ်ကြည့်မှာလားအဲ့လိုလားဟာကျွန်တော်တွားကြည့်လာအောင်မယ်လို့เนาะတေချာဝအောင်တေချာဝအောင်တွားကြည့်လိုက်မယ်တက်ပြီလို့တက်ပြီလို့ဘာ post မှတော့မတင်သေးဘူး bro တက်လို့ရှိရင်ဒီလိုမနေဘူး bro သိလားတက်လို့ရှိရင်ဒီလိုဖိလစ်ပင်းတွေလိုကမ်ဘောဒီးယားတွေလိုစိန်ဝါမှာသဘောပေါက်လားကျွန်တော်ပြောတာသဘောပေါက်လားဟိုသိရမလားပြုံးနိုင်ကြီးချမ်းရှိသေးလို့ဒီမှာမလင်းသေးတာအင်ဒိုလည်းမလင်းသေးဘူးသိလားဒီလိုလေးမစိမ့်သေးဘူးဗျာဒါဟိုမှာမော်ရီတာကျွန်တော်လည်းညင်းနေလို့ပြောပြကျွန်တော်ပြောတာလည်းမားညင်မားသွားမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တော့လုံးဝအာမခံချက်မရှိသေးဘူးလို့ပြောလို့ရတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဗီယက်နမ်ဒီမှာမလေးရှားနဲ့ဆော့မယ်ပွဲကိုဒီကောင်တွေကမလေးရှားကိုဖျက်နိုင်သွားရင်3-4ဖြစ်သွားမှာဒီဘက် diff တွေပိုင်းနဲ့ကြည့်အောင်ကျွန်တော်မြန်မာ2-2နဲ့ရှုံးသွားရင်3-4ချင်းတူရင်တော့မှဗီယက်နမ်နဲ့အမှတ်ကွာသွားမှာဗျာဒီလားသဘောပေါက်လားတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကလုံးဝတေချာသွားပြီဆိုရင်စိမ့်သွားမှာဗျာဒီမှာကမ္ဘောဒီးယားဆိုစိမ့်သွားပြီဖိလစ်ပင်းဆိုစိမ့်သွားပြီဒီလားเนาะကျွန်တော်ပြောတာမှားလားကျွန်တော်ပြောတာမှားလားအခုကဒီမှာကျွန်တော်ပြန် refresh တယ် okay အော်စိမ့်သွားပြီအဲ့ဒါဆိုတက်သွားပြီပေါ့အဲ့ဒါဆိုတေချာသွားပြီပေါ့ပြန် edit ထားတယ်ဟာမင်းဒီမှာပါ edit လို့ရတာဟာလားဒီမှာ edit လို့ရှိရင်ဘာညာလောက်ရသေးရဲ့လေသူတို့ကတက်သွားပြီပေါ့နိုင်ရှင်းတက်ပြီပေါ့နိုင်ရှင်းတက်သွားပြီပေါ့ကျွန်တော်ပြောရတယ်စိမ့်သွားပြီဘရိုရောက်တယ်ဘရိုဒီမှာနိုင်ပြီးပြီဟုတ်တယ်နော်မဟုတ်ဒီလိုဆိုရင်တော့တက်သွားပြီတေချာသွားပြီနော်ဒီလိုဆိုရင်တက်သွားပြီ1-4 1-5တက်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုမလေးရှားနဲ့ဗီယက်နမ်မတေချာသေးတာပေါ့အဲ့လိုလားမလေးရှားရဲ့တပွဲပဲကျန်တော့လေဗီယက်နမ်နဲ့တပွဲပဲကျန်တော့ဘာလို့မလေးရှားအောင်မတက်သေးဘူးလား3-3မလို့မတက်သေးရလားကမ်ဘောဒီးယားရှုံးဝဲမရှိဘူးလေကမ်ဘောဒီးယားဒီမှာလေဘရိုဥသာနဲ့ဆော့အောင်မလေကမ်ဘောဒီးယားအင်ဒိုနဲ့ဆော့အောင်ကမ်ဘောဒီးယားအင်ဒိုနဲ့တပွဲကျန်အောင်မြန်မာတပွဲပဲကျန်တော့တယ်ဘရိုမြန်မာတပွဲပဲဆော့အောင်တပွဲပဲကျန်တော့အဲ့ဒါတက်သွားပြီပေါ့ဒီလိုစိမ့်ဝိုင်းနဲ့တက်သွားပြီဂျပန်သွားပြီညီကိုတို့เนาะကျွန်တော်ဇနကဂျပန်သွားပြီဘရိုเนาะကဲအဲ့ဆိုရင်တော့ပေါ့ပါဖြစ်သွားပါပြီ။ဒါပေမဲ့အေးလေးကိုတော့သွေးကြွေးလေးတော့ဆက်လိုက်ပါကွာသိရမလား M7 မှာတော့ရှုံးထားတာဆိုတော့เนาะအေးလေးကိုတော့နည်းနည်းထုထောင်းမိလိုက်သားယူเนาะအေးလေးကိုတော့ထုထောင်းမိလိုက်ဘိတ်ကိုရောက်ပြီးသွားပြီလားတဲ့ကျွန်တော်ရောက်ဘူးတယ်တခါပေါ့လေမန်နိုးရောအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မလေးကိုနိုင်တာလို့တက်ပြီโอเคသဘောပေါက်ပြီ bro
ဘောပေါက်ပြီဘောပေါက်ပြီသဘောပေါက်ပြီဗျာသဘောပေါက်ပြီအော်မလေးရှားကမ္ဘောဒီးယားကိုရှုံးသွားတာကို yes yes နော်မလေးရှားကမ္ဘောဒီးယားကိုရှုံးသွားခုနလေးနော်သဘောပေါက်ပြီတို့ကြခဏလေးနော်ရှူရှူလေးတော့ပေါက်မှာကတော့ ဘယ်15မိနစ်ဆိုတော့စပြီလေဘရိုစပြီလေဒီမှာစပြီလေဒီမှာမက်ရွေးနေပြီ expanding river let's go ငါ့မင်းကစ်ကလာမယ်ဆိုကြီးဂျင်းထဲတာဗျမင်းနော်ရန်ကုန်သားတွေတော်ဂျင်းထဲတဲ့ကောင်ရန်ကုန်သားတွေတော်ဂျင်းထဲတဲ့ကောင်လေးလို့နော်ကဲဟိုကသွားမယ်သားဟိုကသွားမယ် let's go ကဲလက်မလေးနေဝိုင်းပါအောင်ဒီကိုလမ်းမလေးတယောက်ချက်လောက်နှိပ်ခဲ့ပြီးလို့ရပါတယ် reaction လေးမပေးရသေး reaction လေးနှိပ်သွားပြီးပါအောင်ဗျာလမ်းမလေးတယောက်ချက်လောက်နှိပ်သွားပြီးလို့ရအောင်မလားရှင်နေရှိသမျှပြောပြရရင်တကယ်လားကဲ record လေးဖမ်းမယ်နော်ခဏလေး record လေးမြင်သူတကငေးလာရသူအတန်ကောင်းလို့ပဲမှန်ပါပြီနော်ကဲကျွန်တော်ပြီးဆုံးသေးတဲ့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းနဲ့အင်ဒိုနီးရှားအသင်းတို့ရဲ့ပွဲစဉ်လေးနော်ကျွန်တော် M7 ကရှုံးကြွေးကိုပြန်ဆက်နိုင်မလားဆိုတာလေးကတော့ဒီပွဲလေးမှာတော့ဆက်ကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီပွဲမှာတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအနေနဲ့တော့ first pick first ban ရတိုင်းနဲ့ဘယ်တစ်ပတ်မှာတော့ phobia တွေ if တွေ clear တွေတော့ ban တိုင်းနဲ့ဘယ်တစ်ပတ်မှာတော့ကျွန်တော် blink hacker တွေနောက်မှာတော့ fanny တွေ fear တွေ ban ရတဲ့ ban လေးတွေရှိမယ်ဆိုတော့ first pick ဇူရှင်းလေးပဲယူချယ်ထားတယ်ဘရိုနော်မင်းစောက်တိုင်းကြားနေဦးလေဘရိုမကြားခြင်းကြည့်နေပေါ့ကွာမင်းနော်ကြားခြင်းကြည့်နေရောတရက် ban မင်းဘယ်လဲဆရွေးလာကြည့်ပြီကျွန်တော်ကမကြားချင်ဘူးဆိုတော့ဘရိုဘာဖြစ်ချင်တာပြောဘရိုပြောအော်ရောနော်ဒီဘက်မှာတော့မင်းဟိုကာတီးသီးတို့လမ်းစဉ်လိုက်ပြီဘရိုနော်အကိုင်းနဲ့ကလောက်တယ်နော်ဒီကောင်လေးကာတီးသီးတို့လမ်းစဉ်လိုက်ပြီဒီကောင်လေးကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်နှစ်ကောင်ပြန်ယူရမယ်ကျွန်တော်မြန်မာသင်းအနေနဲ့တော့ဘာရွေးချယ်သွားမလဲဆက်ကြည့်ရမယ်ဗျာဒီမှာသူ comment မှန်လို့မရတော့ဘူးနော်ကဲလက်မလေးနေဝိုင်းပါမြန်မာလန်လေးမှန်သွားလို့ရပါတယ် YouTube မှာကြီး Facebook မှာကြီးကျွန်တော် Facebook မှာဆိုလဲကျွန်တော် live stream လေးတစ္ဆာရလို့ပါညီကိုတို့နော်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေသွားပြီခဲ့ပါအောင်ခင်ဗျာ thank you so much ပါ thank you so much နော်လက်မလေးနေသွားပြီပါတယောက်ချက်လောက်လာကြည့်ပြင်ဟုတ်အမ်ချောင်းဘန်းတကယ်ဘန်းတာဘလို့နော်တရားပဲဘန်းတာပါဟိုလိုကြီးပြီးတော့မဘန်းပါဘူးကျွန်တော်နည်းနည်းတော့ဥသာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ညတာပါတယ်เนาะကဲဒီဘက်မှာတော့ Fredwin နဲ့ Moscow ဗျာเนาะဒီဘက်ကကလောက်လေးနဲ့ရှင်ဟဲမဲ့เนาะ Moscow လေးတော့ရွေးချယ်သွားရင်လည်းပဲအကိုင်းနဲ့ Fredwin ဂျူလေးပဲဂျန်ကလာအထောင်ဆိုတော့ offlane တော့ damage ကောင်ပေးမှတော့ရမယ်နော်ဒီဘက်ကပကွီလိုကြီးယူရတဲ့ပိုင်းတော့တိတ်တဲ့သဘောမကျဘူးအဲ့နီနိုပကွီလိုကဆိုးလောက်Rafia တော့3ကောင်ပဲဆိုရင်တော့အမှန်တိုင်းပြောရင်တော့အင်ဒိုတော့နည်းနည်းလေးပို့ချိုက်တယ်ပေါ့နော်။အဲဒီကြောင့်မြန်မာတို့လည်းမစိုးပါဘူးเนาะအလဲမှာမေ့ဇူရှင်းရတာတယ်ကလောက်နဲ့ရှင်ဟဲဖို့အတွက် Moscow ရတာတယ်เนาะ Fredwin ကလည်းတောင်းလို့အဲ့အကိုင်းကိုထုလို့ရဆိုတော့ကျွန်တော်မြန်မာ draft ကလည်းဟိုလိုကြီးစိုးနေတဲ့အထဲမှာတော့မပါဘူးပေါ့နော်ကျွေးလို့ရတယ်ခင်ဗျာ။
ကဲနောက်တစ်ပတ်မှာတော့အားလောတွေအတလက်တွေတော့ဘန်တိုင်းနဲ့ less ban နီနှစ်ကောင်လေးတော့ထပ်တော့ဘန်အောင်ပဲဗျာနော်ဆိုတော့ချက်ကြည့်ရမှာဒါတွေဘန်သွားမလဲလုံမာတွေပဲဘန်မလားတစ်ပတ်ကတော့ offlane တွေဘန်မှာ Fredrin အားလုံးမပေးဘူးဗျာနော်ဘာကျွန်တော်တို့ကအားလောရွာလို့ရှိရင်တော့ damage ကလောက်သွားမှာတော့ဘဲနဲ့ hand flicker နဲ့ဆော့ခိုင်းနေရတော့မင်းတို့ကချန်ကလာတော့ပါရဆိုနေမှာခေါ်လေးဘန်းလိုက်မလားအေးမဟုတ်ခေါ်ကကျွန်တော်မဘန်းယူတော့လားလီလီယာဘန်းသွားတာခေါ်မဘန်းမဟုတ်ခေါ်ရတယ်ဘလို့ခေါ်မရတော့မရအောင်နေတွေ့တာရတယ်လို့တော့မပြောရဘူးဗျာနော်မရတော့မရတော့ဘူးနေတူတယ်ဟိုကခေါ်ယူမလားမသိတိုက်ခေါ်မယူပါနဲ့ကွာဟီဂျူမီကဟိုစားတော့ကင်လိုက်ကွာတိုင်းဟုတ်တယ်မဟီဂျူမီမှာအကောင်မှားပြောမှလဲဆိုကောင်ငါကဒီကစတာမင်းရှောက်ပြောနေဖြစ်မှာလို့ဟီဂျူမီနော်မှန်တယ်ဒီကစတာအား6ရှောက်ပြောနေဖြစ်မှာလို့နော်ဟီဂျူမီအင်ဒိုနဲ့ဘယ်လိုဖြစ်သွားသေးလဲအင်ဒိုနဲ့ပွဲအခုမှဂိမ်း1 brother အခုမှစမှာနော်အခုမှစမှာကဲဒီဘက်မှာမာဆယ်ရိုမာလေးတော့ရင်တော့ချုပ်ထားနေပဲနော်နည်းနည်းတော့စိုးမှာပဲနည်းနည်းတော့စိုးမှာကဲဒီဘက်မှာနှစ်ကောင်ကျွန်တော်တို့လိုအပ်နေတဲ့ offlane ဘာနာတာလေးစော့မလားဘာနာတာand I for and I နဲ့အဲ့အကိုင်း heavy ဆိုရင်လာတွန်းထုံရင်နော်ဒီစီပဲပြန်ပေးပလိုက်Soil brother မင်္ဂလာပါနာမည်ခေါ်ပေးလိုက်ပါဦးချောင်းကိုင်း auto win ချောင်းတော့ရှိသေးတယ်နော်ဒါပေမဲ့ဘလင်းကဥပဒါပဲစော့မလားမသိခါလီလောက်ပဲစော့မှာခါလီစော့ရင်ခါလီလည်းမတန်တော့မတန်ဘူးတော့ဘာမာဆယ်ဒီအကိုင်းနေနေပကွီရိုတွေရောဆိုတော့ခါလီကတိတ်မတန်ဘူးဘာယူမလဲဘလင်းတို့ခလီယာခလီယာလည်းဘန်းလာတယ်ခါလီပဲခါလီတိတ်တော့မတန်ဘူးလားလို့တော့ခါလီယူရီနဲ့အေးနော်ဒမ်မစ်ကတော့တော်တော်တော့ထုတ်မှရတော့မှာနော်ငါတို့ရဲ့စံကြီးကျိုးလို့တော့မရဘူးဘရိုဒီဘွဲစံကြီးအထောင်စံကြီးထောင်လေးဘရိုတို့စံကြီးထောင်လေးစံကြီးထောင်လေးဘရိုတို့ကဲဒီဘက်မှာတော့ last pay ဒီကောင်นี่ခေါ်တော့မယူလာအောင်မလားဒါခေါ်တော့မယူလာအောင်မလားကောင်นี่ Valentina ဘာညာပဲဆော့မလားဘာဆော့မလဲချက်ကြည့်ကင်မီခေါမဆော့ဘူးကင်မီပဲဆော့သွားเนาะတည့်ရတိုင်းမှာတို့က maximum 2 maximum နဲ့ damage ပေးမယ်ပတ်ကွီလို damage ချုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒါအကိုင်းတော့ရှေ့မှာမာခံဖို့တော့ပဲသုံးတာဆိုတော့လေကဲ let's go ပါ game number 1ကျွန်တော် M7 ရှုံးကျွေးလေးပြန်ဆက်မလားစီမစ်တက်နာမည်လေးခေါ်ကြည့်ပေးမလားခေါ်ပေးလိုက်ပြီပါသားကိုကြီး rank 4တင်နေရဟဲ့ကိုကြီး game ဆော့နေရလားဟာလားဟမ်အဲ့ game နဲ့တော့ကြည့်လိုက်ဟုတ်ပါဘူး bro ကိုဒီ game မဆော့ပါဘူး 4D ကိုပါ 4D ကိုဒီ game မဆော့ပါဘူးဒီလိုဒုက္ခဆော့ပါမဆော့ပါเนาะကဲ let's go ညီကိုတို့ game number 1 or the ego versus 1G ကျွန်တော်တနည်းအားဖြင့်ကတော့ကျွန်တော် Indo versus မြန်မာလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဗောနော် let's go ပါဒီပွဲလေးကြည်ကောင်းပါဗျเนาะဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်ယာဇူကီအနေနဲ့တော့အကိုင်းလေးနဲ့တော့ပွဲထွက်လာရင်ပဲဟန် Fredrin Jungle အောင်မှာဒီမှာ Moscow လေးကူစားပေးနေတာဆိုတော့လည်းတော်တော်မြန်ပါတယ် Retriever တွေတော့မပေါက်ထားဘူးဆိုတော့လည်းပေါ့ပါလေးပဲတော့တွားထားတယ်ဗောနော်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာတော့ rubber ဘာညာပြန်ဆောင်းမလားပုံမှာတော့ Uranium နဲ့ Paquiro နဲ့เนาะပြဿနာလေးတွေတက်နေကြနေပါလဲမှာတော့ Tornado 3သိန်းရှောက်လှည့်တိုင်းနဲ့ပဲ Land and Flag ကင်ပေါက် Kimi ရော pressure ပေးရတယ်ဆိုမှ Kimi မာနေလို့ပဲဟောသားတို့ကွမ်နချာနဲ့ဆော့တာလည်းပါတယ်ဘလို့เนาะသူရနည်းနည်းလေးပြန်တန်းသူတက်လိုက်သူ
သူတက်လာရုပ်သက်ဖြစ်လိုက်နေဒါမဲ့ကတော့ဟုတ်တယ်ဒါမဲ့မလောက်မှာတော့စိတ်ပူရတယ်ဘလို့တခြားတော့မဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့အလဲကဇူရှင်းတို့မော့စကောတို့ကတအား damage ထွက်မှာရမော်စကိုဒါကလောက်အဲ့လိုဖျဲတာမခံနဲ့ဒါအဲ့လိုလာဖျဲလို့ရအောင်မင်းတော့နားတယ်နော်နားတယ်နော်ဒါစံကြီးစိတ်ကိုရှော့တော့ဒါမဲ့မလောက်မဲ့ဘိုင်းလေးတော့နည်းနည်းတော့စိတ်ပူရမယ်ဘလို့နော်ဒါလေကင်းကလည်း too much man ပါနေသေးတာဆိုတော့စိတ်တော့စိတ်ပူစရာပဲကဲဒီမှာတော့ခါလေး rotation လေးလာချပေးတာလေးနဲ့တော့ရော့သွားရော့တိုင်းတော့အိုးမသိဘူးရောင်ကြီးဒီကောင်ဝါရီယာဘူးနဲ့ဆော့ရလားမသိမာလိုက်တာလို့နော်ကလောက်ကြီးอ่ะဝါရီယာဘူးနဲ့ဆော့ရလားမသိတော်တော်မာရောအိမ်ဘေးပြန်လာအကောင်အိမ်ဘေးပြန်လာခရီးလွတ်ရင်လွတ်ပါစေပြန်လာတာဟာစကေးတူးချပြီးတော့နော်တက်နေတာကဲဝါရတာတယ်လေးတော့လုံနေတဲ့အချိန်မှာတော့အလဲမှာတုံလေးတော့3သင်းလိုက်လှည့်ပြီးတော့အကိုင်းလေးတော့ဖြတ်ချမယ်နေထားဟိုမှာတော့ heavy spin ဖြတ်တော့ပေးတိုင်းနဲ့ gimme spray တာတော့ purify နှိပ်ပေးလိုက်ရတဲ့နေထား heavy spin မရှိတော့ဘူးဆိုကျွေးရင်ကျွေးလို့ရပြီဒီဘက်မှာတော့ပတ်ကွေးတို့တကောင် jet တွေနဲ့တော့လာထိုးနေတာဟန်ကိုသွေး shot upright တော့ခွဲတာတော့ဘယ်သူမှတော့မထိဝိုင်းနဲ့ဘယ်တော့မှ land and flare တွေနဲ့တော့ကင်ပေါက်အမှ nino fabula သားတို့ fabula ရင်းမဲရောက်တော့ယူပေးဝိုင်းနဲ့ဗတ်တဲပါရမယ်နေတာဖွင့်လေးရတော့ကောင်းနေညီကိုတို့ရေထုနေပြီအေကြီးကိုအဲ့လိုဖြစ်နေရမှာလားယူနော်မလိုမလိုတာတိတ်ခါပိုင်းနေဆိုင်ဟဲ့လားတိတ်ခါပိုင်းနေဆိုင်ခေါင်းတွေထုပေးထားလိုက်နော်နှုံနှစ်ချောက်ကျုံးပေးထားလိုက်နော်ဒါပဲ let's go နော်နီနိုဖတ်ပလက်ရလိုက်တယ်တတရလိုက်တယ်ဟဲ့လားကဲတော့ဒီဘက်မှာအောက်လန်ကလောက်လေးတကောင်မှာ pressure တော့လာပေးတိုင်းနဲ့မှာဆယ်ဘက်ကပြန်ချလာတဲ့နေရာတစ်ခုမှာခါလီတာလေးတော့ပြန်တော့ forward ထားရင်းနဲ့ပဲနော်ကျွန်တော် AI ရောင်းလေးပဲသွားနောက်1000နီးပါးတော့တာနေနေပဲနော်ရုပ်တော့ရင်တော့ကုတ်နဲ့ပြန်သွားမယ်လားမင်းနော်ပဲနေheavy spin နဲ့ hey လောက်ပေါင်း flicker အော်မလွတ်တော့ဘူးဒီစီးဘက်ကမလုံးဝမထက်သွားဘူးဒီစီးဘက်ကမထက်သွားဘူးဘလို့နော်ဒီမှာgolden hour 3မိတိုင်းနဲ့ပဲဘာတော့ဖြစ်ပါ golden hour ဟိုသာမဖြစ်သေးဘူးရိုင်းမကြသေးဘူးပြဿနာမရှိဘူးပေါ့နော်အိုးစပီးယာနဲ့စန်ကြီးတိုက်စိတ်ကိုရှော့တော့နော် record တွေပါရိုင်းပြနေကဲနော်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ Hero K11 နောက်800အသာသီးနဲ့တော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအခုချိန်ကြီးကတော့ဥဆောင်နေသေးပဲရိုင်းများလာတဲ့ပမာဏမဟုတ်ဘူးဆိုတော့နော်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးတော့ဒီတက်ပုတ်ပြီးအားဆိုင်ရဖို့တွေတော့ရှိနေသေးတယ်ပေါ့နော်ကိုလောဆယ်တော့ဒီဘက်မှာအကိုင်းချန်ကလေးဘာတွေစားနေရလဲ Fredwin လက်ထုံကြီး၎င်းပဲတက်တယ်လောက်မှပဲထက်ချမလားနော်အော်လဲမော့စကောတော့ဆင်ပြေတယ်2400နော်ကလောက်ထက်စားလို့ရှိရင်တော့နောက်300လောက်တာနေတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ဗျနော်ဒါကတော့ဂျင်းနဲ့ချင်စရာပါပဲလေမှာတော့ဇူရှင်သွေးနေသွားပြီဒါပေမဲ့ပြဿနာတော့မရှိဘူးဗျနော်ဟိုအလုံးလေးနဲ့ဆော့တော့သူ့ရပြန်တက် Fred လောက်အောင်တိုင်းတို့ upright တော့ခွဲရဆိုမဲ့ hunter ဝါလေးရောက်သွားပြီရှော့တက်တယ်တော့မှီတယ်တော်ဝါလေးပြစ်ထည့်သွားတယ်အကိုင်းရ heavy spin နဲ့ငါဒီကောင်တက်တယ်မှာတော့ heavy spin ရှိမှာမဟုတ်တော့ဘူးဆိုတော့တက်တယ်ပြန်လုပ်လို့ရမယ်တက်တယ်ပြန်လုပ်လို့ရမယ်ညီကိုတို့ရှင်နှစ်ယောက်တယောက်တွေတော့ဖြစ်နေနေပကွန် segregation ပြီး damage ကလောက်တယ်နော်ပတ်ကွီလိုထိုးတာမင်းဟောယူရင်းနဲ့တော့မခံနိုင်ဘူးဟာကဲတော့မှာတော့ဇူရှင်ဖလက်ကာမတုံးဘေကုံမဲ့ခုံလာရင်းနဲ့အကိုင်း heavy spin မရှိဘူးအကိုင်း heavy spin မရှိဘူးကိုတဲ့ hour နဲ့တော့လာတော့ကာပြီးသားဆိုအကိုင်းဝင်ရင်သက် upright တော့ခွဲအောက်မှာ solo ကေးသားတို့စံကြီးနေနဲ့တော့ RVO solo တွေပါတက်ပြနေနေတော့ဒီမှာနီနိုတကောင်ဘာလုပ်ချင်တာလဲမေးအကောင်နော်လှည့်ထူးမှာဆိုလို့နော်စိတ်ကိုတော့ short တိုင်းနဲ့ဖလက်ကလည်းမရှိတဲ့နီနိုလေးကိုပါထပ်မှန်ဆုံးမပေးတိုင်းနဲ့ပဲ Hero K 3ကောင်ရလိုက်ပြီဘလို့နော်အကိုင်း heavy spin ကိုတာဝါနဲ့ပစ်ထည့်ဟလားဒီဘက်မှာ Hero K 3ကောင်ယူပြီးတော့တက်တယ်ပါယူအောင်ပါဗျာကဲမော်စကိုတော့နော်အောက်မှာကျွန်တော်ခါလီလေးအိမ်တော့လိုက်ပြန်ပို့ထားရင်းနဲ့ပဲနော်ဘကကင်မီနေနဲ့အောက်လန်တာဝါလေးလာကားနေတာမရပါဘူးဗျဆန်ကြီးအောက်မှာကလောက်ဆိုလိုတွေပါဝိုက်နေပြီလို့နော်ဒါတို့နော်မြန်မာပလီယာတွေမခေဘူးဆိုတာပြောပြတာနော်မြန်မာပလီယာတွေမခေဘူးနော်ဘိုင်1တွေပဲကျုံးတာကြီးနော်ဆရာသမားကဲဒီဘက်မှာစတာလီယန်ဘင်းပါညာလန်ပြေကင်မီ101ပြဒီကင်မီလေးတော့နည်းနည်းထုထောင်းပါနေတူတယ်နော်ကလောက်ကတော့ခါရထားပြီဆိုတော့မစိုးဒီဘက်မှာနောက်ဆုံး second target လေးတော့ထပ်လို့အောင်မလား heavy spin ပြင်ရနေပြီ heavy spin တွေပါတောင်းမလားဒီဘက်မှာတော့ဇူရှင်းဘေကုံခုံပြီးလိုက်ရပြီနောက်မပြေးဝင်တာခါလီတိုနီ30လိုက်လဲပြီးတိုင်းနဲ့ပဲအားလက်တကောင်တော်တော်ကြီးသွေးနေပြီနောက်မှာကလောက်တွေပါလာပြီ Moscow speed လွဲနေနေပဲဟိုဘက်မှာလောက်ပေါင်း
ဟိုမှာ heavy spin မပေးတဲ့ကောင်လေးကိုနည်းနည်းလေးကြည့်လိုက်မလား upright တော့upright တော့ခေါင်းမှာခွဲကြတိုင်းနဲ့ဟဲခဏလေးပြန်ဘက်ကင်မီတကောင်မှာထိုက်ရတိုင်းနဲ့ဟီရိုကင်းနှစ်ကောင်ရတိုင်းကျွန်တော်မြန်မာသင်းမပြီးသေးဘူးဘာလန်နာဖလိန်နဲ့နီနိုတကောင်မှာရိုက်ချပေးဝိုင်းနဲ့အောက်မှာတော့ယာဇူကီတကောင်ပါလန်နာဖလိန်နဲ့ကင်ပေါက်သွားကြတဲ့နောက်ဟီရိုကင်း၄ကောင်ရလိုက်တဲ့မော်စကောဒီဘက်မှာစိတ်တွေဆိုးနေပြီစိတ်ကိုရှော့တော့စန်ကြီးစိတ်ကိုရှော့တော့တတ်မလားဝင်တတ်မလားမလုပ်ပါနဲ့အကောင်ငါနဲ့သိတယ်နော် beautify လည်းရှိတယ်ဆိုတော့ကဲတာတယ်လေးပဲလှုပ်လိုက်ပါနော်မင်းလာဒါမျိုးတွေလာလုံနေငါတို့ဟမ်ဒါမျိုးတွေလာလုံနေမင်းဒါယူရင်းနဲ့ရက်မင်းအိုက်တာဝါထဲမှာတရင်အိတ်နေလို့ရတယ်နော်မင်းဘလောက်ဖတ်လဲမဖတ်လဲနော်မင်း304ဗျာနော်ဒီကောင်လေးယူရင်းနဲ့တကောင်တော့တော်တော်သားမှာမင်းနော်ပြင်းနေတာဝါထဲမှာတရင်တမောဝင်အိတ်ထားလို့ရတယ်ဗျာနော်ကဲဟန်အပရိုက်သာကခေါင်းပေါ်တက်ခွဲချလိုက်တာနော်မင်းအာလက်ဘယ်နာအသက်ပြောက်လို့ပြောက်သွားမှမသိကိုင်းမတက်ကြာလို့နော်ဒါမျိုးတော့လုံးတော့တို့ဒါမျိုးတော့ငါတို့နော်တာတရားတော့နှစ်ခါနဲ့ပြီးသွားပြီလို့နော်နောက်ဆုံးတာတရားတော့မထွက်တော့ဘူးဆိုတော့တာဝါလေးပါလေးလာယူပေါ်လမ်းမှာ first tower တစ်လုံးထက်ရဖို့တော့ရှိနေတယ်ဒါမှမယူရင်းနဲ့ကိုဖျက်ချင်တာတဲ့သားကြီးတို့နော်မင်းတို့ဆူတောင်းသားကြီးတို့ယူရင်းနဲ့ကိုတက်ချင်တာတဲ့မင်းတို့ဆူတောင်းနော်ဒီဘက်မှာ heavy spin တောင်းမလားသားကြီး heavy spin လေးတောင်းမလားLana Flame နဲ့ကင်ပေါက်ဒီဘက်မှာတော့ Headbutt Stand Heavy Spin နဲ့တော့တွန်းထုတ်ထားဆိုပေမဲ့ခါလီ body လေးရေးပြီးတော့အလာကြီး Energy Return ပြေးခေါ်ဟိုဘက်မှာ Samsung Flicker နဲ့တော့ backline နဲ့အကောင်တွေထိန်းပြီးထားဆိုပေမဲ့ Blink နည်းနည်းလေး position ကျုံသွားနေတာတခုမှာယူကီတကောင်ပေးထားတယ်ပြဿနာမရှိသေးဘူးအကောင်းပြစ်လေးတိုင်းအကောင်းပြငိုးမှာပါဆယ်အာလလေးတကောင်မှာရမလားအာလလေးတကောင်မှာ Lana Flame လေးနဲ့ရလာရင်းနဲ့ပဲတကယ်ကောင်းတယ်မြန်မာသင်း1 for 2 trade ရုံမှာတော့ပေးလိုက်ရတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီဘက်မှာအကိုင်းရလိုက်တယ်နော်အာလက်ကိုရလိုက်တယ်တန်တယ်ဒီဘက်မှာပကွေလိုလေးတကောင်နီနိုကိုကြီးဖြစ်ရလားကိုကြီးဘယ်ကိုသွားနေတာလဲကိုကြီးစပေးတောင်းနေပြီကိုကြီးစပေးတောင်းနေပြီနော်ကော့စရိုက်ထိုးတာဝါလေးပါဖြတ်ပြေးဖို့တော့လုံနေနေပဲကိုကြီးမဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ပြေးကိုကြီးနော်နောက်မှာယူရင်းနဲ့တရောအကုန်လာပြီကိုကြီးကြည့်ရတာမဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်မဖြစ်တော့ဘူးအကိုကြီးဟိုမှာထူထောင်းမေးထားတယ်ပဲဒီလိုက17ကောင်4ကောင်နောက်ဝက်4တောင်သာနေတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းဥဆောင်နေခဲ့ပြီပဲဖြစ်တယ်เนาะကျွန်တော်เนาะတကယ်ထူတာဘရိုเนาะယုံမလို့ဘူးဘရိုအဲ့အကိုင်းကျိုးသွားပြီဘရိုအဲ့အကိုင်းကျိုးသွားပြီเนาะအဲ့အကိုင်းမင်းထောင်လာကြအောင်မရှိတော့ဘူးနင်တို့ကလိမ့်ပတ်ကြောင်းနေတာတယ်ပေါ့လို့ပဲသားကဲလော်လေးပဲလုံးမယ်ပေးချိုးလိုက် online first tower တွေပါပေးချိုးလိုက်လော်လေးပဲလုံးမယ်လော်လေးနဲ့တက်မယ်ဟာပေါ့ပါပဲပေါ်မှာတော့ယူရင်းနဲ့ second tower လေးတွေကြောင်းမိတိုင်းနဲ့ဘလော့လာကြတော့မလို့တော့ဘူးဆိုတော့လေဗျာကျွန်တော် ARE ကြောင်းလေးပဲ first lot ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းသိမ့်ပိုက်တိုင်းနဲ့အောက်လန်းလေးနည်းနည်းတော့ကောင်းမလားလောကတော့မေဂါရှိလေးရားလိုက်တော်တော်ကောင်းသွားပါပြီမေဂါရှိပေးချိုးမှာမဟုတ်ဘူးเนาะနီနိုကလောအောက်လန်းထွက်လို့ရှိရင်တော့အောက်လန်းမှာမေဂါရှိမရှိတော့ဘူးအလဲမှာတော့ first tower သလုံးအကိုင်းတော့ Lana Flag ကင်ပေါက်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲ heavy spin မပေးချင်တာတခါတည်းမှာဖြတ်ချတိုင်းနဲ့မော်စကိုစပီယာဝင်ပြေအောင်မလားဟိုဘက်မှာတော့ဂျားညံနေကြတဲ့ယူရင်းနဲ့ပြန်တော့ထွက်သားဟိုဘက်မှာကျွန်းနေပြီနော်သားမင်းဆန်ကြီးကဟိုဘက်မေဂါထဲကြီးရောက်နေပြီလို့စိတ်ကိုရှော့တောင်းသားတို့အမလီဟိုဆန်ကြီးဆရာသမားဟိုဘက်မေဂါထဲရောက်နေပြီလို့ဟိုယူရင်းနဲ့ကတော့မသေးဘူးဒါပေမဲ့ဆန်ကြီးကတော့သေမှာเนาะဒီကောင်မှကင်မီကိုဝင်ဖြတ်တာနဲ့ကတော့ရှက်တောင်းကြီးတော့ပြန်ပြီးထားရတယ်ဗျာเนาะတိုက်စိတ်ကိုရှော့တာအမားတွေမလုံနဲ့ဟီရိုကီရဖို့ထက်ကိုရှက်တောင်းကြီးမပေးရဖို့ပိုရေးကြီးတယ်ဗျာเนาะဒီဘက်မှာတော့မေဂါရှိလေးကိုတော့ AE အသေးတိုင်းတော့ကာရာပေးတော့မဲ့ဒီဘက်မှာတော့ပကွေတော့ knockout strike တွေနဲ့เนาะတန်းတိုင်းတော့ပွဲကိုထိန်းစောနေဆိုပေမဲ့မော်စကောပြန်ထွက်ပြီးပြီးတော့တက်ချင်တက်လို့ရသေးတယ်အောက်မှာ loss ရှိတယ်မေဂါရှိလည်းမရှိတော့တဲ့နေရာတစ်ခုမှာမေဂါလေးတန်းလောက်လိုချင်လားရတော့မရလာဘူးလို့เนาะဒီမှာအကိုင်းတွေရောမာဆယ်တွေရောလွယ်တော့မလွယ်လောက်ဘူးကလောက်တွေရောကင်မီတွေရောဆိုတော့เนาะမေဂါလီတလန်းလောက်ရရင်တော့အတိုင်းထက်လုံးပေါ့ဗျာယူဒီယာစက္ကန့်မှမရှိတော့တာဟာလားဒီမှာမှာခါလီ Samsung Flicker 3ပေးမလားမော်စကောစပီယာပြေးဝင်လာပြီเนาะချဲ့လာမလားဒီမှာပကွေလိုလေးကတော့ဘေးကနေတော့ကတ်ချောင်းနေနေပဲလော်လေးကတော့ရိုင်းမပြီးသွားပြီ AB spin နဲ့သွားပြီးလုံးပြောင်းဟန်ကယ်ပေးပါဦးမော်စကောစပီယာစိုက်တာ2မန်လာတွေ Samsung ပေးတာဆိုပဲကိုတဲ့ hour တွေကြားထဲမှာတော့သွားပြီးတော့ကင်းနှစ်ကောင်ပေးထားရရင်လည်းမျိုးမြင်မသေးဆုံးသွားနေတာတကူမှပြေးတော့သားပြီးပြေးတော့ကမ်းမပွိုင်းနေမှာပေးနေကမ်းမပွိုင်းနေမှာပေးနေစန်ကြီးအကုန်လုံးတော့ရိုက်ခွဲနေနေပဲတာစိတ်ကိုရှော့တော့မရတော့ဘူး1 for 3 trade မေဂါလေးမရခဲ့ဘူးဆိုတိတ်တော့မတန်ဘူးဘလိုတို့တိတ်တော့မတန်ဘူးမေဂါလေးရလိုက်အောင်တန်ပါနော်ဟီရိုကီဒါဟီရိုကီနောက်က3000ပဲကွာတာနော်ရုပ်သွားမလုံးနဲ့ဟိုကမကလောက်ရှိသေးတယ်ဟ
ဟိုမှာကလောက်ရှိသေးတယ်ရုပ်ရုပ်တွေသွားမလုံးနဲ့ဒါအတန်းတော့ကုံမီနဲ့တူတယ်ဒီမှာအင်ဒိုပွဲနဲ့နေအတန်းကုံမီနဲ့တူတယ်နောက်မှာစင်ကာပူနဲ့ပွဲတစ်ပွဲကျန်သေးတယ်ကိုနဲ့အာဝါနဲ့ဒီကောင်လေးနော်တက်နေတာဟောမျိုးမြင့်မှာပေးလိုက်ရဟောနော်မပကွီရိုလေးရလိုက်တော့မစိုးဘူးလို့ကဲ second law လေးတော့ထပ်ဆောက်အောင်ပဲဘရိုပွဲက even ပြန်ဖြစ်သွားပြီနော်ဘရိုဒီချိန်မှာကျွန်တော်မြန်မာအရင်တာနေလို့သွားပြောလို့မရဘူး leaky မကြိုက်ဘူး leaky မကြိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ကောင်းတာလေးချက်ကကျွန်တော် damage မလောက်ဘူးလို့တွက်ထားတဲ့ draft ကအစောပိုင်းအရင်တာနေတဲ့အလျောက်မှာနော် damage ကဘယ်ကဘလို့ထွက်နေမှမသိဘူးနော် damage ကတော့လောက်နဲ့တော့မြည်တယ် urine ကလည်းတောင်းတာလည်းပါ3-0တန်းနေဘရိုရင်းကိုလည်းကြည့်အောင်နော်ဒီပွဲရင်းကတော့တေဖို့လမ်းသားမရှိတော့ဘူးဘရိုနော်တပတ်ကကလောက်တွေပါတယ်ရင်းမဖတ်လာရင်တော့ကဲလော်လေးတော့ဟိုကမှာအကိုင်းလာလူတော့မှာနောက်ဝက်က2600ပဲကွာတော့တယ်နော်ခွင်ကြီးသွားပေးလို့ဖြစ်သွားခုနဟီယိုကီ3កောင်လောက်ပေးလိုက်ရတာဟုတ်နော်ဟီယိုကီ3កောင်လောက်ပေးလိုက်ရဆန်ကြီးနဲ့ယူရင်းနဲ့ပဲလော်သွားဆိုတော့တန်ပြန်ပြော့ဟုတ်တယ်ဘရိုအတန်ဟိုးစားဖြစ်သွားပြီတန်ကုံတော့မယ်ဂိမ်းဒါဂိမ်း1မရှိသေးတယ်ဒါစိတ်ကိုရှော့တော့ကဲဒီဘက်မှာယူရင်းနဲ့ ionic add တွေတော့လိုက်တော့လှည့်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲဒီဘက်မှာတော့လော်လေးတော့သွေးတော့ဝက်4ချနေရများလားလီဘော်တွေတော့တက်နေပြီ upright တော့ဝက်ခွဲ heavy spin down မပေးချင်လဲပေးလိုက်ရတယ်ဆိုပေမဲ့အော်တော်သေးရဲ့ကိုရဲ့ hour လေးကိုကယ်ပေးလိုက်ဆိုမကင်မီ shut down ကြီးနဲ့ယူရင်းနဲ့ပြတ်သွားပြီ retribution ဟန်ရအောင်တော့ယူဝေးဝိုင်းတော့ပြေးတော့သားတွေပြေတော့ဥမာမော်စကိုဝင်းအောင်နေကြနေတော့ခံပြစ်နေတယ်ဆိုပေမဲ့အာဖီတကောင်ပြန်တော့ထွက်လာသေးရသေးရလားမော်စကိုအကုန်လုံးတော့ရိုက်ခွဲနေနေပစံကြီးဒီဘက်မှာနည်းနည်းလေးကြည့်ပေးဦးမလားခါလီတိုင်းဟန်ကြည့်လေဘယ်ကြော်ရတော့ဘလင်းရဲ့ oh my god ကဲမော်စကိုတော့ဟိုဘက်မှာယာသူကီတကောင်မှာရိုက်ခွဲဝိုင်းတယ်ဘယ်မှာကလောက်လေးတကောင်လုံးကြည့်အောင်မလားဘကွီတို့တကောင်အိမ်ပြန်ဖို့တော့စဉ်းစားနေတယ်အိမ်ပေးမပြန်နဲ့မေဂါယူမယ်အော်ကောင်းလိုက်တဲ့မျိုးမြင့်ကာစီနေနဲ့တော့ကလောက်လေးပါဖျက်ချပေးဝိုင်းနဲ့ပတိုင်းမေဂါချိုးမယ်ပကွေလိုရှိတယ်ဆိုပေမဲ့အဲ့ပကွေလိုပါပြည့်မေဂါတလန်းရမယ်ဗျာမေဂါတလန်းရမယ်ရပြီလောအောင်ကတက်လာနေတော့ခဏလေးစိတ်လေးကိုရှော့တော့တကယ်ကောင်းတဲ့ Henry Tree နော်မင်းအဲ့ဒါမျိုးကြရင်မထီးကျူတကယ်ကောင်းတဲ့ Henry Tree ကဲမော်ဆော့စပီယာသွားတော့စိုက်ပေးထားတော့မယ်အောက်လန်မေဂါလီတလန်လော်ပြေးရိုက်တာလေးနဲ့တော့ရလိုက်မလားနောက်တစ်ချက်လောက်ရိုက်ပေးပါအောင်အကုန်လုံးကာရတာ heavy spin နဲ့တော့ပါသွားပြီမျိုးမြင့်ဘေကွန်ပြန်ခုန်ထားတဲ့နေတာတကူမသေးသေးဘူးတက်ကြည့်အောင်မလားမော်စကိုစပီယာဘာညာရှိသေးတယ်ဒီဘက်မှာဂိုးတဲ့ hour တွေဘာတွေ3ခရီလေးတကောင်တော့တဲတိုင်းတော့ရှင်းတိုင်းနဲ့ပဲအော်မေဂါထပ်မရလိုက်ဝေးတိတ်လားမင်းတို့ယာသွားတော့လဲ10ကတခါမရရင်လဲ10ဖို့စောင့်အပရိုက်တော့ဟုတ်ကောင်းတကယ်ကောင်းတာကြီးမင်းတကယ်ကောင်းတာမင်း Fredwin Damage နဲ့ Kimi တန်းသေးသွားတာကြီးဟန်လေးတော့သေးသွားနော်မော်စကောပြစ်တာဘရိုစန်ကြီးကတော့ဘယ်သူမှထားမထားဘူးကဲမေဂါလီတလန်သားကြီးကျွန်းနေပြီနော်ဘလင်းထားခဲ့လိုက်တော့မေဂါနလန်တန်သွားပြီဘရိုမေဂါနလန်တန်သွားပြီဘမ်းမီမင်းတို့ဟာဖြစ်နေလို့ဆဲနေတာကွာတဲ့အဲ့တော့လေငါပြောစရာစကားမရှိတော့နော်ပြောလို့တော့မရသေးဘူးဘရိုနော်မေဂါ2လန်းဆိုပေမဲ့ခိုလိုကြီးအနိုင်ကြီးတော့တေချာပေါက်ထွက်ထားလို့မရသေးတဲ့အနေထားတစ်ဘက်က2 match man ဟိုမှာနော်အဲ့ပကွီရိုနဲ့ဆိုတော့ကဲတတိတော့ချအောင်မယ်ဗျာနော်အပေါ်မှာတော့ second tower တွေပါလာတော့ချိုးတိုင်းနဲ့ပဲပေးရမှာပဲဘလင်းမရှိတဲ့တိုင်မယ်ကတော့နော်ကဲပေါ်မှာတော့ခွေးတွေပါတွေတော့ရှင်လော်လေးကတော့အောက်မှာ second 20လောက်တော့လိုနေသေးတယ်ဗောနော်တက်လောက်ပတ်တယ်လေးတော့ထပ်တော့ကြည့်ရမယ်ကမျိုးမြတ်တကယ်ကောင်းတာလို့ဘရိုကျွန်တော်မနာဘူးတကယ်မကောင်းရှိမှာအများကြီး potential ရှိတယ်ရင်ပြတ်တယ်နော်ရင်ပြတ်နေပြီနော်ဒီချမ်းပြတ်တယ်နော် heavy spin ကန်ပြတ်မှာ purify လေးတော့ရှိပါတယ်ကဲဒီဘက်မှာတော့ဟန်ကိုဖမ်းနေရလားမသိဘူးဟဲ့မလုပ်ရဲဘူးဒီကောင်မလုပ်ရဲဘူးဘယ်လုပ်ရဲမလဲမင်းနော်ဇူရှင်းရှင်းမှာရုပ်လာလို့ရင်တော့ထုပေးတာပေါ့ဇူရှင်းရှင်းမှာရုပ်လာလို့ရင်တော့တိတ်ထုတာပေါ့ကဲဒီဘက်မှာလော်လေးတော့စတော့ဖိုထားပြီဟောလော်အောက်မှာထွက်နေရနေဟိုကောင်နဲ့ lane pressure မရှိဘူးဗျပကွေလိုလည်းပါနေတာဆိုတော့ပေါ်လန်းနေသွားကြောင်းနေပြီတော့ဒါလှုပ်ချရှိရလှုပ် lane ကြောင်းမခံနဲ့လှုပ်ချရှိရလှုပ်ချတရားရှိရချပလိုက်ဟိုမှာ heavy spin
ဘာညာတုံးတော့မလားဒီဘက်ကကျွန်တော်ဇူရှင်းလေးတော့လိုက်တော့A9နဲ့ပဲ Fredwin Natural Dan ဘာညာခေါ်ဒီဘက်မှာလော်လေးကတော့သွေးတော်တော်ကြီးနည်းနေပြီအကိုင်းကိုလှုပ်ပါအောင် Kimi Rocket ဘေကွန်ခုံဟိုကမှာတော့ကိုယ်ရဲ့ hour တွေကြားထဲမှာတော့ကျွန်တော် Moscow လေးတော့ပြတ်တော့ထဲ heavy spin နဲ့တွန်းထုတ်ပြီးတော့ ready ပေါက်မယ်နေတာမှာရောပေးလိုက်ရပြန်ပြီ heavy spin နဲ့တွန်းထုတ်ခန်းတကောင် upright တော့ရှိသေးလားမရတော့ဘူးဘက်ကိုရိုပဲဝင်ထိုးသွားခဲ့ရင်းနဲ့ပဲဒီလိုကြီးတကောင်လော့ပြန်ပေးလိုက်ရပြီ heavy spin နဲ့ပေါက်သွားတာဟီရိုကီလည်းမရလိုက်ဘူးလို့လော်လဲပေးလိုက်ရတယ်ဟေးမဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ဆိုပြောတယ်နော်ကျွန်တော်ပြောတယ်အားကြောင့်ပြောတယ်ဒီဘွဲလုံးဝအနိုင်လို့ထွက်လို့မရသေးဘူးလို့တပတ်2 match man နဲ့ damage ကအရန်ထွက်တာ damage အရန်ထွက်တာเนาะဒီကောင်ကြီးကအဲ့ Moscow ပြစ်မဲ့ဟာကိုအဲ့ golden hour နဲ့သွားတားပြီးတော့เนาะလော့မှာကြည်ဟန်ပေးမပေါက်တာဟေးเนาะအဲ့ထွန်းလင်းဆိုးဆိုတဲ့ကောင်မင်းတော်တော်များနေတာเนาะမင်းကမနေ့ကတည်းကကြည်နေတာအဲ့တော့များနေပြီเนาะကဲဒီဘက်မှာလော်လေးနဲ့တော့တက်လာနေတယ်ပဲ Auto Ego မေဂါရီဝါရီပြန်ယူတော့မလားမသိဘူးဒီဘက်မှာ Kimi Stallion ဘေးနဲ့တော်တော်နာသွားတာကောင်းဆုံးတော့ Cree လေးတော့ရှင်းထားရဆိုမဲ့အပေါ်လဲမေဂါပေးရမယ်ဆိုတော့ရတယ်နော်လောကအပေါ်မှာထွက်မှာလောကအပေါ်မှာထွက်မှာကိုလည်းအာဝါတွေကြားထဲမှာတော့ Moscow တော့ပြစ်တော့ထဲတိုင်းနဲ့ဘဇူရှင်လန်နာဖလိန်နဲ့ကန်ပေါက်ချင်နေတာဒီဘက်မှာတော့ပတ်ကွေတို့ဝင်ထိုးတဲ့နေတာတခုမှာမေဂါတလန်တော့စတော့ပေးတိုင်းနဲ့ပဲရှင်တန်သေးဝါရီနေတာ upright တော့ဝလေးရှိသေးလား upright တော့ဝလေးတော်သေးတာပေါ့ဒီဘက်မှာတော့ Moscow ဝင်နေကြတယ်မှာဖွင့်ပြန်တော့ပြစ်တိုင်းနဲ့ပဲလော်လေးလက်ကာပေးပါအောင်ဟိုမှာမခါလီတကောင်မှာတီဆုံးသွားခဲ့ရင်လည်းပဲ3ယောက်5ယောက်ကားမယ်နေတာလွယ်ပါအောင်မလား upright တော့သွားခွဲအော်ဒီဘက်မှာဟန်နေနဲ့တော့ပြက်ပြီးနေတူတယ်မရတော့တော့ဘူးကြီးဝါပြီအာလာနည်းနည်းလေးမှားသွားတာဟေးအမှားနေသစင်ပဲတော့ပွဲပါအန်ခံလိုက်ရရင်လည်းဂိမ်းနံပါတ်1အင်ဒိုနီးရှားအသင်းအနိုင်ရရှိသွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ထင်းနေဟိုဘက်2 match man နေဟိုဘက်2 match man နေလေကင်းက strong မှာတိတယ်လေကင်းက strong မှာတိတယ်ငါအတန်ကုန်ပြီလို့ပွဲမင်းနိုင်လည်းမနိုင်ဘူးကဲလက်မလေးနေပါတော့ညီတို့ YouTube မှာကြီး film မှာကြီးလက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေခဲ့ပြီပါမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီသားတို့အမတ်ကမလိုတော့ဘူးဆိုပေမဲ့နိုင်တော့နိုင်သေးချင်တာပေါ့လေသိရမလားမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီပါလက်မလေးနေသွားပြီပါနော်လက်မလေးနေသွားပြီပွဲနိုင်အောင်လို့ဆိုပြီးအတန်ကုန် cast လိုက်တာပဲဟိအတန်နာသွားတာပဲဖတ်တင်သွားတယ်နော်ရန်ကောင်းပါတယ်ကဲဂိမ်းတူးလေးတော့ဆက်ကြည့်ရပါမယ်တာကြီးကနေလို့အတာကြီးကနေအဲ့မေဂါတက်ယူတဲ့အပိုင်းတွေမှာဟီရိုကီတွေပေးရဟိုနားသေးဒီနားသေးနဲ့ပြန်ရှုံးသွားတော့ကွာတာကြီးဆော့ပြီးတော့မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ပွဲလို့ game 1လောက်နိုင်တာမှာ game 1လောက်နိုင်တာမှာဘိုက်ကစားလာပြီတမလေးတော့နှိတ်ခဲ့အောင်ဟာနော်အေးနဲ့စော့နေရတာဘိုက်ကစားလာပြီတာရိုးစားဖို့တွားကြည့်လောက်နိုင်နော်ရှောင်းရင်မှာဆဲဝစောင့်နေကောင်ကြီးရှိပါတယ်ဆိုနေမှာမနိုင်သွားဘူးဟေးခုဆရာတွေကလည်းနော်ရှောင်းရင်ဆဲမဲကောင်ကြီးရှိပါတယ်ဆိုနေမှာကိုဆရာတွေကမနိုင်သွားဘူးအေး record လေးဖြုတ်လိုက်ပါအောင်ငါလည်းမေ့နေအဲ့ဒီ record ကလည်းကိကပြည့်ပြီလားမသိဘူးနော်
My try MBA ဒါလေးတော့ဖြတ်မှနေတူတယ်နော်ဒါလေးတော့ဖြတ်မှနေတူတင်ပြီးပါလားရှားဟာတွေမှာဘာရှိသေးလဲဝဲလေးရဖြတ်လို့ရရင်ဝဲလေးဖြတ်လိုက်တော့ဝါ play နေကောင်ဒီအောင်မကြီးရွက်ွာတယ်မင်းတို့တော့စွန်းစိတ်ကိုရှော့အောင်လို့စိတ်ကိုရှော့အေးစေးပေါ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 ့ဗျာဂိမ်းတူးရှိပါသေးတယ် MSA champion ကအင်ဒို play ရောမတက်တဲ့သိမနိုင်ဘူးလေအင်ဒိုကောင်းနေလေ bro အေးကြီးကောင်းနေဟာနေတော့ play ရောမတက်တာဟောနေသူကောင်းနေမင်းတို့ကပြောမယ်ဆိုတာကြီးပဲအကိုင်းနဲ့ပို့လို့ဘန်ဟုတ်တယ် bro အဲ့အကိုင်းနေပဲရှုံးနေတာလို့ဒီနေ့ကကိုလိုကြီးပြောတာမဟုတ်ဘူး bro အဲ့အကိုင်းနေပဲရှုံးနေတာလေးဝင်းနေတော့ကလည်းအဲ့အကိုင်းနဲ့ပဲရိုက်ခံလိုက်ရပဲဒါရှုံးနေရကြတယ်အင်ဒိုလန်လာမဲ့ဟဲ့လားမဟုတ်တော့ဘူးကွာမင်းတို့ကမဟုတ်တော့ဘူးညဲရှင်နဲ့ပြေးချက်နေလို့ကန်စားရခတ်နေလို့ဒီစိတ်နဲ့ယူနေလို့ရှင်နဲ့မသေးချင်မိလား
ကဲ game 2လေးစပြီညီကိုတို့ game 2လေးကြည့်အောင် let's go ဟုတ်လား let's go easy game 2ပြန်လာမယ်အမှတ်မလို့တော့ပါဘူး easy နိုင်ရှုံးတက်ပြီတော့V1 လည်း first ပဲဟာ rock လေးဖမ်းမယ် ကဲနော်ကျွန်တော်မပြီးဆုံးသေးတဲ့မြန်မာနဲ့ကျွန်တော်အင်ဒိုအသင်းတို့ရဲ့ game 2ပါ game 1မှာတော့ကျွန်တော်အတော်ကြီးအသာစီးရခဲ့ပြီးတော့မှကျွန်တော်ပြန်ရှုံးသွားတဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့ game number 2မှာပြန်လည်နိုင်ရရှိနိုင်မလားဆိုတာလေးလဲဆက်တော့ကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်ဒီပွဲမှာလဲ first pick first ban ပဲရတိုင်းနဲ့ပဲ phobia တွေ if တွေ clear တွေ ban တော့တဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ကဲဒီဘက်မှာတော့ fear တွေ hacker တွေ fan တွေတော့ ban တိုင်းနဲ့ပဲ first pick ကတော့ဇူရှင်းမှာဒီကောင်လေးအကိုင်းမဲ့ကအောင်မလားမသိဘူးဟေးเนาะဒီဘက်မှာကလောက်တော့ရွေးသွားပြီဗျာเนาะကလောက်တော့ဆန်ကြီးကိုလုံးဝမပေးဘူးတို့ကြီးဟုတ်တယ်အကိုင်းမဲ့ကင်တာဟေးအကိုင်းမဲ့ကင်တာကောင်နေမနိုင်ဘူးနဲ့တူတယ်တို့အကိုင်းမဲ့ကင်နေတော့တာပဲလို့ကဲเนาะဒီဘက်မှာတော့နှစ်ကောင်ပြန်ယူရမှာဘာပြန်ယူမလဲ Fredwin မဲ့စော့အောင်မလားဒါကြီး Fred တွေအရင်မပြချင်လဲ Fredwin နဲ့ပဲပြန်ချလိုက်ဟလားငါတို့ EWC လဲစော့အောင်မှာကောင်နေရှုံးသွားပြဿနာတော့မရှိဘူးဆိုပေမဲ့တိတ်ခါတော့နည်းနည်းထိတယ်ဗျာဘာလို့လဲဆိုတော့ဟုတ်လားလောက်အောင်ပါလေ EWC မှာကျုံးအောင်မယ်လေမဟုတ် M7 မှာတော့လည်းကျုံးခံခဲ့ရတာဆိုတော့เนาะထင်တော့ထင်ပါတယ်ဘရို draft ကတော့အရင်ပြတော့မှာမဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့သူတို့ Fredwin နဲ့ Moscow ပဲပြန်ယူလာတယ် game 1တော့ draft ပုံစံလေးပဲသွားထားတယ်ပေါ့နော်ကဲဒီဘက်မှာတော့တပ်ပစ်တကောင်เนาะသူတို့ဂုဏအတိုင်းလေးပဲယူမှာပကွီလိုပဲယူမလားလီလီယာယူသွားတာပကွီလိုမယူသားရိုအဲ့လီလီယာကတော့ short ရှိတယ်လီလီယာ short ရှိတယ်အဲ့ Fredwin တွေဘာတွေကိုတအားနိုင်တာ Fredwin တွေဘာတွေကိုတအားနိုင်တာလို့အဲ့လီလီယာကเนาะအဲ့တခုတော့ရှိတယ် Raider ရေကဲဘာဘန်မလဲ full ban တွေ last ban တွေတော့ကြည့်အောင်ပဲဗျာနိုင်တော့မကောင်းလားနိုင်တော့ကောင်းတာပေါ့ဗျာနိုင်တော့ကောင်းတာပေါ့เนาะ7မှာတော့လည်းကျွန်တော်ကျုံးခံခဲ့ရတာဆိုတော့နိုင်တော့ကောင်းတာပေါ့ဗျာနိုင်တော့ဘယ်ပြောကောင်းမလဲတိတ်ကောင်းတာပေါ့ဒါမှเนาะဒီဘက်မှာခါလီတွေအတလက်တွေတော့ပုံမှန်တိုင်းပဲဘန်သွားပြီကောင်းဒီခါလီဘန်သွားပြီဗျာเนาะခါလီ sorry เนาะ blink ခါလီတအားကောင်းတာကဲဒီဘက်မှာတော့ချောင်းနေပါတွေပဲချက်တော့ဘန်တိုင်းနဲ့ပဲเนาะဒီဘက်မှာလဲဘာဘန်အောင်မလဲပကွီရိုလေးဘန်လိုက်မလားဒါကြီးပကွီရိုလေးနီနိုပကွီရိုတအားဆိုးတာကြီးမဇူချင်း Fredwin တွေကတော့ပကွီရိုတွေဘာတွေတော့ထိန်းလို့တော့ရတယ်သိလားဒါပေမဲ့အောင်တော့ရင်တော့ဘန်လိုက်ပါဟောလက်ပုတွေဘာတွေထွက်လာအောင်မထင်နဲ့เนาะဆိုတော့ပကွီရိုပဲပေးချမလားမာစတာကြံအောင်မယ်မာစတာဘန်လို့ရအောင်မယ်
Marcel တော့ယူလောက်တယ်ဟိုကောင်နေမပန်းရင်နိ Marcel ပတ်ကွီတို့ပေါ့ဒီကောင်နေယူတော့မပန်းသွားတယ်ဗျဆိုတော့ဒီကောင်တော့ယူမယ်ပေါ့နော် Marcel ရရင် Marcel ယူမယ်ပတ်ကွီတို့ရရင်ပတ်ကွီတို့ယူမဲ့ပုံစံဗျနော်အဲ့လိုပုံစံပါယူရင်းနဲ့ကြီးတော့မကိုင်းသေးခင်တော့ယူရင်းနဲ့ကြီးတော့မကိုင်းသေးခင်တော့အော်မဲတီတာပါတဲ့ဆရာသမားတွေကနော်မင်းတက်နေတာတော်တော်တက်နေတာဒီကောင်နေကဲဒီဘက်မှာတော့ Fredwin အားလို့ဟုတ်တယ် Fredwin အားလို့ Marcel လေးပါယူလိုက်မလား Marcel လေးပါယူလိုက်မလားပါယူမလဲရတယ်ညီကိုတို့ AC စင်သားဟလားဂလူးโอเคကောင်းပါတယ်ဒါကတော့ဒီဘက်ကအကိုင်းနေပါတွေကိုထိန်းလို့ကောင်းတယ်မီလီကောင်နေဒါပေမဲ့မီလီကောင်ဆိုလို့အကိုင်းပဲပါတာဗျာနော်ခြားကောင်နေတော့မပါဘူးဒီဘက်မှာလီလီယာလည်းပါသေးတယ်အဲ့အဆင်ပြေပါမလားနော် draft ကအဆင်ပြေပါမလားပြေတော့ပြေမှာပါနော်ဒီဘက်မှာတော့ last pick နီနိုကတော့ဘာကိုင်းမလဲကောင်အားလုံးနဲ့ရှင်ထိန်းမှုတော့အားလုံးကတော့သူကြိုက်တဲ့ကောင်တွေတော့ထိန်းလို့ရပါတယ်လပူပဲကိုင်းကိုင်းပတ်ကွီလိုပဲကိုင်းကိုင်းဒါနဲ့သူဒီစီပဲလိုနေတာဆိုတော့လက်ပူတွေဘာတွေပဲကိုင်မလားတော့မသိဘူးဗျာနော်လက်ပူတွေဘာတွေပဲကိုင်မလားတော့မသိဘူးလက်ပူပဲယူသွားတာနော်ထင်တော့ထင်ပါတယ်ခေါင်းနဲ့ဒီစီပဲလိုနေတာ stand လိုနေတာဆိုတော့လေနော်သူတို့လက်ပူလေးပဲရွေးချယ်ဝိုင်းနေ game 2သားရလက်မလေးနေပါရောယူမကြီးဖိမကြီးလက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေခဲ့ပြီလို့ရပါတယ်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေသွားပြီပါကျွန်တော်မြန်မာလန်လေးလည်းမှန်းခဲ့ပြီလို့ရတယ်ဗောနော်မြန်မာလန်လေးလည်းမှန်းသွားပြီ let's go ဟလာ let's go ပေါ်ပါလေးပဲသွားလိုက်မယ်ပေါ်ပါလေးပဲသွားလိုက်မယ်ကောင်းတာဟင်းအော်ကောင်းတာကဲနော်လာကြည့်ပြတဲ့ဆိုရင်တော့လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေသွားပြီခဲ့ပါနော်ကျွန်တော်ဒီဘက်ပြောင်းလိုက်ကဲ game 3 let's go အတန်းတော့ကြံသေးတယ်အတန်းတော့ကြံသေးတယ် game 3သွားလိုက်အောင်လား game 3သွားလိုက်အောင်လားအတန်းတော့ကြံသေးတယ်ကဲနော်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတော့ Fredwin လေးရော Moscow ကူသွားပြီးတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်မှာလည်းအကိုင်းတော့ cloud တွေပါတယ်ကူမယ်ငိမ့်ပါတယ်နော်တော့ jungle လေးပါလေးစားလဲမှာတော့ Lilia ဘုံရှော့ဝင်နေတော့ glue နားတယ်နော်တိုင်းနားတယ်ဗျမင်း jelly လုံးလေးတွေဘဲပြောက်သွားမှမသိဘူးမင်းချက်ချင်းကုံသွားတာဟေးဒီဘက် Lilia ဘုံရှော့ဝင်နေရနော်အဲ့ကြောင့် glue ပကဆင်မပြေပါမလားဆိုတော့မေးခွန်းနေမေးရမယ်ဆိုတော့နော်ကဲအောက်မှာတော့လက်ပူးနဲ့အားလို့ AC လေးပဲသွားမယ်ဒီတော့ဘာ blue ဘက်စားတာလေးတော့လာတော့ချောင်းမင်းနေနေပဲရအောင်မရပါဘူးနော် blue bar တော့ AC တာကဲနော် AI ရောင်းလေးပဲတော့သွားတာလေးရပါတော့တတယ်လောက်မှပဲချမလားတတယ်လေးရတယ်ဗျမစက္ကန့်40လောက်တော့လိုအပ်နေသေးနေပဲနော်အလဲမှာတော့လိန်နေရတာကြီးနော်မီလီယာနဲ့တော်တာဆိုတာဟိငါဇူရှင်းကင်ပြီးတော့မဖျဲရဘူးဖြစ်နေတယ်ဇူရှင်းကင်မဖျဲရတဲ့ပြဿနာတော့နည်းနည်းစိုးမယ်နဲ့တူတယ်နော်ဟယ်လိုစပယ်ဘာညာပေးအောက်မှာ jungle လေးပဲတော့စားလိုက်အောက်မှာ jungle လေးပဲတော့စားလိုက်အကိုင်းလာစားတော့မှဒီကောင်စားကျင်တောက်ချင်နေတာနော်အောက်လမ်းမှာတော့ level 4လာကူပေးတာဗျာနော်နီနိုကတော့ level 4မရသေးဘူးဆိုတော့ credit တွေပါတွေဒါသွားလူစားရင်သွားလူစားလိုက်ပြီးမကျွေးနဲ့မော်စကောတော့ဖြဲခံရပါပဲကလောက်နေကလောက်အာလီဂိမ်းနေကျန်းနေအားတော့ level 4ရသွားပြီလားမသိဘူးမဟုတ်အားတော့တော့ပြောတယ်လက်ပူကတော့ level 4ရသွားပြီအားတော့လည်းနည်းလေးလိုနေသေးရပေါ့နော်ခွေးတွေပါရှင်းပြီးတော့
ရပြီဆိုတဲ့နောက်တာတယ်လေးတော့ကျွေးရမယ်ဒီဘက်မှာအကိုင်းနေတော့ဖြစ်ပါမလားเนาะဂလူးအနေနဲ့တော့ရှေ့တက်လို့မရဘူးဖြစ်နေတယ်အဲ့လီလီယာဘုံလျှော့ဝေးတွေတော့သွားစားပေးနေတယ်ပေါ့နော်ဒီကတော့ဒီဘက် Fredrin ကို pressure လာမပေးအောင်ပါသွားစားရတဲ့ဘိုင်း speed မရဘူးရောင်ကြီးအကိုင်း heavy spin တွန်းထုတ်တာကြီးစောသွားပြီနော်ပေါက်ပြလိုက်မလားဒါလမ်းရှိတ်ကစတန်းဝင်လာပြီ retreat စောပေါက်သူလို့ဖြစ်သွားလားမသိဘူး fablet လေးနဲ့တော့လဲထားနေပဲ okay trade ဒီမှာ medida နော် second လေး eagle တွေပတ်ဂလူးလေးတော့ပြန်တော့ trade လိုက်ရရင်ပဲ1 for 1 trade ဆိုတော့မဆိုးပါဘူးအိုးကွက်တီအောင်စန်ဂျီတကယ်ပြတာဒီဂိုးလင်းရတော့သားတို့နော်မင်းစန်ဂျီတကောင်တော့ရဲဆက်ဆက်ပဲမလုပ်ပါနဲ့ဟန်ဘက်ကလာကြည့်ပေးထားတယ်ဗျာဒါကားလွတ်အောင်မယ်နော်ကားလွတ်သွားအောင်မယ်ကားရလိုက်သေးရဲ့ဗျစန်ဂျီတကောင်တော့ရဲဆက်ဆက်ပဲဘလို့နော်purify ရလိုက်ပြီခွာပေးမလားဟိုကမှာ guide ဝင်တော့ခွာပေးတယ်ဆိုရင်ဟိုဘက်ပြန်ရောက်သွားပြီဂလူးကကြံခဲ့တယ်လောက်ပါအောင်သွားပြီဘလင့်ပေးရပြီအောင်ဟူးရပါတယ်ဆင်ပြီးပါတယ်ပြီးရကွက်တီနော်လက်ပူးသေးတာမမြင်လိုက်ဘူးဒီဘက်မှာအားလုံးနဲ့ဂျူရှင်းနဲ့ကျွေးသွားတာဗျာနော်လက်ပူးလေးလည်းတစ်ခေါက်ရလိုက်တယ်ဘိုင်းလေးကရှိရဗျာကဲနော်မစိုးပါဘူး bro အင်တူကတော့ကောင်းနေတော့မယ်ဒီက3-2နဲ့တော့ကျွန်တော်မြန်မာသင်းအခုချိန်ကြီးတော့ဥဆောင်ထားဆဲပဲလို့ပဲပြောရမှာပဲဗျာနော်ကျွန်တော်ပေါ်လန်ဂိုးရှိတွေပါခွာမလားဒီဘက်မှာနော်ကျွန်တော်အာလက်ကတော့နည်းနည်းလေးတော့ပြီးလာရှင် guide ဝင်နဲ့လာခေါ်တာတက်နေတာဟဲ့အောင်တက်နေတာလို့အေးရကောင်နေဟမ်အေးရကောင်နေတအားတက်နေတာလို့နည်းလှုပ်ပေးမှရတော့မှာနော်အကိုင်းကောင်းနေရာသီအကိုင်းအမင်းကိုနော်ဂိမ်း1နဲ့ကောင်းတာကဲဒီဘက်မှာတော့ဘလင်းဖြစ်ရလားဖြစ်တာတော့ဖြစ်တယ်ဘလို့တာတယ်လေးတော့ထပ်ကြည့်ရမယ်လက်ပူးလာပြီအပေါ်မှာကလောက် purify ရှိတယ်အကောင်သွားမလုံနဲ့ကဲဒီဘက်မှာတော့ heavy spin ပါညာသုံးမလားအကိုင်း heavy spin ကတ်သွားပြီလီလီယာဘုံရှော့ဝင်းနဲ့ပြက်ပြန်ပြီအလာဒီဘက်မှာကြည်ပေးမဲ့သူကလည်းမရှိဘူးဆိုတဲ့နေတာတစ်ခုမှာကဲဟီရိုကီတကောင်ပေးထားရတယ်ပဲနော် second league ကပတ်ထားတဲ့မယ်တီတာလေးတော့ဖြတ်တော့တားပေးလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့အလောင်းတားလို့ရေး Fredrin ကိုပဲဖြတ်နေတာလို့လီလီယာနဲ့ဆိုတော့ပြက်တယ်လီလီယာနဲ့ဆိုတော့ပြက်တယ်ဟေးမော်စကိုလေးကတော့ fan နေတော့မယ်ပေါ်လန်တာဝါလေးကာပေးလို့ရအောင်မလားတိတ်တော့မဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ဘလို့နော်ဂျန်ဂလာပေးလိုက်ရတဲ့ဘိုင်းတော့နှမျောဖို့ကောင်းတယ်ဟုတ်တယ်ကြည့်ပေးရမှာဒါပေမဲ့ဒီကောင်တွေကအဲ့အပေါ်အရင်တန်းရှင်းရောက်သွားတယ်ပါတော့ပါတယ်ဘလို့နော်မလိုအပ်တာတွေကဲအောက်မှာတော့ Fredrin တကောင်တည်းကိုထပ်လှုပ်ချင်နေသေးရအောင်သားတို့ငါတို့ Fredrin ကိုလည်းကြည်ပေးကြပါဦးဒီဘက်မှာနော်လီလီယာလေးကိုတော့လိုက်တော့မောင်းထုတ်ပေးတာလည်းတော့ကောင်းသွားပြီဘလို့တာဝါထုကြလေးနဲ့တော့အကိုင်းပြန်ရလိုက်ရင်လည်းပဲမော်စကိုတေသွားတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ပေါ့နော်မော်စကိုမှာရှော့ခံလိုက်ရတာဒါတို့ရှော့စမပြေဘူးစန်ကြီးပါတက်ခံနေရရင်တော့ရှင်ရရိုင်းတော့မကောင်းဘူးလို့နော်ရှင်ရတော့ရိုင်းတော့မကောင်းဆိုတော့ငါလည်း2,000ပေါင်ကားနဲ့ sorry ပါညို့လို့နော်2,000ပေါင်ကားတွေဖြစ်နေကဲအောက်မှာတော့ရင် raisin slot တွေနဲ့တော့လာရိုက်ပြန်ပြေးသွားတာဟဲ့အောင်ကြီးမပြန်မှန်းသိတော့တန်းပြေးတာဆရာသမားတွေတာဝါထုတာနဲ့ရှော့သွားတာလို့အကားကဲပေါ်မှာတော့တာဝါလာချုံးနေတဲ့ကောင်လေးကိုတော့เนาะကျွန်တော်နည်းနည်းလေးတော့ like ကြည့်ပေးထားတော့မယ် mid tower တွေဘာတွေပေးထားတယ်ဘိုင်းတော့တိတ်တော့ပျော်ဖို့တော့မကောင်းဘက်မှာတော့တာတယ်လေးတွေစထွက်နေပြီဆိုတဲ့နေတာတခုမှနောက်ဆုံးတာတယ်လေးလာဆိုင်ပေးဦးမလားမင်းဘာတွေပြနေရတော့လို့ဟာခေါင်းနေမူးနေတာပဲ
ကဲရင်အောက်မှာတော့လက်ပူလေးကိုတော့သွေးတဝက် shot breeder fighter လည်းတောင်းပြီးွားတာကြီးချရုံပဲနော်အပေါ်မှာတော့ကလောက်နဲ့ မော်စကိုတော့ဘိုင်ဝမ်နေတော့ရှင်းနေနေဘယ်တော့မှဇူရှင်းလန်နဖလေးဘိုင်နဲ့လိုက်ကိုင်းပေါင်းအားလုံး final လက်ကိုဖလစ်ကခုံရှောင်သွားနေပဲလီလီယာတက်ခွခံထားတဲ့နေတာဒီဘက်မှာကောက်သွားပြန်ပြီဇူရှင်းကိုကြည့်ပေးပါအောင်ဇူရှင်းကိုကြည့်ပေးပါအောင်ဖလစ်ကတန်တော့ခုံတိုင်းနဲ့ပဲ Dallas Strike တွေရိုက်အားလုံး final လက်လီယာတော့ကူတော့လဲနေသေးတဲ့နေတာတခုမှမျိုးမြင့်တိုင်းမဖြစ်ဘတ်လိုက်မလားအော်မသေးဝဘူးရောင်လီလီယာတော့ကောပလက်ရှူစီးွားတာလို့တေကန်ကြီးကိုပလက်ရှူစီးွားတော့ဒီဘက်ကစီးနေတန်လန်နဲ့ဂလူကပါသွားတာဟေးကဲအပေါ်မှာတော့ရတယ်မော်စကိုတာဝါလေးတစ်လုံးပြန်တော့ချိုးဝေးတိုင်းနဲ့အောက်လမ်းမှာလဲလက်ပူနေနဲ့တော့တာဝါယူခြင်းတာတတရတော့ပေးလိုက်ရတယ်ဗျာနော်အကိုင်းနဲ့ဆိုတော့လူမပေါက်နေတော့ retreat လည်းမရှိဘူးနော်ရသေးတယ်ဘရိုဖြစ်သေးတယ်နော်ဖြစ်သေးတယ်ရသေးတယ်ကလောက်ကတအားဖတ်တာဟေးတိုက်လို့ကလောက်ကတအားဖတ်တာ1600တာတယ်ဟောဂိုးလင်းကြားထဲမှာတော်တော်ကွာနေတယ်ဒီဝက်ဆန်ကြီးမဖတ်အောင်ဖြစ်နေတယ်လောက်ပါအောင်ဒီဝက်ဆန်ကြီးကဖတ်မှရမှာနော်အပရိုင်သာဝက်ခွဲပြက်ရလားမဲတီတာကြီးကမသေးဘူးရောင်ကြီးမဲတီတာကြီးကမသေးဘူးဟေးဆန်ကြီးဖတ်မှရမှာဒါတို့သိလားဆန်ကြီးဖတ်မှရမှာဆန်ကြီးကလေဂိမ်းတမ်းပေးမယ်ကောင်ချိန်ရရိုင်းမကောင်းနောက်ဘက်က2000ပဲဆိုပေမဲ့နော်ကျွန်တော်မော်စကိုဆင်မပြေတဲ့ပိုင်းလေးတော့နယ်လေးစိတ်ပူရမယ်အနေထားလေးရှိမယ်ဗျနော်ရင်းကတော့လောက်တယ်နော်ရင်းကတော့တကယ်ထိုင်းတာဘလို့ရင်းကတော့ဘယ်ချိန်မဆိုဘယ်ပွဲမဆိုသူလောက်ကွက်နဲ့သူကရှိပြီးသား game 1တော့လည်းယူရင်းနဲ့ကြီးနဲ့နော်ထမ်းမိတာကဲနည်းနည်းလေးတော့စပိတ်လိုနေတဲ့ကျွန်တော်မော်စကိုလေးပဲပေးဖမ်းလိုက်မလားဒီဘက်ကနော်ကလောက်ကတော့ item 3ခွက်တွေပါလာပြီဘလို့နော်တအားဖတ်နေတာအာဖီဆိုတော့ game 1တော့မှဘလို့နော်အဲ့မော်စကိုနဲ့ကလောက်ကိုဆိုလိုတွေပါတက်ပြထားသေးတယ်အာဖီကစိတ်ဆိုးသွားတာဖြစ်မယ်ဒီဘက်မှာတော့ Habastan smash လေးနဲ့တော့နော်ရိုက်ထားနေပဲအကိုင်းကြတော့လဲနော်လွယ်တော့မလွယ်ဘူး game 1တော့မှ heavy spin ဘာညာတောင်းလို့ရသေးတယ်ဒီဝက် heavy spin တောင်းမရဘူးဖြစ်နေတယ်လို့ဒီပွဲ heavy spin မှာတောင်းမရဘူးဖြစ်နေတယ်ကိစ္စကနော်ဒီဘက်မှာနီနိုကလည်းရောရောင်ပေါ်တောင်းနေတော့ဖတ်လာရင်းနဲ့ပဲလော့ဘတ်တွေကချအောင်ပါနော်ဒါကြီးပေးလိုက်တော့ဘလူးဘတ်စားမနေနဲ့နော်ဒီဘက်မှာလော့ဘတ်တွေစားအောင်ပါဆို retreat ချန်အောင်ပါဗျာနော်ကလောက်ကတော့အပေါ်မှာမဲတီတာနဲ့တော့လိန်နေထိုင်ကြောင်းနေနေမော်စကိုကလည်းအပေါ်လမ်းမှာနေပြီးမှတော့ရမှာမော်စကိုတယောက်တည်းနေရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးကလောက်နဲ့နှစ်ကောင်ပေါင်းတောက်သွားတာမျိုးတွေလည်းဖြစ်နိုင်တာဆိုတော့ဆန်ဂျီနေနဲ့တော့တတိကြီးတော့ထားပြီးနေရတဲ့နေထားဗျကဲအင်ဒိုတွေနေနဲ့တော့အောက်မှာကျွန်တော် first law လေးတော့ဥဒီလိုင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်မြန်မာအသင်းဘေးမှာရှိပြောနေနေတွေ့လားနှစ်ကောင်တွေဝင်လောက်ပြန်ပြီငါပြောနေတာရောက်ကြီးမော်စကိုတွေ့ရင်အဲ့လိုတတ်မှာလို့တယောက်1 ဆိုရင်တော့မသေးလာဘူးဆိုပေမဲ့အဲ့လို2ယောက်တတ်သွားရင်တော့သေတယ်ကဲဒီဘက်မှာလောကလည်းဖိုးလာတာဘာညာမရှိတဲ့နေသားမှာမော်စကိုက plane တွေဆိုတော့ဖြစ်သွားရင်လည်းကဲကလောက်လာပြီပြစ်တာတအားနာတာဟေးကလောက်ပြစ်တာလွယ်တော့ဘူးမလွယ်တော့မော်စကိုရန်နေနေတာကဲဒီဘက်မှာတော့ heavy spin တွန်းထုတ်ဝိုင်းနေပဲနောက်ဘက်မှာဂလူးတက်ခွာပေးရတယ်ကောင်လေးကိုရင်တက်လိုက်မလားယာသူကီတကောင်တေဆုံးဝိုင်းနေပဲအားလုံး final လက်အလှကြီးရိုက်ပေးတယ်ဆိုမဲ့လီလီယာပလက်ဂျူစီဒီဘက်မှာတော့လက်ပူးနဲ့ဘာညာကင်ပေါက်ပေးလို့ရအောင်မလားအားလုံးရင်မော်စကိုစပီယာချက်ချင်းတော့လာတော့ပြစ်ပေးတယ်ဆိုမဲ့အော်ဤတို့ကထပ်မရလိုက်ဝေးဒမ်းမမလောက်ဘူးမော်စကိုကဒမ်းမမရှိဘူးဖြစ်နေတာလုံးပေါင်းမော်စကိုပြစ်တာတော့ပြစ်နေတယ်ဆိုပေမဲ့အော်လီလီယာဘုံလျှော့ဝင်နေတော့ပြန်တော့ထွေးလိုက်ရသေးတယ်ဟောရင်လုတ်ပေးတယ်နော်ရင်ကတကယ်လုတ်ပေးနေတာဘလို့နောက်မှာပြစ်မဲ့ damage တွေလိုအပ်နေတာမေးရလဲဇူရှင်းဖြစ်နေလို့ဟေးကလောက်ကို respect နော်ကလောက်ကို respect မှာနော်ကလောက်ကို respect မှာကဲဒီဘက်မှာတော့လော်တွေဘာတွေပြန်ဆောက်ဖုန်းနေပြီမော်စကိုမရှိတဲ့ time တခုမှာအင်ဒိုတွေအကောင်းဆုံးတော့သုံးချနေတဲ့အနေထားများလားမသိတာလည်းပြန်ထွက်တော့မှာဆိုတော့ဒါတို့ရှာသေးရနော်လာလို့ရသေးတယ်မော်စကိုစပီယာပြန်ရပြီဆိုတော့စပီယာဘာညာနဲ့တော့ပြန်ပစ်လို့တော့ရအောင်မဲ့အနေထားလိမ့်နေပါပြီတော့အရင်ဦးဆုံးရှင်းပေးတိုင်းနဲ့ပဲလီလီယာအနေနဲ့တော့ပေါ်လန်းလိမ့်နေပါပြီသွားချောင်းမဲ့အနေထားတခုမှာဒါကြီးလော်လေးနည်းနည်းပြန်စားလိုက်မလားလီလီယာအပေါ်မှာဒါကြီးတို့လီလီယာအပေါ်မှာနည်းနည်းလေးပြန်စားလိုက်မလားကောင်းဒါပေမဲ့မဲတီတာနဲ့လာမှာဟေးစန်ကြီး
三爷我们就嘿，空难我们就那样么就嘿，多比啊，比来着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 咯，比来着，没呀了，没呀了，哦。哦，สกีวันคงนะเนี่ยมันโจว่าอะไรข้าตัวบีโอเคปล่อยตัวข้าဆိုမော်စကိုကနောက်ကတက်မလာဘူးဖြစ်နေတာနေသွားလို့လည်းပါတယ်ပေါ့နော်ကဲဘာဖြစ်တော့တက်သွားပါပြီเนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကနိုင်နေချင်တာပေါ့လေသိရမလား M7 မှာတော့လည်းရှုံးတာဆိုတော့ဒီ AE ကိုတအားကိုနိုင်နေချင်တာလို့ခွေး AE ကလည်းမင်း play order မတက်တာဟဲ့အောင်ကြီးเนาะ Asian Game မှာじゃတော်ကောင်းတာမော်စကိုချန်ခဲ့တာမော်စကိုနောက်ဝက်ကတွေ့လာအခုမှ item 3ခွက်ဆိုတော့ဘလို့မှပြစ်မရဘူးကဲ Breeder Fighter နဲ့ပြေးဝင်လာပြီးလဲလန်းမေဂါလီလန်းတော့စတော့ပေးထားရင်ပဲပေါ်လန်းနဲ့အောက်လန်းမှာတော့အားလုံးနဲ့မော်စကိုလိမ့်လေးစပလစ်ပြီးတော့ကာထားတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိအောင်မော်စကိုတိုက်အဲ့လိုကြီးတွေမခုံပါနဲ့စန်ကြီးရဲ့အားလုံး final slot ရိုက်ပေးထားရင်ပဲအကိုင်း heavy spin နဲ့တော့ဂိုးခွာထားတဲ့ဂလူးလေးတကောင်တော့ရင်သေးသွားပြီးတော့ရှိနေသေးရင်ပဲ heavy spin ကတ်ခံထားတဲ့ဇူရှင်ဖလက်ကပြန်ခုံဒီဘက်မှာကလောက်တကောင်တော့လှုပ်ပေးမလားတရုံးတယ်ရိုက်နေပြီသားတို့တာလို့ရသေးတယ်နော်ကာလို့ရသေးတယ်ဒီဘက်မှာယာသူကီတကောင်တော့ဂိုင်းရန်ဝင်းနဲ့တော့ပြန်တော့ကယ်ဝိုင်းနဲ့ဘဇူရှင်လဲလိုက်ကင်ပေါက်ပေးလို့ရတဲ့ rain တွဲမှာမရှိနေခဲ့တဲ့နောက်မှာတော့ကဲပေါ်လန်းမှာတော့မေဂါလီတလန်ထပ်ပေးထားရင်းနဲ့ပဲမေဂါ2လန်းလပူ Breeder Fighter မပြီးသေးဘူးဟေးချရင်သေးတာ9ယောက်4ယောက်ဒီဘက်မှာတော့ကလောက် finals လဲရိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ကလောက်ကြီးကထိုင်ပြစ်နေတာဟေးတအားဖတ်နေတာ finally ဒီဘက်မှာတော့ယာသူကီလေးတော့ပြန်တော့ရလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့3ယောက်တည်းနဲ့ကာဖို့ကတော့ဖြစ်ပါအောင်မလားအဲ့ကလောက်တော့ကောင်လုံးမရမှာတော့မေဂါ3လန်းပေးလိုက်ရပြီ first law နဲ့တော်တော်ဆော့ခတ်နေတာတော်တော်ဆော့ခတ်နေတာမော်စကိုနောက်ကမရှိလို့မော်စကိုနောက်ကမရှိတာလို့เนาะတအားဆိုးနေပြီရောက်ရင်ကဲအမလော်လေးကစက္ကန့်40ဆိုမှမေဂါ3လမ်းပေးထားတာဆိုတော့လော်လာယူဖို့ကတော့မလွယ်တော့ဘူးကြည်အောင်ရောက်ရေးအားလုံး Vengeance နဲ့ Dash တာအောင်မင်းကလောက်ကဒီတိုင်းထိုင်ပြစ်နေတာလို့မသေးတော့ဘူးအာဖီကအာဖီကမသေးတော့ဘူးဟေးလောက်ပါအောင်ဒီဘက်မှာလော်လေးကတော့စက္ကန့်20လောကတော့ပေးရမှာနဲ့တူတယ်မလွယ်တော့ဘူးတကယ်မလွယ်တော့ဘူးဒီဘက်အေးရတအားကောင်းနေတာလို့တအားကောင်းနေတာအေးရကဲလောကတော့ trap ပြီဆိုပေမဲ့နည်းနည်းလေးတိုးကြည့်အောင်မလားအောက်လမ်းမှာတော့ creep weight လေးတွေကိုတော့ Moscow ရှင်းပေးထားနေပဲဘာမှကလောက်ကြီးနဲ့ဖုန်နေတာဘလို့အဲ့ကလောက်ကဒီတိုင်းလိုက်ပြင်းအောင်မှတော်တော်ကြေးပေါက်မှားမယ်အနေထားမလို့ရင်လည်းမလုပ်ပါနဲ့ဒါတို့အနေများပါတယ်တဖန်ပြီးတော့ပဲဆော့လိုက်မလားနည်းနည်းလေးကြိုးစားကြည့်အောင်မလားဘာမှလော်သွေးတော့ဖိုးချနေရတော့အေးကဖိုးချနေတာ heavy spin နဲ့ဆိုပြီးတော့ Fredwin တိုးလာဖို့တော့စဉ်းစားထားရဆိုမဲ့ heavy spin နဲ့ကလောက်ကတော့လော်ရအောင်ယူပေးဝိုင်းနေအားလုံး Vengeance Dance ဒီမှာတော့ Medira cycle လေး eagle ဘာညာပတ် Moscow ကတော့အောက်မှာပဲဆိုတဲ့နေတာတခုမှပြေးလိုက်တော့ဒါတို့ပြေးလိုက်တော့ထားခဲ့လိုက်ကြံခဲ့တဲ့လူတွေကိုထားခဲ့လိုက်ဂလူကိုထားခဲ့လိုက်တော့၄ယောက်တည်းနဲ့ကားမှာလော်ချက်ချင်းထွက်လာဆိုတော့မလွယ်တော့ဘူး၄ယောက်၅ယောက်အားနဲ့လော်ထွက်လာမှာနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြီးတော့တော့ဖြစ်သွားပြီလို့ကဲ3လမ်းလုံးကပေါ်လမ်းလေလမ်း free way တွေဝင်လာနေတယ်ဘလော့ပြေးဝင်လာနေနေတာဟန်တကောင် cycle လေးကြီးကပတ်ခံထားနေတယ်ကလောက် blessing ယူရဖြန်တာဝင်းုံနေချနေတော့ပြန်ခံပြစ်နေတယ်ဆိုရင် immortal ပါရှိနေသေးတယ်ကလောက်အနေနဲ့ကတော့တေဖို့ကတော့မဖြစ်နိုင်တော့တဲ့နေတာတစ်ခုမှာချီဂိမ်းတူမှာလည်းရှုံးပေးလိုက်ရရင်းနဲ့ပဲ2-0ဆိုတဲ့ရလဒ်နဲ့တော့ရှုံးနေသွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်အမှတ်တွေကိုတော့မထိခိုက်တော့ဘူးဆိုပေမဲ့ဂျပန်တော့သွားအောင်မှဆိုပေမဲ့တိတ်ခါပိုင်းအရာတော့เนาะကျွန်တော် M7 မှာလည်းရှုံးတာဆိုလည်းနိုင်သေးခြင်းနဲ့မနိုင်ခဲ့တဲ့အလျောက်မှာလည်းเนาะအများကြီးတော့အပြစ်မပြောချင်ပါဘူးဆိုတော့ EWC တွေပါဆော့ပြီးတော့မှเนาะဂျပန်မှာပြန်တွေ့ကြတာပေါ့ဗျာเนาะ AE ထမင်းဝအောင်စာရတာတို့เนาะ AE ထမင်းဝအောင်စာရတာတို့
တက်နာမနိုင်တော့လေအဲ့လိုပဲပြောရတော့မှာပဲအင်နိုလန်လေးမန်မင်းတော့အင်နိုလန်လေးမန်ပြီးတဲ့ကောင်နေဘန်ပေးလိုက်မလားသဘောပေါက်လားမင်းကမှဘန်လို့ရနော်ကဲជីပါလက်မလေးနေခဲ့ပြီပါနော်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေသွားပြီခဲ့ပါဦးခင်ဗျအခြေသမားကြမှာကဲခဏလေးတော့နားပါမယ်เนาะကျွန်တော်နောက်ထပ်စင်ကာပူနဲ့ပွဲကတော့ဥသာလုံမယ် brother တို့เนาะစင်ကာပူနဲ့ပွဲကတော့ဂျားထဲမှာတပွဲလုံမယ်ဆိုတော့အားလုံးပဲကျွန်တော်ခဏလေးစောင့်နေကြပါအောင်เนาะ They see me rolling they hate it တနန်เนาะတနန်အင်ဒိုကြီးကြတော့ကဲခဏလေးပြန်တွေ့ကြပါမယ်ညီကိုတို့เนาะ
他有ဘာဖြစ်သွား live stream ပြတ်သွားလား MLBB eSport ပေးရသူ live stream ကြာသွားပြီးတော့ live stream ကြာသွားပြီး I show speed တချင်းကြီးတွေ auto လာနေတာဒါပေမဲ့အတန်တော့မဖွင့်ထားဘူးသူဟာတွေပေါ်နေရဗျာတော်သေးတယ်ရှုပ်ကုန်ပြီလားမသိဘူး ဒါတို့ရှုပ်ကုန်ပြီနဲ့တူတယ်ဒါတို့ရေ I show speed တချင်းကြီးတွေ auto run နေတာဟဲ့အောင်ကြီးအမှငါဟိုဥစားပါသွားပြီလို့ live Facebook live stream ပြတ်သွားပြီစိတ်ကုန်နေအလာဖြစ်မှဖြစ်ရတယ်ဟဲ့အောင်ကြီးဟောကိုဒီရလဲI show speed တချင်းတွေဖွင့်ဟိုနားထောင်နေကြဆိုတော့အမှသွားကျွန်တော် Facebook ကတော်သေးတယ်ဥသာမထိတာပဲပေးမထိသွားတာပဲကျေးဇူးတင်ရမှာ shit တော်သေးရဲ့ဟေးဒါတော့လာကြည့်မိလိုက်လို့နော်မင်းအတန်မဖွင့်ခဲ့လို့အတန်ဖွင့်ပူဆိုးသွားမှာကန်ကောင်းတယ်ဟေးကန်ကောင်းတယ်ပဲပြောအောင်ပါဟမ်သူများရှိမှမကြောက်ဘူးလားပတ်တူဒီမှာပြန်စလိုက်မယ်ဘရိုခဏလေးစောင့်မျိုးနော်သူတို့ဘက် connection ကြာသွားတာဘရိုကျွန်တော်ဘက်ကတော့မဟုတ်ဘူးသူတို့ဘက်က line ကြာသွားတယ်သူတို့ဘက်က line ကြာပြီးတော့ကျွန်တော်ဘက်တိုင်ပတ်သွားတာဟေး shit carry ရဲ့ shit ကွာဒီကောင်းនេះ live stream ကြာမယ်လို့တော့ဘယ်သူကထင်မှာတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာအောက်လေးခဏဆင်းလုံးရှိသေးတယ်တော်သေးရဲ့ဟေးပေးဘာမှဖြစ်သွားလို့ shit I show speed တချင်းက copyright တွေရှိတယ်
ဟာအဲ့ MLBB e-sport ပြီးရဘာဖြစ်တာတော့လို့9နာရီ15ကဲ bro ဘယ်မှာ live stream လွှင့်သေးလဲ bro ဘယ်မှာလွှင့် MBA Indo က MBA Indo ရှာကြည့်လိုက်မယ် bro ဒီဘက်ပြထားလိုက်မယ်နော်ငါလက်ခွမ်းဟျောင်းကြီးလန့်အောင်လန့်နေဟေးကြီးဟာဟျောင်း MBA Indo ကပြတော့မယ် bro အောင်တော်တော်နောက်သွားပြီ sorry ပါ bro တို့ရေမှာ I show speed တချင်းမှာ auto run ပြီးတော့ I show speed တချင်း auto run ပြီးတော့ဥစားဖြစ်သွားတာကျွန်တော် Facebook live stream ကြာသွားတာညီကိုတို့ရေဒီကွဲပြီးနေတူပဲငါလဲချင်းမခိုင်လက်မခိုင်နဲ့အဲ့တော့ live stream လေးတော့ပြန်စတာပြီ live stream ဖြတ်ချလိုက်ရတယ်
哦，要没阿个人。ကဲလာပြီညီကိုတို့ရေနော်ကျွန်တော် Facebook ပေးရတော့ဥသာဖြစ်သွားတယ်ဘရိုနော် live stream ကဖျက်ချလိုက်ရတယ်ညီကိုတို့ကျွန်တော် Facebook live stream ကတော့ဖျက်ချလိုက်ရတယ်လို့နော်ဒီမှာ I show speed ကျွန်တော် walk at the chain auto run နေတာလို့နော် MLBB e-sport ပေးရရမ်းကောင်းပါတယ်နော်ပေါ့လို့ပဲသားလောက်သွားတာ MLBB e-sport ပေးရပေါ့လို့ပဲသားလောက်သွားတော့အမှကျွန်တော်ဟူစားကဲနော်ဒီပွဲလေးတော့ရင်ပြောတော့ဘူးကဲ like and share လေးလောက်ပါအောင်မင်းတကယ် reach ကမရောက်တော့တာဘရိုနော်ကဲလက်မလေးနေပါပြီပါလက်မလေးတယောက်ချက်လောက်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေပါပြီအောင်ဗျာနော် reach ကတကယ်မရောက်တော့တာဟေး reach ကတကယ်မရောက်တော့တာနော်မ live stream ဖျက်ချလိုက်ရတယ်ဘရိုနော် I show speed တချင်း auto သွား run နေအရင်ကောင်းပါလေလို့reach ကမရောက်တော့ဘူးဟေးနော်ဒီပွဲပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာပွဲရှိမယ်နော်ညီတို့ကဲစင်မယ်ဆိုရင်တော့လက်မလေးနေပါပြီညီတို့နော်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်ကျွန်တော် Facebook မှာ live stream အစ်စ်လေးစလိုက်ရတယ်ဘရိုကြီးစမပြေဘူးနော်စင်ကာပူတီးရင်တွေရတယ်ကဲဘာလို့ပြတ်သွားလဲဆိုတော့အမှ MLBB e-sport ပေးရသူတို့ live stream ကြာသွားတယ် live stream ကြာသွားတော့ I show speed တချင်းကြီးက auto run နေရောအမှ auto run နေတော့ Facebook ကနေ copyright ထိသွားတာ copyright ထိသွားတာ YouTube ကတော့ဘာမှမဖြစ်ဘူးမလား bro YouTube ကညီကိုကြည့်ရအဆင်ပြေလား YouTube ကညီကိုနော်အဆင်ပြေရင် yes လို့မှန်သွားပြီပါနော်ကျွန်တော်ခုနက YouTube ကတော့ဘာမှမဖြစ်သွားဘူးဗျာနော် YouTube ကတော့ဘာမှမဖြစ်အတန်မပါလို့အခုကျွန်တော်ဟိုးစားတော့ဖြစ်သွားတယ် Facebook ကတော့ဖြစ်သွားတယ်အဆင်ပြေလား bro YouTube ကညီကိုနော်တိုင်ပတ်သွားတာပြေရတယ် okay ပြင်ပြီးတော့ကျွန်တော် Facebook ကတော့တိုင်ပတ်သွားတယ် sheesh က
ကဲကိုက reach တောင်မြောက်တော့နော်ရန်ကောင်းပါတယ်ကဲလက်မလေးနေပါရောနော် YouTube မှာကြီး film မှာကြီးကျွန်တော် live stream လေးတစ်ခွဲလိုက်ရပါဘောနော်တကယ်ဒီဘက်မှာဖိလစ်ပင်းနေနေကတော့သူတို့အားလော်တွေအကိုင်းနေပဲပေါ့နော်အားလော်တွေအကိုင်းနေထုံးစံတိုင်းပေါ့စင်ကာပူတင်းကတော့ဒီဘက်မှာကလောက်တွေခါလီတွေ if တွေ Connabia ရွေးချယ်ထားနေပဲနှစ်ကောင်ယူရမယ့်အနေချာဘာယူသွားမလဲဖိလစ်ပင်းလိုအပ်နေတဲ့ Roma မက်ဆီရာလည်းဘန်တော့ဆို JB တော့ hero တွေပါထပ်စဉ်းစားရမယ်ပေါ့နော်ကဲနောက်ဒီဘက်မှာတော့ athlete တွေ goal တွေတော့ရွေးချယ်ဝိုင်းနေပဲစင်ကာပူတင်း last pick လေးတကောင်တော့ပြပြအောင်မနေထားပါဘာယူမလဲကဲပွဲလေးရစပြီပြိတ္တပွဲလေးရစပြီเนาะဒီပွဲတော့ကျွန်တော်ရင်អော်တော့เนาะဟုတ်တာကျွန်တော်နောက်ထပ်မြန်မာနဲ့စင်ကာပူပွဲလေးရှိနေသေးလို့ဂိမ်းတန်လေးထည့်လို့မရဘူး brother ဂိမ်းတန်လေးထည့်လိုက်ခုနလိုတချင်းတွေထလာရင်အဲ့ရှုပ်ကုန်ပါဗျာเนาะဆရာသမားတွေကဲနောက်တစ်ပတ်မှာတော့เนาะကျွန်တော်ဂုတ်တီးသီးအနေနဲ့တော့အကိုင်းဂျန်ဂလာပဲဒီကောင်အကိုင်းဂျန်ဂလာဟေးအလဲမှာခါလီတူနေတို့3စင်းနဲ့တော့စန်ကြီးလေးတော့လိုက်တော့လှည့်ပေးတိုင်းနေပဲเนาะဒီဘက်မှာတော့ယူဆောင်အနေနဲ့တော့အောက်လန့်အားလို့ဖျဲကြပဲကြာတယ်ဘလို့เนาะအားလို့ယူဆောင်ဆိုတော့လေဖျဲခံရမှာပဲမတတ်နိုင်ဘူးကဲပေါ်မှာတော့ Bruno နဲ့ Cloud ရှင်ဟဲနေတဲ့ဘိုင်းလေးတော့ရှေ့မယ်ပေါ့နော် Connabia အနေနဲ့တော့ rubber ဘာညာစာအီးအီအောင်လေးပဲတော့သွားထားတယ်ဗျဒီမှာနောက်ဆင့်တက်သွားပြီ brother နောက်ဆင့်ကတော့တက်သွားပြီနောက်ဆင့်ကတော့တက်သွားပြီဒါပေမဲ့စင်ကာပူတင်းနဲ့တော့ထပ်ဆော့အောင်မယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်မှာ Flicker ဘာညာ GP ပေးထားရတယ်ဗျာတော်တယ်လောက်မှပဲချပြမဲ့နေထားပါနော် GP အိမ်တစ်ခေါက်ပြန်ဒီဘက်မှာ Connabia လည်း blue bat တွေပါတွေစားဖို့တော့ရှိနေသေးတယ် Outland Sanford ပြန်ဖျဲပြီဗျာကောင် Vengeance Dash တာရသွားတော့နော်ယူဆောင်လိမ့်ဘလို့ထင်းရမလဲဟိုကတိနေတာဗျာမင်းမင်းယူဆောင်ကန်ဘာကန်ညာကန်ဟလာမင်းနော်ဆန်ဖော်တို့ကတော့တကယ်လောက်တာကြီးမင်းသွေးလျှော့လိုက်ပြန်ဘတ်လိုက်နဲ့ယူဆောင်ပတ်စစ်ကိုအပွင့်မခံအောင်ကဲ Connabia အောက်တာဆိုပေမဲ့เนาะဒီဘက်မှာတော့ athlete ပြန်တော့ပတ်သွားနေတယ် rabbit bull လေးတော့ထည့်ထားရဗျာเนาะဒီဘက်မှာတော့အကိုင်းအနေနဲ့တော့ level 4ပါညာလေးရတတဲလေးဟဲရုံပဲဗျเนาะဒီဘက်မှာတော့ crack တွေပါတွေတော့ဟုတ်တယ်ဟဲအောင်ကြီးเนาะမင်း Sanford ပဲ Sanford ယူကကောင်းနေတာလို့တို့ Sanford ကြီးကကောင်းနေပြန်ပြီလားဗလန်ကိုဒီလာပြီလားမာကိုဒီစောင့်နေကြတာအကုန်လုံးကအေးချစ်ညီလေး sorry ရတယ်အတန်းစင်ပြီလားဒါအတန်းစင်ပြီလား hello testing 1 2 3ပြေကိုဒီပြေစင်ကာပူကတော့ဒါမင်းဟိုအင်ရှင်သင်းလို့တော့ပြောတာပဲငါဘဲဦးမကွဲသေးဘူးတွေ့တာပဲမှတ်ပေးသေးတာဟုတ်တယ်တပွဲမှမနိုင်သေးတာတူးသီးတွေနဲ့ပဲရှုံးတာအေးအဲ့ကြောင့်လည်းမင်းဒီကောင်လေး MBN မင်းဟိုရပ်ပလိုက်တာလည်းမပြောနဲ့ကွာဒီကောင်လေးကအရန်ပေါ့ပြလာမဖြစ်တော့ဘူးရှိသေးတယ်ကိုဒီ MBA ရှိသေးတယ်အဲ့လားရှိသေးလား sorry အဲ့ဒါတော့နင်းနောက်ပိုင်းရှိပါမလားပေါ့ညာကဲတော့မှာတော့ turtle လေးတော့စတော့လှုပ်ထားပြီ goat easy ကိုသေးလာပြီနော်ညီကိုတို့ကိုသေးလာပြီညီကိုတို့turtle reset ချလိုက်တယ်ယူဆောင် Blood Dragon Farm
Black Dragon Farm ပေးတိုင်းနဲ့ဒီဘက်မှာ Battery Fine နဲ့နှစ်ကောင်ဖြတ်ဦးအကိုင်း Heavy Spin တွန်းထုတ်ဒီဘက်မှာ Violent နဲ့ပေါက်တာဆိုပေမဲ့လည်းဂုတ်တီးသေးပဲရဝိုင်းနဲ့အားလုံးလက်ချက်နဲ့ရတော့ Fablet ပေးတိုင်းရင်းနဲ့ Flicker ခုံတော့ဝါးနောက်မှာတော့ Sunfall တော့ပြန်မထွေးလိုက်ရဘူးเนาะဒီဘက်ကထွက်ပြေးနေတဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ခါလီလေးပါရတိုင်းနဲ့ဘယ်မှာမပြီးသေးဘူးဗျာ Van ညနေနဲ့တော့ Dog Shot Dash အနေနဲ့နေထားရပြီเนาะ Sunfall လောက်ကွက်တွေကြီးပဲဘရိုတို့เนาะ Sunfall တကယ်ကောင်းတာပွဲတော့ပြတ်မှာပါဘယ်လောက်ထိပြတ်မလဲတစ်ချက်ကြည့်ရမှာတက်တာပြတ်မှာဒီပွဲလေးပြီးမှကျွန်တော်မြန်မာပွဲလေးကြည့်ရမှာဆိုတော့เนาะအေးလို့မြန်မာဘာနဲ့လဲစင်ကာပူနဲ့ပဲလားဟုတ်တယ်မြန်မာစင်ကာပူနဲ့ငါကတော့ရပါပြီ AC ပါတက်ပါပြီမြန်မာသင်းတက်သွားပြီမလားအော်တော်သေးရကိုသေးရသိလားအမ I show speed တချင်းကြီးက auto run နေအတန်ပိတ်ထားလို့အတန်ဖွင့်ထားရင်Facebook page ပါထိမှာတော်သေးတယ်ဟိုဥစားတော့ဝါတော့မဝါပါဘူးကဲဒီဘက်မှာ Conavia Violent Tan လေးနဲ့တော့ JB ကိုပြေးဖြတ်တာရလိုက်လားရတော့ရလိုက်သေးတယ်ဗျာနောက်မှာ A Flea ကလည်း bucket damage ပေးနေတာဆိုတော့UK လေးတကောင်တော့เนาะကျွန်တော်စင်ကာပူတင်းပြန်ရထားတဲ့ဘိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ဗျအားလုံးရတအားတာတာလို့မင်းเนาะမင်း3မိနစ်ပဲရှိတယ်နောက်1000กว่าသွားပြီကဲဒီဘက်မှာ retrieve ပေါက်တာဘယ်သူရသွားလဲဘသူရသွားလဲ heavy spin တွန်းထုတ်တိုင်းနဲ့ပဲမခါလီရသွားတာမြင်တော့မြင်လိုက်တယ်เนาะအကိုင်းဖြစ်ရလားပြန်တော့ဘတ်နေရရင်လည်း Conavia မရဘူးရောင်အေးเนาะဒီဘက်မှာ habbat လေးနဲ့တော့ပြေးသွားနေတယ်ပဲကဲဘလူးဘက်ကတော့ခါလီရသွားလို့ပဲကျေးဇူးတင်ရမှာမလို့เนาะမြန်မာအင်ဒို2နဲ့နိုင်သွားပါတယ်ဗျာ။အော်မြန်မာပွဲကကိုစီကအင်ဒိုမှာ game 1နိုင်ရမှာလို့တေထုထားပြီးတော့မှကမ်းဘက်ခံလိုက်ရရှိုးထားလားမသိဘူးဒါ EWC လည်းရှိသေးတော့လေဟုတ်တယ်ရှိုးမဟုတ် Saint Draft ပုံစံနဲ့ပဲစော့သွားတာ။အေးပေါ့တက်လက်တက်သွားပြီဆိုတော့အရင်ကြီးပြကြတော့မလို့ပါဘူး။မှန်တယ်ကဲနော်ဒီဘက်မှာစင်ကာပူတင်းလေးကတော့နော်ဟိုလူကရိုက်သွားလိုက်ဒီလူကရိုက်သွားလိုက်အင်ရှင်ဖြစ်တော့နော်ကျွန်တော် qualifier ကျင်းပါတယ်လို့တော့ပြောတာပဲဗီယက်နမ်တို့လာအိုတို့ကစတီးနေတာလို့စင်ကာပူကဟိုသင်းလောက်ပဲရှိမှာပါဒီအခု EWC ပါလာမဲ့သင်းလောက်ရှိတာကျန်တဲ့သင်းတွေကဥစားကြိုးကြောင်နေကဲဒီဘက်မှာပြောနေနေတော့ခါလီဂျာတော့ညက်ကွက်စကန်ဟီးရဆိုပေမဲ့ Sandstone နဲ့ပါပြေးနေရ Finest Land နဲ့ light ဆုံးပါပြီးတိုင်းနဲ့ Killing Speed တွေပါ on နေခဲ့တဲ့ Sunford Manipulation တွေအောက်မှာလွတ်ပါအောင်မလားဒီဘက်မှာ Van လေးနဲ့တော့ Dash နေနေပဲ Sunford ပြေးရနေပဲရှိလွတ်သွားသေးရရောက်ရေးဆရာသမားကဲဒီဘက်မှာတော့ Cloud Blessing ယူရနေတော့ Sanji လေးကိုတော့ပြန်ပေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့ရန်ကောင်းနေညီနောက်မလုံနဲ့ဟိုမှာ Sunford နဲ့ယူဆောင်နေရတော့ by one နဲ့ချနေနေပဲဒီဘက်မှာ E Flay တကောင်တော့ Land Power နဲ့တော့မတ်တက်ပဲရက် Final Slap ဖြတ်တော့ရိုက်တိုင်းနဲ့ Fury ရဲ့ dive ကိုလည်း Flicker နဲ့ရှောင်သွားသေးတာဗျဆရာသမားတအားကိုကောင်းတာဟေးဒီ Sunfall ကြီးကတော့ Dallas Roy ရိုက် Van ဂျန်နဲ့ပြန်တက်ကလောက်ကိုပါပြန်တက်ပြမလို့ဟေးအောင်ကြီး Sunfall ဟိုမှာအကိုင်းလေးပဲတော့ဖျက်ချတိုင်းနဲ့ပဲ Gogan ဆိုးတာနဲ့တော့ဘက်ကလာပြီးတဲ့ခါလေးပါတေဆုံးသွားကြတဲ့နောက်9မိနစ်လိုနေထားမျိုးမှာ Iroke တန်ဝမ်เนาะနောက်ဘ9000သာသီးနဲ့တော့ Philippines နေရတော့ထုချက်ပဲမရပါဘူးတိုင်း liquid ကြီးကြလက်ခတ်တယ်လို့မရအောင်မှာ Bruno item 2ကွက်ဗျာเนาะဒီဘက်မှာ hash claw နဲ့ Basca Beauty ဖက်နှက်တောင်မသိတာဘူးဆရာသမားပြောတာကဲitem မိုင်းလဲဆိုဘလူးဂိုးလိန်းကမှာနောက်1000လောက်ဟာနေပြီမင်းဒီပွဲပြီးဟိုပွဲဆိုပြီးပြီကိုစီမြန်မာတပွဲလာရင်ပြီးပြီဟုတ်ကဲ့ဒီပွဲမဟုတ်ဘူးဒီပွဲလည်း2စီးပါပဲเนาะမြန်မာလေးလည်းဟိုစင်ကာပူ2စီးလောက်နေဟိုဗီယက်နမ်တော့နိုင်သွားရမလားဒါကြီးနိုင်သွားတက်သွားပြီပေါ့3သိန်းနိုင်သွားပြီဗီယက်နမ်2စီးနိုင်သွားပြီ AC တက်သွားပြီအားကောင်းတာဒီကောင်လေးအားကောင်းတာလို့အာဂျူနဲ့မတွေ့ခင်တည်းကဒီချိုးနေဦးမှာအာဂျူနဲ့မတွေ့ခင်တည်းကဒီချိုးနေဦးမှာပဲเนาะဖိလစ်ပင်းနေဟုတ်တယ်ကန်ကောင်းလို့1 key ရတာဗျာမင်းSunfall ကြီးတအားကောင်းတာလို့ Sunfall အားလို့ယူလဲ show လိုက်အောင်မင်းယူဆောင်မင်းဟိုရိုက်လိုက်ဒီရိုက်လိုက်နေမင်းယူဆောင်ငါသာယူဆောင်ဆိုရင်တော့ဒါ game ဆော့တယ်ဟိုဒါ surrender ခေါ်လိုက်အဲ့လောက်ကြီးကလွန်အကြီးရဲ့ကဲပေါ်မှာတော့ Bruno တတဲလေးပါလေးကူလုပ်ပေးအောင်မလားဒီဘက်ကတော့လာဖို့ကတော့မရှိတော့တတဲကတော့ဆိုကုတ်ကြီးပဲယူသွားဖို့တော့များနေနေပဲအကိုင်းကိုလည်းကြည့်ပါအောင် Bruno ပါတတဲပေးစားပလိုက်တာဗျာ तू မစားတော့ဘူးနော်အင်ဒိုနိုင်သွားတယ်အင်ဒိုနိုင်သွားတယ်ဗျာမြန်မာတော့မနိုင်သွားဘူးနော်အင်ဒိုက2စီးနဲ့နိုင်သွားတာ
ဟုတ်တယ်နော်မင်းဟိုဟာကြီးကြာတော့လေနည်းနည်းလေးအောက်လမ်းဆိုလိုကေးလားတိုက်ဆိုလိုကေးပြ ဆို မှာ ပါကမှာကဲကလောက်နေနေတော့ပြေးစရာနေပြီရှိသေးရလားဟိုဒီဘက်ချက်ချင်းပြန်ရောက်လာတာဖလစ်ကာနဲ့တက်နေတာရောက်ပြီနော်ကလောက်နေနေတော့020 user 030ပြီးပါပြီ ဒီသင်းနေကြလေပြရတယ်လို့မင်း first long တော့နဲ့အံ့မိဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်တော့နော်ချွေးတော့မထွက်လာဘူး ဟိုမှာဟိုအေးရကောင်တွေကိုရှုံးသွားလေးတော့တွေးလိုက်တယ်ကွာဒီကောင်တွေကလည်းနည်းလေးတော့ရှော့ပေးလိုက်တာနေတော့တိုင်း ဖြစ်နိုင်တယ်ကဲ heavy spin cap နော် corner via လေးပါထပ်တော့ရတိုင်းနဲ့ပဲနောက်9တောင်1000ပဲထားလိုက်တော့10မိနစ်ကို1000စော့မနေနဲ့တော့မင်းတို့ကဲပေါ်လန်ဘရူနိုကန်နာလေးနဲ့မဲဂါရီပတ်တက်ယူဟိုမှာ gas ထိုးတိုင်းနဲ့ပဲကလောက်သေပြန်ပြီအောင်ဒီကလောက်ဆန်းစုံဆူနာမီစလန်တော့ပြတဲ့ Federlin ပေါ့နော်အဲဒီဆူနာမီစလန်နဲ့ Federlin အမြဲတမ်းမပြောနေအံ့ပြီဘရိုတွေ10မိနစ်နဲ့အံ့သွားပြီလို့manipulation နဲ့တော့ပြန်ကာ retreat လေးတော့လာပေါက်ပြီးခွေတော့ရှင်းလာတယ်ဆိုပေမဲ့မရတော့တော့ဘူးလဲမှာပါမဲဂါတလန်ထပ်တော့ရိုက်ချိုးသွားခဲ့တဲ့နောက်လက်ကွက်9မိနစ်တိုင်မီနဲ့final slug ကိုတော့ Valentine နဲ့ immute Dallas strike နဲ့ရိုက်ပြီးပါပြီ goal လိုက်တွေပါ on နေနေပဲနောက်ဆုံး shut down လေးတော့ကြာသွားခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ပဲပြီးသွားတဲ့နောက်မှာတော့နော်လက်ကွက် game 1တော့ပေါ့ပါလေးပဲနိုင်ရရှိခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်လက်မလေးပြန်နေသွားပြီပါဦးညီကိုတို့နော်လက်မလေးတယောက်ချက်တော့ကျွန်တော် Facebook က live stream ကအစ်စ်ပြန်စလိုက်ရလို့နော်လက်မလေးနေသွားပြီပေါ့လက်မနာဖင်ကကိုမန်ကောင်နေနဲ့ထိုးလိုက်အောင်နည်းနည်း Okay ကျွန်တော်ဥသာတော့ကျွန်တော်ဟို MLB e-sport ကိုမန်ကောင်နေအောင်ကိုမန်ကောင်နေဗလဲမင်းဒီကောင်နေဝေဘန်နေကောင်နေရှိသေးလားဒါဒီကောင်နေပြောငါ့ပြောငါစုပေးတယ်ဒီကောင်နေမရှိဘူးဒီတော့ဒီမှာ MLB e-sport ပေးရအကောင့်နေကြည့်မယ်စားနော်ဒီမှာ Indo ပေးရစကီလေးရှိုးမယ်ဟလားအဲ့လိုရှိသေးလားဒါဟိုမှာကျအကောင့်နှစ်ကောင်လေးမင်းဒါဒီကောင်တွေပဲကြည့်နေတာဆက်မပြေဘူးနော်ဒါမှမသိ Indo ဘတ်ပြတယ်ရှောက်ကတ်စတာတယ်နော်ကိုကြီးနော်စော်လေးနှစ်ယောက်ကကတ်စတာပြမင်းရုပ်တော့မလုပ်စေချင်ဟုတ်လားကြည့်တာဗောကျွန်တော်ထမင်းလေးတော့စားလာတော့ဆိုင်သားကိုမန်ကောင်နေနဲ့ထိုးလိုက်အောင်မယ်ထိုးမလားလားထိုးမလားသားကြီးလားမင်းတို့ကောင်နေနော်ငါးကြီးလေးကိုဒီမှာတယောက်တည်းဒီမှာဒီ4ရက်လုံးလှုပ်ကြိုးသားနေမင်းတို့ကောင်နေကောင်းမွန်မှန်နော်မင်းတို့စိတ်ညစ်အောင်မလုပ်နဲ့မင်းကလေးပူပါတယ်တဲ့နော်ကျွန်တော်ကလေးပူနဲ့ပါဘယ်လိုလုပ်နိုင်တော့မှာလဲဘယ်လိုနိုင်သွားတယ်နော်ကမ်ဘောဒီးယားတော့ကြိတ်သွားတယ်ဘယ်လိုကမ်ဘောဒီးယားပွဲရတော့ကဲတော့မပေါအောင်နေတူတယ်ကိုသေးနဲ့ဘယ်ရောက်လဲကျွန်တော်ဘန်ကောက်မှာဘန်ကောက်မှာနည်းနည်းမှစောလာလိုက်တာကျွန်တော်ထမင်းစားအနေနဲ့ကြာရင်နည်းနည်းလေးပြောတာနော်စားပြီးတက်လာငါပြောထားလိုက်မယ်ကွာအချင်းယူဒီပွဲတွေကငါပြထားလို့ရတယ်ကဲတော့လှုပ်ချက်ပဲကိုစီဝူးယူသွားအဆင်ပြေလားတဲ့နော်ပလေးရောမတက်တဲ့တင်းဟိုတဲ့ MSN နဲ့ champion ရှုံးနေဆိုတော့မပြောတတ်တော့ဟေးတဲ့နော်အော်တာအီဂိုလေး M7 မှာဒီကောင်နေ final ကိုတက်ထားတဲ့တင်းမြခင်ဗျားတို့ကလည်းပြောမယ်ဆိုတာကြီးပဲမင်းတော်တယ်မောင်မျိုးတဲ့ဆရာကြီးလေးတဲ့ဟောနောက်နဲ့ထိုးရှော့တယ်နော်တဲ့ကိုဒီပြန်လာပြီးတဲ့ခွင့်မတိုင်ဘူးတော့ sorry bro ကျွန်တော်မှလှုပ်လေးရှုပ်ပြီးတော့အိပ်ပျော်နေလို့ကိုဒီကိုစူရမှာပွဲကောင်းပြီဆိုရင် तू မရှိဘူးတဲ့ဗလန်တယောက်တည်းထားခဲ့တာတဲ့မဟုတ်ပါဘူးရဲ့ဒီမှာလေကျွန်တော်တကယ်ဘရိုဗလန်သိတယ်ကျွန်တော် location နဲ့ကျွန်တော်လာနေကျွန်တော်တိုင်ပတ်နေတာဘရိုရေးတောင်းပန်ပါတယ်ဗျာဒီ4ရက်ကိုကျွန်တော်မှန်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကဗလန်နဲ့တူတူပွဲတွေပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီဘန်ကောက်ကိုလာမလို့လှုပ်ထားတာဆိုတော့အခုကပွဲတွေကျွန်တော်တို့တွေမပြီးခင်လာလိုက်တော့ဒီ Asian Game 4ရက်ကတော့ကျွန်တော်လွတ်သွားတယ်ပေါ့ဗျာနော်ဆိုတော့အဲ့တော့လည်းအားလုံးတောင်းပန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဗလန်လှုပ်တာတော်တော်ကောင်းပါတယ်ဘရိုဗလန် caster တွေပဲကျွန်တော်ဝင်ကြည့်ပြတယ်တော့နဲ့သူကတော်တော်ဟုတ်နေပြီဘရိုဗလန် level တစ်ခုရောက်နေပြီနော်ဘရိုအဆင်ပြေတယ်မို့လားမယ်ဗလန်တယောက်တည်းလည်းကြည့်ကြတာပါပဲနော်မှာ view က4000နေပါရင်လည်းthank you ပါဘရိုနော်ကျွန်တော်ညီလေးကိုလည်းအားပေးကြရတဲ့GOTF မှာတဲ့ Game of the Future မှာအာဂျူလေးပါတယ်ကြားမိလားတဲ့မကြားဘူး Game of the Future ပွဲရတော့အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့တော့ vibe ထားတာရှိတယ်ဟိုဟာကျမှ August လမှာတိုင်းလိုင်းAugust ကျွန်တော်တို့တိုင်းလိုင်းပို့ထားပြီဘာလို့အရင်နှစ်ကလေးကသူတို့နဲ့ဓာတ်ရိုက်အလုပ်လုပ်ထားတာဆိုတော့ဂျားကန်နေမပါဘူးအရင်နှစ်တုန်းကလည်းကောင်းတယ်လေးတဲ့ဗလန်လည်းပွေးတဲ့ဒီပွဲပြီးရှော့ရတာပြောတာလေဒီကောင်အတန်နေဝင်နေပြီလို့ဗလန်လေးလည်းသနာပါတယ်
အကိုင်းကတော့တစ်ခုလုံးနဲ့အတင်းနိုင်အကောင်ပဲအကိုင်းကဘလို့ objective လူတဲ့နေရာမှာတော်တော်ကောင်းတော့ပြန်ပြီးတော့ meta ဝင်လာတယ်အကိုင်း meta ဝင်လာတော့လေကောင်းတော့ကောင်းမှာဒါပေမဲ့အရင်ကြီးတော့မကြိုက်ဘူးပဲဒီမှာအကိုင်းနဲ့ကြတော့နည်းလေးဂျူရေးပဲတွေကြီးပဲထိုင်ဆော့နေကြတော့ဟိုဖြစ်တယ်ဘလန့်ရီရတယ်တဲ့ကိုအင်းရှာနေတာလားအင်ဝယ်ဖို့တဲ့ဟာဘလို့အဲ့လိုမျိုးတကယ်ဖြစ်တော့ကောင်းတော့ဗျာနော်ဘတ်3-4သန်းရမယ်မထင်ဘူးအင်းကတော့မ10သန်းလောက်မှရမယ်နဲ့တူတယ်ဘန်ကောက်ကတော့ချင်းမိုင်မှာတော့ဘတ်3-4သန်းနဲ့ဆိုတော့အင်းကောင်းကောင်းတစ်လုံးရတယ်ဘလန် gas တော့တကယ်ကြိုက်တာရတယ်ကျေးဇူးပါနော်ကျမကြီး site ပါရတယ်ကိုကြီးဘလန်ကိုလည်းကျမကြီး site ပါလို့ပြောပြပါအောင်နဲ့ဘလန် emotion တွေ respect ပဲတဲ့ဘလန်လည်းတနာပါတယ်တဲ့တောက်လျှောက်တဲ့ရမ်းပေးနေတာ run ပေးနေတာဟုတ်ပါနော်ကလေးပေါ် flip ပြန်ပြီလားတဲ့ဟန်ကတဲ့နည်းနည်းတိုးတက်လာတယ်ဆိုရင်မဟန်နေရာမှာတခြား hyper player ကိုတဲ့အစားထိုးလိုက်ရင် YG ကပိုကောင်းလာမှာအမှန်ပဲတဲ့အဲ့ဒါမဲ့လည်းဟန်လေးနဲ့အဆင်ပြေပါတယ်ဘရိုသူတို့ဒီနေရာထိလည်းသူဆွဲခေါ်လာတာဆိုတော့သူနဲ့ပဲဆက်သွားဖို့များတယ်အေးနဲ့ဘန်ကောက်မှာတွတ်တေးအဆင်ပြေလားမပြေဘူးဘရိုကြီးတကယ်စီဘူးယူရတာလို့ဘန်ကောက်ကကောင်နေတော်တော်ဆိုးတယ်နားလေဝါပြီဘရိုအေးစီဘူးယူခဲ့လို့ပြောတာငါမဟုတ်ဘူးဖိုင်နီကိုင်နဲ့ကြည့်နေတာတဲ့ဘယ်အသင်းမှမကိုင်ကြဘူးတဲ့ကိုယ်ဘယ်ရောက်တယ်ဘယ်မှမရောက်ပါဘူးဘရိုဘယ်မှမရောက်ပါဘူးဘန်ကောက်မှာဟိုတယ်မှာပဲအခုဒါမှကျွန်တော်နည်းနည်းတရက်နဲ့ဆောလာလိုက်တာဘလန်နဲ့အတူတူတဲမဲ့ဟိုတယ်ပေါ့နော်ဘလန်နောက်မှလိုက်လာမှာပွဲပြီးမှအစောပိုင်းနဲ့ဒီတိုင်းနဲ့အတိုင်းနဲ့ဖွင့်လာတော့ copyright မထိနိုင်ဘူးလားထိတာပေါ့ဘရိုထိတာပေါ့ကျွန်တော်ပြန် claim ရတယ်လေ YouTube မှာထိတာပေါ့ဗျာပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကကျွန်တော်အဲ့မှာလာချင်းအဖွင့်ပွဲတွေကပွဲရလည်းအရင်ကြီးမကောင်းဘူးသိတယ်မလားဒါပေမဲ့တို့အင်္ဂလိပ်တန်နဲ့ original နဲ့ပဲဖွင့်ထားလိုက်တာဘလန်ကလည်းပွဲတိုင်းလိုပြရင်လည်းတကောင်မောသွားလိမ့်မယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အောင်မြင်ပြီးနောက်ပိုင်းမှာ fan တွေမခင်တော့သလိုပဲမဟုတ်ပါဘူးဘရိုရဲ့ကျွန်တော်တကယ်မှအားလို့ပါကျွန်တော်အလုပ်ကိစ္စတကယ်အရေးကြီးတဲ့အလုပ်ကိစ္စတစ်ခုကြောက်မှုလို့ကျွန်တော်ကဒီပွဲတွေတကယ်လွတ်လာရတာဘရိုပုံမှန်ဆိုကျွန်တော်ဘယ်တော့ပွဲလွတ်လို့လဲဘရိုရဲ့ကျွန်တော်တောက်လျှောက်ပြပေးနေတဲ့ကိစ္စကိုသိတယ်မလားသင်္ချာတော့တာတဲ့ဆင်မပြေခဲ့ဦးထင်တယ်ဟုတ်ပါဘရိုသင်္ချာတော့တော့ခဲ့တာပဲကိုကြီးတဲ့စိတ်တက်ပဲတဲ့နော်ပွဲလေးတော့မကတ်ပြီးတော့ဘူးတဲ့ဟုတ်ပါနော် sorry ပါဘရိုတောင်းပန်ပါတယ်ဗျာနားလည်ပြီနော်ကျွန်တော်နောက်ကြရင်တော့ဘာကိစ္စနဲ့သွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြပါမယ်ဘရိုတို့မြမတာပြီဆိုရင်တဲ့နော် record span နဲ့ပွဲမှာ focus တော့ဘူးတဲ့ဟုတ်ပါဘူးဘရိုပွဲတွေကကျွန်တော်ဒီပွဲတွေကကတက်ပါတယ်နော်တချို့ຢာတွေက am ကောပြောသလိုပဲအရင်ကြီးပြလို့ကောင်းတဲ့အနေအထားမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ you know ရှိုးသိတဲ့ဟာလေးတော့ရှိုးထားရမယ်ပေါ့ဗျာအဲ့တော့ပဲဗျာတဲ့ဘလန်ဒီလောက်အဒီ OB ကတ်စမီနေအတန်ကြောက်သူဝိုင်းချက်ကြတယ်တဲ့ဘလန်တယောက်တည်းကတ်နေတာတနာပါတယ်ဟုတ်ပါဘရိုဘလန်လာရင်တော့ကျွန်တော်တို့နော်ဟိုမှာမုံလေးပါလေးဝယ်ကျွေးလိုက်ပါမယ်ဘရိုဒီနေ့ဘယ်နေလဲဘရိုโอเคနော်ပတ်စံလေးပါလေးဝင်တော့မယ်မြန်မာပွဲတွေရတဲ့အနည်းကနေပဲစော့နေရတာတဲ့ဟန်နဲ့အဟန်ပေါ်မှာအများကြီးမူတည်တာလားတဲ့ဟီရိုဒရက်တာနေတော့မှအနေနဲ့ပဲစော့နေရတယ်အဲ့တော့ bro မပြောတော့ဘူးပွဲမချီနေပေါ်မှာလည်းမူတည်နေမယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်သင်းကလည်းဘယ်လိုပုံစံနေစော့တယ်ဆိုတော့အသင်းပေါ်မှာလည်းမူတည်မယ်ပေါ့နော်ဥမာအင်းနဲ့ liquid တောင်မှပဲမတူဘူးလေ bro အသင်းမှာပြိုင်မဲ့ပေါ်မှာလည်းမူတည်တယ်အောင်သေးတဲ့ဟိုမောင်ဘလန်နဲ့နေအောင်ပေါင်းမကဲရင်တော့ပိုကြီးကောင်းတယ်များရင်လည်းဟုတ်တယ်အခုကတော့အမှတနေရာစီဖြစ်နေတယ်ကိုသေးတဲ့မြန်မာတွေကမားနေတာတဲ့နော် ego drafting တွေကိုမရှင်းနိုင်ရင်နဲ့ဘန်လိုက်ဖို့ပဲလိုနေတာကိုခေါင်းမှနေကြတာအကိုင်းရောတဲ့ဂေါမှာဟောတဲ့နော်အရင်မှာလည်းရာသဝင်နဲ့တဲ့ဟုတ်ပါကောင်းဘရိုရီကိုကျွန်တော်က23ရောက်ရင်ပြောတယ်ဘရို23ရောက်ရင်ကျွန်တော် YouTube monetization ပတ်စံရတယ်သူများရဲ့ပြ3လက်3 23ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က23မှာနည်းနည်းငွေပေါ်တယ်အဲ့လိုအဲကြောင့်မလို့ဘရိုပြောတာ22ရက်နေ့ဆို23ညငွေဝင်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့YouTube ကအဲ့လိုမျိုးပုံမှန်အဲ့လို Google ကနေပြီးတော့သူတို့ကအဲ့23ရက်နေ့ဆိုရင်တော့ပတ်စံဝင်တယ်အဲ့လိုမျိုး24 25ဆိုပတ်စံထုတ်လို့ရတယ်ဟိုစင်ပီလာဘန်ကမှာခိုးလို့ရတော့ everything fine လို့ပဲပြောရမှာပေါ့တပတ်လောက်လောက်ရမယ်အလောက်ကခိုးလို့ရတော့1ရက်လောက်နဲ့ပြီးသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အခုလောနေတည်းကတော့အကုန်စင်ပြေနေပါတယ် bro ကျေးဇူးပါတော့မေးပြီးတာလေးတော့ဒါပေမဲ့ဘလန်တပတ်ခါလောက်ကြာရင်တော့သူလာပါပြီ bro ဘလန်တပတ်ခါလောက်ကြာရင်တော့သူရောက်လာမယ်နဲ့တူတယ်အကုန်လုံးမိသားစုလိုက်ခေါ်ထားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဘန်ကောက်မှာအနေအားလေးရ EWC မလာခင်အနေနဲ့လေး9ရက်လောက် shopping လေးပါလေးထွက်ကစားကွင်းလေးပါလေးသွားပေါ့ဗျာအဲ့လိုမျိုးလေးလုပ်မလို့
အမှန်ဆိုရင်ကိုသေးပေးတစ်ခုပဲကြည့်တယ်တဲ့နေရာပေါင်းကတ်လာတယ်တကယ်ကြီးနေနဲ့လက်ဖေးဆိုင်နဲ့ထိုင်မှာစုကြည့်ရတဲ့ vibe မျိုးတဲ့ကျွန်တော်ကလည်းပုံမှန်လိုမျိုးပဲ vibe ပေးထားတာပါဗျနော်အဲ့လိုမျိုးလေးတဲ့မှာဘော်ရိုင်းနဲ့အတူတူကြည့်တဲ့ပုံစံမျိုးဒါပေမဲ့တခြားလိုမျိုးဒီအရေးကြီးတဲ့ပွဲတွေပါကြရင်လည်းကျွန်တော်တခြား cut ပေးတယ်တဲ့မလားဖြုတ်တယ်လို့မျိုးစပယ်တွေပါဘယ်သူကဘယ်လိုလုပ်သွားလဲဘူးတူတာလေးလည်းရအောင်ပေးတယ်ဘလန် pro player ဆိုတော့ပြီးတော့ဟာတာတွေပါလည်းလုပ်တယ်နော် entertainment လေးလည်းပါတယ်ဆိုတော့ဒါဘက်တော့ easy နေကြတာပေါ့တဲ့နော်ဘလန်နဲ့တခန်းနဲ့တူနေပြီးတော့ဟုတ်ပါကိုရခုပဲမှာလေကိုရခုဘန်ကောက်မှာ bro ကျွန်တော်ဘန်ကောက်မှာဗျကိုသေးရတဲ့ဘယ်မှာလဲတဲ့ကျွန်တော်ဖြေပြီးသွားနော်အဲ့ဒီမျိုးက EWC ကပဲ EWC ကနောက်လာပါ EWC က wine cut ကတော့အဲ့လိုမျိုးသူတို့ EWC ရဲမှာတော့တရားဝင် event အနေနဲ့မပါသေးဘူး wine cut ကဟိုဟာ world gate အပြင်မှာ EWC စမယ့်ရက်ကနောက်ထပ်15ရက်လောက်လိုသေးတယ် wine cut အပြီးမှ EWC ကစမှာဆိုတော့ wine cut ကတော့ဇူလိုင်လ1ရက်နေ့ကနေပြီးတော့4ရက်နေ့ထိနော်ဆိုတော့ wine cut ကိုတော့သူတို့ကတကယ်ကြီးပဲ Paris မှာလုပ်မှာလားဒါမှမဟုတ် online ပဲလုပ် bro Rico ဘလူးတန်ကြားထားလဲ wine cut ကိုဝိုင်းကတ်ကိုတကယ် Paris လုံးမှာလားဆိုတော့ဝိုင်းကတ်ကအသင်းတွေလည်းသွားရမယ်နဲ့တူတယ်ထိုင်းအသင်းတွေပါတယ် Paris ကိုလေနည်းနည်းတော့စားတယ်နော် bro နည်းနည်းတော့မိုက်တယ်နည်းနည်းတော့စားတယ်ဆိုတော့မိုက်လို့မိုက်သလိုပဲဝိုင်းကတ်မှာပါတဲ့အသင်းတွေက Paris ကိုသွားရမယ်ဆိုရင်တော့ Rory ကိုဘလို့ကြားတာလဲဝိုင်းကတ်တွေပြမှာလားဝိုင်းကတ်တွေပြမှာ bro ဝိုင်းကတ်တွေပြမှာ Paris လို့ပဲကြားထားတယ်တဲ့ဝိုင်းကတ်တွေပြမယ်ဆိုတာဒီမှာလေးနိုင်ရနာဟိုတခြားအကြောင်းတော့မဟုတ်ဘူးအကိုတို့ရဲ့ဒီအခုဒီ official restreamတိုင်းလိုင်းပေါ့နော် oil restraint တိုင်းလိုင်းအဲ့လိုမျိုး watch hour တွေပါတယ်အကုန်တော့ wine cut ကနေစတာဆိုတော့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တွေမှာအကိုတို့ဒီ viewer ship တွေ watch hour တွေအကုန်လုံးကအဲ့ wine cut ကနေပြီးတော့စပြခဲ့လို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အခုဒီဂျပန်အဘရိုသတိထားမိလားမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီ Asian Game တွေပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပွဲတွေပါတယ်ပြတယ်ကသူတို့ရဲ့ official restraint program နဲ့ဝင်အောင်လို့ကျွန်တော် live stream YouTube မှာဆိုတောက်လျှောက်လွှင့်နေတာတဲ့မှာအေးစီမတော်လဲအိတ်တိုင်ခံရောက်ခဲ့ပြီအေးကသဘောကောင်းနေအေးသူ့ပုံနဲ့အေးစစ်စစ်လေးပဲဒီကောင်စီဘူးပဲဆောင်းခိုင်းနေလို့အပြင်မှာနေရမ်းပူတယ်ဘရိုအေးတဲ့ကျမ်းမာရေးထူးကြီးကျွန်တော်အထင်းထဲမှာပဲနေတယ်ဘရိုအထင်းထဲမှာပဲနေတယ်အဲ့လိုမျိုးအိမ်မှာပဲနေနေတာပေါ့နော်ဦးလေးအင်းနဲ့တွေ့တာတဲ့ချင်းနေဘလို့ရှိလဲစီပလင်းရောဆောင်းတာတိတ်ဆောင်းရတာပေါ့ဘရိုဘယ်ပြောကောင်းမလဲဘလိုင်းနဲ့တူတူတဲ့ cash pay နဲ့ပို့ပြီးမြန်ဆိုင်လေးအရင်ကြည့်နေပြီဟုတ်ကဲ့ပါဘရို wine cut ကျွန်တော်တို့စရမယ်နော်ဒီ Asian Game ပြီးရင်တော့ brewery ကိုဘာရှိသေးလဲဘာမှမရှိတော့ဘူးနဲ့တွေ့ဒီ Asian Game 22ရက်နေ့ဒီနေ့22ရက်နေ့ပြီးရင်ဘရိုဂျားထဲမှာကျွန်တော်ဟိုဟာလောက်ပြောင်းမှာ8ရက်လောက်ပြောင်းမှာ8ရက်လောက်ကျွန်တော်နည်းလေးအားလက်ရလေးနားမယ်ဟွာဟင်းသွားရင်သွားမယ်ဟွာဟင်းမသွားပြရင်တော့မှပဲဒီဘန်ကောက်မှာတော့ ODD ပေါ့နော်နာမည်ကြီးတဲ့နေရာတွေပဲသွားပြမယ်နဲ့တူတယ်ဘန်ကောက်မှာနည်းနည်းရှောက်လေပြမယ်ပေါ့လေအဲ့လိုမျိုးတွေတော့စဉ်းစားထားတယ်ပေါ့နော်ညာတပတ်လောက်နားပြီတဲ့ဝိတ်ချနေပြီလို့တော့ပြောတာပဲဝိတ်ကတကယ်ချနေတယ်ဘယ်လိုလဲလုပ်ပါအောင်နီးလေးပါလေးရှင်ဝိတ်တကယ်ကြနေတယ်လှုပ်ရှားရှိတဲ့လှုပ်တွေများတယ်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လေးနေတယ်ကျွန်တော်လည်းဆွတ်စားနေတော့စိတ်ညစ်တယ်တရက်နေ့မှပြန်စတော့မှာတဲ့နောက်ကျသွားတဲ့ကိုသေးတဲ့ဘလုံးကန်နေလို့တဲ့ဟာနန်းလာဖြူပြီးတဲ့ပြီးကန်နီးမှာတဲ့အေးလည်းဟုတ်ပါလို့ဖြစ်နေတယ်ဘယ်နန်းလာဖြူလို့လေးဖြစ်နေတယ်ကိုသေးနေကောင်းတော့ကောင်းတယ်ဘယ်နေကောင်းတယ်နေကောင်းပါတယ်ခင်ဗျာကျေးဇူးပါခုကဘသူတန်လဲတဲ့ဘယ်ဇေဇေလေးဘယ်ဇေဇေတော့မမိတော့ဘူးလားလို့နော်3ရက်4ရက်လေးအလုံးမလုံးပဲနဲ့ပျောက်သွားတာဟုတ်တရက်နေ့မှာတဲ့ကိုသေးတို့နားပြီဟုတ်ပါဝေါကတ်ကတ်ပါလားဝေါကတ်ပွဲလည်းမပြဖြစ်လိုက်ဘူးတကယ်တောင်းပန်နေဗျာဝေါကတ်ပွဲကြည့်မလို့ဒီမှာပေါ်တူဂီပွဲတို့ဘရာဇီးပွဲတို့လောကိစ္စနဲ့အဝေးရောက်နေတော့ဘယ်ပွဲမှမပြပြဘူးဖြစ်သွားတယ်ဆိုးတယ်ကိုသေးကဘန်ကောက်သွားတာလေစော်လေးနဲ့မလာတယ်မှန်ပဲအေးကကျွမ်းနေလေးတဲ့အေးရတယ်စီပလင်းဆောင်ထားလိုက်တော့တယ်ဟာဒီမှာထွက်ပြီလားတဲ့ဖိလစ်ပင်းပွဲပေါ့တဲ့ခုပွဲအသာကြီးတဲ့နော် game 3သွားမယ်ထင်တယ်ဟုတ်ပါဟိုဒီပလန်ချစ်တယ်နော်တဲ့တခြားလူတွေကိုရှိတာတော့မကြည့်ဘူးတဲ့အမှန်ဖတ်ပေးပါအောင်ဗျဟယ်လိုအောင်လေးမင်္ဂလာပါတို့မင်္ဂလာပါခင်ဗျာမင်္ဂလာပါဘရိုကြီးမင်္ဂလာပါခုမှတဲ့အလုံနာလို့တဲ့မြန်မာကဘာဖြစ်သွားပြီလဲတဲ့မြန်မာထင်သလောက်တော့အားမရဘူးတဲ့ဟုတ်ပါဗျာအမှန်ပဲဘရိုကြီးအဲ့လိုဖြစ်နေတယ်
ကိုသေးတဲ့ချင်းမိုင်မှာတဲ့6လလောက်နေရင်တဲ့မြန်မာငွေဘယ်လောက်ကုန်မလဲဆိုတော့ခံမှန်းပေးပါလား။ဟုတ်တယ်โอเคကျွန်တော်ပြောပြမယ်နော်။ချင်းမိုင်မှာ6လလောက်နေဘယ်လူဘယ်နှယောက်လဲပြောပြပေးဘရို Brian Enemy လူဘယ်နှယောက်လဲမြန်မာငွေဘယ်လောက်ဟိုမိသားစုလိုက်လားပေါ့မိသားစု3ယောက်လားပေါ့ဘရိုရဲ့ဘရိုမျိုးသမီးရဲ့ဘရိုကလေးရဲ့ဒါမှမဟုတ်လေဘရိုတယောက်ထဲလားအကြောင်းသားလားပေါ့အဲ့ဒါဆိုတော့တွက်ပေးရတာတော့ဖြစ်လွယ်တယ်ပေါ့နော်လွယ်နိုင်တယ်ကိုကြီးဘာစားလေးပြတယ်ဗုဒ္ဓဦးနန်နဲ့စတာတွေရောစားလာတယ်ဟာဘာတော့ဟာနာတယ်ပေါက်နေတယ်ဟုတ်တယ်ဘရိုနာစီးနေလို့နာနေနဲ့နာနေနဲ့ပိတ်နေလို့မဟုတ်လေတဲ့တက်နေလို့လေရှော့ဆော့တာတယ်အကွက်တွေနဲ့ဟုတ်ပါဟိုဒီချစ်လာပြောတဲ့တခါမှနာမည်ခေါ်မခံဘူးမြင့်တန်းဘရိုမင်္ဂလာပါနာသမနာစီးတာမဆမ်းပါဘူးလေအိုးဟုတ်ပါမလားဟာဖြစ်လားဘယ်တော့တဲ့ M8 လာမှာလဲ M8 ကလိုသေးတယ်ဘရို M8 ကိုအဝေးနေအောင်နော် step by step လေးပဲသွားမယ်လားဟိုအရန်ဝေးတာကြီးရှေ့ထက်မတွက်နဲ့ဂျားထဲမှာ Asian Game တွေလည်းရှိသေးတယ်9ယောက်တောင်တဲ့ချင်းမိုင်မှာ4လလောက်နေရင်တဲ့9ယောက်ကတော့များတယ်ဘရိုလုံးချင်းအိမ်ငားလိုက်တာတော့ပိုအဆင်ပြေမယ်နဲ့တူတယ်လူ3ယောက်လားလူ3ယောက် bro prime လူ3ယောက်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ကျွန်တော်မိသားစုနဲ့ပဲ bro ကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်ကျွန်တော်မျိုးသမီးကျွန်တော်ကလေးရဲ့3ယောက်ဗျာတဲ့မှာကျွန်တော်သားចောင်းကြီးတွေပါရရှိရခဲ့ထားပါတော့တကယ်လို့အဲ့လိုမျိုးကလေးចောင်းကြီးတွေပါမပါဘူးလူ3ယောက်နော်လူကြီး3ယောက်နေမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အရင်တော့ရှင်းမှန်ကိုစပြီးတော့ပြောင်းလာတဲ့အချိန်မှာနေတဲ့အိမ်လေးကဘတ်12000ပေးရတယ်12000လား100012000နဲ့1000ခွဲဗျာအိမ်လားကပေါ့နော်ဘရိုအရင်တော့အဲ့ဒါကိုမှတ်ထားလိုက်နော်ဒီ12000နဲ့1000ခွဲဒါအိမ်လားကဘရို3ယောက်ကအဲ့လိုမျိုးချက်စားမယ်ဘာညာဆိုရင်တော့ဈေးတွေဘာတွေကိုသွားမယ်ကိုဝယ်ရမယ်တဲ့မလားအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတွေကစားသေးတောက်သေးရှိမယ်တကယ်လို့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးဘရိုရဲ့ဝယ်စားမယ်ပေါ့နော်ဘရိုကလူငယ်တွေဗျာသမင်းဟင်းရချက်ကြမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့မှာနေခွန်းပွဲလာပြီကွာပွဲလာပြီဆိုတော့နောက်မှရှင်းပြမယ်ဘရိုနေကျွန်တော်ပွဲလေးတော့တစ်ချက်ရင်ကြည့်လိုက်အောင်မယ်အဲ့ဟောပွဲလာနေရလဲဘယ်သူမှမပြောကြဘူးကွန်မန့်မှာစားပြီလို့မင်းတို့ကောင်နေမအီယိုကေက3 4ဖြစ်နေပြီလို့ဟာဒီကောင်လေးအားနာလားမသိဘူးပွဲလာတာလည်းမပြောကြဘူးတကယ်မပြောတာရောင်ကြီးပွဲလာတာကိုမင်းကွန်မန့်ကောင်နေအောင်အေးငါကွန်မန့်ဖတ်ပေးတာကိုတော်တော်ကြိုက်နေကြတာပဲပွဲလာတာခုမှသိတာလဲခုမှသိတာဗောဘရိုကျွန်တော်ဘရိုတို့အဲ Discord ထဲကနေထွက်ပြီးဘရိုကွန်မန့်ထိုင်ဖတ်ပေးနေတာကိုအေးဘယ်သူမှမပြောဘူးဗျငါ့ကိုမင်းနော်တော်တော်ချစ်တဲ့ကောင်လေးပဲရပြီအဲ့လိုဆိုရင်တော့ပြောတယ်လေးတယ်ဟုတ်လားပြောလားမသိဘူးမမြင်လိုက်ဘူးကဲတော့ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် grand ညာရီပိုင်းနဲ့ကဲပွဲလေးတစ်ချက်နည်းနည်းလေးကတ်ကြည့်မယ်နော်အတန်တော့ရန်ထွက်လို့မရသေးတာဘေးနားမှာလို့မျိုးအတွဲရောက်နေဘေးဟိုတယ်ကန်ဘေးငားလေဒီအတွဲနေမလို့ဘူးဆိုတော့နည်းနည်းလေးအော်တာပါညာဆိုရင်တော့သိမကောင်းလို့နေတူတယ်ပြောတယ်မန်းကြော်တာတယ်ဟုတ်ပါကျွန်တော်အရန်တော့ကျွန်တော်အော်လို့မရအောင်နော်ဒီတိုင်းနည်းနည်းလေးပဲကတ်ပြောမယ်သလားဟောအေးအားတွေတော့အော်လို့မရအောင်ကဲမှာတော့ခုလောတယ်အောက်လမ်းမှာတော့ God Project တိုင်းเนาะဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့တွေဖိလစ်ပင်းဘက်ကဒီပွဲတော့လည်းမစိုးဘူးပဲစင်ကာပူဘက်ကပြန်ထုတ်တယ်ကျန်ဟီရိုကီ3កောင်လေးပိုင်းနဲ့သူတို့မဟုတ်တယ်လို့ပဲဒီပွဲကြလဲနော်တာတယ်တွေပိုင်းပြင်ခေါ်ထုတ်ထားပြီ4မိနစ်เนาะစကန်တာတယ်လို့ပြောနေပုံမှန်လိမ့်မယ်အကိုင်းကြော်ပြီးတော့ retry ပေါက်ဖို့မလွယ်လောက်ဘူးတော့ဒီဘက်ကဘာစီယာပြီးတူးပြီးတော့လုံနေတယ်ပတ်ဝေးတွေဘာတွေခင်းနောက်မှာတာတယ်လေး rolling နဲ့ဘာရှာ Gloria ပတ်ဝေးတွေပဲလေပေးပြီးသွားပြီဘယ်သူမှတော့ game မပေးရသေးဘူးဗျာအဲ့မှာတော့ပြေးဝင်သွားတယ် final slot နဲ့တကယ်ကောင်းတယ် Sunford နောက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ God damage လေးပါလေးတော့ flicker လေးနဲ့ခုတ်ခင်းနေနေတာမှာတော့ Sunford လေးတော့ရလိုက်ပြီเนาะစင်ကာပူဒီ God နဲ့ပဲရောင်းကြီးဒီ God နဲ့ပဲကမ်မော်ရီးယားကိုရှုံးတော့လည်းဒီ God ပဲဆိုတော့တာတဲကပေးရပြီเนาะလုံးမလို့မလို့နေမယ်ဖိလစ်ပင်းကောင်တွေကလည်းနည်းနည်းတော့ပေါ့တယ်ဗျာဟာလားညီတို့ကဲဆိုတော့စကန်တာတယ်မှာတော့เนาะစင်ကာပူအသင်းကိုတော့ကြော်တာတယ်တွေပါပေးလိုက်ပြီးတော့ဒီဘက်ကဖိလစ်ပင်းအနေနဲ့တော့နောက်ဝက်ဒီပါနဲ့မြားခေါ်နာလားမသိပါဘူးဗျာเนาะမြားခေါ်နေလားမသိဘူးစလိုးရိုးနေပြီအောက်မှာလည်းကျွန်တော်ဒါတာဝါတွေပါယူတယ်เนาะဒီဘက်မှာလည်းချောင်းဂျီကွမ်ဒိုလာတင်ပြီး The Way of Dragon အဲ့လိုယူဖြတ်ကန်လိုက်တယ်ပြက်ရင်တော့ကောင်းနေညီကိုတို့ဗေလာ Fireball တောင်းနေဆိုလေပြက်တာတော့ပြက်ပါပြီเนาะနောက်မှာလည်းကေးထက်ယူဖို့အတွက်ကလွယ်လောက်လားတကယ်လုံနေတာဖမ်းလာတယ်ဆိုမဲ့ဘာစီယာကြီးကတားမာနေတယ်ညီကိုတို့မရဘူးနော်ညီကိုတို့မေးလိုက်တော့
ကေးတွေကပြန်ပေးနေရပြီညီကိုတို့နော်ဖိလစ်ပင်းရုပ်လုံးတော့ကုတ်နဲ့ပြန်သွားမယ်နော်ပြောပြတာညီကိုတို့အမတ်မလို့လို့လားတဲ့ပေါ့နေတယ်အဲ့ဒါပြောတာလို့ဘရိုစေးထိုးနေတယ်ကြီးအောင်ကုတ်ကြီးအဲ့မဲ့ဘရိုကုတ်ကြီးကဟီးရိုးကြီး၄កောင်ရထားတယ်နော်အကိုင်းကမရှုပ်စေချင်ဘူးဘရိုစေးတော့မထိုးနဲ့လူတဲ့တာတယ်များတယ်ပိုင်းတော့တိတ်တော့ပြောဖို့မကောင်းဘူးဘရို first starter second starter စင်ကာပူအသင်းကိုပေးထားတယ်ဘရိုကြီးမဟုတ်အကိုင်းကြီးပြော့လာတော့မှအဲ့တာတယ်တွေပါရမှဖြစ်မယ်ဘာ shot rolling ဗဒမီရောအင်းမင်းနဲ့တော့ပြန်ပါဝိုင်းနေပဲတာဝါတစ်လုံးတော့ပေးထားတယ်အောက်လမ်းမှာလည်းကိုင်းနေနေတော့နည်းနည်းလေးအားလုံးလေးနေတော့ကိုနရှင်မိမိလေးနဲ့ဒေါင်းကတ်ပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ပါကီရိုတော့ဖြတ်လို့ရတော့တယ်ညီကိုတော့ unlimited dash နဲ့ heavy submarine နဲ့ဒါပေမဲ့မလုပ်တော့မလုပ်ရဲပါဘူးတို့လည်းတကယ်ချတာကြီးဦးမင်းအဲ့နားမှာဘာစီအောင်ဖြတ်မယ်လို့တော့မထင်ခဲ့ဘူးချာဒါမှ heavy submarine တွေပါပေးပြီးတော့နော်ကြိတ်တာညီကိုတို့ဟောရပကူထိုးရလာကြစန်ဂျီကိုကြိတ်သွားတယ်ကဲအဲ့မှာတော့နော်လေလန်မစ်တာဝါတွေပါယူမဲ့ပလန်လေးတော့စောင့်ရမယ်စင်ကာပူအသင်းဟုတ်တယ်နော်မင်းဒီပွဲကြလည်းမင်းရှေ့ပွဲအရန်ပြတ်သွားလို့နေတူတယ်နော်အင်ရှင်သင်းဆိုတော့လေတိုင်မင်းတို့ကြည်ကောင်းလေးတော့ပေးစော့ပါအောင်လို့ပါမြန် request ထားလားမသိဘူးအဲ့မှာတော့တာတယ်တွေပါထက်ရပြီညီတို့နော်တာတယ်ကတော့နောက်ဆုံးတာတယ်လေးရရင်တော့မစိုး retreat smash လေးနဲ့ပေါက်သွားတာနော်နောက်မှလည်း battle လေးထပ်ဆိုင်အောင်မယ်ဂျီကွမ်တို့ the way of dragon ကလောက်ဘေးနားမှာလည်း damage လေးပြီးလို့ရနေနေပဲအကိုင်းထပ်ဖမ်းပေးမလား finance လက်နဲ့အရင်ဖမ်းပေးတာအကိုင်း hat back ကနည်းနည်းနောက်ကျနေတယ်ဆိုတော့ god gas တွေပါထိုးလဲရတယ်ညီကို smash နဲ့ပဲဝင်လုံးဝနဲ့ double key ဗျာနော်တကယ်ကောင်းတဲ့ gold ကြီး gold တီးစီနောက်မှာဘာရှားတကောင်ထပ်ဖမ်းဖို့တော့လုံးလားလောက်တာတော့မလောက်တော့ဘူးညီကိုတို့နော်နောက်ဆုံးတော့လက်ကွက်ကတော့လက်ကွက်ပါပဲနော်ဖိလစ်ပင်းကတော့ဖိလစ်ပင်းပါပဲ guysနောက်ဆုံးတော့လေဖိလစ်ပင်းကတော့ဖိလစ်ပင်းပါပဲတဲ့ရန်ကောင်းပါတယ်ကိုင်းကာပေးထားတာအပေါ်လန်တာဝါတွေပါယူချင်တာလောထွက်ရင်တော့လောတွေပါလေလုံးနော်မေဂါတွေပါလေခုနကပွဲတော့လို့ပြောစောသီးတော့ရန်ကြီးပြီးတော့မယ်ဗျခုနကပွဲ10မိနစ်နဲ့လားမသိပွဲပြီးသွားကိုဒီ9စက္ကန့်လောက်နောက်ကျနေတယ်ဟာသွားပြီပေါ့အဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့သွားပြီပေါ့လေ9စက္ကန့်လောက်နောက်ကျနေတယ်ဆိုရင်တော့ဒီ Discord ကနေဆိုတော့အဲ့လိုပဲ bro Rico ကြီး sorry ပါဗျာနော်အဲ့ဒါတော့ရန်ကြီးတော့မပြောတော့ဒီတိုင်းလေးပဲသိတယ်မလားတူတူကြည့်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပဲလောက်တော့မယ်ဟိုမှာ play by play cast လို့မကောင်းတော့ဘူး Discord ကနေဆိုတော့ဟုတ်တာတော့ဟုတ်နေပြီပါ sure final slash habit ပကွေရို knockout strike တွေလည်းပေးထားသေးတယ် smash တွေပါတွေတုံးရအောင်မလားဆိုနာတာမလီတောက်လျှောက်တော့ကျုံနေတော့မယ်ညီကိုနော်ဘတ်တရီပါဆိုင်တာကီးကတော့ရမ်းမပေါ်တော့တော့ချောင်းကြီးကွမ်တို့တင်ထားပြီ the way of dragon ကံမလားရောင်နေတယ် GB ရောင်သွားပြီညီကိုတို့မရတော့ထစ်ကလည်းထစ်နေသေးတယ်တဲ့နော်အရန်ကောင်းပါတယ်ညီကိုတို့ဒီပွဲတော့ပေါ့ပါလေးပဲကြည့်ပေးပါဗျာနော်တောင်းပါပါတယ် bro အရင်ကြီးတော့ quality မှာ balance လည်းသူ့ခဏပေးနာတာဒီပွဲလောက်တော့သူ့ပေးနာလိုက်ပါမြန်မာပွဲကြရင်တော့ balance cash ပေးလိမ့်မယ်မြန်မာပွဲဒီပွဲပြီးရင်မြန်မာပွဲရှိမယ်လို့ပြောတယ် bro မဟိုတရား wifi လည်းခုနချိတ်ထားတော့ပြန်ပြုတ်ကျသွားတယ်ဟာလည်းတော့မသိရန်ကောင်းပါတယ်ကဲအဲ့မှာတော့နော်လောဘတ်တယ်မှာဂျန်ဂလာတီသွားပြီဆိုတော့ရပါပြီညီတို့ဖိလစ်ပင်းတော့ကအကိုင်းဟပ်ဘတ်တွေပါလေပေး legendary အိုးနေပြီမရတော့ဘူးအရင်နိုင်နေပြီခေါ်တကောင်ရှိုးရပြီညီတို့လောက်ဆိုတော့မလေးရှားရေးကြီးနေပြီတဲ့တူးသီးနဲ့ရှော့ရင်မလေးထွက်မှာတဲ့ VNN ကိုတဲ့ဟတ်တူဟတ်နဲ့တက်မှာလာတယ်မြန်မာတဲ့အဲ့ဒါတော့အမတ်ပေးစရာပြန်ကြည့်မှရမယ်ဘရိုခဏလေးဘလန်လာလို့ရှိရင်အမတ်ပေးစရာလေးဖွင့်ခိုင်းလိုက်မယ်နော်ဘရို
ဘာတွေကရင်လာပြီးတော့တန်းနောက်ကျနေတယ်ဟုတ်ပါဘရိုနော်နားလေပြီရင်တော့ဘလန်ကို Discord မှာ gas ခိုင်းတော့အဲ့လိုဖြစ်နေတာတဲ့မလား slow motion တွေဖြစ်နေတယ်ဟိုမှာကျွန်တော်တို့တွေကန်ပြီးွားတာကြာနေပြီကျွန်တော်ဒီဘာ The Wheel Dragon လို့ပြောနေတော့အဲ့လိုဖြစ်နေတယ်ကေးရတော့တောက်လျှောက်ပေါ်တာညီတို့နော်ကေးရတော့တောက်လျှောက်ပေါ်တာဒီဘက်က Philippines ဘက်ကိုလောရပြီဆိုတော့တို့လောနေရတော့ဟွာဖြစ်အောင်ပါပဲနော်လောနေတက်ရုံပါပဲမေဂါဘာညာတက်ရိုက်နော်မေဂါတွေဘာမကျင်တယ်ဘူးဆိုတော့တန်းအဲ့လိုမျိုးလုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တန်းအညီကနည်းနည်းများသွားရလားမသိဘူးပြောမရအောင်အဲ့နေမှာမြန်မာတက်သွားပြီတဲ့မြန်မာတက်သွားပြီတဲ့အောက်မှာနော်ကျွန်တော် moderator တွေဖြည့်ပေးနေတယ်ဗျမြန်မာတက်သွားပြီတဲ့ဗျလောနေအမ်လား finance လက်လာတယ်ကန်လာသေးတယ်ဗျာနောက်မလဲပတ်ဝေးတွေဘာတွေခင်းဒမ်းမိတ်ပေးဖို့လိုနေတာဒမ်းမိတ်မလောက်ဘူးအကိုင်းကပြေးဖမ်းတာကြီးကဂေါ်ကြီးပါလာတယ်လို့တကယ်ကောင်းတဲ့ဂုတ်ကြီးကွာ legendary အန်လိုက်တော့ညီတို့နော်နှစ်ကောင်သေးသွားပြီ9ယောက် Danless Strike နောက်မှ finance လက်နဲ့ရပြန်ပြီတကယ်ကောင်းတာ Sanford ကလောက်ကလည်း blessing jewelry ဘာတွေဖျန်းသေးတယ်လို့ညီတို့နော်ရက်ဆက်ပါပဲအရင်မလောက်ကြပါနဲ့ခရီလေးတော့ရှင်းသွားသေးတယ်ဗျာတော်သေးတယ်ဂရန်ညာဘာဖြစ်နော်ဂရန်ညာလာမန်နေတယ်မင်းဖလစ်ကာနဲ့ခုံထုတာပါတယ်အုံးလို့မစုံသူခုံထုလိုက်တော့မှပွဲပြီးသွားတခါလေရှော့နော်ကလောက်ကလည်းကြံနေသေးတယ်ခရီးအုပ်ကတော့မြန်မြန်ရှင်းမှရမှာ high low လေးတော့ပြန်ထွက်ပြီးဆိုလေကာတော့ကောင်းမှာ finance လက်2 man နော် high lows ကောင်းမှာညီတို့ပေးမှန်းအောင်ဆိုမှခရီးအုပ်ကကြံနေသေးတယ်တရုံးလေးပဲပြေးရိုက်လိုက်မလားဆိုမှခရီးမရှိတော့ဘူး respect လေးတော့ပေးလိုက် respect တော့ပေးလိုက်ဟျောင်းနေရမ်းမလုံးနဲ့မင်းတို့အင်ရှင်သင်းဟိုဘက်ကအင်ရှင်သင်းနော်မင်းတို့ရမ်းမလုံးနဲ့နော်အင်ရှင်သင်းမင်းတို့ကယ်ရာလည်းတကယ်ပြက်တာလို့ bro ကယ်ရာကလောက်ကလည်းတကယ်လောက်တာနေဘလန်လာပြီညီကယ်ရာဝင်ဆော့ရလားဘလန်ခံစားချက်နားလေဝါပြီလို့ဒီမှာ9စက္ကန့်လောက်နောက်လေးနေတယ်ဟုတ်တယ်ဒီလေးနေတာမာကန်ပြီးွားရသေးတယ်ဒီမှာကိုက The Wheel Dragon လို့ပြောကောင်းတော့ကဲရှက်တာအားပစ်တာဟိဥဒ္ဒါနဲ့ဆော့ရလားဟာကိုသေးကယ်ရာနဲ့ဟုတ်ပါကယ်ရာနဲ့ဆော့ရတာကယ်ရာပဲလိမ့်ပြတာဗျာဆရာသမားတွေကဖလာပင်းချင်းဆိုတော့လေနော်ဥဒ္ဒါဖြစ်ပါတယ်ဘယ်တင်းဘယ်လိုပဲဆော့ training ရှိမရှိရောလားနော်မင်းတယ်ဒီကိုထားခဲ့ပြီးတော့ကယ်ရာကြီးဖြတ်ခေါ်လိုက်ရမှာကြည့်ကောင်းပါမဟုတ်တယ်မရဦးနစ်ကဒီကောင်းအောင်မင်းကယ်ရာကိုရှင်မပေးထားတော့လေဒါကြီးပေးဘူးနော်လုံးအောင်ပေးလောက်ခုတ်ကြီးဘာသွားလောက်တာတော့ gas ထိုးခံထားနေပဲ heavy spin တွန်းထုတ်ဘာက high low လေးပဲဖြတ်မလားမင်းကလောက်ပြင်းမနှချမပြအောင်ဆိုမဲ့ Gloria ပတ်ဝေး The Wheel Dragon နဲ့နော် Gloria ဝေးပြင်းကန်ထုတ်ပြီးွားဆိုတော့ပြက်ပြီးဘလို့နော်ကလောက်ဒီမော်နာနဲ့ပြစ်တာဆိုတော့ high low ကနော်မင်းအခုကဖြစ်သွားပျော့ဖတ်ပြီးတော့ကဲလောအောင်စောင်းတော့မယ်ပုံမပေါ်ဘူးလောရမြန်မာလိုပဲလေကနေတက်လာမယ်နေချမင်း Sanford အားလောတကယ်ကောင်းတာကဲဒီဘက်မှာကြီးကွမ်တို့ကန်ပြီ The Wheel Dragon လေးတော့မရှိဘူးဗျကော projectile ဆိုနာတာတွေအောက်မှာတော့နော်ဒီဘက်မှာဆို Vela ဖြားသွားတယ်ကဲအမ်မီတက်လာနေပဲ final slap flicker နဲ့ပြေးရတာ granger ကြီးတန်းသေးသွားမလားအော်တန်းသေးတာရောက်ကြီးနော်ဒီဘက်မှာပြီးသွားပါပြီ heavy spin နဲ့တော့ဘာစီအောင်လေးကိုတော့ဝေးရအောင်တော့ဆွဲခေါ်သွားရင်းနဲ့ပဲ GG Kara တရုံမတဲချိုးဝိုင်းနဲ့ပဲတူးသည်ဆိုရရလိုက်တော့ Philippines နေနိုင်ရရှိခဲ့ရွယ်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဟုတ်တာပွဲကိုလေမြန်မာပွဲတော့နည်းနည်းချိန်ချောင်းမယ်ထင်တယ်ဒီလားသူတို့ break time လုံးမယ်ထင်တယ်ပုံမှန်ဘယ်လောက်တော့ဘယ်နှမိနစ်လောက်နားလဲငါကွန်မန့်ထိုင်ဖတ်ပေးလေပုံမှန်ဆိုရင်တော့15မိနစ်အဲ့ထက်ကြာရင်22မိနစ်အဲ့လောက်ပါပဲโอเคကွန်မန့်ထိုင်ဖတ်ပေးလိုက်မယ်သားကြီးဒီနေ့ဟိုမှာနည်းနည်း4ရက်လောက်အလုပ်ပြတ်ထားတော့အဲ့လိုပြန်ချော့ရမှာပဲမတက်နိုင်ဘူးချော့တာအေးငါကွန်မန့်ထိုင်ဖတ်ပေးလိုက်မယ်သားကြီးဒီကောင်းနေရောညူကီတို့ကွန်မန့်လေးဖတ်ပေးမယ်နော်ဖြစ်ရလားညီကိုတို့ဖြစ်ရလားဒီကပိုင်းနေညီကိုတို့
ကိုသေးမြန်မာပွဲမှာတဲ့ဖိလစ်ပင်းနဲ့ယင်းဖိလစ်ပင်းမြန်မာနဲ့ဖိလစ်ပင်းပွဲမှာယင်းကဆန်းဖို့ဖြဲတယ်နော်ကိုသေးတယ်မနေသွားဘူးလေဘရိုယင်းလေဘရိုယင်းကောင်းတယ်လေဘရိုဇရာပြပေးတယ်ဘရိုဇရာတော့ဘရိုနောက်ပွဲပြီးမှကြည့်လိုက်တော့အဲ့ဒါမှကျွန်တော်ပွဲတွေအကုန်လုံးပြီးသွားတော့ဇရာလေးကြည့်လိုက်ရင်ပိုအဆင်ပြေလိမ့်မယ် sorry မလန်ဒီကောမှာရှိသေးလားလိုက် ရှိရကိုသေး ဟောအမဘီဇရာလေးပြပေးလိုက်မှာကွာနည်းနည်းစိတ်ချမ်းသာအောင်လို့တကယ်တော့မြန်မာပွဲလေးပြီးမှကြည့်ရမှာမဘေးရ မပေးရဥသာတော့ဖြစ်တော့ပါဘူးသေးတောက်သွားပြီလေ green white စိမ့်သွားပြီ ပြပေးလိုက်ပါသူတို့ကြည့်ကြမှာပဲလေ မပေးရလက်ရှိချိန်နေရတော့ဒီမှာပေါ့နော်ဒါမလေးရှားနဲ့ VNN ဘယ်တင်းတက်မလဲဆိုတာတော့ချက်ကြည့်ရမှာတို့ကဒီမှာအခု VNN လောတယ်တပွဲနိုင်တယ် what VNN တပွဲနိုင်လို့ရှိရင်တော့ VNN တက်သွားမယ်နဲ့တူတယ်ဟော3-4နဲ့ဟိုမှာ head to head ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့နော်ဒါပေမဲ့ diff ကတော့ကွာအောင်မယ်မကွာဘူးတက်နိုင်သေးတယ်ထင်တယ် head to head နဲ့ rule တွေကတော့မရေးထားအောင်နဲ့တူတယ်နော်ဒီဘက်မှာ အေးမတိုင်းမစိမ့်သေးဘူးဆိုတော့မလေးရှားကလည်းပြုတ်သွားနိုင်တယ်တူတယ် ဟုတ်တယ်ဒီရှာပြုတ်သွားနိုင်သေးတယ်အခုလောတယ်ဒီမှာထုခံနေရတာဟုတ်နော်မလေးရှား ဝမ်းစည်းရလား YouTube ချက်တော့ show လိုက်မယ်အဲ့ရဒါပါကြီးတော့ငါတို့ဒါဒီဟာပြ MPM မလေးရှားကြည့်တယ် ပြင်းသချင်းလေးဆိုပြရတယ်တော်ပါတော့လို့ပြောပြင်းသချင်းကြီး အဲ့ MPM မလေးရှားမပြဘူးလားဘယ်ကပြနေ VNN အဲ့ဘွဲဘယ်ကပြနေအခုလောတယ်ကောင်ထုခံနေရပြီလို့မပြရင်တော့မကြည့်ဘူးပေါ့ကွာအောင်မဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ဒီကောင်မဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်နော်လေးရှား VNN ထုတာခံနေရပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ VNN တက်ပြီးတော့မလေးရှားရဲ့လာအိုရဲ့စင်ကာပူရဲ့ပြုတ်မလားမသိဘူးကမ်ဘောဒီးယားတအားကောင်းတာကိုသေး6-0ဗျာနော်ရှုံးပွဲတစ်ပွဲမှမရှိသေးဘူး တကယ်ကြီးလားလိုက် ဟမ် တကယ်ကြီးလားကမ္ဘောဒီးယား ကမ်ဘောဒီးယားတစ်ပွဲမှမရှုံးသေးဘူးဒီနေ့အင်ဒိုနဲ့ဆော့ရမှာကျွန်တော်မြန်မာပွဲဆော့နေတဲ့အချိန်ဒီကောင်တွေကအင်ဒိုနဲ့ဆော့ရမှာအဲ့ပွဲတောင်နိုင်ဝိုင်း7-0နဲ့ထိတ်ဆုံးနံပါတ်1နဲ့တက်မှာ ကောင်းရလား liquid ကတစ်ပွဲရှုံးတယ် liquid ကကမ်ဘောဒီးယားတစ်ပွဲရှုံးတယ် ဖုန်းလေးကိုလည်းနေရာနားမှာကတ်ထားလိုက်မှာမင်းတို့ကလည်းတော်တော်ဆက်စုတာပဲဒီကောင်ဆိုခိုင်းနေတာလေအဲ့ကောင်ဘန်းနဲ့ဘတ်ဂျကီလီယန်အမ်ဘာဘီလဲအတင်းစဝေါကချင်းလေးဖွင့်ပေးလိုက်မလားအဲ့မကြီးတော့ဇုံသင်းလေးကိုသွားတတိရတယ်တဲ့ကိုသေးရဲ့ဗျာဟိုင်းပါဘရိုဟာလေးတဲ့ပြန်ပြောပြအောင်လေဘာကြီးလဲဘရိုတကယ်ကောင်းတာတဲ့ခမာရီရတဲ့အတင်းကြီးကြီးပဲအဲ့ဒါပြောတာဘရိုတကယ်ကောင်းတာမနောက်ဘူးတော့နေတော့ကောင်းကြတယ်လွတ်နေရလားတဲ့ဟာရောဟာချောင်းနေတယ်ဘာငေါ့လွတ်နေရလားတဲ့ဟာတိုင်မလုံနဲ့မင်းတို့ဟာတိုင်မလုံနဲ့တော့မင်းတို့မြန်မာနဲ့မလေးနဲ့အမှတ်တိုက်နေတာမလားတဲ့မုံမြန်မာစိမ့်သွားပြီဘရိုမြန်မာ မိုက်ဘေဘီပြောနေတာလို့ကိုသေးစင်ကာပူရှိုးလိုက်အောင်လို့2စီးတွေကြီးပဲလို့ အေးလို့စင်ကာပူကလည်း တော့မြန်မာက2စီးနဲ့ရှုံးရင်တော့မင်းနော်ဒီကောင်လေး2စီး9ပွဲဗျတွေ့ရတဲ့နေရိုက်နေရနော်ပြောပြတာငါတို့မြန်မာနဲ့ဆော့မှာကောက်နိုင်သွားရင်တော့တိတ်ခါကြီးလည်းရှိအောင်မနေဘူး ဟုတ်လားအဲ့လိုတော့မပြောပါနဲ့ကွာဂျီတိုင်းတော့မှပဲအကုန်လုံးနိုင်နေတယ်သိရင်ရှုံးနေတာပဲမင်းရတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေကဖြစ်တတ်ပါတယ် လူနဲ့တူတယ်နော်မြန်မာပွဲလေးတော့ကြည့်မယ်ဗျာနော်မြန်မာပွဲလေးကဒီဘက်မှာလိုမယ်ဒီဘက်ကအော်ကျွန်တော်မြန်မာပွဲဇနကပေးရကြည့်ရမှာဗျာနော်ဟိုဘက်ပြအောင်ပေါ့ဒါတူတော့မှာဟုတ်တယ်ဗျဒီဘက်လေးရင်ပြထားလိုက်ပါအောင်နော်ဒီဘက်လေးရင်ပြထားလိုက်
ကိုသေးတဲ့ဘာဆိုင်လဲကိုသေးအမှန်ကောင်းအားပေးထားရင်တော့ကျေးဇူးပါရီဟာရောငါပင်ကုန်းမမလောက်ရသေးဘူးကွာနေပင်ကုန်းမလောက်လိုက်အောင်မယ်ဟိုမှာပင်ကုန်းမပွဲပြီးတော့မယ်လို့ပွဲကပြီးတော့မယ်ပင်ကုန်းမမလောက်ရသေးဘူး Oh my god ပွဲကပြီးတော့မယ်ခုမှပင်ကုန်းမလောက်ရမှာအကောင်းပါတယ်ရင်းလေးလာ EWC မှာ performance ပြရင် international တော့အသင်းတွေမှာကစားခွင့်ရဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဖြစ်နိုင်ပါတယ် bro international ရင်းကတော့ဖြစ်နိုင်တယ် bro ရှင်းရတော့တကယ်ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လို international ပွဲတွေမှာအတူ3 international အသင်းတွေအတူ3တာတော့ဒါဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတစ်ခုပါပဲ bro ဖြစ်နိုင်တဲ့အရာပါပဲဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတစ်ခုပါငါတို့ဟိုတယ်နာမှာမြန်မာဆိုင်ရှိတယ်ဟာမွေးငါးတွေပိုင်းနဲ့ what the heck တုံးနှွေးလဲရတယ်သွားစားပြီလေမြန်မာဆိုင်မိုးကရှမ်းဆိုင်ကွာရှမ်းဘာသာစကားနဲ့ရေးထားတာမဝင်းငါးရမယ်ဖက်ခပေါင်းရမယ်တုံးနှွေးရမယ်ဝါကုတ်သားကင်းရမယ် okay တူဟူးနှွေမဝင်းငါရပြီအားလည်းတော့သွားစားကြည့်အောင်မယ်ရှမ်းသာလက်ဖက်တုပ်တော့ရတယ်မနောက်နဲ့ပြောတော့ weight ချမယ်ဆိုကိုသေးတယ်မဟုတ်လေနည်း weight တော့ချရမယ်ဆိုပေမဲ့လည်းနည်းနည်းတော့စားပြီးဖို့လိုတာပေါ့ဗျာ energy ဖြစ်အောင်ဟုတ်လားနော်မြန်မာထွက်မှာလားမထွက်အောင်လဲမြန်မာမထွက်ဘူးလို့နော်မြန်မာမထွက်ဘူးနာပိတ်နေရလားနာပိတ်နေတာနည်းနည်းနာစီးနေတယ်အခုလေးတော့ရှေ့လျှော့မှနေတူတယ်ခဏလေးလို့မီးဖွင့်လိုက်MLBB Usman Dembele Abira Kukarabesa Ale Ena Bachara Mumba Ale Listen keep them back So Papa တကယ်များတာလို့ဒီနာမြန်မာတွေတင်ကဟာOkay Bulu so Papa Bulu so Papa Kurigu Gaga Apile Kukarabesa Ale
Ali. Listen, keep him big. Keep him big. ကိုအတန်ကောင်းနေတယ်ကိုဒီဝိတ်ချနေပြီလားကျွန်တော်ဝိတ်ချနေပြီဆိုပေမဲ့ကိုခုလို့ဆိုတော့ဘာဆိုင်ကောင်းလဲတော့စဉ်းစားနေတယ်မင်းညလည်း2 နာရီဘလို့ဆန်ပြုတ်သွားတော့တာဘန်ကောက်မြို့ထဲမင်းည2 နာရီမြို့ထဲကိုသွားပြီးဆန်ပြုတ်သွားတော့တယ်ဆန်ပြုတ်ကောင်းတယ်ဘလို့ဆန်ပြုတ်ကလေးတော်တော်တောက်လို့ကောင်းတာဟောလေအိတ်ဆိုင်နာမည်ကဘာပဲလေမူထွန်ခုံကြီးတဲ့မူထွန်ခုံကြီးတဲ့ဘလို့ကြားဘူးလားတော့မသိဘူးအဲ့ဆန်ပြုတ်ဆိုင်သွားစားမင်းတော်တော်ကောင်းတယ်ဟာ44 မိနစ်အားနေတယ်နဲ့တူတယ်ညီကိုတို့44 မိနစ်အားနေတာနဲ့တူတယ်ညီကိုတို့ကြည့်အောင်ကောင်းတော့မလေးကဒုတိယဝင်နိုင်သွားပြီအားဆိုတော့မလေးရှားတက်လောက်ပါတယ်နော်မလေးရှားအားဆိုတော့တက်လောက်ပါပဲဟိုတံပေါက်ကောင်းလေးစားခြင်းနဲ့ဘယ်လိုလုပ်မလဲကိုသေးတဲ့ထန်နေတာလားတဲ့ကိုသေးတန်ထန်တန်နဲ့ထန်တန်ဆိုပြီးရှိတာလားကိုသေးတဲ့ဘောမဲလာတာဘာတော့ဘာလို့ရှောက်မင်းလာတော့အားနာလားမသိဘူးအဲ့လိုရပြီဒီကောင်တော့နဲ့အဲ့ဒါတော့နောင်မင်းတို့ခဏနောင်ငါလဲစာ3 မိနစ်လောက်ကွန်မန့်ဖတ်ပေးမယ်နော်10 မိနစ်လောက်ကွန်မန့်ဖတ်ပေးပြီးကိုလည်းနားမယ်ဟုတ်ရင်တော့ညီတို့အားလုံးချစ်မြတ်နိုးကြတယ်ကွယ်အားလုံးချစ်မြတ်နိုးကြတယ်ကွယ်နော်ညီတို့ဘယ်နဲ့ပြုတ်ပါပြီတဲ့ဘာတော့ဘယ်နဲ့ပြုတ်ပြီတဲ့ဟန်တန်တော့လောက်ပါတဲ့ဒီဘွဲမနိုင်လဲရတယ်မလားတိတ်ရတာဗော bro beat the cook got a bizarre ali ဒီဂီတာတက်တော့မှ live လွှင့်နေတယ် view က9000နဲ့ညံကောင်းပါတယ်beat the cook got a bizarre ali ဒီကျမကြီးဆိုင်ပါတဲ့ပြုတ်ပြီလေအိမ်တော်ပြန်နေရပြီတဲ့ banana တဲ့အတန်ကြီးနေတဲ့အိန္ဒိယဓမ္မသန်တွေမှာလုံနေတာလေကိုသေးလိုချင်နဲ့အစားရင်လိမ့်စာနေပြောလိုက် grant နဲ့ပို့ပြီးမယ် bro ချစ်တယ်ဗျာကျိုင်းသူကျေးဇူးပါ bro အဲ့လိုမျိုးလေးဟာနော် thank you ပါနော်မြတ်တာလေးရှိပြီလို့မြတ်တာလေးရှိပြီလို့မြတ်တာထားပေးတဲ့ track ကျေးဇူးပါကွယ် game definite မတတ်တော့ဘူးလေ BNN ခုပွဲနိုင်တော့မှာတဲ့မနစ်က international ထွက်ရတော့မပါတဲ့ player နှစ်ယောက်ကယုံနေရတာပါတဲ့တော်တော်တရားကြောက်ကိုကောင်းနေသေးတယ်အိုးgiveaway တွေမပေးရကြပြီနော်ဟုတ်တယ် bro EWC ကြမှာအချီးပေးမလို့ဘောကောလက်တာအကောင့်တော့ကျွန်တော်ရှာထားရောဒါပေမဲ့ you know what I say bro ကိုယ်ကနားလို့မရဘူးတဲ့အလုပ်ပြတ်ထားတယ်တဲ့ပြင်းစင်သချင်းဆိုပြနေတဲ့ဟာကြီးဟုတ်တယ်ကွာအလုပ်တွေတော့ပြတ်ထားတယ်ဒါကြီးတော့နော်ဒီမိနစ်40လုံးမင်းတို့နဲ့ငါတော့ကီဖုတ်ပေးရမလားဒါကြီးတို့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲငါအားရကိုကဟိုတယ်မှာငါအေးစင်ငါလဲမလဲလို့ရှင်ထိုင်နေအောင်ပဲဘာမှလုပ်စရာမရှိဘူးဘိုက်တော့စားတယ်ခုနကအေးကနိုးတော့ဆိုဟိုတယ်ကန်းနဲ့လေကော်ဖီကလွဲပြီးဘာမှစားစရာမရှိဘူးဟိုတယ်ကနေသမင်းကြော်လေးပါလေမစားရင်ကောင်းမှာသမင်းကြော်တော့ကယ်လိုရီများတယ်ကွာသမင်းကြော်တော့ကယ်လိုရီနည်းများတယ်ဘာဂါနဲ့ကိုလာတော့ပဲမစားတော့မယ်ဘာဂါတစ်လုံးကိုလာနဲ့အာလူကြောင်းကြော်လေးပေါ့ပါစတာလေးတစ်ပွဲလောက်မှရင်တော့ကောင်းမယ်နဲ့တွေ့သမင်းကြော်ဆိုနည်းနည်းလေးဝိတ်တက်သွားလိမ့်မယ်ဘာဂါကြက်ကြော်စားရင်ကောင်းမှာလေဘာဂါရဲ့ကြက်ကြော်ရဲ့ကိုလာရဲ့အဲ့ဆိုတော့ဝိတ်လောက်မတက်တော့ပြန်ပြီလားကိုသေးတယ်နော်ဟိုဟန်ဒီမဟန်နဲ့တဲ့နော်ဆောင်နေအသင်းတွေမဟုတ် AC ဘောဘယ်မင်းတို့ကောင်နေမင်းနော်တက်လေမင်းတို့ကောင်နေအကောင်းမပြောဘူးမင်းတို့မတက်လေအကောင်းမပြောဘူးမင်းတို့က
ကြိုက်ရလို့ပြင်းစင်းမစင်းပြင်းစင်းသချင်းမဆိုရင်ရပြီတဲ့တော့ကောင်းနေတော့ကိုလေးကိုလည်းစောင့်နေတာကြာပြီရတယ်အိပ်ပျော်သွားတယ်မမိလိုက်ဘူးအခုကမြန်မာပွဲလာဟုတ်တယ်ဘရိုအခုမြန်မာပွဲလာမြန်မာနဲ့ဟိုနဲ့စင်ကာပူနဲ့မြန်မာနဲ့စင်ကာပူနဲ့လာမှာဘရိုပကပောင်းစားပြီလားမနေ့ကစားလိုက်တယ်မနေ့ကဘာတစ်ပါးမှာပကပောင်းလေးစားလိုက်တယ်ဝေးချပါတယ်တဲ့ပြီးတော့စားလိုက်လားတဲ့ဟုတ်ပါစားမှလှုပ်နေမှာတဲ့သူတို့ကဘန်ကောက်မှာစားလိုက်အိတ်လိုက်နဲ့ဒီနမလေးခေါ်ပြီးပါဦးနဲ့မင်းတက်ကိုဘရိုမင်္ဂလာပါလာတော့မလားလာတော့ထင်လာပြီဘရိုလာတယ်ဘာလို့မလဲတော့မသိဘူးကျွန်တော်မသိသေးဘူးလို့မျိုးတော့ပန်းစပေါ်လာပါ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 မင်းဒါရာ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 ချက်တူချက်မှာဟိုဟာရှိရင်လည်းတူတယ်နော်ဘရိုချက်တူချက်ဘရိုဘန်ကောက်ကညီကိုတွေမုံစည်းတန်းရှိရင်လည်းတူတယ် street အဲ့လိုမျိုးဘယ်လိုပြောရမလဲ food festival လို့ခေါ်ရတာအဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးဘယ်လိုခေါ်ရလဲရှစ်မသိတော့ဘူး oh my god ဝိချနေလဲပြောသေးတယ်ဘားကရဲ့ကိုလာအာလူကျော်ရဲ့တဲ့ပါစတာရဲ့ထမင်းကျော်ရဲ့ဝိကတော့ကြာနေဦးမယ်တဲ့ဘလန်ဟောတယ်ဘလန်လားဘလန်နားတယ်ဒီညစပိန်ဝဲပြမလားတဲ့ဒီညစပိန်နဲ့ဟိုနဲ့ sorry နဲ့လားမသိဘူးဒီဟို sorry တေးဖြစ်နိုင်တာတေးကန်လောက်လား sorry နဲ့စပိန်ကလည်းဟိုမှာရှေ့ဘွဲအရင်ကြီးဟိုမှာမဖြစ်ဘူးလားလို့ဇီးနဲ့တော့ဇီးနဲ့မဂိုးမသွင်းနိုင်ဘူးဖြစ်နေစပိန်နဲ့ sorry နဲ့ sorry လေးကြိတ်လိုက်ကောင်းမလားမသိဘူးနော် YouTube channel ကတဲ့ subscribe မယ်ဆိုရင်တဲ့ subscribe မယ်ဆိုရင်မိနာကစူးစမ်းနေတယ်အသက်23ပါတဲ့ဘရို23ပါမို့ဘရိုအသက်40လောက်မှ YouTube channel စထောင်ပြီးတော့လှုပ်အောင်မြင်သွားရလို့လည်းအများကြီးပဲဒါပေမဲ့ဘရိုကဘလို့ယာနေကိုဘရိုက create မှာလဲသိရမလားဘရို content တွေကိုဘရိုကပရိသတ်တွေကိုချပြမှာလဲဆိုတဲ့ပုံမှာတော့မူတည်တယ်ဘရို content တွေကလူစိတ်ဝင်စားတဲ့ content လည်းဖြစ်မယ်လူစိတ်မဝင်စားတဲ့ content လည်းဖြစ်မယ်ဆိုတော့ဘာမှတော့ရင်းကြီးတက်ဟန်ကြီးပြောလို့မရအောင်ဆိုတော့နော်ခွက်လက်ပါဘရိုဟန်ရတယ်တခုခုဆိုသူပဲနိုင်ငံဆဲနေရတော့အရန် pressure များတယ်လို့ဖြစ်မနေဘူးလားဖြစ်တာပေါ့ဗျအဲကြောင့်မလို့လေမင်းတို့ကောင်တွေကိုတခုခုဆိုရင်မဝေဖန်နဲ့လို့ပြောတာပေါ့ဟန်မှာလေဟန်အကြောင်းရင်းနဲ့သူ့အကြောင်းရင်းနဲ့သူရှိမှာပဲငါပြောတာမင်းတို့ကောင်တွေအမြဲတမ်းအပြစ်ပြောပဲဆိုတော့ကြည့်ပဲကလေးတယောက်အနေနဲ့ဘယ်လိုလုပ် pressure ဟိုဖြစ်မှာလဲသိမှာပြောတာ pressure တော့တော့နေသူကရှိနေမှာပဲလေမင်းတို့ကောင်တွေအဲ့လိုမလုပ်သင့်ဘူးကွာကိုလေးကကြောက်စရာဆိုတော့ပုံရင်ကြီးကြိုက်တာတိတ်ကြိုက်တာပေါ့ဗျာဝတ်သားနဲ့ပုံရင်ကြီးကြိုက်တယ်ပုံရင်ကြီးတုတ်တက်ကြိုက်တယ်ဘရိုနော်တကယ်စားတာမနောက်ဘူးကိုလေးနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ဘီယာတိုင်းထိုင်နေတာတဲ့မလုပ်ပါနဲ့ဘီယာတွေမတောက်နဲ့ဘရိုကျွန်တော်ဆိုဘီယာမတောက်ဘူးကျွန်တော်ဘီယာမတောက်ဘူးကျွန်တော်ဆေးလေးမတောက်ဘူးဖိတ်မတောက်ဘူးကျွန်တော်ကောမစားဘူးဘီယာမတောက်ဘူးကျွန်တော်အရက်မတောက်ဘူးလို့နော်ဆိုတော့ခဏကိုအတွက်အဲ့လိုမျိုးတွေကျွန်တော်အစားတော့စားတယ်ဒါပေမဲ့ဗျာအဲ့လိုမျိုးသိရမလားခုခေတ်လူငယ်တော်တော်များများလုပ်တဲ့အရာကိုကျွန်တော်မလုပ်ဆိုတော့ညီကိုတွေကိုလည်းအဲ့လိုမျိုးမလုပ်စေချင်ဘူးနော်အဲ့ဝေးတောက်တာတွေစိတ်လေးတောက်တာတွေအရက်တောက်တာတွေဂွန်းစားတာတွေဘီယာတောက်တာတွေနော်တက်နိုင်ရင်တော့မလုပ်ကြနဲ့ပေါ့ကွာတက်နိုင်ရင်တော့မလုပ်ကြနဲ့ပေါ့တက်နိုင်ရင်တော့မလုပ်ကြနဲ့ပေါ့ကွာမင်းတို့ကောင်းနေနော်စိတ်ကလေးကိုကောင်းကောင်းထားဝိုင်းလည်းမတောက်နဲ့ဝိုင်းလည်းမတောက်ဘူးကျွန်တော်ကမင်းတို့လည်းဝိုင်းမတောက်နဲ့နော်တလိုင်းနေသွားတာတဲ့တခုတော့ညှိရမယ်စကီတော့လွန်မပေးစကီတွေကလည်းမင်းတို့ဒါယောက်ျားလေးတွေဆိုတော့နားလေပါတယ်ကိုလည်းယောက်ျားလေးပဲဒါပေမဲ့ကိုလည်းဒါကအဲ့လိုမျိုးကိုဆက်ညင်ဘက်ကောင်းမလေးချောလေးမြင်တော့သဘောကျမှာပဲဟိုအဲ့ဒါမှဒါပေမဲ့အလွန်ကြုံနေတော့မကောင်းဘူးပေါ့နော်ဒါမင်းတို့ဖုန်ကြောင်တာကြောင်လို့ရတယ်
ယောက်ျားကဒူးနဲ့ဒူးနော်ဒူးမလားဘူးမလားပဲရှိတာဆိုတော့နော်အဲ့ဒါလည်းကိုယ်ကတလိုင်းနဲ့သွားတာဖဲရတိုင်းရောမင်းဘယ်သူကစစ်မင်းနေလို့လဲမင်းဘယ်သူကစစ်မင်းနေလို့လဲထိုးမလားတိုင်းထိုးမလားအားချောင်းနေနဲ့မနေ့ကတော့ဘီလီယက်လေးပါလေသွားထိုးလိုက်သေးတယ်နော်ကိုရဲ့ကိုဘီလီယက်ကစောင်းရမ်းမှရကိုရဲ့လက်စဘီလီယက်ကကျွန်တော်ဘီလီယက်ထိုးကစောင်းရမ်းခြင်းတယ်စောင်းကောင်းတယ်ကျွန်တော်နော်အားကောမန့်နေတယ်အများကြီးဖက်တဲ့ထဲမှာမပါဘူးတဲ့မဟုတ်ပါဘူးဘယ်ဖက်ပါတယ်ကြော်သလိုလေးဖြစ်သွားတယ်ကိုလေးကမနေ့က KTV မှာမူးလဲနေတာဘယ်သူမှမပြောဘူးတော့အားချောင်းနေတယ် KTV လည်းမတော်ဘူးအောင်ကမင်းအဲ့ကလေးကမင်းမားနေမင်းအဲ့ကလေးကမင်းမားနေပြီသားကြီးဝင်ခံလိုက်တော့သားကြီးအဲ့ကလေးကမင်းမားနေပြီသားကြီးမင်းမားနေပြီအဘီရေကုကာရဗေဇာအာလေကျွန်တော်ဆိုတော့ကောင်းလာပြီလို့ဟုတ်တယ်အချိုးရတယ်လို့ကိုသေးတဲ့ချယ်စင်တို့နဲ့တော့လိမ့်နေတာဆိုတဲ့ချယ်စင်ကြီးကများတော့ချယ်စင်တို့လာမင်းလို့လာဘလို့ချယ်စင်တို့လာမင်းလို့လာမင်းနဲ့ချယ်စင်များဒီသွားသည့်တိုင်းဒီလီကဘိုင်ဝမ်းနေဘလို့ကျွန်တော်မနိုင်တော့ဘူးဘလို့ကျွန်တော်ကအဲ့လိုတိုင်းလည်းရွေးတင်တော့မဖြစ်ခဲ့ပေမဲ့မြို့နယ်လည်းရွေးတင်တော့ဘာထိုးဘူးပဲရက်ကွက်လည်းရွေးတင်တို့မြို့လည်းရွေးတင်တို့ကျွန်တော်ကထိုးခဲ့ဘူးလေဘလို့ကျွန်တော်နိုင်မှာမဟုတ်ဘလို့လက်စဘလောက်ကောင်းလဲဆိုတာတစ်ခါလေတော့စမ်းကြည့်ခြင်းနဲ့ဘလို့မင်းကွန်မန့်ကောင်နေနဲ့ဘီလီကထိုးကိုနိုင်တဲ့နေရာနဲ့နိုင်ကြည့်ရမှာပဲမတက်နိုင်မှာမင်းတို့လည်းကိုနိုင်တဲ့နေရာနဲ့တော့နိုင်ကြည့်ရမှာပဲဒါကြီးတို့မင်းကမနိုင်တော့ဘူးဒါကြီးမင်းကမနိုင်တော့ချပြောမဆိုပါနဲ့လားခောက်ဆန်ရောက်ပြီလားခောက်ဆန်မရောက်သေးဘူးဘလို့ဒါပေမဲ့မနေ့ကတော့အနေခန်းသွားခဲ့တယ်မနေ့ကအဲ့လိုမျိုးဘယ်နေရာလဲမသိဘူးဗျအဲ့နေရာအနေခန်းနေများတယ်နှိတ်ခမ်းသွားလိုက်သေးတယ်နှိတ်လိုက်တော့မှနည်းနည်းလေးပူနာနေတယ်လို့ပဲနှိတ်တော့ညောင်းတော်ပြီလားမင်းညအဲ့လိုမျိုးညကင်း7ခွဲလောက်ကျွန်တော်စနှိတ်လိုက်တာ12နာရီ7ခွဲလောက်ကကျွန်တော်တို့အဲ့နှိတ်ခမ်းအောင်သွားနှိတ်တယ်2နာရီနှိတ်တာပေါ့နော်7ခွဲ7ခွဲ1ခွဲပေါ့1ခွဲလောက်အဲ့လိုမျိုးဘာညာအဲ့လိုမျိုးဒီအဲ့2နာရီလောက်နှိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆန်ပြုတ်သွားတောက်တယ်ညအဲ့လိုမျိုးည2နာရီအဲ့လိုမျိုးနှိတ်ခမ်းတော့သွားလိုက်သေးတယ်ခောက်ဆန်တော့မသိပါမယ်အဲ့လိုမျိုးထိုင်းမှာအဲ့လိုမျိုးကောင်းနေနှိပ်တာဆောင်းရမ်းမိုက်တာအဲ့လိုမျိုးတနိုင်ဘယ်လောက်လဲတနိုင်900လားမသိဘူးတနိုင်ကို900 2နိုင်ကိုမဟုတ် sorry တနိုင်ကို250တနိုင်ကိုဘတ်250 2နိုင်ဆိုရင်900တန်တယ်တကယ်နှိပ်ပြေတာဘလို့ဘူးတွေနဲ့ထောင်းတယ်ခြေထောက်တွေနဲ့တက်နင်းတယ်ကျွတ်နေမယ်အကျော်ကြီးပါပြေသွားတာဒါပေမဲ့မနက်ခင်းညတော့အဲ့လိုမျိုးတချို့နေရာတွေသူတောင်းနဲ့ထုခဲ့တဲ့နေရာတွေနားနေကောင်းတော့ပြီးမှမြန်မာဝဲလာမှာလားတဲ့တော်သေးတယ်မန့်နေတာတဲ့1269တော့ရှိနေပြီတဲ့ချင်းမိုင်ကြောင်းနေဖြည့်ပေးပါအောင်လေโอเคချင်းမိုင်ကြောင်းကဘရိုကအောက်မှာဘရိုလူ3ယောက်ဗျာလူ3ယောက်နော်ဘရိုအဲ့လိုမျိုးတိုက်ခန်းတစ်ခန်းငားနေမယ်အဆက်ဆိုင်တော့တိုက်ခန်းကျင်းနေဗျာဒီလားဆိုတော့လုံချင်းအိမ်လေးရှိတယ်လုံချင်းအိမ်လေးမှာကျွန်တော်တို့1000ကျော်တန်းလေးတွေရှိတယ်နော်1000အောက်တော့မရတော့ဘူးလုံချင်းအိမ်က1000နဲ့ထပ်မှာပဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့ကျွန်တော်တို့စပြောင်းချင်းတော့ဆိုရင်တစ်ထပ်တိုက်ကလေးအခန်း3ခန်းပါတယ်2ခန်းအေယာကွန်ပါတယ်ဆိုတော့တခန်းက master bedroom ပေါ့နော်တခန်းကကျွန်တော်တို့ single bedroom တခန်းကကျတော့အဲ့လိုမျိုးအခန်းလွတ်ကြီးသူအဲအားကုန်းတော့မပေါက်ပစ္စည်းပိုင်းထားလို့ရတယ်ဆိုဖာမွေးရတခုံပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအိမ်လေးပေါ့အဲ့လိုမျိုးအိမ်လေးဆိုဘရိုတို့ယောက်ျားလေး3ယောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းကောင်းနေလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးအိမ်ကဆိုတော့စားမှာတောက်မှာတော့ဘရိုတို့စားတဲ့ပုံမှာမူတည်မယ်ဘရိုတို့ကချက်စားမှာလားဘရိုကချက်မစားဘူးဆိုရင်လည်းဘရိုဝယ်စားမှာလားပေါ့နော်ဝယ်စားမယ်ဆိုရင်ဒီမှာဖူကောင်းနေရှိမယ်ဈေးဒီပိုင်းထဲမှာမနက်ခင်းတစ်ခုမနက်စာဘရိုသွားစားမယ်ဆိုရင်တယောက်ကိုဘတ်100လောက်ဆိုရင်သိရမလားအဲ့လိုမျိုးဘတ်60တချို့ဟာအစားတောက်လေးတပွဲကိုဘတ်60လေးရှိရဘတ်100လေးရှိရဒါပေမဲ့ထန်ကုန်100နဲ့တွက်လိုက်ဗျာ100နဲ့တွက်နှစ်နက်စားမယ်ဗျာတနက်ကတော့ဘရိုရှီချောင်စားမယ်ဆိုရင်ပြန်မြအားဖြင့်တယောက်ကိုဘတ်တရက်တာစားသေးရေပေါ့နော်ဘရိုဝယ်စားမယ်ဆိုရင်ပြောတာနော်
200နဲ့300လောက်ကတော့ bro တွက်ထားမှရမှာဆိုတော့10ရက်ဆိုရင်3000ဟုတ်နော်10ရက်3000နဲ့တွက်ပါ10ရက်3000နဲ့ထန်ကုန်တွက်ထားလိုက်10ရက်3000များဟိုဟာဆိုရင်ရက်30ဆိုရင်ဘတ်9000ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်နော်အဲ့လိုမျိုးချက်စားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဘယ်လိုတော့ကကျွန်တော်လည်းချက်တော့မချက်တတ်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးချက်စားမယ်ဆိုရင်လည်းနည်းနည်းတက်တာနိုင်တဲ့ဈေးတွေပါတွေတော့ချက်စားတာပါညာဆိုရင်တော့တက်တာကောင်တက်တာလိမ့်မယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့အိမ်ကတော့အဲ့လိုမျိုး1000ကျော်တန်လောက်ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုအဲ့လိုမျိုးတစ်ထပ်တိုက်ကလေးနဲ့အဲ့လိုမျိုးခြံလေးဝင်းလေးနဲ့ကောင်းကောင်းနေလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းမျိုးနေတော့နည်းနည်းဝေးမယ်မျိုးထဲမှာတော့အဲ့ဈေးနဲ့မရအောင်အဲ့လိုမျိုးဒါတော့ချိန်စားကြီးပေါ့ဗျာဘယ်လို6လလောက်နေမှလူ3ယောက်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးထိုင်းဘတ်ဈေးကတော့130လောက်နဲ့ပဲတွက်ဘရိုအဲ့ဝန်းကျင်လောက်ပဲ131 130ကျွန်တော်တို့တွက်ရင်တော့မြန်မာငွေနဲ့တော့တိတ်မတွက်ဘူးလို့ထိုင်းမှာတော့မြန်မာငွေနဲ့မတွက်တာအကောင်းဆုံးပဲကိုသေးတယ်ခုကျမ်းမာရေးမကောင်းကြဘူးကိုသေးလည်းထူးကြီးဆိုင်ပါဟုတ်ကဲ့ပါဘရိုကျမ်းမာရေးကတော့မလိုတဲ့ဘရိုနော်လူတိုင်းနံပါတ်1ကကျမ်းမာရေးကျမ်းမာရေးကောင်းမှလုံးနိုင်မှာတဲ့ပညာရှိတစ်ပါးပြောဦးတယ်ကိုသေးတက်ဘလောက်လဲကျွန်တော်20နှစ်မှအသက်20ခွန်ပါဘရိုဓမ္မစားရတယ်အကုန်ချက်တယ်စပူမှုခေါ်မလားတဲ့ဘရိုကျွန်တော်အနေထားနေစပူမှုခေါ်စားလောက်တယ်နေတာမဟုတ်သေးဘူးဗျကျွန်တော်တော့အကောင်းဆုံးစပူမှုရှိပြီးသားကျွန်တော်မျိုးသမီးရင်းချက်ကောင်းတယ်တိုကီယိုဆိုင်ပါရတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါပရိုပလီယာဖြစ်ချင်တယ်ဗျာမင်းဘာတက်တယ်လဲမင်းဘလောက်တက်တယ်လဲဘလောက်တက်တယ်လဲမောင်ဖြူပေါ့ဘလောက်တက်တယ်လဲသားကြီးတနိုင်နဲ့50ပေးနေပေးမယ်လဲပေးနော်ဟာကျမ်းမိုင်ကောင်းနဲ့မဆက်ကိုမြင်မြသွားကိုသေးတယ်ဇော်ကြီးဘာကိုသွားရတယ်ဇော်ကြီးပါဇရာလေးပြအောင်ကိုဇရာပြပြီးွားပြီပြီးတော့နောက်ကိုရေးကြည့်လိုက်တော့မြန်မာတက်သွားပြီအဲ့လိုက်ကိုကြည့်ရမပြင်းသွားဘူးလေပွဲမလာတဲ့စကားတွေဖောင်းဖွဲ့ပြောပေးလို့မဟုတ်ခုကအားနေလို့ပါဘရိုရှေ့ရက်ကလည်းကျွန်တော်အလုပ်တွေလုပ်ထားတာမရှိဘူးဆိုတော့ဒီမှာဒီချိန်ဘရိုတို့ကိုလာပြီးတော့အချိန်ပေးရတာနေသားတွေကိုသေးတယ်အထူး view ဆိုင်ပါဟုတ်ကဲ့ပါဘရိုနေကတော့ပူတယ်ဘရိုထိုင်းကဘန်ကောက်ကနေ့လည်နေခင်းပြင်မထွက်ရဘူးဟိုနာမည်ခေါ်ပေးပါအောင်နဲ့ညီခန်းမင်္ဂလာပါကိုယ်ပရိုပရီယာလုံးဖို့တဲ့ comment တင်းတွေကဘယ်မှာရှာမလဲဖယ်ကွန်တို့ဘာတို့ကအဲ့လိုမျိုး riety အဲ့လိုမျိုးနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ collab လုပ်ပြီးတော့ဘလို့ player အသက်ကလေးပါလေးမွေးလို့ရှင်ဘရိုသွားပြန်ကြည့်လေးဘရိုအဲ့မှာကိုယ်ကဂေးနေတာသို့တဲ့ဟုတ်မင်မော်ရီတာတော့လှုပ်တာရောင်းနော်မမရဲ့ comment တွေဆိုမတန့်ပန်းတာအာမချောင်းနဲ့နော် Rodrigo တို့ randomly fast တို့ပါဆိုတော့လှုပ်တာမြန်မာပွဲဘယ်တော့လဲတဲ့မြန်မာပွဲခဏနေမှာဘရိုအခုဒီမိနစ်ကောင်တောင်ပြီးမှာမိနစ်20လောက်လိုသေးတယ်ဘလန့်ပြောရတာပါပိုသေးတယ်ပုံမှန်ဆိုတော့15မိနစ်ပဲတဲ့နည်းနည်းကြာရင်22မိနစ်တဲ့ကောင်တော့ခေါ်တာ44မိနစ်လားမသိဘူးအရင်ကောင်းပါတယ်မိနစ်40နော်ကိုဒီဟန်ဘန်းလို့ရလားဟန်ဘန်းရင်တော့ဘယ်လိုလက်သွားမှာပေါ့ကျွန်တော်မြန်မာသေးကြီးကထိုင်းအောင်ပြောင်းသွားလားတဲ့ထိုင်းအောင်ပြောင်းတာ2နှစ်နီးပါးရှိပြီဘရိုထိုင်းအောင်ပြောင်းတာ2နှစ်ပြည့်တော့မယ်ထိုင်းအောင်ပြောင်းတာ2နှစ်ပြည့်တော့မယ်ဘရိုအေးမနောက်ပါနဲ့ဗျာပရိုပလီယာတယောက်ကတဲ့တတ်မှတ်ထားရရှိလာတဲ့လက်ကောင်းကစားကိုကောင်းအောင်မယ် individual skill ပြီးသွားအောင်မယ်စိတ်ဓာတ်ကောင်းအောင်မယ်နဲ့တူတယ် team work connection စိတ်ဓာတ်ဆိုတာစိတ်ကလည်းအရေးကြီးတယ်ဘရိုမော်ရီနာလောက်ကိုဘယ်လိုရှောက်အောင်လဲမော်ရီနာလောက်ကရှောက်စရာမလိုပါဘူးကျွန်တော်မျက်လုံးနဲ့မျက်မှန်းတမ်းပြီးရဲ့လူတွေပေးထားလိုက်တာသူတို့တော့စကင်လေးပါလေအဲ့လိုမျိုးပေးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်
ကိုသေးတယ်မနေ့ပြန်စပြီးတော့တဲ့ live မကြည့်ဖြစ်ရင် live မကြည့်ဖြစ်ရင်တဲ့ sorry ပါတဲ့ကျွန်တော်ကြောင်းတက်နေရပြီတဲ့ကြောင်း good luck ပါ brother เนาะဘဝအတွက်အရေးကြီးတဲ့အရာလေးတွေအရင်ဆုံးဦးစားပေးစီစီကိုကတော့ bro အားမကြည့်ပေါ့ဗျာเนาะ bro ရပါတယ်ကျွန်တော်လိုသုံးလေးပါ bro အတွက်ဒီဒီအချင်းမိုင်လားချင်းရိုင်လားချင်းရိုင်နဲ့နီးတယ် brother ချင်းမိုင်မှာနေတာချင်းမိုင်မှာနေတာချင်းရိုင်လည်းရောက်ဘူးတဲ့3နိုင်လောက်ပဲမောင်းရတာစကင်လာတောင်းမိတယ်တောင်း bro ကိုကြီးလိုချင်တဲ့စကင်တော့ကွက်ထားလိုက်ဒီထိုင်းမှာတဲ့ဝီတောက်လာတဲ့မတောက်ပါဘူးပဲမတောက်ပါဘူးကျွန်တော် weight တွေဆေးလေးတွေတော့မတောက်တာအဲ့ဒါဆိုတော့ဝေးပေါ့ဗျာကိုကြီးလွမ်းနေဗျာတဲ့ဟုတ်တယ် bro နော်ဒီ3ရက်ကလေးကျွန်တော်ပျောက်နေမိတဲ့အတွက်တောင်းပန်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့လုတ်တွေရှုပ်နေလို့အရှုပ်တွေလုတ်နေလို့ပါ bro streamer ပြင်တခြားလုတ်တွေလုတ်သေးလားကျွန်တော်ဈေးရောင်းနေလေ bro ကျွန်တော် diamond တွေရောင်းနေ gain ကောင်းတွေရောင်းနေနောက်ထပ်စီးပွားရေးကတော့သိမရှိပါဘူးအဲ့လိုမျိုးတော့အမေတို့ဘာလို့ပတ်စံတွေဘာတွေပေးပြီးတော့မန်လီတို့ရန်ကုန်မန်လီမှာတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဆိုင်လေးတွေဘာလေးဖွင့်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့ဒါအားလေးတော့ရှိရဗျအဲ့လိုမျိုးကြီးတော့မရှိဘူးဒီအလုပ်ကတော့ကျွန်တော်တော့ကဘယ်လိုလက်စီကတော့ main ပဲပေါ့နော်ဘောင်းနေထိုးတာဒဏ်ရာရသွားလို့အနားယူတော့နေ YouTube channel စကြိုးစားမလို့ပါတယ်အကြံပေးရတဲ့လည်းကျေးဇူးပါတယ်ဘောင်စင်ကတော့ bro မိုက်ပါတယ် bro ခန္ဓာကိုယ်ကလည်းအဲ့ဒါဆို fit ဖြစ်မဲ့ပုံပဲအဲ့လိုမျိုးဘောင်စင်ထိုးတာတွေ bro အဲ့လိုမျိုး YouTube မှာ share ပေးလို့ရတယ်ဗျ bro ဘောင်စင်အခုဒါဒဏ်ရာရသွားလို့နားသွားပြီဒါ bro ဟိုကန်ဒီကလည်းဒါ bro ရဲ့ဟိုကိုရီးယားဖြစ်ချင်တိုင်းမှာမဖြစ်ရတာတဲ့မှာအခုဒဏ်ရာရသွားလို့ bro နားသွားတဲ့အချိန်မှာ bro ဟိုတကယ်အဲ့လိုမျိုးဗျဘောင်စင်ဝါသနာပါတဲ့ကလေးတွေလည်းရှိလောက်တယ်အဲ့လိုမျိုးအချိန်မှာ bro ကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အခက်အခဲတွေ bro ရဲ့ဟိုbro ထိုးဘူးတဲ့ပွဲတွေပေါ့နော်ရှိရင်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးမှာ bro techniques တွေ bro ဘာညာတော့ share ပေးလို့ရတဲ့ channel တွေဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါပေမဲ့ TikTok တော့ပို့ပြီးဦးစားပေးတယ် bro short video တွေဘာစလို့ content create မယ်ဆိုရင် bro ပေါင်စင်ဘက်ဆိုရင်ပေါင်စင်ဝါသနာပါတဲ့လူငယ်တွေကို bro ကအဲ့လိုမျိုး bro ရဲ့ knowledge ရှိသလိုမျိုးbro ရဲ့ဟိုရခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံတွေကို bro မျှဝေပေးလို့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ကြတော့ short video လေးတွေဘာလေးရိုက်ဟလာ TikTok မှာ video လေးပါလေးတင် TikTok မှာပေါင်မှာ YouTube ဘက်ကိုကူအဲ့လိုမျိုးပါဆိုတော့ TikTok ကိုတော့အရန်အားပေးရဆိုတာတခုခုဆိုပြန့်မှုအရင်များတယ်ဗျာဒီမှာသတင်းတစ်ခုခုပေါ့ကောင်းတဲ့သတင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုးတဲ့သတင်းပဲဖြစ်ဖြစ် bro တစ်ခုခုဆိုရင်နာမည်ကြီးရင်ဘယ်အရင်ကြီးလဲဆိုတော့ကြီးလိုက် TikTok ကအရင်ကြီးတာ YouTube မှာအဲ့လောက်မဟုတ် YouTube မှာကြီးတဲ့လူတွေတော်တော်များများအရင်ကြီးနည်းနည်းခက်ရဲမပြောရင်တော့တောသားမများဘူးပေါ့ဗျာလောက်ကြီး TikTok မှာကျတော့နည်းနည်းလေးတောသားများတယ်ပို့ပြီးတော့ဒါမဲ့လည်းလူသုံးများတယ်ပေါ့နော်လူသုံးများတယ်ပေါ့လူသုံးများတယ်ဆိုတော့ TikTok ကပိုဖောက်တာတော့ပိုကောင်းတယ်လို့မျိုး YouTube မှာကြတော့ YouTube မှာလည်းရှိပါတယ်ဘယ်နေရာတိုင်းမှာတော့တောသားတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုး YouTube ကအဲ့လိုမျိုးတောသားတွေじゃအရင် toxic မဖြစ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးဆိုမှသူတို့ဟာသားလေးရှောက်ပြောအာချောင်ဆဲလောက်ပဲနော် TikTok မှာじゃအဲ့လိုမျိုး TikTok မှာတခုဆိုအဲ့လိုမျိုးဗီဒီယိုကောက်ရိုက်ထပေါက်ဝိုင်းပြီးတော့သူတို့နာမည်ကြီးပြီဆိုပြီးတော့တွေးရောအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့ဂယူးဆိုင်ပြီးကိုယ့်ရဲ့ content တွေ quality တွေမြင့်နေပေါ့ဗျာအဲ့ဒါလေးပဲပြောချင်တာပါတယ်TikTok မှာတရားကိုတိုက်ခိုက်လို့ကောင်းအောင်လဲအဲ့လိုမျိုးလက်မှာသတင်းမားတွေလွှင့်လို့ကောင်းအောင်လဲအဲ့လိုမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီပါတယ်စင်ကာပူပြုတ်တော့စင်ကာပူကတော့ bro တသင်းမှလည်းမနိုင်သေးဘူး bro မြန်မာကိုလည်းနိုင်ဖို့အစီအစဉ်မရှိတော့ဘူးတောသားဆိုတာဘာကိုအဓိကပြောတာတောသားဆိုတာတောမှာနေတဲ့လူကိုတောသားလို့ခေါ်တာမဟုတ်ဘူးဗျာအဲ့လိုမျိုးဒီလူချင်းဝတ်တွေကိုမသိတဲ့လူတွေပေါ့နော်ဒီလူချင်းဝတ်မသိတဲ့လူတွေလူလိုနားမလဲတဲ့လူတွေကိုတောသားလို့ခေါ်တာအတိစိတ်ပေါ့ဗျာဟိုကျွန်တော်မြန်မာစကားပုံတစ်ခုရှိရယ်မရှိတာထက်မသိတာပိုခက်တယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမသိတတ်တဲ့ကောင်တွေဟိုတောသားလို့ခေါ်တာဥပမာတယောက်ရဲ့အဲ့လိုမျိုးအကြောင်းဂါဂနာမသိဘဲနဲ့ဝေဖန်တာတင်မလားတယောက်ရဲ့ဒီအဲ့လိုမျိုးတယောက်ကိုတိုက်ခိုက်တာပေါ့ဗျာဘာမှလည်းအဲ့လိုမျိုးမဆိုင်ဘဲနဲ့တော့နေသူနေတဲ့ကောင်အဲ့လိုမျိုး body shaming လုပ်တာတို့သိတယ်မလားနည်းလေးမကောင်းပြောတာ jack လုပ်တာပေါ့ဗျာအဲ့လိုမျိုးပေါ့အင်္ဂလိပ်လိုပြောရင်တော့ကျွန်တော်တို့အင်္ဂလိပ်လိုပြောလိုက်လို့ရတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဗျာအဲ့လိုကောင်တွေဒေါ်လာလို့ခေါ်တာတောမှနေလို့ဒေါ်လာဆိုရင်ကျွန်တော်လည်းဒေါ်လာပဲ bro ရန်ကုန်မဟုတ်ရင်ကုန်ဒေါ်ပဲဟုတ်လားဟိုဒီရနောင်းနေအားပေးနေမှာလေ bro တူတထအောင်ရနောင်းမှာကျွန်တော် editor တယောက်ရှိတယ် bro ခန့်ရနောင်းမှာနေတာ editor ခန့်တွေ့ရင်ထိုးလိုက်တယ်မှာဗျာလမ်းမှာ order ကို fan bro မင်းလား AE fan မင်းလား AE fan ဆိုပြီးထိုးပေးလိုက်နှစ်ချက်လောက်
ကောင်းနေကောင်းမလေးလှလိုက်တာအချိန်မေးပြီးစကားပြောတဲ့အတွက်ကျေးဇူးပါတဲ့အားပေးနေပါတယ်တဲ့ချစ်တယ်နော်ဒါလည်းကျေးဇူးပါဘရိုနော်လာကြည့်ပေးတဲ့အတွက်လည်းဘရိုအချိန်နေပေးပြီးတော့ကျွန်တော်စကားပြောနေတာယူလာနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်လည်း thank you ပါဘရိုနော်ဟွန်းဒါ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 အဲ့မှာမိုးချုပ်နေပြီလားဒီမှာ9နာရီဆိုတော့ခဏကျွန်တော် live ကလေးဆွဲဖွင့်လိုက်မယ်မှောင်သွားပြီလား yes မှောင်သွားပြီဘရိုကျွန်တော်ရဲ့ view ကြီးကလှတယ်ငါရှိရ view ကြီးကစောက်ရမ်းလှတယ်ပြီးအောင်ဆုံးနေနဲ့ရှိမှရေဘူးကန်လေးနဲ့ဟိုတယ်ကရေဘူးကန်လေးနဲ့အိုးကြီးလှလိုက်တဲ့ view လှလိုက်တဲ့ view ပါအိမ်လေးတွေနဲ့ချိန်မှာလည်းလမ်းကြားလေးအော်လူတချို့သိသေးတယ်တောမှနေလို့တောသားတွေခေါ်တယ်ထင်နေကြမှာဆိုလို့တောမှနေလို့တောသားဆိုမှဟိုမှာဟို TikTok တပုတ်တွေ့ရလေ bro TikTok မှာလား Facebook မှာလားမသိဘူး true တာလေ bro ဆိုအခုကြည့်နေတဲ့ view က1000ကျော်ထဲမှာ ARD တိုင်းသားရှိလားညီတို့ ARD တိုင်းသားARD တိုင်းမှာဘာဖြစ်ရှိလို့လဲလို့မလို့မဥရင်းနေထုနိုင်လို့ခေါ်ပါတယ်ဆိုလားပဲ ARD ကကောင်တွေဗလိန်ထားမလို့ ARD ကနော် ARD မှာတောသားများတယ်ဆိုပြီးတင်တာတကောင်ကတော့ရက်ဆက်တဲ့ကောင်ပါကွာအဲ့လောက်ကြီးကြတော့နော် ARD တိုင်းသား ARD တိုင်းသားလေးတွေမှာဘာပြစ်ရှိလို့လဲလို့နော်မင်းတို့ ARD တိုင်းသားဆိုရင်မင်းတို့ကောင်တွေကနှာခေါင်းရှုံနေတာတော့စိုးနေပြီတို့ Oh my god အေးဆိုဟုတ်တယ်လို့ဘရိုနိုင်လင်းအောင်ကိုတဲ့မှာ ARD တိုင်းသားတွေပါလာတော့မသိဘူးကျွန်တော်ပြိတ္တတွေတဲ့ ARD တိုင်းဆိုရင်မင်းတို့ကောင်တွေဘာမှလာမပြောနဲ့တော်သားပဲတော့တဲ့မှာဘလူးမြင်းလောင်း14မြင်းလောင်းလို့ခေါ်လာဘရိုဒီကောင်တွေဆောင်းအောင်ဖြစ်တယ်နှိမ်နေတဲ့မှာဘေးကန်တော့မချောင်းနေတော့တဲ့ဖေးမြောင်းကနေကိုစီမဖေးမြောင်းပါဗျာတော့လည်းချောင်းကတဲ့ပရိုတင်းတစ်ခုလာခေါ်ဘူးတယ်အဲ့တော့လုံးတစ်ဖက်နဲ့မို့ဝါသနာနဲ့ဝမ်းသာကိုပဲရွေးလိုက်တယ်ဗျာဝမ်းသာပဲရွေးပါကောင်းပါလားကျွန်တော်တို့တဲ့သူမရဲ့သဘောတိုင်းသားပါတဲ့ဟာကောင်းလိုက်လားကျောင်းစင်သားတွေကိုပဲချစ်တတ်တာတဲ့ကျောင်းစင်သားတွေကပဲချစ်တတ်တာမှန်တယ်ဘိုးရဲ့ ARD တိုင်းရဗျာအဲ့ဆိုတော့ဘရိုလည်းတောသားပဲနေတူတယ်နော်ဘရို ARD တိုင်းဆိုအကုန်လုံးတောသားဆိုပြီးသတ်မှတ်နေတာတကယ်တော့မဆိုင်ပါဘူးဗျာကျွန်တော်တို့မန်းလေးတို့ရန်ကုန်တို့မှာလည်းရန်ကုန်တို့မြို့ပြကြီးမှာလည်းတောသားတွေရှိတာပဲဘာမှမဟုတ် ARD ကိုမင်းတို့ကောင်တွေကဇဘာတွေပါထွက်တယ်နော်အတိုင်းကောင်တွေပြစ်မားနေတာမြန်မာပွဲပြင်ဂျပန်တော့မြန်မာဂျပန်တော့ပါပြီဘရိုစလင်းများကောင်းတွေမြင်မရဘူးတဲ့သူတို့ကတခုခုဆို net တွေငကားတွေဖြစ်နေကြလို့တဲ့မှန်ပါတယ်နော် program ပြောတွေ့မှာမခုတော့မှ run ဆိုတဲ့ကောင်ကARD စလင်းမြင်းကောင်းဆိုရင်ဒီကောင်တွေကနှာခေါင်းရှုံနေတယ်စလင်းမြင်းကောင်းတွေဆိုရင်ပြင်ဝိုင်းကြတာရောဒါနေတာဗျသူများကိုစလင်းမြင်းကောင်းကကိုသေးတယ်โอเคဗျာထိုင်းမှာလည်းနားထဲကိုရေဝင်သွားလို့တဲ့ဟာအားပေးနေတာအမြဲတမ်းပဲပြရတယ်နော်ချစ်တတ်တာတော့ညာသားမမီချစ်တတ်တဲ့နေရာမှာတော့ညာသားတွေကနံပါတ်1ပဲစလင်းမြင်းကောင်းရွာသားတဲ့ဟာမိုရီနိုမင်္ဂလာပါအားပေးခဲ့တဲ့နှစ်တာကာလမှာတဲ့ခုမှဖတ်ပေးဦးတယ်တဲ့ကိုမန်ဟာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့လိုလည်းမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ထင်မလွဲပါနဲ့ကျွန်တော်ဖတ်ပေးပါတယ်ကိုမန်တဘာထွက်ပေမဲ့ရွှေဘိုတော့ရည်သွေးမကောင်းလေတဲ့စလင်းမြင်းသားမှာပေါ်တော့နှစ်နကားတဲ့လူလိုမသိတဲ့လူတွေများတယ်တဲ့နီနိုဆိုတဲ့ကောင်ထိုးခံတော့ပါပဲသူတို့တွေးလိရတမျိုးလေးတွေရိုးသားတာအောင်မဖြစ်နိုင်ဘူးလားရိုးသားတာမင်းတို့ရိုးသားတာကိုမင်းတို့တောသားဆိုပြီးမင်းတို့ခေါင်းစဉ်တက်လိုက်တာမြန်လားရှင်းမိုင်မှာစုံကျင်နေတဲ့โอเคဗျာဟိုပရိုပရီယာလုပ်ဖို့တဲ့အချိန်မရှိဘူးတဲ့ sorry ဘာလို့တင်လဲတဲ့
အင်ကလူတွေကိုမရဘူးတဲ့ pro player ကတော့မလွယ်ဘူးနဲ့တူတယ်နော် brother အင်ကမိဘတွေစကားပဲနားထောင်လိုက်တာတော့ပိုကောင်းမယ်နဲ့တူတယ်ဒါမဲ့လေအဲ့လိုကြလေလူငယ်တလန့်နည်းနည်းလေးပိတ်ပင်လို့ဖြစ်နေလိမ့်မယ် bro ရန်ဝါသနာပိုင်တော့ကျူးသားကြီးပေါ့ဗျာနော်ဘယ်ဟာမဆိုဝါသနာပိုင်တော့ဒါဆန်းကြီးရမှာပဲပြန်ပါတော့ဒီမှာလို့ I'm beating good gonna be ali ဦးစီဘန်နာလေးပြန်လုပ်ပေးအောင်နဲ့တခါပဲမှန်းလို့ရတယ်မဟုတ်တခါပဲမှန်းလို့ရတာဘန်နာတာမဟုတ်ဘူး slow move on ထားတာ slow move ဆိုတာ bro 10မိနစ်နဲ့စက္ကန့်30နေမှာတခါပဲမှန်းလို့ရမှာအဲ့ဒါကောင်းတယ် bro အဲ့ဒါကောင်းတယ်bro နော်အဲ့ဒါကောင်းတယ်မဟုတ်ရင် comment စပန်းနေအောင်မယ်ကိုစီအေးတဲ့9သိန်းတန်နဲ့လောင်းကောနဲ့ဆာစကဲဝယ်ဖောက်တာတဲ့ပြန်ရောင်းရင်ဘယ်လောက်လောက်ရနိုင်လဲတဲ့အဲ့တော့မပြောတတ်ဘူးလား bro 9သိန်း diamond တွေဝယ်ပြီးတော့သိတယ်မလားဟိုကလုံးမယ်စား bro တကယ်တမ်းတော့ gain ကောင်းဝယ်ရတာပိုတန်တယ် bro လုံးပြောတာတော့မဟုတ် gain ကောင်းလေးဝယ်ပြီးတော့သိတယ်မလားဟိုကဖြစ်တာပိုတန်တယ်နော်ကိုဒီ custom မလုပ်ခင် pro player လုံးမယ်လို့တွေးဘူးလားတိတ်တွေးဘူးတာပေါ့ bro ပြောကောင်းလဲတိတ်တွေးဘူးတာပေါ့တိတ်တွေးဘူးတာပေါ့တဲ့တိတ်တွေးဘူးတာပေါ့ဗျာဝိုင်းကြီးပွဲပန်ချိန်လဲဝိုင်းကြီးပွဲခဏနေလာတော့မှာ bro 10မိနစ်လောက်ပဲလို့တော့တယ်โอเคတဲ့အကောင့်ပြန်ရောင်းရင်ဘယ်လောက်လောက်နဲ့ပြန်ရောင်းမလဲတဲ့ဘာကြီးလဲ bro ကိုဒီအကောင့်ပြန်ရောင်းရင်ဘယ်လောက်လောက်နဲ့ပြန်ရောင်းမလဲကျွန်တော်အကောင့်ရောင်းဖို့တော့စီစဉ်မရှိဘူး bro ငွေရမ်းလိုရင်တော့တမျိုးပေါ့ဗျာကျွန်တော်အကောင့်ဒိုင်းမိုးနေလည်းအများနဲ့ဝင်နေမှာဆိုရောင်းပြမယ်ဆိုတော့မှပဲ300ကျော်လောက်နဲ့တော့ရောင်းမလားလို့300နဲ့ရောင်းရင်ချက်ချင်းဝင်မယ်လို့ရှိတယ် bro ဒါပေမဲ့မရောင်းတာငင်းတော့စားသလိုနောက်သလိုနဲ့ပြောဘူးသေးတယ်300ကွာဆိုပြီးချက်ချင်းလာဝယ်တာရော Messenger မှာဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ကောင်အခုလက်ရှိကဒိုင်မွန်3သိန်းခွဲကျော်ရှိတယ်ဒိုင်မွန်3သိန်းခွဲရှိတယ်ဒိုင်မွန်နောက်ထပ်3သိန်းကျော်2သိန်းနေရတယ်နှစ်စဉ်ဝင်ဦးမှာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးအခုတော့မှပဲဂိမ်းကောင်လေးနဲ့ဝင်ကြည့်လိုက်အောင်ဒိုင်မွန်ဝင်နေပြီလားမသိဘူးပြီးခဲ့တဲ့တောက်ကြနေဒိုင်မွန်နေမရသေးဘူးရော MSN အတွက် MSN ထိုင်လန်နဲ့ MSN မြန်မာအတွက်ကိုဒိုင်မွန်နေရဖို့ရှိသေးတယ်ဒီကောင်တွေကဟဲ့စီစဉ်ကုန်သွားပြီလားမက်သက်ကိုရောက်တာတော့မကြသေးဘူးစီစဉ်ကုန်သွားပါပြီတဲ့အောင်လို့မဆုံးရန်ကောင်းပါတယ်ဟီရာရာတဲ့နော်ဟီရာရာစကင်အသစ်ထွက်တယ်ဟီရာရာကိုင်ဝင်ပေးပြီလားဘရိုဟမ်ချစ်ညီကိုပြောကြအောင်ဟီရာရာစပိန်နှစ်ကွက်နဲ့ ace တို့ဘာလို့စောင့်နေရတော့တွေ့လိုက်သေးတယ်ဟီရာရာကွက်လားချက်ဟီရာရာလေးကွက်လားဟီရာရာစကင်ဝင်ရမှာတဲ့ even နဲ့တဲ့အရင်ကောင်းပါတယ်ဟီရာရာဆော့ပြီးပြီတဲ့ဟိုဒီများတယ်ရေးတာချင်း1000လောက်ရှိစာမဖတ်ဘူးလေဖတ်တယ်လေဘလို့ပေးပြီလေတဲ့ဟုတ်ဟာဟီရာဟာယေဟိုဒိုင်မို့19000 2800 2200 holy shit holy shit အားလုံးမဒိုင်မို့တို့တယ်ဘယ်လောက်လဲအိုး9000ကျော်ဒိုင်မို့9000ကျော်ထပ်ရတယ်ဟေးဒိုင်မို့38000ဖြစ်သွားပြီ39000ဖြစ်သွားပြီဘရို
ပြောရင်ဆိုရင်ပြောရင်ပဲကျွန်တော်ကောင်းနေမှာ diamond 3,800,000ကျော်သွားပါပြီခင်ဗျာ3,800,000 3,900,000ကျော်4,000ကျော်ရတာဆိုတော့3,900,000 5,000နီးပါးဆိုတော့ diamond 2,000,000နီးပါးတော့ဖြစ်တော့မယ်မကြခင် diamond 2,000,000နီးပါးဖြစ်တော့မယ် giveaway တွေလာမယ်ဟိ EWC giveaway EWC ကြရင် diamond giveaway ပေး diamond အနေနဲ့ second giveaway ပေးမယ်ငါတို့ကဘာ event လေးပါလေလာအောင်မလဲမသိဘူးဈေးကြီးတဲ့ event လေးပါလေတော့စောင့်နေပါတယ်တို့ဒီနေ့မနေ့ကမနေ့စိတ်ဆိုးနေတယ်ချော့နိုင်အောင်လည်းဟုတ်ပါတနာပါတယ်ကျွန်တော်ညီလေးဒါမဲ့ကြတော့မျိုးကြီးပဲဗျာတဲ့ဟုတ်လားကိုစီဟုတ်ပါလိုက်လွဲလို့ရလားတဲ့ဘာကြီးလဲမြန်မာတော်3လောက်ရနိုင်တယ်မလားတဲ့ကိုစီအဲ့ diamond တွေကဘယ်ရရလဲအားကြတယ်ကျွန်တော် diamond တွေက mobile legend ကနေပေးတာ bro မွန်းတော်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခုလိုမျိုး Asian Game ပွဲတွေတို့အရှိမဆိုရင် MSN Season 3 MSN Thailand MBN Philippines MBN Indonesia MBN Malaysia ကျွန်တော်အဲ့ဒီပွဲတွေပြသခဲ့တဲ့အတွက်ကျွန်တော် diamond တွေပေးတာဒါပေမဲ့အဲ့ diamond တွေကလည်း bro လာမကြည့်မရောက်ဆိုတော့အဲ့ကြတော့ bro ကိုအများနဲ့လို့ကျွန်တော် giveaway တွေအများဖောက်ပေးနေတာပေါ့ဗျာကျွန်တော်တို့သုံးတာရှားပါတယ်ဒါပေမဲ့လူကျင်တဲ့စကင်တွေ့ရင်လည်းဝယ်ထည့်လိုက်တာပဲ bro နောက်လို့စကင် giveaway 16កောင်ပေးတော့ဆိုရင်အဲ့နောက်လို့စကင်တွေကကျွန်တော်စီမှာရှိနေမှရမှာဆိုတော့အဲ့ကြတော့ကျွန်တော်နင်းနာခံပြီးတော့ကျွန်တော်အရင်ယူလိုက်တယ်နောက်လို့စကင်တွေကိုပြီးတော့မှ bro တို့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ giveaway ဖောက်ပေးတာလို့အားလုံးလည်းကျန်နေကြမယ်ထင်ပါတယ်။ဘာပြောနေကြစိတ်ကစိုးနေပြီညီတို့။ဒီပြောသလိုပဲတဲ့ဗာမြင်းဆောင်ပဲဖြစ်ဖြစ်လူကျင့်ဝတ်တွေနားမလည်တော့ဆောက်တော့သားပဲမှန်နေမလို့။ရန်လင်းဦးမင်္ဂလာပါ။ဟာရီရတယ်ရီနေလိုက်ကိုဆိုင်ကိုဆိုင်ဆိုင်းဆိုတဲ့ကောင်ငါ့အော်ကားတွေပို့တယ်ကိုဆိုင်လားမသိတော့ငါကိုဆိုင်ဆိုတဲ့ကောင်ငါ့အော်ကားတွေပို့တယ်လို့ဒီဒီစင်မင်းဘယ်ရောက်မှာလဲဒီဒီစင်မင်းတော့လိုသေးတယ် bro ဒီစင်မင်းတော့ဂျပန်ရောက်မှုဂျပန်ရောက်သွားပြီလေဇီးယောက်ျားဖြစ်ရင်ကန်ကောင်းမြင်တယ် diamond free ရရဘာတော့ဟာစိတ်ကစိုးနေပြီလာတော့မယ်ခုနမိနစ်လောက်ပဲလို့တော့တယ်အဘီရကူကာရာဘေဇာအာလီIsn't Gibambe 看来切不切在这些里呢这点蛮好的ဒီစီဘူးဆောင်အချင်းနေကောင်းတော့မကောင်းတော့နဲ့လူတွေမဖြစ်တော့ဘူးတွေငါကောင်းလာတာပတ်စံပူကုန်နေပြီအဲချင်းနေ France ပါလေ France ဘောကဆောင်ပေါ့မဆိုပါနဲ့တော့ရတယ်တောင်းပန်ပါတယ်တဲ့စမေးကြီးစမေးကြီးအေးAkire kukara besa ale kukara besa Usman Dembele akire kukara besa ale
မင်းကလေးပါရှင်းတယ်ဒါပေမဲ့ခေါ်ပေးပါတယ်သူချစ်တာမင်းမဟုတ်ဘူးလေအားချောင်းနေတော့ကွာအိုးတကားလာခောက်နေသလိုပဲခဏလေးဘယ်ကောင်တော့ကိုသေးတယ်မြန်မာနဲ့စင်ကာပူနဲ့ဘယ်ချိန်လဲတဲ့ခုခဏနေလာတော့မှာဘလို့ဟိုနေ့မိတ်ကလိမ့်ပြီးပြီနော်ဆိုတော့တန်းနဲ့တေချာကြားလိုက်တယ်တဲ့ဟာဗလန်မြန်ဖြစ်နေမလားဘလို့ဗလန်မိတ်ကလေးလိမ့်နေဘလို့တခါလေးဗလန်ဟိုနေ့ကဝိုင်းကြက်နေရလို့ပြောတယ်ဟုတ်လားကိုတို့ရဲ့ admin တွေက reply ပြန်တာအရင်နောက်ကြတယ်ဗျာမနေ့ကစာပို့ထားရင်ညနေလောက်မှပြန်နေတယ်တခါလေကြရင်လည်းဆင်းပြသွားပြီးဆင်းစာမပြန်ဘူးကျွန်တော်တို့ရောင်းတာတော့ဝယ်တော့ဆိုရင်အဲ့ဒီကိုစောင့်နေတက်ကလေးဖြစ်နေပြီတော့ဦး sorry ပါဗျာတောင်းပန်ပါတယ်ပြောထားပါမယ်အခု line စပြီနော်ဇာနကပေးမှာတဲ့ဟောင်းအဲ့ဒါလောက်ပေါင်းအဲ့ဒါလောက်ပေါင်းဟိအဲ့ဒါလောက်ပေါင်းဟိလောက်ပေါင်းဟိဘလန်စာပို့ညီတို့ဘလန်ပြောင်းမေုံလမ်းကြလားမလိုက်ငါညီကိုဘလန်လာပြီနော်ခုဟာမှာဟိုဟာနဲ့အင်ဒိုနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားပွဲကြီးဖြစ်နေတယ်Kylian Mbappe, wajele kushuma bujuge go bar Kylian Mbappe, akere busara besara, ale. အေးလိုက်ဆွေးလေးပြောင်းပြီးပါဦးဟေ့ Where is blank where blank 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 ကိုလိုနေပြီ live stream လေးချိန်ပေးပါဦးမြန်မာပွဲလာနေပြီတဲ့ဇာနာကမှာတဲ့ခဏလေးဆောင်ပေးပါအားလုံးပဲခဏလေးဆောင်ပေးပါစိတ်ရှိတီးခံလမ်းကြောင်းမှန်ပါညီကိုတို့စိတ်ဆိုးနေတာကိုသေးတယ်ကိုဗလန်ဟိုနေ့ဝိုင်းကြက်နေလို့လေမင်းတို့ကလည်းဝိုင်းမကြက်နေလေငါညီလေးကိုအင်ဒိုပွဲလောက်ကိုအင်ဒိုပွဲမဟုတ်ဘူးလေမြန်မာပွဲပြမှာဘရိုခဏလေးဆောင်နေအောင်စိတ်ကိုရှော့ထောင်းလို့စိတ်ကလေးကိုရှော့ထားလို့ရသေးလားအဒရာလာဘေလာချီဟာဂျီIt's my GG အေးလိုက်ဆွေးလေးပြောင်းပြီးပါဦးဟေးပြောင်းမယ်ကိုသေးလာဒီမှာမျက်နှာကတ်နေလို့ Okay နောက်ကပေးမလာနေပြီတဲ့မြန်မာဝဲမလာသေးဘူးပဲကွာအဲ့ဒါအားချောင်းနေတာပဲကွာ6 မိနစ်တောင်လိုနေသေးတယ်ကောင်းနေကွာဒါပြင်ဘာတော်နမန့်ရှိသေးလဲတဲ့ EWC Esport World Cup ကမ္ဘာချန်ပီယံ World Cup အေးနောက်မှရှိရမလားမရှိပါဘူး bro အေးတို့နဲ့နီးတယ် bro အခုကျွန်တော်တဲနေတဲ့ဟိုတယ်ကPUBG မှာတော့ဝိုင်းကြီးရေကြီးနေပြီတဲ့ဟာရောအဲ့တော့ PUBG ပွဲလေးတော့ခဏသွားကြည့်မှရမယ်ကွာနေအောင်ဘာဖြစ်လို့ PUBG ပွဲမှာရေကြီးရတာလဲငါတို့ရဲ့
ဝိုင်းကြီးကမင်းတို့ကောင်နေမင်းတို့ဟာသားမလုံနဲ့နော်မင်းတို့ဟုတ်မဟုတ်တယ်ပြောနော်မင်းတို့ဟမ်နော်ဟုတ်မဟုတ်တယ်ပြောနော်မင်းတို့ PUBG တဲ့ဝိုင်းကြီးရှက်ဘလောက်လဲညီတို့ဝိုင်းကြီး AsianGames ရှက်ဘလောက်လဲအခုလက်ရှိပြောကြပါဦးသိတယ်လို့လေကျွန်တော်လည်းရှက်7နဲ့ပါကစ္စတန်ကောင်နေစိုးနေတာဟိုရှက်1နဲ့ကောင်နေဝိုင်းကြီး point နဲ့ငါမနေ့ဝိုင်းကြီးကဘယ်လိုဖြစ်လို့နံပါတ်ခွန်ရောက်နေလဲမနေ့ကဝိုင်းကြီးကချစ်ကနှစ်ပွဲစားတယ်လေဟောအဲ့ရမို့သေးပါဘူးဟမ် guys PUBG ကြောင့်နားလဲတဲ့ညီကိုရှင်းပြကြအောင်တခြားအရာတော့မသိပေမဲ့မနေ့ကတော့မြန်မာပွဲကမြန်မာတခြားအရာတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့မနေ့ကတော့ကဝိုင်းကြီး chicken နှစ်ပွဲစားတယ် you know ဝိုင်းကြီး chicken နှစ်ပွဲစားတယ်ဆိုတော့ why I don't know why why နော်ညီကတော့တမျိုးပါလားလာပြီဘတ်မားနေလို့ဟေးပါ ဘာလဲသားရေ Okay လောစံပြောရည်လန်တန်ပေါ် Okay let's go ကိုဒီမှာဟို gaming chain နဲ့မထိုင်နေလို့ဟိုတခုံနဲ့မထိုင်ဒီခုံနဲ့ပဲထိုင်နေ Okay လို့သားရေ ဟော်တကီကော်တကင်းမိုဘိုင်းလက်ကျန်ပတ်ချီကဲ let's go like a share လို့ like a share အင်ဂျယ်ဝဲအသိမလားသေးဘူးလားမင်းဘန်းမိလား အားချောင်းနေတာပဲဗလဲကိုသိချီရလားဘာလဲသားရေနာမဟုတ်ကျွန်တော် sorry မဟုတ်ကျွန်တော်ရှိရကိုကျွန်တော်အခုသာဖြစ်နေပြီလို့စွဲနေပြီလို့နာဘေးကူကာရဘေဇာငါသိနေတယ်ဘာကြတော့ဘာဂီလီယန်ဘာကြီးလိုက်လန်ကွာသွားမယ်နော်ဘူးတော့ကွာပါမကလိုက်မင်းကတ်ထားပြီ Okay let's go တူးသေးပဲလားဗလားတူးသေးပဲဟောပေါ့ပါလေးပဲဟလားပေါ့ပါလေးပဲသွားလိုက်မယ်ပေါ့ပါလေးပဲ A bere cucarabeza, ale. It's a give and make. Possible, so papa. Curicu caca. A mere cucarabeza, ale. Da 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 da. ဒီပဲကောင်းတော့ထပ်တိုးသွားပြန်ပြီအားနေလားမသိဘူးမလားတိုးရလားအခုအားနာလားမသိဘူးလို့ဗလန်ကြည့်အောင်ဖြစ်နိုင်တယ်4မိနစ်ပဲလीဟုတ်
ချင်းတော့ပြတ်ပါပြီနဲ့ရုပ်လည်းမပေါ်ဘူးရုပ်မမြင်အောင်လိုက် မဟုတ်ပြန်ဖြောက်တာပြန်ဖော်ပြီးမှโอเคအင်ဂျယ်လို့ပြောအောင်လေ YG9 နဲ့သင်းနဲ့အင်တာမှာဘယ်နှသင်းရှိလို့တော့ဟာရောအိမ်မကျယ်လို့ပြောအောင်လေမင်းတို့ကောင်တွေကနိုင်လဲကောင်းမပြောမင်းတို့ရှုံးလဲကောင်းမပြောမင်းတို့ကောင်တွေမဟုတ်သေးပါဘူးဟုတ်ပါလေဝေဘန်ကြီးနဲ့လေကန်ကြီးကိုလက်ကင်ထားကြတဲ့ကောင်တွေပဲကွာမင်းတို့ကောင်တွေဝေဘန်ကြီးနဲ့လေကန်ကြီးကိုလက်ကင်ထားကြတဲ့ကောင်တွေပဲသားတို့စင်တီမီတာတဲ့ဟန်ကောင်းနေတော့မဟုတ်ဟန်ကောင်းနေတာတဲ့ဒီပွဲမနိုင်ရင်တဲ့ဂျပန်ရုံးစီမသွားတော့မလားတဲ့ဂျပန်သွားမှာမဟုတ်နိုင်နတ်မို့ဂျပန်သွားပြီလေဘရိုရဲ့ဘရိုဘာပြောနေလဲဂျပန်သွားပြီဂျပန်နိုင်ရှုံးအော်အေးမိုင်းဘေဘီပြောနေတာ3မိနစ်ဘရိုရေး3မိနစ်နေစမယ်ဗျာနော်ဂျပန်သွားရပြီဘရိုကြီးဂျပန်သွားပြီဘာလို့ဖြစ်တဲ့နေပဲစားပြီလားတဲ့ငါမှားဖမ်းလိုက်တာလားမသိဘူးစားပြီလားမှန်တာဖေးဦးကအဲ့ကွန်မန်ဟိုက်ထားတယ်လို့ what the hell ဘာသွားမှာဗော brother သွားမှာဗောမြန်မာတိတ်သွားတာဗောတို့ရေစင်ကာပူမဟုတ်ဘူးစင်ကာပူမဟုတ်ဘူးစင်ကာမပူနဲ့စင်ကာပူအင်္ဂလိပ်လိုပေါ့စိတ်ညစ်တယ်လို့ငါပါပါတဲ့ဆွဲနေကိုပောက်ရရှောက်မစုံနဲ့လို့မဟုတ်လေတိုင်းဝေါကတ်တချင်းမှာဝေါကတ်တချင်းကိုဆိုတာဘာမှလို့လဲမေရေဂူဂါစိုက်ဟေးလာပြီလားโอเคဗလန်တူးသီးပဲလာတိုင်းတူးသီးပဲမင်းငါဒီဘက်ပါမှာကတ်လို့ရှိရင်ငါ့မြန်မာအမြဲတမ်းစက္ကန့်ပစ်ဒီဘက်မှာဒီလိုထားမြင်လို့ပါဆိုနေမှာမြန်မာဝက်ကန်ဒီအုပ်ရင်မှာငါပြောခံအောင်မယ်နော်ကိုကဒီဘက်မှာကတ်ရင်တို့ကနော်စက္ကန့်ပစ်ယူတယ်ဗျာဆရာသမားတွေနော်နှစ်ဖူးလေးကတ်ထားလိုက်မလားနှစ်ဖူးလေးကတ်ထားလိုက်အေးနော်နှစ်ဖူးကတ်ထားမတော်ပြီလေနှစ်ဖူးကတ်ဖို့ဟုတ်တယ်ဗျဦးကတော့ကတ်လိုက်ပါသားရဲ့မတည့်ရဒီတပွဲပဲရှိတယ်ဟုတ်ဘူးကတ်ဖို့ကကိုသေးဒါတိတ်ကအစအဆုံးပြန်ခွာပြီးတော့မှကောင်းနဲ့ပြန်ကတ်အာကာဆိုင်လဲဥမာဟုတ်တယ်ဖြစ်နေပြီဟောအဲ့လိုလားစိုးနေတာပဲကဲနော်ကျွန်တော်တို့ဟုတ်တယ်လေဖမ်းလိုက်ပါဦး record ဖမ်းလိုက်ပါဦးကဲအားလုံးပဲစောင့်မျှော်နေကြတဲ့เนาะကျွန်တော်စင်ကာပူနဲ့မြန်မာတို့ရဲ့ Best of 3 series game 1လေးရစပါပြီကျွန်တော်မြန်မာသင်းကတော့ဂျပန်သွားပြီဆိုတော့လေဟောဒီပွဲတော့ရန်ရေးမကြည့်ဘူးဆိုပေမဲ့ဘာဖြစ်ဖြစ်เนาะကျွန်တော်စင်ကာပူအသင်း2သီးနဲ့9ပွဲရှုံးအောင်တော့စွမ်းဆောင်နိုင်အောင်မလားဆိုတော့လေးတော့ဆက်တော့ကြည့်ရမယ်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်ဇူရှင် first page ယူလာပြီးတော့เนาะဂလူးတွေဖီယာတွေဟက်ကတ်တွေတော့ဘန်ဒီဘက်မှာတော့ပတ်ကွီရိုတွေခလီယာတွေဖိုးပြတွေဘန်တိုင်းနဲ့ပဲเนาะဆန်ဂျီရော့ကတော့ကလောင်းနောက်မှာတော့ E-Flea နဲ့တော့တွဲပစ်ထားတဲ့အပိုင်းလေးတော့ရှိမယ်ဗျငါတော်တော်နော်အေးဖြစ်ရလားအေးဖြစ်တော့အေးစီဘူးရောအဲ့ကောင်ကေအောင်အဲ့ကောင် Discord နဲ့ကေအောင်မလားကိုသေးစီဘူးဟိုဒါတဘူးလုံးကုန်သွားတယ်ဆိုကိုသေးစီဘူးလုံးကုန်အဲ့ကောင် Discord နဲ့ကေပေးပါလားဒါအခုဝင်လာတဲ့ကောင်ကျင်းလာဆောင်းတိုက်နေတယ်ကွာငါ့ကိုမင်းကြည့်ပြီနဲ့မင်းရောဟတ်တူပဲကြီးလို့မင်းဟိုဘက်ထိန်းနေဒီဘက်ထိန်းကိုငါ့ကိုကြည့်နေရီးနေငါ့ကိုကြည့်ပြီးတော့အေးအသေးကြီးလားလို့ကိုသေးအေးအပြစ်မှာသေးကြီးလားမဟုတ်အဲ့ဒါတော့မဟုတ်အေးကစ်လိုက်တော့အေးဒီကောင်လုံးမလို့ဘူးတိုင်းအေးအပြင်မှာဆိုတကယ်ကြီးရားလို့ကိုသေးစော့နေနေကိုကြီးနေအေးလို့မင်းသူ့ပုံစံကြီးကလည်းကိုသေးစီဦးဆောင်ခဲ့ဆိုတာစေတနာလေးနဲ့ပြောပေးရပါဟုတ်မဟုတ်မအေးငါ့ကိုပြောပြီးသွားတယ်ဆိုမင်းတယောက်ကြံနေလေမင်းတယောက်ကိုလည်းပြောကိုကမလုံးနဲ့တူရတော့အေးကိုကတော့မလိုလောက်ထင်တယ်ဘလန်တော့တိတ်မလိုလောက်ဘလန်ဟာရောမဟုတ်အေးကတိတယ်ကိုသေးကျွန်တော်လက်ဆလန်နာဟိုမှာအဲ့တော့အေးနဲ့ထိုးမှရတော့မယ်ကဲနောက်ဒီဘက်မှာတော့အားလောက်တွေအကိုင်းနေတော့ရွေးချယ်ဝိုင်းနေပဲကျွန်တော်မြန်မာသင်းအနေနဲ့တော့ဟန်နော်စုယူအထောင်လေးအသားတို့ပြပြီလားစုယူအထောင်လေးရောက်မှာဝဲစုယူအထောင်လေးပဲလိုက်လွင့်နေတယ်မြန်မာဝဲချာမလွင့်ဇာနာကမပြောလိုက်အောင်မလဲတင်းစနာကပေးမှာ YouTube မှာရှိတယ်တင်းစနာကလို့ရိုက်ရှာလိုက်အေးမဖြစ်တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ကဲနောက်ဒီဘက်မှာတော့မေတီယာတော့ဘန်ရမှာပဲဘလို့နော်ဒီဘက်မင်းအဲ့ဟိုကာတီးသီးကွက်တွေရမ်းလောက်တာလို့ဒီကောင်နေနော်မှာ
Sanford အားလုံးနဲ့ကာတီးအကိုင်းပုံစံကြီးဆော့ရှယ်ဆော့တယ်ကောင်တွေဒါလေးပဲ ကဲလက်မလေးနေပါပြီအောင်ယူမကြီးဖေးမကြီးလက်မလေးနေပါပြီလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ Thank you so much ပါဗျာလက်မလေးကြည့်တင်ပါလေ ကဲပပမ်းမလဲ ကိုရီးယားဒီနေ့တွား ကဲတွေ့ပြီနော်ညီကိုတွေ့ပြီနော်မာတပတ်ခါအဲ့နေတော့တင်ပေးဦးနော်အကောင့်ကြီးအကြောင်းနည်းတိမှရမှာအဲ့နေတင်ပြီးမှရရ အဲ့လိုတော့မရှိဘူးဟိုမှာပါလဲ အဲ့လိုမျိုးမရှိဘူးလို့လက်တွေ့ပဲကောင်းပါတယ်လို့ ကစ်လိုကောင်တွေရောရှိရဆို ကိုရီးယားဘန်းစကားနဲ့တင်ပေးရကိုရီးယားဘန်းစကားမှလိုက်မမီတာကိုရီးယားတင်ပေးတာပဲကိုရီးယားဘန်းစကားမှလိုက်မမီတာ ဟုတ်ပါ ကိုရီးယားတင်ပေးပါလေဘန်းစကားလေးနဲ့တွားမယ်ကိုရီးယားနားမလဲ ရန်ကောင်းပါတယ် မဟုတ်ဒီမိုဆိုရင်တော့ရတယ်ပြောကြည့်လိုက် ဒီမိုဆိုရတယ်ငါတည်ဘန်းစကားလေးနဲ့ ဘယ်ကားနဲ့မသွားရင်တော့ကိုသေးနော်အမဥစားဖြစ်နေမယ်စီဘူးနောက်တဘူးထပ်ဝယ်နေရမှာလားဒီအထက်တဘူးလုံးကုံသွားရတော့ကြားတာပဲကဲတော့မော်စကိုတွေပါတော့ဘန်မီတိုင်းနဲ့ပဲကလောက်နဲ့ရှင်မချခြင်းနဲ့ဂိုးလိန်နောက်တစ်ပတ်မှာတော့စင်ကာပူတင်းနေတော့အသက်လက်လေးတော့ဘန်ဝိုင်းနဲ့ပဲเนาะကျွန်တော်ဘလင်းအတွက်ရုံမာလေးရင်ထုတ်ပေးမလားဒါမှမဟုတ်เนาะကျွန်တော်ရင်းအတွက်ပဲ offlane လေးရင်ပေးမလားဆိုတော့လေးတော့ဆက်တော့ကြည့်ရမယ်ဗျအကိုင်းနေမမြင်မြင်မှဆုံးမယ်လို့ဗျလက်အမှန်ပဲအဲ့အကိုင်းနေပဲအဲ့ဂုတ်တီးကန်လိုက်ခေကအကိုင်းပေးရပြန်ပြီအကိုင်းပေးချနေရ bro ရွေးပဲလေးပဲတော်တော်ဆော့လာကြနော် โอเคဘလက်လက်စဝေးလေးဘလက်ဆရာခေါ်ကြီးလေးချလိုက်အောင်မလားဆွေးချေအောင်ခေါ်ကြည့်ဟုတ်တယ်ဗျာခါလီကာကြအကောင်အသေးလက်စလေးကိုင်းတာလို့ကလောက်ကိုင်းလို့ရှင်ခါလီဟိုဘက်ဖြတ်ယူသွားကျေးဇူးတွေတင်ပါတယ်လို့နော်ကာကြကောင်းပါပြီကာကြကောင်းပါပြီဟိုကလက်စလီနေရာကိုဝမ်းနေရှာလို့ရတယ်ကာကြဆိုရင်မှန်တယ်ဟိုလေလက်စလီကြိုက်တယ်လက်စလီရှောက်ကိုင်းနေတယ်လက်စလီဒီမဟုတ်ကလောက်ကိုကောင်းတာလားလို့ဒီကောင်ကြီးကအမားကောင်တက်နေတယ်မှာဘာရှိသေးလဲဟိုင်းလို့တော့ကတော့လို့ဟီဒါပဲဟီဒါနဲ့ခုနပြောခါလီပဲပေါ့ဘယ်လရစ်တပင်ဂရုပါနဲ့ကျုံးစင်ကာပူတင်းရတော့မေတူးသီးနဲ့အတင်းတိုင်းအောင်ရှုံးနေရပဲကျွန်တော်မြန်မာနဲ့ပွဲတော့ကြည့်ရမယ်ဗျာနော်ရန်ကောင်းတယ်နောက်မမှန်းနဲ့1-0နဲ့ပြန်ဆုံးမယ်ဗျာ1-0နဲ့ပြန်ဆုံးလိုက်မယ်โอเคတိန်ဒီပေါ်မှာပြန်ဆုံးလိုက်မလားတိန်ဒီပေါ်မှာပြန်ဆုံးမယ်ရောဘလန်မေဘန်စကားတော့ရနေရောဟုတ်လားအေးဘန်စကားတင်ပြီးမှရမယ်ကိုစီဒီမှာလာရင်ကိုစီဘန်စကားကိုလိုက်မိမှရဘန်စကားနဲ့မဟုတ်ရင်ကိုစီစီဘူးနဲ့ဆွဲပါဘူးမေထွားအောင်2ဘူးလောက်ဝယ်သွားမှရမယ်ကိုစီရင်းရီလို့မရဘူးကွာတော့မယ်လမ်းကဲပွဲလေးတော့စပြီเนาะကျွန်တော် live stream လေးကကျွန်တော် Facebook မှာเนาะ copyright TV ပြတ်သွားလို့ပါညို့လို့เนาะလက်မလေးနေပါပြီပါအစင်မြင်ဆိုတော့လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်ဟလားမြန်မာလန်လေးလည်းမှန်သွားပြီမင်းတို့ကမပြောရင်မမှန်ဘူးရောင်မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီညို့တို့မြန်မာလန်လေးမတွေ့ရသေးဘူးမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီဟလား let's go YouTube မှာလည်းမှန်လို့ရတယ် Facebook မှာလည်းမှန်လို့ရတယ်เนาะ let's go ကဲနောက်တစ်ပတ်မှာတော့အကိုင်းလေးကိုတော့ Leslie ကူစားပေးမဲ့အပိုင်းလေးရှိတယ်လို့ဟိုကမှရအောင်ခါလီကဘာလုပ်တာမင်းဘာလာလုပ်တာလားဆရာသမား level 1နဲ့မင်းဒီဘက်ဂျန်ငယ်တဲ့လာတာပါတယ်เนาะမှာသိုးစီပါပိုင်းချပေးလိုက်တာเนาะဖျားသွားပြီဆရာသမားရုပ်လာလုံနေကဲနောက်တစ်ပတ်မှာတော့ကျွန်တော်မှာပဲ A flare ကတော့သူရှင်းလင်းနဲ့ lane ထိန်နေရတယ်ဆိုရင်ပြဿနာတော့မရှိဘူးရှေ့မှာတစ်ပင်နေပါတယ်ကာပေးရတော့မယ်ပေါ့နော် AI အကြောင်းလေးပဲသွားထားတယ်ပေါ်မှာလဲ Leslie နဲ့ကလောက်ကတော့အာမာလီရင်သွားထားတယ်ဗျာနော် Leslie အဲ့လိုမျိုးကိုဖြောက်ပြီးလာပြင်းတော်တော်နာတာဗျကဲခရီးတွေပါလေဟိုးမလားအောက်မှာလဲဆိုတော့အားတော့လေးတော့ lane နေပါတော့ရှင်ဟဲနေနေပဲဒါမှခါလီဖလက်ကမပေးလို့မရအောင်နော်မပေးရင်အဲ့နေရာပြဿနာတက်သွားတော့မှဆရာသမားရုပ်လာလှုပ်နေဟန်ထောင်နော်ညီကိုတို့ဟန်ထောင်ပြောပြတာလို့ရှင်းမှာ
တာတယ်လောက်မှာပဲချတော့မနေတူတယ်ငိမ့်နေတော့ ညာတော်တယ်လောက်မှာချမှာ တိတ်မရှိမတွေ့တော့ဘူးတဲ့မှာ ဟိုဒီဘက်မှာ level 4ဘာညာတော့အကိုင်းရတော့ရပြီ hey if hey မျိုးမြင့်တိတယ်เนาะဒီဘက်ချက်ချင်းဟိုဘက်ပြန်သွားတာဆိုတော့လေကဲเนาะဒီဘက်မှာတော်တယ်လောက်မှာပဲချမလားကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လည်းကျွန်တော်လယ်မာတော့ခွေးတွေဘာတွေကူရှင်းပေးတိုင်းနဲ့ if ကတော့ level 4လုံနေတော့မယ် fabulous ပေးရပြီနဲ့တူတယ် rubber light ပေးလိုက်ရတယ်ဗျာမပေးလို့မရဘူးလေညာမပေးလို့မရအောင်တိုင်းနားတယ် smash အကိုင်း level 2နဲ့ရရင်သိနားတာကောင်ပုတ်ပတ်နဲ့ချိန်စားလို့လည်းကောင်းတယ်နော် smash မှန်ပဲဖိနေတစ်ထိုင်လိုက်တယ်နော်ရှော damage ကအကိတ်ကြီးထွက်တာကဲဒီဘက်မှာစုယူတကောင်လေးဖြစ်နေတာနော်ဇူရှင်းကလိုက်ရှာနေပြီဆိုမဲ့မတွေ့ဘူးတွေ့သွားပြီကဲပိုင်းမေဦးမလားဒီဘက်မှာဘေကွန်ပြန်ရသွားပြီဆိုတော့တတရပေးရမယ်နေတာ manipulation ဇူရှင်းဘာမှမရှိတော့ဘူး spring လေးနဲ့တော့ပတ်ပြီးနေဆိုပေမဲ့ fabulous နဲ့တော့ first starter နဲ့တော့လဲရတဲ့အပိုင်းလေးကိုရှိမယ်ဗျအကိုင်းနဲ့ဆိုတော့လေပြဿနာတော့မရှိပါဘူးဘလို့เนาะတတရီဘာတွေကဒါပေးရင်ပေးပလိုက်เนาะ fabulous လေးနဲ့လဲရတော့ဆိုတော့တန်နေကာစီရသွားတာဗျ fabulous ကတော့ဟုတ်ပါOkay 1C တကယ်ကတော့ပြီးထားတယ်နေထားပြဿနာတော့မရှိဘူးဒီဘက်မှာတော့ဟန်နေနဲ့တော့ပေါ်လန်းနေပါပြီသွားကြည့်ပေးအောင်မလားဘာလာလို့အဲ့ခါလေးမင်းရွာနေရမင်းအဲ့ဒါကြောင့်လဲเนาะမင်းအသေးနဲ့တူးသီးနဲ့ရှုံးနေရဆရာသမားတွေပြောတာလို့ဘာလုံးနေမှမသိညာရမလို့တော့ဗလဲညာရမလို့လားတူးသီးနဲ့ပဲဖြတ်ကဲဒီမှာတော့ချန်ဂေးဘာတွေတီးလေးစားဝိုင်းနေပဲ robot monster စားပင်းတော့ rubber blue bat ပြန်ဖမ်းဖို့ရရှိနေသေးတယ်ပဲကလောက်ကတော့ပေါ်လန်းမှာသူခရီလေးတော့မြန်ဆန်ရှင်းနေတဲ့ဘိုင်းလေးကိုရှိမှာပေါ့နားတယ်အဲ့ Leslie ရတွေ့လားဟေးရောအဲ့ဒီနဲ့ပါထုနေသေးတာလို့ vision လိုက်ကြည့်လို့ကောင်းတယ်လေနော်အဲ့ဒီ Leslie အဲ့လောက်ကောင်းတာလေးဘယ်လဲကလောက်ကောင်းတာမဟုတ်လား Leslie ကဟုတ်တယ်အရင်နေ့ကကျွန်တော်ကလောက်ကင်ဟိုဘက် Leslie ပဲကင်ကြတာတေထုခံနည်းနည်းတော့စိုးတယ် Leslie ကကဲတော့ဒီဘာတွေကတော့ even ပုံစံလေးပဲတော့သွားထားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်မြန်မာဘက်မှာတော့600 900လောက်တော့ရှိထားတယ်ဆိုပေမဲ့အများကြီးတော့မဟုတ်သေးဘူးဆိုတော့ fan ရရှိရလေ fan ဟန်ထောင်နော်သူတို့101ထမ်းပါဘလို့ထမ်းပါဒီဘက်မှာခါလီတကောင်မင်းလာပြန်ပြီဒီကောင်မင်းဘာဖြစ်ချင်နေမှန်းမသိရနော်ဆရာသမားဘရိုက်စကီဓာတ်ကူးနေလားမသိ fan မင်းလာနောက်နေတဲ့သဘောရှိတယ်တမျိုးလေးစော့ဘောကကဲ second data ကတော့အပေါ်မှာထွက်မှာဆိုတော့ lane တွေဘာတွေတော့ outland မှာမြန်ဆန်ရှင်းပြီးတော့ပဲလာလိုက်မလားကဲเนาะ data 10 second အောက်လမ်းမှာတော့2ယောက်တယောက်တွေတော့ဖြစ်နေနေပဲလာပြီ data လေးတော့ second data အကိုင်းပြေးရဆင်းလာနေပဲစွယူနေနေ level 8ဘာညာလိုနေသေးလားဒီဘက်မှာတော့ခါလီတကောင်တော့ blurred light scout ပေးထားတော့မယ်Fanjan Dash, Alastraya, Sora, Founding by Roman Manipulation, ကောက်တော့ပေးလိုက်နေပဲကွန်ဘိုတွေကတော့လွဲနေပြီနော်ကွန်ဘိုတွေလွဲနေပြီဒီဘက်မှာတော့ Sora 10 Found Skyfall ဆိုတော့ချိန်ဟိုဘက်မှာတော့ Ballet ကိုတော့ Leslie ပြစ်တာနဲ့တော့ပြတ်သွားတယ်ဆိုပေမဲ့ Cloud Blessing ယူရတယ်အော်မဟေ့မသေးဘူးလားအားလုံးကဒီဘက်မှာတော့ Lana Flay နဲ့ကင်ပေါက်ခံနေရရင်အကိုင်း Heavy Spin ဂျားထဲမှာညက်ခံထားတဲ့ E Flay ကိုပါ Double K UI နဲ့ပဲရုပ်တွေသွားလုံနေပြီ Leslie ကထုတယ်လို့တော့ကြည့်ပါဦးနော် Leslie ကိုအင်းရမှာရင်းอ่ะเนาะဒီဘက်ကဟိုကောင်ကြီးသွားအင်းလိုက်တယ်မားတယ်လန်နာဖလင်းနဲ့ပါကင်ပေါက်ခံနေရရင်နောက်တစ်ချက်ပြင်သေးပြီနော်အဲ့ဒီဟေးကာပေးလို့မရဘူးကာပေးကလောက်ပါသေးမှာအဲ့နေကအဲ့ဒါပြောတာ Leslie ကနားလိုက်တာမလဲကဲ Hero K 3ကောင်တချင်းဆိုလိုပဲပြန်တော့ပေးထားရင်လည်းပဲเนาะတတဲလဲပေးလိုက်ရတယ်လျှောက်မှာတော့နော်1ဒီလဲမှာဟေးအောင်ကြီးအားလုံးမစ်တာဝါတွေပါလာရိုက်ချိုးဝိုင်းဒီကောင်ဘတ်တဲမှာတေဝါမယ်ဟီးရိုကမတေဝါတော့တာဝါတွေပါလာချိုးနေပြီလို့ရန်လူပါဝါမယ်အကုန်လုံးကကြက်ကလေးငက်ကလေးလို့စော့နေတဲ့အသင်းတော့ပြောပြတာပါတူးသီးနဲ့ပဲအကုန်လုံးရိုက်နေတာအဲ့ဒါပြောတာလို့မင်းအသင်းတိုင်းကိုတူးသီးနဲ့ရှုံးနေတဲ့အသင်းတော်သားတို့နော်ရုပ်တွေတော့မလုံနဲ့ဟာမင်းတိတ်ခါပိုင်းနေရှိရဲ့အဲ့လိုအသင်းတွေဆိုတိတ်ခံစားချက်မကောင်းအကုန်လုံးနိုင်ပြီးတော့မှအကုန်လုံးရှုံးပြီးတော့မှကိုရီကိုလာနိုင်မှာသိုးနေရLeslie တာယာနေတယ်ဟိ 3Z တယ်မလား300 Leslie fan တော့ကြောက်ရတယ်နော်ကလောက်ဘယ်နှချက်မှပြစ်မှာမဟုတ် manipulation ထောက်ဘာမှတော့ Leslie flicker မရှိတဲ့ time လေးခန့်နေတာဆိုမှမလွယ်ဘူး bro မလွယ်ဘူးဆိုတာပါတက်လာပြီ Assassin Found နဲ့ဝင်ထိုးရင်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းတော့ခက်မယ်ကန်ထုတ်တဲ့ဘိုင်းကလည်းရှိသေးတယ်ပြန်သိရမလားအနားရောက်တော့မှမှန်တယ်
ခြေထောက်နဲ့ဖုံးလို့မျက်နှာကြီးဖြတ်ကန်လိုက်နေ grenade နဲ့ ကဲမေတ္တာဝါတွေပါပေးထားတာဟဲ့အချိန်ကြီးကတော့မကောင်းဘူးအချိန်ကြီးကတော့မကောင်းဘူးเนาะနောက်ဘက်က1000ပဲဆိုတော့လေရန်ကြီးတော့ဆိုးတဲ့ချိန်ကြီးတော့မဟုတ်ဘူးဘက်မှာကလောက်ကိုဖနှောင်းနဲ့ပေါင်ပြီးတော့ပြေးတတ်တာဆိုတာလေး bright time ရောက်လာပြီးတဲ့လျောက်မှာတော့ Leslie shut down ကြီးပေးတိုင်းနဲ့ပခါလေးတကောင်တောင်ထဲမှာတော့ Chris ကဘာညာဟီဘက်မှာတော့တာဝါလေးပဲယူလိုက်မလားတာဝါလေးပဲယူလိုက်မလားတတဲလေးချအောင်ပါဆိုအရင်လိုက်မမင်းနဲ့တော့တာဝါလေးယူတတဲလေးချ Leslie မရှိတဲ့တိုင်ကိုပေါ့ပါရှောင်းကောင်းကြီးတန်သွားပြီဒါကြီးတိတ်တန်တော့တော့ဒီလောက်ရုံပဲအကိုင်းလေးကိုတော့ heavy spin ပါညာတောင်းပေးဖို့တော့လိုတယ်ဗျကဲနောက်ဒီဘက်မှာတာတဲစတော့လှုပ်ထားနေတယ်ပဲဘယ်မလဲစုယူဟိုဘက်မှာတော့ချောင်းနေတယ်ခါလီတကောင်ကတော့အာယုံနောက်နေနေပဲဒိုနေအော်အော်လိုဖိုင်နယ်ဆို2 man overgrow တွေတော့ဖြတ်တော့ချုပ်ဆိုတော့တန့်ဖောင်ဒီဘက်မှာ heavy spin နဲ့တော့ပြန်တော့တွန်းထုတ်သွားနေတယ်ပဲ Leslie ပြစ်တဲ့ damage တွေအောက်မှာတော့ရင်းတကောင်တေဆုံးသွားကြတဲ့နောက်ဒီဘက်မှာတော့ခါလီလေးနဲ့တော့ပြန်တော့ trade ထားရဆိုတော့ဒူစုရှင်းလန်န်ဖလိန်နဲ့ကင်ပေါက်နေတဲ့နောက်မှာတော့ကျော်သူရတကောင်မထပ်တော့ပေးလိုက်ရရင်လည်းရှောင်းဖန်းလိုက်တော့နော်ရှောင်းဖန်းလိုက်တော့ဘရိုရှောင်းဖန်းကောင်းတယ်တယုံမင်းသားလေးလောက်တာပဲကောင်းတယ်မလားတယုံမင်းသားလေးပဲလောက်လိုက်တော့ဖန်းလိုက်တော့ရှင်ချလို့မရဘူးအားလုံးကစာတက်နေတာလို့အားလုံးကတအားစာတက်နေတာဟေးခံစားချက်မကောင်းဘူးမလီဖစ်ကန်မပါလာပြီလက်စလီကဂျပန်သွားတာတော့ဟုတ်တယ်နော်ဘရိုနော်ဒီဘက်မှာတိတ်ခါပိုင်းနေရရှိသေးတယ်ဗျာဆရာသမားတွေကုံလုံးတူးစီနဲ့ရှုံနေတဲ့အသင်းကိုနော်လိုကြီးစော်နေတာကဲနော် 1k တော့ 1k ပဲဗျာနော်ဟိုလိုကြီးတော့မဟုတ်သေးဘူးဟိုအချိန်ကြီးကတော့ကောင်းသေးရပေါ့နော်စုယူလဲဖန်ဝင်ရဆို cloud လဲဖန်ဝင်ရနေရလေးတော့ရှိဒါပေမဲ့ Leslie ကတော့စိုးမှာဘလို့နော်ဟီရိုကီက411ဗျာ Leslie တော့ respect ပေးရမှာအကိုင်းဟပ်ပတ်နဲ့တော့ဝင်လာတယ်ဆိုပေမဲ့တာဝါလိုချင်လို့ပါဒီကတော့တာဝါလိုချင်စုယူကတော့ပုံမှာ fan ဆိုတာ fan မဲ့ကောင်ကြီးများနေတာကို Eve ကလည်း item လိုတဲ့မေ့ပဲနောက်တစ်ဘက်ကဆိုရာတွေနော်စုယူတွေကလောက်တွေကလည်း item လိုတာဆိုတော့နော်အားလီနေနေတဲ့ဘိုင်းတော့တိတ်တော့သဘောမကျဘူးဗျလေဂိမ်းသွားရင်တော့ရှင်းပြပါတယ်ဒီလိုပွဲဆိုမင်းပြောသလိုပဲဒါခံစားချက်မကောင်းဆိုတာတကယ်လို့ငါစိတ်ညစ်တယ်ကွာလောက်ပါအောင်ရပါတယ်အေးစီပါအေးစီပါအေးစီပါတက်တာတော့တက်သွားပါပြီနိုင်ငါကနေရှော့ဆော့လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ရှော့တော့မစော့လာဘူးနော်ရှော့တော့မစော့လာဘူးရှော့တော့မစော့လာဘူးနေတူတာပဲအေးလို့ငါနည်းနည်းဖာပြောပြီးနေတာပါတဲ့မနေ့လေးကာပြောပြီးရမှာပဲလေမတက်နိုင်ဘူးလေတော့လေရှိုးလာအောင်မင်းတစ်ပင်မှာအမြင့်ကျွတ်တော့မယ်တစ်ပင်မှာအမြင့်ကျွတ်တော့မယ်ဟေးညီကိုတို့ကြီးကဲဒီဘက်မှာတော့ blue all heavy spin နဲ့တော့တစ်ပင်ကိုတော့အမြင့်ခွာပြီးဘတ်တေးတယ်ဟေးရှင်ဒမ်မီတော့ဒီဘက်မှာကျွန်းလာနေတဲ့ကောင်လေးခါလီဖလက်ကချက်ချင်းပြန်တော့ခုံဝိုင်းနဲ့ပစိုးရာတွားပြီးနေတူတယ်ဖောင်ပြောင်းနေပြောင်းပြေးရရှိတာပြေးဦးမှာကလောက်ပစ်တာလေးနဲ့တော့နော်ဒီဘက်ကအားလော်လေးတော့ပြန်ရလိုက်တယ်ပန်းမစိုး1 for 2 trade ရိုမာနဲ့ trade လိုက်ရဆိုတော့တန်နဲ့ပြန်လာပြီသားတို့ပြန်လာပြီအစီပါတိုင်းချိန်တန်နဲ့ကြာချိန်တန်ပြန်လာမယ်လားပြန်လာမယ်သားတို့ချိန်တန်ပြန်လာမယ်လားရုပ်မလို့ချိန်နဲ့စောပါသေးတယ်မင်းတို့ကောင်တွေကနော်စောက်အဖုံးကြည့်ပြီးတော့မင်းတို့ဝေးပန်းနေတာပဲကွာမင်းတို့စိတ်ကိုလျှော့တော့စောက်ဖုံးကြည့်နေဟလားစောက်ထဲလဲလန့်ကြည့်အောင်ကဲလော့တွေပါဖို့ချနေပြီအကိုင် heavy spin မရှိဘူးသားတို့ကျွေးရုံပဲနော်ဆိုတော့တန်ဖောင်ပါညာရှိသေးတယ်ဗျာတန်ဖောင်နဲ့ Skyfall ဆွဲချိတ်ကန်ဒီမှာတော့ heavy spin တွန်းထုတ်ဝိုင်းနေပဲရပြီသားတို့ပြန်ပတ်လိုက်တော့မလိုတော့ဦးချသေးရ Leslie ဘာလို့ချင်တာတော့ပြန်ပတ်သားတို့ပြန်ပတ်ဘာမှလောစရာမလိုဘူးလောရလိုက်ပဲလားပေါ့ပါပဲသွားကဲဒီလောနဲ့ကတော့နောက်ဝက်တွေပါပြန်ယူရမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ Mega Fast Tower တွေပါပြန်ချိုးမလားဟုတ်တော့လုံးမရရမယ်ဒီလားဆိုရာတို့ပါအောင်နဲ့အဲ့ Leslie ဝင်လုံးမရရမယ်နိLeslie နာကပ်ဖို့လိုအပ်နေနေပဲလဲမှာတော့ all of finals လောက်ပါညာနေတော့အဓိကတော့သူတို့ creep လာရှင်းတာပေါ့နော် Leslie တော့အပေါ်မှာလောသွားရှင်းခိုင်းထားနေပဲအောက်လမ်းမှာတော့ second tower လေးတစ်လုံးတော့ယူဖို့တော့ရှိမယ်ဘလရင်းနေနဲ့အောက်လေးပါလေးတော့ဆင်းလာပေးပါတယ်เนาะဒီဘက်မှာအားလို့တစ်ကောင်နဲ့လာကိုင်းတော့အားလို့အခွန်ထွာပေးလိုက်တာတို့လောကတော့အပေါ်မှာပြီးပြီဗျ first slot ဆိုတော့အရင်ကြီးတော့မကြလိုက်ဘူးပိုပါ grow အားလို့တစ်ကောင် heavy spin နဲ့ဒီဘက်မှာတော်သေးတယ်ရောင်းဗတဲ့ mirror image သုံးတာမြန်လို့လဲမှာတော့ဆိုရာတော့ဝိုင်းစွန်းကြီးလောင်းနေပြီး Leslie ပြစ်တာနာတယ် Leslie ပြစ်တာနာတယ် manipulation နဲ့ Leslie နောက်ကတ်ကြပါဦးဆိုစီပါပိုင်းလာဆိုပေမဲ့ဇူရှင်းသွားပိုင်းလာဆိုတော့ဘာမှတော့ဆက်မဖြစ်တော့ဘူးဗျာနော် UK တကောင်ပေးလိုက်ရရင်လည်းလိုချင်နေတဲ့ Mega Fast Tower လည်းမရခဲ့လို့ Outland Second Tower လည်းမရခဲ့ဘူးဆိုတော့ဒီလောကအဖတ်တော့တိတ်တော့မတင်ဘူးနဲ့တူတယ်နော်
လောရလိုက်တာပဲရှိတာနော်ဟိုဘက်မပြီးလိုက်ရ လေလန် first tower လေးရတော့မစိုးဘူးလားလို့သားရဒီလောလေးဟောတလုံးမှတော့ပြင်မရလိုက်ဘူးနေထားတော့ပြောတာလို့ကဲဒီမှာတော့စုယူဟန်နီနဲ့တော့စာရီကပြောခြင်းဆိုခြင်းနေကြတာဟေးဟန်ရေးနော်ကဲဒီမှာတော့ evac လာဆွဲပြစ် Leslie လေးတွေတော့ heavy spin တွေတော့တောင်းလာသေးရပေါ့နော်အကိုင်းနေတဲ့ဒီဘက်မှာ black red ကိုတော့ overgrow ဖြတ်ချုပ်တာလာသွားပြီသားတို့ဟေး Sora damage တွေဝင်လာခဲ့တဲ့နောက်မှာတော့အကိုင်းလောတော့ပြန်မိခဲ့ပေါ့နော်ဒီကောင်တေသွားရင်လေကြာနော်2မိနစ်လောက်တေသွားမှာမီတာဝါလေးပြန်ယူလိုက်မလား4ယောက်5ယောက်အားလေးနဲ့တော့ပြေးတော့တိုးလာခဲ့ပြီအားလုံး final slot ကိုအကွက်ပြတာဆရာသမားဘယ်သူမှမထီပါဘူးเนาะရန်ကောင်းတဲ့တိုင်းနောက်မလုံနဲ့ရန်ကောင်းတဲ့နောက်မလုံနဲ့ manipulation တွေပါတယ်ပေးပလိုက်ကွာဒါယူပလိုက်အဲ့မီတာဝါတော်တော်မျက်စိနှောက်နေပြီဟုတ်တယ်ယူရတော့မှသာဒီရှယ်လေ share ကားတာ final slot ပြန်ရပြီเนาะဒီဘက်မှာတော့ blue bat ဘာညာပဲစားမလားအားလုံး final slot if power နဲ့ပစမ်းဆုံး flick က2 man ဆိုတဲ့နောက်မှာတော့ Soraတဲတန်ကြီးတော့ပြေးနေရနေပဲ lot timing နေနော်ဒါတို့ lot timing နေရုပ်မလုပ်နဲ့ကဲဒီမှာပေးလိုက်တော့လို့ဘလန်ပြောပေးအောင်ဟေးဦးရီယာနေပြီမစ်တာဝါအရန်လိုချင်နေတာလိုချင်နေဆိုတော့ပေးလိုက်တော့လေ manipulation ကိုဘာလို့ကင်ထားရလဲငါပြောတာဒီမှာကလောက်ကနှစ်ချက်ပဲပြစ်သွားတာဟေး Leslie ကြီးကိုလည်းကြည့်ကြပါအောင် Brother 713တဲ့တော့ပဲပြောနိုင်တော့ဘလန်အသင်းတိုင်းတူးသီးတဲ့ရှုံလာတဲ့အသင်းကငါ့မြန်မာကြမှာလာကောင်းနေတယ်ဟေးလောပါပြီးရပြီစိတ်ပါပြက်စိတ်တော်နဲ့ပြက်လာသလိုပဲနှစ်ချက်ပဲပြစ်တာလို့ဘရို Leslie ကဘတ်ဆိုရင်ဘုတ်ဘတ်ဆိုရှော့ရမလားရိုးတစ်ချက်ပြစ်အဲ့ဒီဘုတ် scale 1ဖြောက်ပြီးတစ်ချက်ပြစ်ဘတ်နေဟာလက်ခွမ်း Leslie နဲ့ပါရိုက်ခံနေရပြီလားသားကြီးအဲ့ဒါပြောတာလို့ဒါစင်ကာပူသင်းတော့မင်းဟိုမှာ12ပွဲစတိုက်ရှုံးတာ2စီး6ပွဲကြပါတယ်ဖြစ်နိုင်ပါသေးတယ်ကိုစီကလောက်ကဝင်းကိုနေချလဲကာလို့မရဘူးလို့အဲ့ Leslie ဟာကိုအဲ့တခုကရှိသေးတယ် one damage ကဥစ္စာ1000လောက်ထွက်တာဝယ်လို့တာဟဲ့ယုံကြည်မျိုးဝယ်လို့တာပါနော်အဲ့ဒီအပြည့်ဆိုလို့ရှိရင် Leslie က damage ကိုမှ1600လောက်ထွက်လို့ရှိရင်အဲ့ကလောက်ကို2ချက်ပဲပြစ်မှာအခုတော့တစ်ချက်ပြစ်လိုက်တာသွေးတော့ကLeslie ကိုလုံးမရရမယ်စူရာပဲဝင်လုပ်ပေးမလားဖလစ်ကာမရှိတဲ့ timing လေးဖလစ်ကာလေးနဲ့ပြေးဝင်သွားလိုက် Leslie ရှိကို Leslie အနည်းဆုံးပြစ်လို့မရရင်တော့တွေ့လာမှာတစ်ပင်ဟိုပါအမြင့်ခွာနေပြီအမှတစ်ချက်ကြီးတစ်ချက်အမှနောက်တစ်ချက်ဆိုသေးပြီစူရာတန်ပေါအလိုက်ရေ Leslie ပါခေါ်တိုင်းနဲ့မကောင်းသွားပြီသားရိုးရေ Oh my god ဆိုရာရင်းနေနဲ့တော့လုတ်ပြဝိုင်းနေပဲကဲဒီဘက်မှာအားလုံးလေးကောင်တော့လိုက်ချိဆုံးမလားတာဝါတွေပြန်ယူရမှာ Death Valentine အဲ့တိုင်းမှာ final slash ရှောက်ရိုက်နေတာတတ်ပေးလိုက်အကောင်မှာတတ်ပေးလိုက်ကောင်းလိုက်အဲ့လိုဖြစ်ရမှာသားယူအဲ့ Leslie ကိုအဲ့လိုလောက်ရမှာ Flicker မရှိတဲ့ timing ဆိုတော့တကယ်ကောင်းတာရင်းလေးကွာတကယ်ကောင်းတဲ့ရင်းကဲဒီဘက်မှာမဲကားတွေပါယူပြီးအလဲယူအောက်ယူအဲ့အကိုင်းကဘာလုပ်မှလဲမေးအဲ့အကိုင်းကဘာလုပ်မှလဲမေးစိုးစီပေါင်းမျက်နှာပိုင်းမေးလိုက်ဒါဟာလည်းအဲ့မယ်သားယူနော်အသင်းတိုင်းကိုရှုံးလာတဲ့အသင်းကိုမင်းငါတို့ရှုံးကြကြောင်းမရှိဘူး heavy swing နဲ့တော့ creed တွေကိုတော့အပြင်တွဲထုတ်နေနေပဲဒါချိန်နေဆွဲနေပြီးပြစ်တဲ့လည်းတပ်ပလိုက်အကိုင်းကိုနော်ဒီဘက်မှာ Leslie ပြန်ထွက်လာပြီးသားတို့စိတ်ကလေးကို short အောင် Leslie ပြစ်တာနားတယ်နော်ဘတ်လိုက်တော့မဲက2လန်တန်သွားပြီကဲဟိုနော်ဟန်ရှင်းနေပြီဘရိုဟန်ရှင်းနေပြီဟုတ်တယ်ဟန်အန်တက်ဗျာမင်းတို့မရှုံးနဲ့ဟန်ထောင်လေးနော်ဘရိုပြောတယ်နော်မကူနာရောဗလဲအကိုင်းရမယ်ခရီးတွေကိုတွန်းထုတ်သွားတဲ့ movement မင်းဘယ်အောင်သွားတတိရလဲသားကြီးနော်ဟိုမှာ AMBL နော်လက်တကန်းလိုရောက်မှာ airbag ကြီးရိုက်ချသွားသလိုပဲ airbag မဗင်းနော်ဗင်းရိုက်ချသွားလို့ပဲအဲ့ movement ရောဂျာကြီးနဲ့ဟိုမှာတိုင်ပတ်နေတာလေမန်တာလည်းမရှိဘူးနော်အေးဖန်တွေလည်းစိတ်ကောင်းမှမထင်ဘူးကဲဟဲ့အောင်အသေးတန်ချနေရတာလို့သူများတွေနော်တူးစီနဲ့ရိုက်နေတဲ့အသင်းကိုငါတို့မြန်မာအနေနဲ့နော်ကြောက်ဆိုတာဖလစ်ကာရရင်တော့အဲ့ Leslie ကိုတတ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ Leslie ကိုတော့ဖလစ်ကာရင်တောင်းမှရမှာကဲအားတော့နော်ကျွန်တော် van ချန်လေးနဲ့တော့ပြန်တော့ 4 back ထားနေပဲတက်လော်လေးတော့ထပ်တော့ကြည့်ရမယ်ဘယ်လိုလော့ဘတယ်လေးတော့ထပ်ကြည့်ရမယ်
ဆိုတာဆက်စင်ဖောင်လေးနဲ့ဝင်ထိုးရင်ရတော့လားလည်းတန်းဖောင်တော့ကောင်းနေတော့ခုနကသုံးတာ ကိုသေးဟန်ဂျူလေးပဲကင်တော့ KDA မကောင်းတော့လေသူတို့ပဲဆဲတယ်စုယူကင်တော့လဲ505ဆိုတော့ဟန်စုယူတကောင်ပဲကင်တတ်တာကျန်တဲ့ကောင်မကင်တတ်ဘူးဆိုပြီးထပ်ပလိမ့်နေမဟုတ်ပါဒီကောင်လေးတော့ထားတယ်ဗျဟန်အော်နေဟန်ဆိုမုန်းနေတာလို့ဒီကောင်လေးလုံးနေကွာအဲ့လောက်ကြီးကြတော့နော်မင်းဟိုမှာ performance ထွက်နေလဲဥစားဖြစ်တာပဲရောပြောတာပဲမီနီရရွားလဲကောက်စားတာတဲ့ဟေးနော်အန်အောလို့မဆုံးဒီနေ့မီနီရရွားသေးတယ်ဟန်နော်မင်းတို့နဲ့လဲငါတော်တော်မုန်းဟန်မုန်းတာလဲမုန်းတာပေါ့ကွာမင်းတို့အဲ့လိုနော်ဟိုလိုကြီးရိုင်းပြောရင်ပထွေးမုံဘုံနေသလိုပဲဟဲ့အောင်ကြီးနော်မီနီရရတော့လဲကောက်စားတာတဲ့ KDA ကောင်းနေတော့လဲစုယူတကောင်ပဲရတာပါတဲ့နော်မင်းတို့ဘယ်ရမှလွန်ကြုံတော့မကောင်းဘူးပေါ့ကွာအဲ့ဒါပြောတာတဲ့မုန်းတော့တဲ့အေးဟဲ့လားတဲ့ရော့ဖမ်းပြီးတော့ရောကြာလို့ဟန်ဟိုဒါဖြစ်လို့တော့မဟုတ်တသက်ကြီးမြန်မာအသင်းရှောက်ဆဲနေအားနေရတယ်ဒီလိုနော်ကဲဒီဘက်မှာတော့ဆန်ဂျီပြန်တော့ဘတ်ဆိုတာတန်ဖောင်ပေးထားတဲ့တိုင်မင်လေးတစ်ခုမှာတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းနော်နည်းနည်းလေးတော့စိတ်ကလေးကိုရှော့ထားမှလို့ရမယ်လက်စလီနဲ့ကပ်ဖို့လိုနေတာဘလို့လက်စလီအောက်မှာပြထားတယ်လော့တွေပါပြန်ဖို့မလားနော်ဒီဘက်မှာလော့တွေးတော့စတော့ရှော့ထားပြီဆိုတာအနေနဲ့တော့သူဂါးဒီယန်ဟမ်မတ်တွေပါသွားထားတယ်ပေါ့နော်နည်းလေးတော့ Leslie ဖြစ်တဲ့တန်းအောင်တော့ခံနိုင်မှတော့ရမယ်တစ်ပင်တော့မခံနိုင်ဘူးလို့ကဲဘာမှ blue bag ကတော့အကိုင်းလေးပဲရအောင်စားအဲ့ Leslie position ကိုတော့ဒီဘက်မှာခါလီ vision တော့ပြပေးထားတော့မယ်နော် Leslie နောက်သူတို့ကလည်းအကက်ခံမှာတော့မဟုတ်ဘူးကဲကလောက်ကြီးသားကြီးစန်ကြီးပြောနေတာဟိုမှာတစ်ချက်ပြစ်လိုက်တာသွေးတော့ကခါလီတော့ line မပြစ်နဲ့လीလို့ကဲဒီဘက်မှာတော့တစ်ပင်ကောင်တော့ Lana Flame နဲ့တော့ gain တော့ပေါက်တိုင်းနဲ့ပဲစုယူနေနေတော့ဒီဘက်မှာလော်လေးတော့သွေးတော့စာလျှော်ထားတဲ့ပိုင်းလေးတော့ရှိနေနေအောက်လန်း lane crease နေပြီဆိုတော့တန့်ပေါင်ဆိုရင်မဲ့ Leslie Flick ကရောက်တော့ခုံတော်ဝိုင်းနဲ့လှုပ်ပေါင် Leslie ကိုပေးမပြင်းနဲ့အကိုင်း heavy spin နဲ့တော့ရင်းကိုတော့ကတ်ပေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့ပြေးရမှာ overgrowth တော့နှစ်ကောင်လောက်ဒီတော့ဖြတ်တော့ချိုးပေါ့အားလုံး finals လောက်ကို Flick နဲ့တော့ပြေးတော့ရိုက်တိုင်းနဲ့ပဲရိုက်နေတဲ့တန်းမှာတော့တေးValen Winter Crown တွေပါ Blazing Jewel တွေ3မီတာနောက်မှာတော့အကိုင်းမရှိတော့လို့အားလုံးပါတေဆုံးသွားခဲ့နေပဲ Leslie position ကျုံနေပြီနော် Leslie တကောင်ကစုယူနေနဲ့တော့ပိုင်းချဝိုင်းနေပဲဒီဘက်မှာ immortal ပြန်ထားလာပြီတာကြီး Leslie ကိုကြည့်ပါအောင်ကောင်းလိုက်တဲ့ဟန်ဝါ shut down လေးပါယူပေးဝိုင်းနေပဲကဲဒီဘက်မှာကလောက်ပစ်တာနဲ့တော့ခါလီတကောင်ရော့နော်စိုးစီပါပိုင်မီတိုင်းနဲ့ဘဇူရှင်းတကောင်နဲ့ဘာနဲ့ကာမှာလဲခရီးတွေကလည်းအများကြီးဝင်လာခဲ့တဲ့နောက်မှာတော့ game 1ကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းအနိုင်ရရှိခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ရီကောသွားပြနေသေးတယ်မင်းကအသေးခံရတာငါဒီမှာငါဝိုင်းကူပြောပေးနေတဲ့ကိစ္စကိုအဲ့ဒါနဲ့နှစ်ကောင်လုံးသေးပြီးအံ့မရလို့ရှိရင်ဆဲခံအောင်မယ်တက်ကြီးနော်မင်းဟိုဒီတော့ရီကောကပြနေသေးတယ်ရီကောသွားပြနေသေးတယ်မင်းဒီမှာအကုန်ဒီလောက်ဆဲနေတာငါဒီမှာလိုက်ကာပါပေးနေတဲ့ကိစ္စကိုဆရာသမားရုပ်သွားလုံနေတယ်စိတ်လျှော့တာမလားစိတ်ကိုလျှော့တာအေးစီနိုင်ပါလေမလားအေးစီဟုတ်ကဲကြီးလက်မလေးနေပါပါညီတို့လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နော်မင်းဒီမှာဒီလောက်ဆဲကျင်နေတဲ့ဟာရီကောကသွားပြနေသေးတယ်ဟုတ်တယ်လို့ပွဲမှာအဲ့မှာတိုင်းလန်နာဖလဲနဲ့နှစ်ကောင်လုံးသေသွားရင်ကြည်ကောင်းအေးလို့လန်နာဖလဲနဲ့နှစ်ကောင်လုံးသေပြီးကမ်းဘက်ခံလိုက်ရမှာအဲ့ဒါပို့သိုးကုန်မှာငါဒီလောက်မှာဖာထေးပြီးပြောပေးနေတဲ့ကိစ္စမှာတာဝါမချုပ်တုံးမှာရီကောသွားပြနေနော်ခေါင်းပြနေတယ်ရှောင်းတော့နှစ်ကောင်လုံးအေးမ last battle Leslie ကမင်း immortal ကောက်ဆွဲပြီးတော့ပြန်ပြစ်တာကြီးကိုရှိုးလိုက်အောင်မင်းခွေးတွေပါပြန်တယ်အဲ့နေရာမှာအဲ့ဒါဒီကောင်ဝမ်းနဲ့ထွက်ပြေးသွားရင်ရှုပ်ကုန်တော့မှာအဲ့ဒါပြောတာလို့ကံကောင်းလို့ဟေးမပြစ်ပဲနဲ့သူကဝမ်းလေးနဲ့ထွက်ပြေးသွားရင်တော့သွားပြီနော်ပဲဘလန်ဟုတ်တယ်လေညီကိုမန့်မှာပြောဆိုပဲမဖာထေးပြောနေဘလန်တော့ဆဲကျင်နေပြီလို့ပါပြောတာလို့ကျွန်တော်ဒီမှာဖာထေးပြီးပြောပေးနေတယ်ဒီကောင်ကမှနော်1005 performance တော့ဒီပွဲကောင်းနေနော်ရေးကြီးရဲ့အချိန်မှာတော့ကောတာထောက်နေတယ်လို့အေးလို့မင်းဥမာဒူရှင်းကင်ပေါက်တာနဲ့အေးလောက်ထားဒါဒူရှင်းကစကိုင်းပြက်စာလေးမပါတော့နော်စကိုင်းပြက်စာရင်နှကောင်လုံးရှော့ပြီလားစိတ်ကိုရှော့တာမလားစိတ်ကိုရှော့တာပြောတာ MVP ငါလည်းဖိတ်ညစ်တယ်ဒီကောင်နဲ့မင်း MVP ညီတို့ရှုံးနေနော်မင်း तू ဟိုကြည့်နေတဲ့ကောင်တွေကဆဲနေပါတယ်သူကိုပါဆဲနေလာအောင်လုပ်နေတယ်ဆရာသမားနိုင်တရားရှိတာမနိုင်မလိုက်ဘူးဒီကောပြနေသေးတယ်ဟိုမှာတည့်ရမှာဒီကောင်ကမှမီးမြဲရလဲဆဲတယ်နော်ဟိုမှာကေးရီရနေရောလဲစုတကောင်ပဲရတာနော်ဟိုမှာ sacrifice ဆော့ရတဲ့ဂျူလေးပဲဆော့လို့ရှိရင်လဲဟာမင်းဒီကောင်ပုတ်ပွားနေဒီကောင်တကောင်နဲ့ပုတ်နေရတယ်ပြောခံမင်းအဲ့အကြောင်းကိုကလိုက်ဖာထေးပြီးပြောတယ်ကောင်ကမှရီကောတော့ပြငယ်သေးတာလဲပါတော့ဗျနော်ဒီမှာတက်က16နှစ်ဆိုတော့ငယ်သေးတယ်ဗျ16နှစ်လား16နှစ်ဟန်16နှစ်ပဲရှိသေးတာအေး2008မွေးတာမဟုတ်2006မွေးတာ2008လား
ရင်ကောင်းပါလေလို့2006မွေးတာတင်နေဒီကောင်16နှစ်ပြီ2006ဟုတ်တယ်နော် ဒီက ဟုတ် ဂိ ပါ မ်း ဘူး နိုင် 2006မွေး2008မှာမွေးတာ2008မှာမွေးတာဟမ် ဂိမ်းနိုင်တော့ကောလီပါရောပြလို့ရပါကိစ္စတော့မရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ရန်တော့ကဲတော့မရဘူး တွေ့လားငါ့ကိုမြန်မာပွဲဆိုရင်မင်းချက်ချင်းဆော့ခိုင်းတာလို့မင်းအသက်ကိုပေးမရှိဘူး ချက်ချင်းမက်လေး ဘယ်လို record လေးပေါ့ game one record လေးလောက်တယ်ဟော မဟုတ်ပို့မှာတခါ drive လေးထည့်ပြီးသွားပြီနောက်တပွဲ record ဟောနေကွတ် အဲ့လောက်ကြီးကြတော့ကွယ်ရဲမြန်နေလားလို့ အေးလို့မင်းငါတို့ဒီမှာအသက်တောင်9ကပြည့်အောင်မရှိပါသေးဘူးเนาะနောက်တပွဲကဆော့ရပြီ game 2 တွေ့လားလို့ကျွန်တော်ဒီမှာပါမှာဒီဘက်ဘယ်ဘက်ပါမှာကတ်လို့ရှိရင်မြန်မာသင်းကအများနဲ့စကန်ပဲเนาะငါလည်းဒီဘက်မှာထားခြင်းတယ်လေးလို့ဝက်ကန်လေးเนาะဒီလိုလေးထားခြင်းတာ first bit ဗျာနော် first bit first ban ညီကိုစင်ကာပူက free ရပန်းသွားပြီ record လာ ban ထားတယ်ကျွန်တော်မြန်မာဘက်က ကဲကျွန်တော်မပြီးဆုံးသေးတဲ့ကျွန်တော်စင်ကာပူနဲ့မြန်မာတို့ရဲ့เนาะ best of 3 series game 2လေးပဲဖြစ်ပါတယ် game 1မှာတော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းတော်တော်လေးတော့ချလိုက်ရတယ်ဗောနော် Leslie ပြဿနာပေးနေခဲ့တဲ့နောက်မှာเนาะကျွန်တော်တော်တော်ကြီးရုန်းကန်လိုက်ရရင်လည်းပဲကျွန်တော် game 2လေးတော့ဆက်ကြည့်ရမနေတာကျွန်တော်စင်ကာပူအသင်းအနေနဲ့တော့ဒီပွဲလဲ first bit first ban မဲတော့ရတိုင်းနဲ့ပဲ fee ကတော့ ban ထားပြီကျွန်တော်မြန်မာအသင်းအနေနဲ့တော့ခလီယာလေး ban တိုင်းနဲ့ပဲသူတို့နောက်မှာတော့သူတို့ haircut တွေပါတယ် ban မယ်ထင်တယ်အဲ့ blink haircut ကိုလုံးဝမပေးဘူး Leslie လေးကထုတယ်ဟာကလောက်ငါချက်ပဲဖြစ်သွားတော်လေး အေးလို့မင်းအမိုကလောက်တွေစောသီးယူလို့ရှိရင်အဲ့ရှေ့မှာလည်းတပွဲအဲ့လို Leslie နဲ့ထောက်သေးရသေးလားအဲ့ပွဲတော့နိုင်သွားတယ်ဒီလောက်မခတ်ဘူးဒီပွဲတော့တော်တော်ခတ်သွား Leslie ကိုင်းတယ် နော်ရင်းကလာလေးဖမ်းပေးသွားလို့တကယ်ကောင်း ရင်းတကယ်ကောင်းတာလို့အဲ့ဘက်တည်းကောင်းသွားလို့သီလားမဟုတ်လို့ရှိရင်ရှုံးလောက်တယ်အဲ့နေက စိတ်ပူစရာကောင်းတယ်တကယ် ကဲဂလူးဘန်เนาะဒီဘက်မှာတော့ phobia ဘာညာဘန်သွားပြီပြိတ္တာ Priya ban နဲ့ဆူရှင်း ban နဲ့ဆူရှင်းတော့လော့မယ်ထင်တယ်ကြည်ရတယ်လို့စင်ကာပူကအ ကိုင်းဟန်ဟိုအကိုင်းဟန်အောင်ဖြစ်တယ်ဟန်အကိုင်းမကင်တာတော့မဟုတ်ဘူးလို့မပြသေးတာပဲဖြစ်မှာပါ အကိုင်း trainer တော့ trainer လောက်ရတယ်သီလား ဟီရိုပူအကျယ်ဆုံးဂျန်ဂလာလောက်ဖြစ်တယ်လောလောဆယ်အကောင်းပြောတာ အေး အဲ့တော့ချီကျူးတာတော့မဟုတ်တကယ်ဟီရိုပူတော့ကျယ်ဟမ် ဟန်အကိုင်းတော့ရမှာဘလို့เนาะအနည်းဆုံးတော့စော်ထားမှာပဲဒါပေမဲ့သူ့ကိုအဲ့လို coach တွေကအဲ့လိုလုံးဝမပြထားတာကျွန်တော်ရှေ့မှာတောက်လျှောက်တပွဲမှာဟန်အကိုင်းကင်တာမတွေ့ရသေးဘူးဆိုတော့ရှိုးရလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အကိုင်းဘန်သွားပြီဘလို့စိတ်ချမ်းသာအောင်လို့เนาะကိုမန်နဲ့ညီကိုတွေကအရန်ဘန်နေခြင်းနေတာနဲ့ဘန်တော့ဘန်ပေးထားပြီဗျเนาะအကိုင်း first star တွေမှာဒီ heavy spin objective ထိုင်လောက်တာလေးကစိုးနေဆိုတော့ ban လိုက်ကောင်းတယ်ပကွီဒို first bid စင်ကာပူကတပွဲမှမနိုင်တော့လားဘလို့မှမနိုင်တော့လား အေးလို့တူးသီးနဲ့6ပွဲရှုံးတာတော်သေးရဲ့ဟဲ့အောင်ကြီးเนาะငါတို့မြန်မာအသင်းတပွဲရှုံးသွားလို့ကတော့မင်းပြောမဆုံးတော့တော့ တူးစီးနဲ့6ပွဲဆိုတော့လာအိုလည်းတို့ရှုံးတယ်ပေါ့ လာအိုလည်းတူးသီးဗီယက်နမ်လည်းတူးသီးကမ်ဘောဒီးယားလည်းတူးသီးအသင်းတိုင်းတူးသီးနဲ့ရှုံးနေတာ ဟာလာလာ 0တွဲ6ပွဲဆော့တာ0တွဲဒီပွဲမှာတူးသီးဆိုရင်014နဲ့เนาะအင်ရှင်အသင်းလို့တော့ပြောတာပဲဘလို့เนาะ စင်ကာပူကတော့တော်တော်လေးကြံခဲ့ပြီလို့ပြောရပြီဒီ mobile MLBB ရော ကဲเนาะဒီဘက်မှာတော့တည့်ရတိုင်းပဲပကွီရို first pick เนาะအားလုံးနဲ့ဇူရှင်းလေးတော့ယူတိုင်းနဲ့ပဲကလောက်ကိုစောစီမယူရဲတော့ဘူးဘလို့เนาะမြန်မာအသင်းရဲ့ last pick ရဆိုတော့ last pick မှာကလောက်တွေပါထုတ်ရင်လည်းထုတ်အဲ့ဥစားကြီးထောက်ခံနေရတာတိတ်အဆင်မပြေဘူးယူချင်းဒီဘက်မှာလည်းယူလို့ရတယ်ကလောက်ကကောင်းသေးတယ်ဟိုဘက်အော်ဒါပေမဲ့ဘလင်းရဲ့အက်တလက်လေးပဲစောစီယူပေးသွားအေးခုနောက်ကျနေလားမနောက်ကြအောင်မနောက်ကြ ကြောက်နော်ကဲဆိုတော့ဒီဘက်ကနော်အမာကောင်3ကောင်မီလီကောင်3ကောင်ထုမဲ့မတ်စမန်တော့လုံးမဲ့အေးစီ မတ်စမန်တော့ကရီးဒါမဝင်ဟိုကလောက်ပါ စင်ကာပူဘက်ကညံကောင်းရင်ကိုနဗီယာဘန်လိမ့်မယ် ကွန်နဗီယာတော့ဘန်နေတယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီဘက်ကွန်နဗီယာနဲ့ဥစားနဲ့ဆော့ လက်အောင်ပါတယ်ဆိုတော့ကွင်နီအတွက်အဖန်ရှေးပဲဖမ်းလာတဲ့ကောင်မြောက်လာဟုတ်လားအများကြီးမပြောဘူးလား ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် ဘန်တော့ယူမှာဘန်တော့ယူမှာစင်ကာပူတွေကနည်းနည်းဥစားဖြစ်တယ်ဘလို့နော်နည်းနည်းဝီရဆိုတာတက်ဒီကောင်ကြီးရဲ့ဒါကြံခဲ့ပြီ NBA အသင်းမဟုတ်လို့လည်းပါပါတယ်နော်ဟိုမှာ NBA ချန်ပီယံဖြစ်ထားတဲ့အသင်းကဒီဥစား Asian Games ဝင်မဆော့အဲ့လိုလားအဲ့လိုဟာလေပြီမဟုတ်ဘာလို့လဲဆိုတော့မှဖိလစ်ပင်းနှစ်ကောင်ပါတယ်လေဒီကောင်လေးလိုင်းက
ဟုတ်တာပဲ on in လိုပဲ on in လိုပဲဖိလစ်ပင်းနှစ်ကောင်နဲ့အဲ့အကြောင်းကိုလည်းပါပါ on ရမှာဟုတ်ပဲနေဖြစ်တော့ကဲ Valentina တော့ ban သွားတယ်ဗျာเนาะဒီဘက်မှာ Federlin ပါညာပြန်ခိုးမှာဆိုလဲပါတော့ပါတော့တယ်ကဲ last banning ကဲနားရတော့မေးဒီပွဲပြီးနားရတော့မေးမျက်လုံးကြီးမရတော့ဥတိုင်း4ရက်စက်တက်ကြီးဆိုတော့အရန်မျက်လုံးကြီးကြောက်ကြက်တည်တည်နေခွန်နဘီကတော့ ban သွားတယ်ပြီးပြီမလားဒီနေ့ပြီးသွားပြီလားဒီပွဲနောက်ဆုံးပြီးပြီဆိုတော့ကိုအဲ့ဒီဂျပန်သွားမျိုးစာပဲတော့လေကြောက်လိုသေးတယ်အေးအဲ့ဒါလိုသေးတယ်ကြောက်မှာပေါ့နော်ဒါဆိုကြောက်အောင်ပါအဲ့သူတို့ကစင်ကာပူကနေအရင်ပြန်လာမှာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလားအေးမော်နှစ်ကုန်ပိုင်းမှာဒီကောင်လေးစင်ကာပူကနေပြန်လာပြီးတော့နောက်လာဝက်လောက်ကြာရင်ဒီကောင်လေးကဟို Paris သွားမှာ Paris ပြီးတော့မှဂျပန်လာပေါ့မုံ Paris ပြီးရင် Game of the Future အဲ့ဒါဂျပန်ကဘယ်တော့လဲဂျပန်နှစ်ကုန်ပိုင်းမှာနှစ်ကုန်ပိုင်းမှာ17လပိုင်းကြာ ENC ရှိသေးရဲ့လေအလီတာတို့ ENC ဟုတ်ပါအေးဟုတ်တယ်ရှိသေးတယ်โอ้ Game of the Future တော့ကိုလေရုရှားမှာပဲလုံမှာလားမသိဘူးเนาะရုရှားလေးတော့သွားတယ်တစ်ကက်လေးကတော့ကောင်းသွားပြီပေါ့ဒီနေ့တော့တစ်ကက်လေးကတော့ကောင်းသွားပြီပေါ့ဟွန်ကြီးအဲ့ဒါတော့ကောင်းတယ်ငါတို့ M8 မှာတော့ရုံးကန်ရမှာဗျာဆရာသမားတွေเนาะအောက်ဆုံးမှာသွားဆော့အောင်အောက်ဆုံးကနေစပြန်ရမှာအောက်ဆုံးမှာထိုင်းမှာလာဆော့အောင်အေးလို့ white cat လားဟာလား white cat ဆော့ဟုတ်တယ်ထိုင်းမှာလာဆော့အောင် white cat ထိုင်းမှာကျင်းပါမှာလားကဲဒီဘက်ကတော့ Moscow နဲ့ Eve နဲ့ယူသွားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်မြန်မာအသင်း last pick လိုအပ်နေတဲ့ 100 ဂျန်ကလာ Harry ဆိုတော့ဂျန်ကလာကိုဟန်ကအဲ့လို magic တွေမစောတော့တော့ထင်တာပဲသူ့ယူပဲထပ်ဆော့မယ်ထင်တယ်သူ့ကောင်းတယ်သူ့ကောင်းတယ်ဟမ်နော်မီနီရရွာလဲကောက်စားတယ်လို့ပြောခံရတာပါလို့ဒီကောင်းဘဝကလေ black ရဲ့တက်နိုင်တော့ဖာပေးပါတယ်အကောင်းဆုံးလို့ဖာအေးလို့ဖာပေးတာပဲဟေးမင်းငါပါဆဲကျင်နေတာလို့နောက်ဝဲရတမတရုံးရှင်မင်း recall သွားပြနေချိုးစရာရှိရမချိုးဘူးဟိုမှာဒူရှင်းကကင်ပေါက်တာနဲ့ကလင်ဥသာသေးနေကလောက်သေးနေသိညက်တယ်တူးစီးပါပဲနော်တူးစီးပါစိတ်ကို short အောင် blend နော်စိတ်ကို short မဟုတ်စိတ်ကို short ထားတယ်နော်ဒီကောင်လောက်တာနဲ့မင်းကိုပါဥသာဖြစ်ချင်တာဗျဆရာသမားတွေအောင်ကြိတ်တာတူးစီးပါပဲစံရမရတော့မသိဘူးเนาะမျက်လုံးကတော့ပြက်တော့မယ်เนาะမှာ4ရက်စတိုက်ပြလိုက်ရမှာ blend ရမှာ AC ပေါ့ပါပဲเนาะ M7 ပတ်စံလည်းမရသေးဘူးเนาะမှာနှစ်3တာဇန်နဝါရီတည်းကခဏငါဘန်းကောင်နဲ့စစ်ကြည့်လိုက်မယ်နော်ဇန်နဝါရီတည်းကရတာလို့တော့ပြောတာပဲဘရိုဟိုဇန်နဝါရီတည်းကပွဲပြီးသွားတာပဲဘရိုเนาะပတ်စံကူရီမရเนาะတနေ့ပြမှာတနေ့စားရတဲ့သူတွေเนาะမင်းလာတာမျော်မှန်းပြီးတော့စားနေရတာလို့9လတော့ပြည့်ပြီ blend 9လပြည့်ပြီလို့เนาะမင်းလက်မှတ်ထိုးသွားပဲရှိတယ်လက်မှတ်ထိုးပြီးတော့ဘာလုပ်ပေးတာလဲမသိဘူးเนาะနှစ်သိမ့်ပေးတာညီလေးတို့နောက်တစ်လလောက်ထပ်ဆောင်တယ်ရှမ်းကောက်ပါတယ်ကဲအောက်မှာတော့ရင်းအားလို့လေးတော့ကြည့်ရမယ်เนาะမင်းဆန်ဖို့အားလို့ကင်ပြသွားတော့တော်တော်ကောင်းတယ်ဆိုတော့ဒီဘက်မှာရင်းပကွီတိုနဲ့တော့လိန်ထိန်နေရင်းနဲ့ပဲလဲမှာလဲအက်တလက်အနေနဲ့တော့ဇူရှင်းခရီစားဖို့တော့ကတော့เนาะနည်းနည်းလေးတော့စောင့်ရှောက်ပေးထားတဲ့အနေချာစုအနေနဲ့တော့ rubber ဘာညာစားနေတော့မယ်ဆိုတဲ့နောက်မှာကျွန်တော် level ဘာညာ fan နေတော့မယ်ပေါ့เนาะဒီဘက်မှာ Fredrin နဲ့ထုံနေတကောင်းမယ်အေးရိုက်ခံနေရလားဟာရောမင်းကိုစီတွေ့လားကမ်ဘောဒီးယား AU ပါထုနေပြီလို့ပြောတာလို့တိုင်ကမ်ဘောဒီးယားကောင်းနေကမ်ဘောဒီးယားရှုံးပွဲမရှိနဲ့မင်းတက်တော်မင်းနဲ့တူတယ်ကွာဂျပန်ကိုစီးယားမလေးရှားနဲ့ပွဲလဲပွဲအပြက်ကြီးဘရက်ကို offlane ထုတ်ပြီးတော့ကမ်းပတ်သွားတာ shit ကမ်ဘောဒီးယားကောင်ကြီးတအားကောင်းနေ ID တက်တဲ့နဲ့စုဖွဲ့သွားကောင်းနေရောတိုင်ဟုတ်တယ်အဲ့မှာကမ်းပတ်သွားတဲ့ပွဲမိုက်ကဲနောက်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ပွဲလေးကတော့ AI ရောင်းလေးပဲတော့သွားထားရင်းနဲ့ပဲเนาะတတဲလောက်မှာပဲစချမလားเนาะမင်းအကိုင်းနေပါမပါတိတ်စိတ်ချမ်းသာတာဗျာမင်း review ပါ AC ပေါက်ဟုတ်ပါအကိုင်းနေကြမမျှဘူးရှင်ပေါက်ရတာfair မဖြစ်ဘူးကဲဒီမှာတာတဲ Fredwin ကတော့စတော့လှုပ်ထားပြီစုအနေနဲ့တော့အောက်လမ်းမှာဘိုင်1နေဘိုင်1မဟုတ်3ယောက်တယောက်သွားကျွေးပလိုက်တာဗျဖတ်ပလက်လေးနဲ့တော့လဲထားပြန်ပြီ game 1တော့အတိုင်းလေးတတဲတော့ပြီးလိုက်ပါပေးလိုက်ပါတတဲတော့ပြီးလိုက်ပါ game 1တော့အတိုင်းလေးပဲဖတ်ပလက်လေးနဲ့တတဲလေးနဲ့ထွေကုန်ကတော့ London Flare နဲ့တော့ကင်ပေါက်ပေးထားနေပဲရပြီဗျာเนาะ final slot ပါရိုက်ပေးလိုက်တယ်ဆိုတော့လဲเนาะကျွန်တော်ဟီရာတေမှုတော့ကတော့လုံလောက်ပါဝေးကနေမပြေးလာပြီးတော့ကေးကောက်အားလေးလဲလှတယ်ဗလန်ဟိုတို့ဟန်ဟုတ်တယ်ဟာစုယူသူတို့အဲ့ဒါကြီးမမြင်ဘူးတဲ့သူတို့အဲ့ဒါကြီးမမြင်အေးလို့
တော့ဂျန်ကစားမလို့လောက်တာဗလားမဒါပေမဲ့ချမှန်းပြီးတော့ပြေးလာတာ ASB ရနဲ့အော်စန်ကြီးအမြဲတမ်းကိုဒီ RVO ကအစနော်ဆိုလိုတွေတတ်တာနော်စန်ကြီးကဒီပွဲကြမှာမင်းစင်ကာပူကဂိုးလိမ့်နေမင်းဟို game 1တော့နန်နေခံထားတဲ့ဟာတွေမပြီးသေးဘူးနဲ့တူပါတယ် ဖြစ်နိုင်တယ် Harry နဲ့ဆိုလိုတီသွားတာ ဆိုလိုတက်လာလား RVO ဆိုလိုတတ်တာကလောက်နဲ့မော့စကောစန်ကြီးကမော့စကော Okay ကဲဒီဘက်မှာတော့ Blaster Winston 9နဲ့ပဲစိုးစီပါလေးပိုင်မေအောင်မလားရပြီဗျာ Killing Speed တင်ကေ3កောင်တော့ဟန်3កောင်လုံးယူဝေးတိုင်းနဲ့ပဲဘာမှတော့ Blue Bat ဘာညာပြန်ဆောင်မလားပေါ်လန်းမှာတော့ Harry တစ်ခါသေးသွားတဲ့အပိုင်းလေးကိုတော့နည်းနည်းလေးတော့ပြန်ကြည့်ပေးမှနဲ့တူတယ်ဗျ12-0ရဲ့အခုဒီအင်ဒိုဥမကွဲအောင်ရိုက်သွားတယ်ကမော်ရီယာရှစ်အရန်ကောင်းပါတယ်အဲ့ဒါတော့ကဲဒီဘက်မှာတော့ Blaster Winston စုယူdamage တွေနဲ့တော့ Harry Becky တော့ယူသွားတယ်ဗောနော် Fredwin ပြေးလာပြီသားကြီးတို့သွားပြီနဲ့တူတယ်စန်ကြီးမရတော့ဘူးအသလာလေးတော့လော့အောင်တော့ပြေးတိုင်းနဲ့ပဲနော်ကဲဂိုးလိမ့်2កောင်1-for-1ပါပဲအေးကဘဲဦးတော့မကွဲပါဘူးတဲ့မင်းနော်အိုက်ပွဲလေးပြပါတယ်ဒါမှန်းသိလှောင်ခြင်းလို့စိုးနေတာဗလန်ကိုရန်ကြီးကတော့เนาะကျွန်တော်ဟန်ထိတ်ဆုံးပဲဗျာနော်2006ဟန်တကယ်ရှင်းနေတာဗလန်ဟန်ဒီ series တော့တကောင်တော်တော်ကောင်းနေသားကြီးမနော်ရှင်းနေတကောင်ရုံးအားစစ်မှန်နေမြင်နေရเนาะကဲဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ second data လေးတော့ထက်ချဖို့ရှိနေအောင်ပဲเนาะ Fredwin ကတော့ဒီအတိုင်းပဲ data နားမှာတော့ wall လည်းရှိနေနေပဲ Handy နဲ့တော့လာဖို့အတွက်စဉ်းစားနေတာဒီဘက်မှာ Hira ကြီးကတော့သူ့ vision ဘာညာပြပေးထားတယ်ဗျအားတော့ရောက်လာပြီ Hira တကောင်ဘာလုပ်ချင်တာတော့ Federlin ဘာညာ ready ပဲအော် Federlin မရှိဘူး sorry Federlin မရှိဘူးမြန်မာလူလေးပဲ stand ပေးမလား Dallas strike ဒီဘာတွေရိုက်အားလို့ finals လက်စောင့်နေတော့မယ် upright တော့ခွဲ ready ပေါက်ပြလိုက်တယ် if ကတော့ UI နဲ့ပဲဟန်ဝက်မှာပေါက်လိုက်ရဦးဆရာသမားတွေဘာမှစိုးစီပါဘာညာနဲ့တော့ပိုင်နိုင်နဲ့ဗဒမ်းမကတော့ e စိတ်နေတာကဲတကယ်ကောင်းတဲ့ဟန်ပြေးနေရပြီဘလို့လွတ်တော့မလွတ်လောက်တော့ဦးနဲ့တူတယ်လွတ်တော့လွတ်လောက်သေးလားမရတော့ဦးဘလို့เนาะတာဝါထဲမှာဝင်ပိုင်းဝိုင်းနဲ့ရှက်ဒေါင်းကြီးယူသွားခဲ့တဲ့နောက်ဒီဘက်မှာအားတော့400လဲเนาะပတ်ကွေတိုလေးတို့အဆုံးတက်တာဝါပစ်တာလေးနဲ့ကတော့ဟီးတော့တေဆုံးသွားခဲ့ရင်းနဲ့ပဲ1-for-4 trade လားเนาะ2-for-4 trade တင်တယ်ဒီလိုကြီးကတော်တော်များများ trade လိုက်တယ်ဗျာတတရတော့ if you ဝေးသွားတာပါဟန်ပေါက်ပေါ့နည်းနည်းလေးလှမ်းနေတာ finals လားအိုးဟမ်မတကယ်အော်နော်ရင်းတကယ်ရှင်းလာတော့မော်စကိုပြန်မေးရခြင်းဒါပေမဲ့မလောက်တာလည်းသိလို့ပါမော်စကိုကအိုင်တန်ရမ်းမရသေးဘူးဆိုတော့သဘောပေါက်လို့ Sanford ကင်သွားတော့လည်းတကယ်ကျွတ်စင်လို့ Sanford ကင်သွားတော့လည်းကျွတ်စင်เนาะရင်းကင်ပြနေရလည်းကျွတ်စင်2-4ဟုတ်ဒီဘက်အသာသီးလေးနဲ့ဗျာဒါသီးပဲပေါ်ပါပဲတော့1000ဒါသီးနဲ့တော့ကျွန်တော်မြန်မာအသင်းဆက်လက်ဥဆောင်နေနေပဲ Harry လေးလည်းပြန် recover သွားပြီဗျာနော်နှစ်ခါတော့တည်ထားတယ်ဆိုတော့တော့3900နဲ့ဆိုတော့ Moscow ပြန်မိသွားပြီအောက်မှာတော့ purify မှာနှိပ်ထားရင်လည်းပဲဒီ Moscow အားလုံးလက်ချက်နဲ့တော်တော်နေနေရာမရှိဘူးဗျာ Federlin ကဲ manipulation Federlin 2 man လဲပေးတိုင်းလည်းပဲစိုးစီပါပိုင်းချက်တွေအောက်မှာတော့အော်နှစ်ကောင်လုံးရလိုက်တာဟေးနော် double key တော့မဟုတ်သေးဘူးဆိုပေမဲ့ hand ကောင်နော်ဒီမှာ athlete ကောင် Fredwin လေးပါရလိုက်တယ်ပိုင်းတော်တော်တန်သွားတာနော် manipulation ပြီးချင်းပဲ Flicker နဲ့ Federlin ပြေးဖမ်းတာအလဲမှာလဲကောင်လေးတကောင်တာဝါလာခိုးချိုးနေတဲ့ကောင်လေးအားတော့လေးဒီမဟုတ်ဒီကောင်အဲ့ကောင်မင်းအားတော့ကင်တော့ကလည်းမစ်တာဝါလာခိုးချိုးတယ်အခုပကွေရိုနဲ့လည်းမစ်တာဝါခိုးချိုးသွားပဲပြီအဲ့ကျွန်တော်အမြဲတမ်းအဲ့မစ်တာဝါကြီးစောကြီးပေးနေရဒီကောင်မတာဝါအုံးလေးပဲမြင်နေကောင်လားမသိဘူးတောင်အဲ့မေတ္တာဝါလာချိုးနေတာလူကြီးတော့131เนาะဆရာသမားနောက်က3000နောက်ဆုံးတက်တယ်လေးတော့ထက်ချဖို့တော့ရှိနေအောင်မလားဒါမှစန်ကြီးလေးလည်းရှိနေတာဆိုတော့5-5အားလို့ဆင်းလာမလားမော်စကိုဆိုလိုဝိုင်းကိုစောင့်နေတာအပေါ်မှာ purify မရှိတဲ့မော်စကိုလေးကိုကျုံးလိုက်မလားတက်တယ်လေးကိုတော့ဒီဘက်မှာ focus retreat ဟန်ရအောင်တော့ပေါက်ပေးဝိုင်းနေပဲ Federlin ပေးမလားတကောင်လေးလည်းပြီးတယ်တန်နေဘလို့เนาะဂျန်ဂလာဆိုတော့လေဘလို့ပဲဖြတ်တန်နေတဲ့နေတာတကူမှာ Dallas strike တွေရိုက် finals လေးကတော့လွဲဝိုင်းနေပဲဟီးရာလီ flicker ခုံသွားလို့လေပါတော့ပါပါတယ်မစ်တာဝါလေးပဲပြန်ယူเนาะမစ်တာဝါတွေပေးထားတာလဲမှာတော့အဲ့တော့ဟန်နင်းပါညာနဲ့တော့ပါဝိုင်းနဲ့လိုက်ခေါင်းခွဲပေးထားတဲ့ကောင်လေးမစ်တာဝါကာရင်တဲ့ကောင်မှာဆုံးမပေးထားတဲ့ manipulation တွေနဲ့မကာနေရဆိုတော့လေမစ်တာဝါမရရင်မယူနဲ့တော့เนาะအဲ့ဒါနဲ့ကြီးတွေပြန်ပေးရမယ် Evacuela ပြေးဒီဘက်မှာ blue bat လေးတော့ပြန်တော့စားတိုင်းနဲ့ပစွယူကဲကောင်းနော်714ဟုတ်တယ်ဒီပွဲလည်းမရဘူးဆိုတာဖတ်တယ်နော်ခြေပွဲတော့10ကောင်များနော်ဘာစပဲမှလည်းမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ဟဲ့ record ထောက်တော့ကြည့်
နော်လောကလူကြောင်သွားမထောက်ဘူးဆရာသမားကဲဒီမှာအားလို့လीနော်တင်တော့ shut down ပဲအားလို့ Dallas Stray Finals လက် Flicker နဲ့တော့ပြန်တော့ခုံဝိုင်းနေပဲ Outland First Tower လေးတော့လက်လွတ်ထားတယ်နေချထားတယ် Tower လေးတော့ပြီးရတယ်ဗျာနော် Tower တော့3လုံးပဲဘာက Moscow ကလည်း cool fan နေတာဆိုတော့ Moscow ကြီးကိုလည်းအရင်လွတ်ပေးထားတဲ့အပိုင်းတော့ဖြစ်နေမလားပေါ့နော်112ဗျာ Purify နဲ့ ဆော့ရဲ Moscow တွေကတော့ leg game နည်းနည်းစိုးရင်ရတယ်ကဲလော second 30 first slot battle လေးထက်ကြည့်ရအောင်မလား Moscow က fan နေအဲ့ဒါ Federation ရှိတယ် Flicker ရှိတယ်ဆွဲရင်တော့ Flicker နဲ့ခုံဆွဲလို့ရတယ် Moscow တကောင်လောက်ပဲ Purify နဲ့ ဆော့တော့ဆိုကြိုက်တဲ့ကောင်ဆွဲရုံပဲဝက်ကန်နေလည်းမပြပါဘူးဒီဘက်ပဲထားလိုက်တော့မယ်ကျွန်တော်မှာပဲကွယ်နေတယ်မကွယ်ပါဘူးเนาะစီကဲနောက်တစ်ပတ်မှာတော့ကျွန်တော် first law လေးစလို့ထွက်လာနေပဲ lob battle လေးကြည့်ရအောင်မလားပကွေရိုနေနဲ့ online တွေပါချောင်းစန်ကြီးလဲလဲမှာတော့ ခရီးတွေပါရှင်းပေးတိုင်းနေပါပေါ်လမ်းမှာတော့ Moscow Finals လက်နဲ့မိသွားပြီ Purify တန်းဖြီပြေးတာဆိုပေမဲ့လွတ်ရလားအော်လွတ်သွားသေးတယ်ရောင်ကြီး Moscow အကုန်သုံးပြေးသွားတာ Purify နဲ့ scale 1နဲ့ AD အကုန်သုံးလော်လေးပဲလောက်လိုက်ပါတော့ပကွီရိုရှီမန်တော့တီတိုင်းနဲ့ပဲလော့ဘတ်တယ်လေးတော့ကြည့်အောင်မယ်နေတာ Fredwin ကလည်းလွယ်လွယ်နဲ့တော့ပေးမှာတော့မဟုတ်ဘူး Bosco ချိန်ရင်းပေးလို့ဖြစ်သွားမယ်ဒီလောကတော့အပိုင်ယူမှတော့ရမှာနော်အပိုင်ယူဒီလောအပိုင်ယူဘတ်တယ်ရင်ချပလိုက်လူပေးမပေါက်နဲ့ဘာမှအသက်လည်းပါနေတာဆိုတော့အဲ့ Fredwin ကိုရှေ့တိုးလာခိုင်းကြတော့မလို့ဘူးလောတော့ဖူချဝိုင်းနေဘာမှပကွီရိုတကောင် Flicker ခုံထွက်ပြေးတိုင်းနဲ့ပဲပေါ်လန် Moscow လေးလဲတွားပြန်ကားဖို့တွေတော့ရှိနေပါသေးတယ်လွန်လင်းနဲ့ပါပြန်တက်ပါ easy ပါပဲရပါပြီလုံးနေတော့ပြန်တော့တွေကိုယူမေဂါဘာညောင်နဲ့ pressure ပေးလို့ရတော့တယ်အနေထားမှန်တယ်ကဲဒီဘက်မှာတော့အားတော့ဆူရှင်းလန်နဖလက်ကိုင်ပေါက် final slot လိုရိုက်ပါအောင်နော်ဟီးရာတော့ပြတ်ပါတယ်252တယ်နော်ဒီဟီးရာအတနာဖို့တော်ကောင်းတယ်ကဲဒီဘက်မှာတော့ Federlin 2 man ပန်ဇာမန်4နဲ့အားလုံး final slot Flicker နဲ့ဟိုးဘက်ရက်ကွက်အကောင်မှာလမ်းရိုက်တာဆိုပေမဲ့ Moscow လေးကတော့ပါမလာခဲ့တဲ့နောက် UK လေးကောင်ရလိုက်ပြီဘရိုနော်စုယူကလည်းအောက်မှာဘိုင်ဝမ်တပ်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲပြီးတော့ဖြစ်သွားပြီဘရိုနော်လဲမှာနှစ်ကောင်အောက်မှာစုယူကပြီးသွားပါပြီ game 2 game 1နဲ့နော်မဆိုး game 1နဲ့လိုမျိုးလေးဆော့လိုက်ရမှာအရင်ချွေးမပြန်တော့အဲ့ဒါဟုတ်တယ်ဟိုအာလီကဟို Leslie ရန်ဖတ်သွားလို့ပါဆော့ခတ်ရအားကြောင့်လည်းပါပါတယ်နော် first law နဲ့ mega league လန်စားတော့ရတိုင်းနဲ့ပဲပေါ်လန်းမှာတော့ tower လေးတစ်လုံးတော့ mega league လန်တော့ထက်ချိုးဖို့တော့ရှိနေပါသေးတယ်ကိုပြောစင်ကာပူလောက်ကတော့ရပါတယ်လို့ရှင်းလို့ရပါတယ်အေးစေးပါအောက်လန်းလေးပါထက်ယူလိုက်အောင်မလား mega 3လန်းလေးနော် first law နဲ့ချွေးတော့ပြန်သွား game 1တော့ကတော့game 1တော့ချွေးပြန်သွားလောက်တယ်နောက်လို့တလုံးနဲ့ဆိုတော့အန်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့အောင်လန်းဗတ်တဲ့ဆိုင်တော့ရတော့တယ်ခုလို့အားလုံးဖမ်းပြီး final slot ဖြတ်တော့ရိုက်ပေးတိုင်းနဲ့ပဲဒီဘက်မှာတော့ head retirement တွေအောက်မှာပတ်ကွီတို့တခါတည်းမှာတေဆုံးသွားခဲ့ရင်းနဲ့ပဲကဲတောင်းမလား Creeway ကတော်တော်ဝေးမှာတော့ကြံနေသေးတာဆိုတော့လေနော်တိုက်ချင်တော့တောက်လေရတက်မလားမဂါရှိလေးကြံနေသေးတယ်အောက်လန်းFederlin ready ပဲ final slot ရိုက် 2 man နော် Federlin ပေးပြီးတိုင်းနဲ့ manipulation အောက်မှာလည်းစိုင်နေဘလို့အရန်တာနေတာ Moscow ပြစ်ချင်တော့နောက်ပွဲမှာပဲပေါင်းပြစ်တော့လို့တော့ပြောနေနေဂျာဘဂေးဟန်နဲ့တူပဲကဲဂျီဂျီဝါဖို့တော့များသွားပြီအော်နေဦးမပြီးသေးဘူးပါမှာ12မှာ Eve လေးကလည်းကျန်နေသေးတာနဲ့ပကွေတို့2ယောက်ထဲအန်ချိန်ပြီးတော့တဖန်အောင်မဲ့အနေထား Creeway တွေကတော့အပေါ်လန်းလေလန်းဝင်လာဖို့တွေတော့ရှိသားနေပဲစင်ကာပူအသင်းနိုင်တော့2-3ဆိုတဲ့ရလန်းနဲ့ရှုံနေခဲ့ပြီးတဲ့နောက်เนาะကျွန်တော် Asian Game Qualifier မှာတော့နော်ဟိုမှာ14-0ဆိုတဲ့ရလန်းနဲ့ကတော့နှုတ်ဆက်သွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะကြီးပါကျွန်တော်မြန်မာအသင်းကတော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်ဂျပန်မှာလုံးမဲ့เนาะပွဲလေးမှာတော့ဆက်လက်ရှင်ပြိုင်ကစားအောင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ် qualify ဖြစ်သွားပြီပေါ့ဗျာ qualify ဖြစ်သွားပါပြီ
ជីကြီးပါကဲကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ညီကိုလက်မလေးနေဝိုင်းပါအောင်နော်ကဲလက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နေသွားပြီခဲ့ပါအောင်လက်မလေးတယောက်ချက်လောက်နော်ជីជីလေးမန်းခဲ့ပြီပါနော်ကဲဘာဖြစ်ဖြစ်4ရက်လုံးကျွန်တော်တယောက်တည်းပြသခဲ့ရတယ်ဆိုပေမဲ့နော်ကျွန်တော်ကိုယ်စီမပါဘဲနဲ့လေလာကြည့်ပေးကြတဲ့ viewer တွေအားလုံးကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းဟိုလိုကြီးရန်ကိုသေးလောက်တော်တဲ့သူမဟုတ်ဘူးဆိုတော့နော်ကျွန်တော်နားလည်ပြီးတော့ကြည်ပေးကြတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးများတင်ပါတယ်လိုအပ်ချက်လေးရှိသွားလို့ရှိရင်လည်းဒါနားလည်စေခြင်းပါတယ်ဗောနော်ကျွန်တော်နောက်ပွဲတွေကြလို့ရှိရင်တော့ကိုစီနဲ့တူတူပြန်လဲပြီးတော့ပြသပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်နော်အားလုံးပဲဒါအထင်မြင်လွဲနေတာလေးလေနော်ကိုစီနဲ့လမ်းခွဲလိုက်ပြီလားကိုစီတခြားကင်းပြောင်းလို့ black တယောက်တည်းဖြစ်နေပြီလားဆိုတဲ့ဟာတွေကလည်းလုံးဝမဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့အားလုံးပဲနော်ကျွန်တော်ကိုစီနဲ့နောက်ပွဲတူတူပြန်ပြပေးပါမယ် thank you so much ပါလောက်ကြည့်ပေး viewer တွေအားလုံးကျေးဇူးများတင်ပါတယ် Asian Game Qualifier လေးကတော့ဒီလောက်နဲ့ပဲပြီးဆုံးသွားခဲ့ရင်းနဲ့ပဲနော်ကျွန်တော်နောက်ထပ် EWC မတိုင်ရင်နော်ဟိုက EWC White နဲ့တူပြန်တွေ့ပါမယ်ညီကိုတို့နော်နောက်လာအားလုံးကျေးဇူးပါနော်ကျွန်တော်ညီလေးနော်ကျွန်တော်ထက်ပိုကြတာသွားပါပြီ bro ဒီကောင် cast တွေပါတော်တော်ကောင်းအောင်နော် smooth ဖြစ်တယ် bro ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်နော်တီးခံပြီးတော့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ဘယ်သူတယောက်တည်းပဲပြကျွန်တော်တယောက်တည်းပဲပြဘလန်တယောက်တည်းပဲပြနော်လာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေကြည့်ပေးကြတဲ့ညီကိုတွေပါအားလုံးပဲ thank you ပါလို့နော်အမားလေးပါဝိုင်းလည်းတီးခံပြီးတော့နားလည်ပေးကြတဲ့ညီကိုတွေတောင်းပန်ပါတယ်နော်အားလုံးပဲနားလည်ပေးတော့ကျေးဇူးပါအင်ဒိုပွဲမကြည့်တော့လားတော်ပြီလေနားပြီတော်ပြီတော်တော်များနေပြီကိုတော့ပွဲကြည့်လိုက်အောင်ကမ်ဘောဒီးယားတကယ်ထုနေရတော့အင်ဒို1-0နဲ့နိုင်တာပဲဟာလားပြကြည့်ပါဦးအေးကြည့်ရင်တော့ဥစ္စာဖြစ်ပေးမယ်လိုက်ကြည့်ပေးမယ်အေးကြည့်ဘယ်မှာကမ်ဘောဒီးယားဟုတ်တယ်နော်တကယ်ဒီကောင်တော်တော် strong နေပါလားအေးကြည့်ရင်တော့လိုက်ကြည့်ပေးမယ်ကွာပွဲကြည့်မယ်လေကဲတော့ဒါတော့ကျွန်တော် qualify ဖြစ်ခဲ့တဲ့5သင်းပါနော်ကျွန်တော်ဖိလစ်ပင်းကမ်ဘောဒီးယားအင်ဒိုနီးရှားမြန်မာမလေးရှားပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အစင်လေးနေရာနဲ့တော့ကျွန်တော် qualify ဖြစ်ခဲ့ရွေးဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ West Asia မှာတော့Saudi Arabia အသင်းကတော့ထိတ်ဆုံးပါပေါ့နော်နောက်မှာတော့ Team Jordan တွေ Iran တွေ Oman တွေတော့ပါမယ်ဗျဒါပေမဲ့ Oman ကတော့ qualify မဖြစ်ခဲ့ဘူးပေါ့နော် Iran တော့ last chance နေပြီးတော့ပြန်ရှင်ပြရမယ်ဗျ Central Asia မှာတော့เนาะ Kyrgyzstan Uzbekistan เนาะ Kyrgyzstan နဲ့ဥစ္စာတွေကတော့ပြုတ်သွားတယ်ဗျာเนาะနှစ်သင်းပဲခေါ်တာဆိုတော့ East Asia နဲ့ South Asia မှာတော့ကျွန်တော် Mongo qualify ဖြစ်သွားတယ် Hong Kong qualify ဖြစ်သွားတယ် Nepal ကတော့ last chance နေတော့ရှင်ပြရမယ်ပေါ့เนาะ last chance မှာတော့ကျွန်တော် Iran နဲ့ Nepal နဲ့ဆက်လက်ဆော့သွားဖို့လို့ရှိပါတယ်ဆိုတော့Asian Game ကတော့ဒီလောက်ပါပဲပေါ့เนาะကဲကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲလေးဒီဘက်မှာเนาะကြည့်တော့ကြည်ပေးလိုက်ပါအောင်မယ်ဒါပေမဲ့မင်း Game 3သွားအောင်မလားမသိဘူးအေးเนาะဒါ Game 3ဆိုရင်တော့များအောင်မှာဂိမ်း3ဆိုရင်တော့များအောင်ပါဂိမ်း3ဆိုရင်တော့များအောင်မှာဆရာသမားတွေနားချင်းနားရရတယ်နားချင်းနားလိုက်ရတယ်နားချင်းနားကြပါလေခဏတော့ကြည့်လို့ရပါသေးတယ်အေးစေးပေါ့ဒီတိုင်းပဲချေးကြည့်မယ်လေဒီလိုပွဲတော့ချေးကြည့်လိုက်မယ်ဥစ္စာ dry link နဲ့ထည့်ပြီးသွားပြီလို့ကိုသေးနော်နှစ်ပွဲလောက်တကယ်တီးတော့မှာထင်တယ်ကိုယ်မမတ်ပေးတော့ဒီညပဲမြင်ဖို့ဒီရင်ကားဆိုအေးပွဲပြပေးရတယ်ဗျာအေးပွဲနော်ဖတ်ပါတယ် bro comment တွေကတော့ကျွန်တော်ကောင်းဆုံးဖတ်ကျွန်တော်မြန်မာလန်လေးရတော့ဖြုတ်လိုက်တော့မယ်ဗျာ EU ကိုရိုက်တာ7-0တဲ့ထုထားတာ7-0တဲ့ game 1အေးလို့မင်းအေးဥတော်မကွဲဘူးတဲ့ဟာအဲ့လောက်ကြာအေးကဥတော်မကွဲဘူး game 2မသွားလားgame 3မသွားတော့7-0ဆိုရင်တော့ပြောတာမဟုတ်ကလောက်နဲ့အကိုင်းပါရထားတာအဲ့ကောင်တွေကမင်းခေါနဲ့လှုပ်ရှားနေတာလို့ကမ်ဘောဒီးယားကောင်တွေကအေးရဂေါကန်ဒီပစ်မှာဂေါကန်တော့ပြီးသွားတော့ပြီဗလားပြီးသွားတော့ပြီနော်ခေါ်လာကောင်းဟောလေးကောင်းနေကွယ်ဆူချင်းမြတ်သွားဆူချင်းအဲ့ဒီကောင်ခေါ်မကိုင်တော့ဆူချင်းနဲ့ဖရီအားကြတာဝါကိုရိုက်တော့တွေးတတ်တယ်နော်ဘာလို့လဲအဲ့ရပါကြီးလဲဘာကြီးလဲဖရီအားလေအေးဟုတ်တယ်တာဝါရိုက်လေတွေးတတ်တယ်ဒီကောင်အေးလေအဲ့ဒါပြောတာဝါရိုက်တာတွေးတတ်တာရတော့နည်းများတယ်ဖရီအားတာဝါရိုက်တာတွေးတတ်တာစောရုပ်ပေါက်ရတာရဘယ်ယူတော့တာဝါရိုက်ပြီးတာဝါပြစ်ပြီးတွေးတတ်မလဲလို့ဆိုအေးရတက်တယ်လိဗျာခုနကကြော်ပြတယ်9သိန်းတက်တယ်အောင်နဲ့ဒီဘွဲအပျော်ဆော့နေတာဟိုလိုကြီးမဆော့စီးရမဆော့တော့သူနောက်ထပ် drag ဒီ channel လေးပြော meta 68ခုလောက်ပြောင်းမှာပါနော်ရှိတာကုန်ထုတ်ချလိုက်လို့ရတယ်ကြော်လို EWC လည်းမပါဘူးဆိုတော့လေပြဿနာတော့မရှိပါဘူး AE တို့ဘာတော့ EWC မှာမပါကြော် YG တို့ဘာတော့ကြော် EWC channel ဘလန် Hero တို့ဘာနဲ့ဝင်လာပြီဆိုတော့ meta ပြောင်းပြီးသွားရင်တူတယ် meta ပြောင်းပြီးသွားပြီအခုအဲ့ဟူးစာတွေလေကိုသေးအဲ့စောစီးအဲ့လိုဗတ်မစားတော့ဘဲနဲ့ channel အသေးလေးသွားစားပြီး level 2ယူတာတွေပြောင်းလာ
အဲ့ဒါဟိုကာတီးသီးလောက်တယ်ကွာ Cambodia MLB အခုအကုန်လုံးအဲ့တိုင်းပဲဂျန်ငယ်သေးလေးရင်သွားစားရတယ် level 2ဂျန်ငယ် အ bowling ပေါ် ခေါ် အပေါ်ကဘက်တောင်းသေးလေးမှာ NBA ဟုတ်တ ရှိ ယ် ရ bro မဟုတ်ဘယ်အသေးစားစားရတယ်ကိုဘယ်အသေးစားစားရ ဟုတ်လားအရင်ပေါ်တဲ့အသေးသွားစားပေါ့ အဲ့အပေါ်အဲ့ blue banner အသေးလေးစားလိုက်ရတယ် red banner နှကောင်ထွက်တဲ့ဂျန်ငယ်စားလိုက်ရ Cambodia ပြပြလေးစားတယ် Guy Club Hero ရမယ်လားလောက်တယ်နဲ့ Hero ရ အဲ့ new hero ကြီးကကောင်းကောင်းရဲ့လား ဘူးမိုက် ပေါ်တော်ကြီးလို့မြင်တာပဲ ပေါ်တော်တဲ့ damage မရှိဘူးလေ Hero ရခွီးတောင်ခုတ်ဖို့ damage မရှိဘူးဆိုတော့အဲ့နည်းနည်းလေးများတယ်ကောင်းပြောအဲ့ဒီဥစ္စာနည်းနည်းရုပ်ပေါက် သူများ hero တွေမင်းပေါ်လာနဲ့ over power တွေဒီ hero ကြီးကြမှာ ဒီကအဲ့လို physical damage လည်းမရှိ spell ကလည်းမနာဆိုတော့မင်းရန်စောအခက်ပြော့ရလဲပြော့ကျေးတင်တယ်လို့ let's pick ဘာပဲမလဲ let's play မှာကျန်နေလေ let's play off lane ရောမလဲဘူး off lane လာပူလာ phobia လက်ပူကောင်းတယ် လို့ကောင်း အပကွေတို့နဲ့တော့ထိုးခံမှာလက်ပူကဒါပေမဲ့ကင်မီတို့ဂရီတို့ကြိတ်လို့ရတယ် ချားကောင်ဘာမှမရှိတော့ဘူးနော်ယူဆောင်တော့ဆော့အော်ယူဆောင်ကျန်တယ် sorry ဖိုးဘီကဘန်းလာတယ်ဟိုထွေသလာတို့ယူဆောင်တို့တော့ကောင်းသေးတယ် လာလို့ယူဆောင်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလိုပဲနော်နည်းနည်း ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အကိုင်းတစ်ကောင်နဲ့မမဟိုချောင်းလည်းအရင်မာတဲ့ကောင်မဟုတ်သေးဘူးမလားအကိုင်းတစ်ကောင်နဲ့မမာနိုင်ရင်တော့ထွေသလာတို့ဘာလို့ကောင်းအောင်လဲဒါပေမဲ့ damage off lane လေးပဲကောင်းပါတယ် လာပူဘောတော့လာပူအားလုံးလည်းဖန်သွားလာပူကောင်းပါ ဘနဒတာတို့လက်ပူ ruby တဲ့ရောဒီကောင်လေးလည်းများသွားပြီကွာ နည်းများစတန် ruby ကအခုဆောင်းကျန်းနေရလေ ဟုတ်လား ruby နဲ့လည်း ruby ဘာ ruby ကအနည်း adjust လုပ်ထားတဲ့ပုံစံအဲ့လိုမျိုးပုံမှန်ဆိုတက်နေဆော့ကြဆိုပေမဲ့အဲ့ ruby တွေကိုဟို damage ဆော့အောင်လုပ်တာ light steal လေးကိုနည်းနည်း changes လုပ်ထားတယ်အဲ့ 80 ကူတောင်းအရင်အထက်ပူကြပြီး damage အများကြီးပေးထား base damage ကိုအကိတ်ကြီးလုပ်ပေးထား ကြည့်ပြီ ကြည့်ဗျာ easy လေးပဲချေးကြည့်လိုက်ပါတော့ဒီဘွဲကိုနော်မကတ်တော့ ချေးကြည့်လိုက် အေးလေကောင်တော့လဲစကားလေးတပြောနေပဲကြည့်လိုက်တော့ဗလန်လည်းတန်ကုန်နေပြီ ဘလတ်မို့ဒီကအတန်ထအဲ့မျိုးလုံးအတိုင်ပတ်တာလုံးမျက်စင်းပူပါဝဲလာ ညနေလေးမိတ်ထားလိုက်မှာမလဲ မျက်လုံးဖိတ်ဘလို့ကြည့်ရမှာကြီး အေးလေ ပြလုံးကိုက်နေပြောလို့လေ ငါမျက်လုံးကလည်းမင်းနော်အလုံးလုံးမှမင်းဖြစ်တာမင်းတနေကုန်ဖုံးကြည့်နေမဖြစ်ဘူးဘာလဲတော့မသိ အားရဘက်လေးကတော့တိုက်နေပြီလောက်ဝင်အောင်ဒီတက်တရတော်တော်တွေးစိုးနေရပဲဟုတ်တယ်ဘက်ရသွားပြီဒါပေမဲ့ဘက်ရပြီမဲ့ရှော့ပြီ
အေးလာကေဒီဟုတ်တယ်လာကေအကုန်ချောလာကေအကုန်ချော ကိုင်းမရှောโอ้ซูชิလန်ဖလန်နှစ်ကောင် trade key ပြန်မရလိုက်ဘူးเนาะ blue band နဲ့သွားလဲတာပါတဲ့ဘာစီကတော့ level အောက်ပြီတော့ level ဥပဒါ level 4မရတော့တော့ ဟိုတေးလေးက level အများကြီးရတယ်မဟုတ်လားစာ မဟုတ်အစပဲရတာကြီးအစပဲရတာ ဩအဲ့ဒီစာ အေးစားတော့မရဟုတ်တယ်ပဲရတကောင်ပဲရကြိုက်တဲ့ဟာစား နားမယ်ပြီအဲ့ဒါကြောင့်အဲ့လိုတေးလေးစားတာပါ အဲ့သေးလေးရင်စားတာချို့ရလဲဘိုက်ရင်စားကြ တတဲကတော့ပေးရပြီအေးဘာစီကလာသေးတယ် ရသေးတယ် level 4ကပါလာသေးတယ်ဟာ မီလောက်မလားဩ ဟုတ်တယ် ဟုတ်နော်ဂိမ်းတွေးသွားပြီ ဟုတ်တယ်ယာသူကြီးတကောင်ယာသူကြီး retreat တကယ်ကောင်းတာ ဒါစကီက rotary လာပေါက်သွားသေးတယ်ဘိန်းလုံးလေးလိမ့်လာပြီးတော့ ယာသူကြီးစာတက်နေတာလို့ဟိုပွဲမှာတည်းကဘာကြီးနဲ့ပွဲမှာတည်းက ဒီချိုးတော့ကွာဒီပွဲပြီးချိုးလိုက်တော့ အေးရေချိုးပြီးတော့စီပလင်းဆောင်လာတော့နော် အေးရမလို့ဘူးတင်တယ် အေးကမလို့ဘူးဆိုတော့အေးဘယ်သူ့ကိုပြောချင်လားလဲဘယ်လိုလဲပြောနော်အေးပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောနော်အေး ကိုစီကဘိုင်းစကားတင်ပြီးတယ်ကိုစီဘိုင်းစကားကိုနားလဲမှရမှာကိုစီကောင်းပြောတာ ဟောကိုသေးရှယ်ဥပဒါဗတ်ပြီကွာတာကြီးတော့ကြားလိုက်ရပါတယ်ငါဆိုရင်တော့ဥပဒါပါဖြစ်မှာစိတ်တက်ပါကြာအောင်အဲ့လောက်ဗတ်ပြီနော် ပုံစံတော့ပြောင်းမှာပေါ့နည်းနည်း ဟုတ်လေမဟုတ်ကိုလေအဲ့ဒါတကယ်ဖိုးလို့ရတယ်လို့ကိုက razor ရဲ့ဟာ ဟိုကန်နဲ့ဆိုင်နေအေးနော် မဟုတ်ဘူးကိုလေအဲ့လိုကို razor တော့ဒီတိုင်း just copy အကုန်လုံးပါလာပြီးတော့ကိုဘတ်တာကို all in သွားလို့ရှိရင်တော့ဖိုးလို့ရတယ်လို့ အေးလို့ အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ဖိုးလို့ရသွားပြီလို့ respect တော့ပေးရမှာ respect တော့ပေးရမှာ ဒါပေမဲ့ပြန်ဟိုကထန်းနဲ့ river မှာတက်လာရင်တော့မျိုးပေါ့လေမတက်ထုခံမှာ ထုတ်ရမှာထုတ်ပါ 2 out ဆိုတော့မို့ဟိုကမှာတော့ရတယ်ကိုသေးပေါ်ကနောင်းတော့ရ ပြက်နေ အပြင်မှာတော့မရဘူးအပြင်မှာအဲ့လိုမလာဘူး အော်ရောတော့ပြီ ပဝေးဟဲ့မင်းဒီရူဘီကဘာဆော့တာရိုမာဆော့တာလားအော်ဖလိန်ကြီးပဲဆော့လို့ရတော့အကိုင်းကတ်ထားလာတယ် ဒါပေမဲ့ဘာလို့ မရအောင် ဘာလို့လွင့်သွားလဲဘာလို့ဘာစီရလွင့်သွား အကိုင်းကြောင်လေ မဟုတ်လွင့်သွားဆိုတော့သူကညက်ထားရင်းနဲ့ဘလို့ဟိုဘက်ရွေ့ရောဘာစီရတာဝါထဲမှာညက်ထား knockout strike ထိုးသွားတာမဟုတ်ဘူးမြင်လိုက် တခုတော့လှုပ်လိုက်ဟောနည်းနည်းဟို dry state ရွေ့သွားတယ်နည်း dry state ရွေ့သွားတော့ဟောလွင့်တော့ခုနကနေဘာစီရရှော့လောက်တယ် ကြံကြည့်မယ် ကြည့်လိုက်မှာကန်ထားတယ်ပြေးညက်လိုက်တယ်အော်အစားကင်မီအာဒီနဲ့ဆွဲသွား အော် ကင်မီအာဒီနဲ့ဆွဲသွားလို့ကျမတို့ရွေ့သွားလဲလို့ဆရာသမားကင်မီအာဒီနဲ့ဆွဲသွားပါတယ်ဂိမ်းတွေသွားပြီလို့ ဒီကောင်ကြီးသွားပြီအေးကြီးကရန်နှထင်ထိသွားပြီ ကြီးရလဲကွယ်နည်းနည်းလေးထားတော့ဟာဆိုလိုကေးပါလုံနေပြီယာစုကီ ဟောကလောက်ကတော့မင်းအမဲဝိုင်းဖြတ်ခံလိုက်ရ၄កောင် တော့ဒီနေ့ဂိမ်းတွေရတော့ မင်းကလောက်အိုက်စကင်တွေကကံမကောင်းဘူးလို့အိုက်စကင်တွေမစော့နဲ့အဲ့ match dragon နဲ့ပဲစော့ကြ အခုတူပါစကင်နေပါတယ်ဘတ်ဘရိုလား အေးဘတ်ဘရိုနဲ့စော့ Hello Kitty လေး ဘတ်ဘရိုလေ Hello Kitty event စကင်နဲ့စကင်ကြိုက်တယ်စကင်မိုက်တယ်စကင်ကအတန်လေးကအညောင်နဲ့ဘဘ အေးဟုတ်တယ်ဟိုအတန်ကတော့မိုက်ကြိုက်ဘူးငါတော့အဲ့စငယ်မကြိုက်ဟိုဘာလို့ဝိုင်းနေလဲနေရလဲညနေစောင်းပြီဆိုခါ ကရီးယားကပါလဲ rabbit book တွေနဲ့ပါလိုက်ထုတ်နေရအောင်ကြီးအာဖေးမလား rabbit book နဲ့ဟုတ်တယ်အာတီ မရတော့ရမ်းဖြစ်နေမရတော့သူတို့တော့လေ4000လောက်ထိအောင်တာဝိုင်းဆိုတော့လေ ရ6မိနစ်4တောင်
ပြတ်တော့ဒါပေမဲ့ကမ်းပတ်တာတော့မင်းကမ်ဘောဒီးယားကောင်တွေတကယ်ကမ်းပတ်တာကြီး ကောင်လည်းဇွဲကောင်းလာပြီ အေးမလေးရှားနဲ့ပွဲတော့ကလည်း Brad offlane နဲ့ကမ်းပတ်သွား ဟုတ်လား Brad off lane အေး Brad offlane နဲ့ Brad နဲ့အကိုင်းလားမသိဘူးအဲ့ပွဲတော့ကလည်းဟောကန်တာကတော့ရန်ကောင်းနေတော့မကန်နဲ့မဟုတ် Ruby က offlane ပဲဆိုလို့ကောင်းတော့တာနဲ့တူရနော်ဒီကောင်ဒီပွဲ offlane လား Ruby offlane လားဟုတ်တယ် offlane Ruby offlane เนาะချောင်းလုံး Ruby က first offlane ပဲဆိုရတော့မှာ first starter ဖေးသွားပြောမှာပဲ ဒီ Ruby ကတော်တော်ထုံတာပါ damage ကတော့ share ထွက်တာဒါပေမဲ့နေနေတော့မထွက်ဘူးပေါ့ 哎呀 flicker 阿迪吧ကောက်ဘယ်ကိုဆွဲလိုက်တာလေထဲကိုဆွဲလိုက်တာ哦ချောတော်ပြီ နောက်ကျနေပြီဟေးအဲ့အဝိုင်းလေသွားတဲ့ကိစ္စနဲ့ game 1မှာ7-0 TV game 2ကြတော့ဖင်ဆုပ်အောင်ပြန်ထုတ်ခံနေရတယ်ဟာလုံး လက်မမှန်ဘူးလို့ဒီကောင်နေလဲ လက်မမှန်ဘူးဒီကောင် ဟိုအဲ့ Ruby ပစ်ကြီးအဆင်မပြေတာအေး Ruby ပက်ကခံစားချက်မကောင်း ကိုလက်ပူကြိုက်တာမှာလေ မဟုတ်ပကွေရိုနဲ့ထိန်းရလို့လည်းပါပါတယ်အောက်မှာမေဂါရှိတွေပါတောင်းသွားပြီအောင် RP စိုးနေတာ 9 မိနစ်မဂါရှိတောင်းတာဆို first law နဲ့မဂါတလိမ့်မဲလား ငါပွဲပြီးပြီလား3ပွဲဒီနေ့3ပွဲကို2ပွဲကို2စီးနဲ့နိုင်တယ် AE ကို2စီးနဲ့ရှုံးတယ်ပေါ့နော် အင်းတော့စိတ်ဆိုးရလားမသိဘူး စိတ်ဆိုးသွားပြီအဟီချူမီကီမီယာကောင်းဟီချူမီကီမီယာ ကိုရေချောမှလာပြီးကိုစေ ချိုးမှာဘာလို့ ကိုတည်းရေချိုးပြီးနည်းနည်းဥသာစီလေးပါလေးတုတ်ထားလိုက်တကူလုံး လန့်ကွာချောင်းနေတယ်အေးရ ဟုတ်လေမနိုင်တော့ခြောင်ပေးရမှာပဲเนาะအေးနော် ကိုက first impression မှာနည်းနည်းအချင်းနေစိုးရတာကို အေးဘောပြောတော့လေခမ်းပါပဲအေးကိုမမနိုင်တာ ဟုတ်တယ်ကိုစေ အဲ့ဒီစပင်ကောင်းသွားပြီယာဇူကီရှော့ပြီဗျ ကမော်ဒီအောင်မျောလင်းချက်တာပေးရင်ဒီကောင်လေးကခံပတ်အောင်မှာเนาะအကောင်ပြောတော့သွားရုပ် ဒီဝဲရမလွယ်တော့ပါဘူး10မိနစ်9000ကြီးရတယ် ကလောက်လေးဒီမှာကလောက်ဆိုတော့ အေး ကလောက်ဆိုတဲ့ hero ဖြစ်နိုင်တယ်เนาะကလောက်ဆိုတဲ့ hero အမအော်ဟောရောင် အိုးအဲ့မဟုတ်အဲ့ကရီကေးရလိုက်တော့တကယ်ဖြစ်နိုင်တယ် ဖြစ်သွားပြီเนาะ purifying K ရောတာ RP တော်လေးတယ် flicker နဲ့ဆော့ရင်မှတခါတည်းဥစားခံပတ်1ဖြစ်သွားပြီပြီးသွားပြီ first sorry ပါထပ်ပေးရမှာတင်တယ် Curry show wine ဒီဘောကခံပတ်ဖို့ chance ရှိသေးတယ်ဆူရှင်နဲ့ဒီကလောက်နဲ့အကိုင်းကနည်းနည်းရှိတယ်နော်ကလောက် သူရှင်202ဗျဆရာသမားနော် အော်ကင်မီပြေးနေတာဆူရှင်အေးရသွားပြီဒီတက်တေး စောပေါက်ပလိုက်တာယာဇူကီက ဘယ်ထဲမှာနိုင်ပြီလို့ဟုတ်ယာဇူကီကအကန်ခံလိုက်ရတာဖြစ်မယ်ဟုတ်တယ်ယာဇူကီကအကန်ခံလိုက်ရတာ ဂိမ်းတွင်းမသွားတော့ဘူးဂိမ်းတွင်းမသွားတော့ ကမ်းပတ်ပြီကမောက်ကလောက်ကအဲ့လိုအချိန်သွားရရင်တော့ကမ်းပတ်မှာတော့မွတ်နေတာမင်း6မိနစ်မှာအိုက်တန်2ကွက်ထွက်တာဒီကလောက်တော်တော်မွတ်နေတာ တော့ကွက်ရပြီလောက်ဆိုရင်တော့အကိုင်းက044 retreat ရအောင်ပေါက်ပေးသွားတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်တယ် စီလူးစီတယ်ဟိုလေရေမိုးချိုးပြီးစီလူးထားမှရအောင်ဟိုကိုမန်လေးကကောင်လေးတော်တော်သဘောကျနေတာအဲ့ဒါကိုတည်တယ်ငါတည်ရပြင်မှာ blank ပိုင်းလဲ blank ရီနေမှာကိုစိတ်ကြည့်ငါတည်တယ် ဟုတ်ကိုသေးသွားတဲ့စတိုင်ကမင်းဘယ်သူမှအဲ့လိုမဝတ်ဘူးလို့ကိုသေးစိတ်လျှော့တာအောင်ချမ်းနေရလားမသိဘူးတယောက်တည်းတန်တော့မထွက်နိုင်တော့ဘူးကွာ အေးမဟုတ်ကိုသေးငါးများနီးလေးတင်ပေးရမှာအေးက တင်မိတယ်ကိုစေးကဘန်းစကားတင်ပြီးကိုစေးကဘန်းစကားနားမထောင်ဘူးလေအမအားရပြန်ထုခံနေရအာဖေးစိတ်ဆိုပါပြီ စိတ်ဆိုးပါပြီအောင်နေလော့တာရလိုက်တယ်အဲ့မို့လော့တော့ရလိုက်မင်းနောက်ကတော်တော်ပြင်ရလိုက်တာနော်မင်းဒါ7မိနစ်9000ပဲကျန်တော့ မဲ hero power ကရီတွေနဲ့ဆိုတော့လေကရီကတော့ဒီဘက်အကိုင်းရော6ရောကြိုက်လို့ပြစ်လို့ရတယ်ကွာ အိုက်ကရီးကစိုးတယ်လို့ငါတို့ liquid နဲ့ပွဲတော့အိုင်တိုင်းပဲအေးကြတကယ်ဒီကောင် liquid ကိုအားလီအတာသီးနဲ့ဆော့တာနော်အဲ့ဒါကိုဒီကောင်เนี่ยလုံးဝကရီးကိုပဲပေးဖမ်းပြီးတော့မက်ဒီတာကရီးတွဲဆော့သွားတာမင်းလုံးဝကရီးပဲပြစ်ချသွားတပွဲလုံးရှုံးသွား ပြစ်တယ်ကရီကပြစ်တယ်နော် တယ်ဒီကရီးတေးပြစ်တာဟိုတော့ ခုဆိုရင်ကရီပြစ်ချက်တွေမှာချိုးလိုက်ကရီပြစ်ချက်တွေပဲတကောင်ဘယ်နှချက်မှမပြစ်ရအောင်
လောဘတဲ့ကတော့အကားရဲ့ heavy spin ရှိတော့ချက်တော့ကြည့်တွေ့ရပါတယ် လောတော့ကြည့်ရမှာဒါလူလောက်သေးတယ်နော်ဘယ်မကြံတော့ဘူးဗျာသားကြီး second lot ထောက်ပေါ့နော်30 second လုံးလေး စန်ကြီးကတော့ grid တပွဲမှမဆော့ပါဘူးစန်ကြီးလည်းကောက်တော့ခေါင်းတော့ပဲပြသွားတာကလောက်နဲ့ Harry လောက် စန်ကြီးရဲ့ cloud ကတော့ဟုတ်တယ်စန်ကြီး cloud တော့ကြိုက်တယ်စန်ကြီးက cloud နဲ့ short တင်နေတယ် ကလောက် Harry Moscow ပဲကင်သွား ဘာစီရရဟာဟုတ်တယ်လောမထွက်ခင်မှာတွားပြီးပိုစင်ကြုံပြီးကန်ခန်းတော့မှမလို့လေအေး combo တွေလွဲသွားပြီ combo လွဲသွားရင်တော့မလုပ်တော့ကောင်းတယ် combo လွဲသွားရင်တော့မလုပ်တော့ကောင်းတယ် short ပြီးအဲ့ဒါချောင်းသိန်းတော့လော်ပြီးရပြီ Ruby ကမပါဘူးလို့ဒီပွဲကမင်း Ruby ရှောက်လောက်နေတယ် Ruby မပါဘူးဖြစ်နေတာလော်ပေးချလို့ရပါ defend လို့ရမှာ ဒီတော့ defend လို့ရပါတယ်ခုန lock ပေးရပြီ defend ရင်တော့ပွဲပြီးပြီဒီlock ကတို့ item နဲ့ရလာပြီ အကိုင်ဖင်းနဲ့သွားပေါက်နေသေးတယ်ဆရာသမား ကြည့် Ruby ကလောက်ပြန်ပြီ Ruby ကလောက်ပြန်ပြီ Ruby ရှောက်လုံနေတာလို့ ရှောက်လောက်နေတယ်ရှောက်လောက်နေ သူရှင်းအောင်တကယ်ဆန်း အဲ့ဒီနာလိုက်လားခဏဆောက်ပါဒီကောင်းရဲ့မပြီးတော့ပြန်ချတာရဲ့ career ဟာတော့ဒီကောင် brace mic နေနော် brace mic ကိုဒီမှာ vision lantern lollipop ရေ glowing one damage တွားထားတာဟိုဒီကောင် ကတတိသွားတာ နာတာဗောလို့အဲ့လိုကြာနာတာဗောအော်ကြည့် career ကြည့်မင်းအဲ့ဒါ အေးလို့ဖျားသွားတာလို့အေး ကြည့်နားတယ်နော်ဒီကောင်ဆူရှင်ကကော်ကြီးက နှစ်ကောင်နှစ်ချက်လောက်ပြစ်ပေါက်လိုက်တာနဲ့သေကန်ကြီးပြတ်သွားတလန်းတော့ပြီးရမှာတလန်းတော့ပြီးရမှာ မားလို့မရဘူးနော်မားလို့မရဘူးနော်ဒီမှာ အေးကောင်းနေအောင် အော်ကြီးကန်သွားပြီ purify မရှိဘူး direction လွဲသွားလို့ direction လွဲသွားလို့ သူရှင်းရှိသေးတယ်လို့သူရှင်းရဤစိတ်နေတာတော့ Ruby အအောင်မဆွဲလိုက်တာအနှစ်ကြီးနော် ဘယ် ဘာစီယာသွေးဆောင်ရော့သွား တောက်အောင်မလို့လားအင်းတို့တောက်အောင်မလို့လားမရဘူးနော်တောက်အောင်မ မ လို့ ရဘူးဒီကောင်လေးစိတ်ချောအော်ရအောက်မှာထိုးနေပြီနီနိုကမနိုင်ဘူး ဒီမှာပွဲရတော့ပြီးသွားပါပြီ bro ကျွန်တော်ဂျပန်သွားမယ့် ticket လေးရသွားပြီ မြန်မာပြီးသွားပြီ brother ၃ပွဲလုံးပြီးသွားပြီ အော်6ကြီးကွန်းတို့လွဲသွားတာ1လွဲသွားတာ1 flicker Ruby ဆွဲတာယူလေ show လာအောင်ဤစိတ်နေတာဘန်ဘန်လန်နာ flare နဲ့ Ruby and offense နဲ့ ခုနကနေ6လေးကတကယ်ထိသွားရင်ခံပတ်ပြီးရောဒီမှာ shut down ကြီးရမှာ ဟုတ်တယ် 6ကြီးကဘလိုကြီး flicker 1တုံးလိုက် what the fuck ကြောက်ကြီးလို့တော့ကြာ အေး ခံစားနိုင်အောင်အဲ့လိုမျိုးလေးသိမခံစားနိုင် ဟာဦးသားဒီဇူရှင်းကတကယ်လောက်တာလို့ စုချင်းအောင်လားနီနိုထိုးဝေးမရမှာနီနို 505တဲ့နီနိုကြီးကောင်းတာပေါ့ ဖိုးချက်ပဲရရင်နီနိုက ဒီနေ့က21ဆိုတော့မနေ့ ဟောရလောအောက်မှာထွက်တာကောင်နေလူချင်းလူလို့ရသေးတယ်လော ဒီမို့တပတ်ခါရောက်ပြီပဲ တပတ်ခါရနက်ဖက်လားအော်သွားပြီအကိုင်းကာပေးဖို့တုံးလိုက်ရတာကလောက်ကို တကယ်ကလောက် flicker မြန်ပေးလိုက်ရင် heavy spin ပေးရမလို့သူ့ကာပေးရဇော်နဲ့ပေးလိုက်ရ ရှုပ်သွားတော့ပြီးရပြီဖြူလည်းမကြံတော့ game 3တွားချင်သလိုမတွားချင်သလိုနဲ့ claw လည်း flicker မရှိဘူး law မှာ law ကိုတွားကြည့်အောင်မယ်ဒီ heavy spin မရှိတာယူ short ထားတယ်ကြည့်နော်ခါ short high low ray ရလေတော်တော်လေးအာရုံနောက်တာပဲเนาะပိတ်ခင်းလိုက် movement speed slow flicker တွေပါပေးရ heavy spin ကပြန်ပြေးသွားရောမြင်ရပါ10 minute လောက်ရှိအော် offense ကြောက်ကီမီစပရေးတာလည်းနားတယ်လို့တိုးတာတော့ချောင်းလည်းမရဘူးချောင်းမတိုးနိုင်ဘူးဖြစ်နေတာချောင်းမတိုးနိုင်နောက်မှာကလောက်ယူနီနိုထိုးနေပြီဝင်းချက်မှာပေးလိုက်တာစိုင်းချင်းစိုင်းလို့ရတယ်နော် အော်နီနို တဲ့ဆွတ်ထားပေးသေးတယ် အော်ဟုတ်တယ်ဟာမြန်လိုက်တဲ့လက်နီနိုက
ကုန်အေးကရီဂျာညံ့နေတာတဝေးရဒရာဂွန်ကြီးကမင်းအဲ့တိုင်းပဲကန်လာရောက်ပြီ နီနိုကောင်းသွားတာနောက်ကောက်ပေးလိုက်တယ်သူရှိ တဝေးရဒရာဂွန်ကြီးကမင်းငါတို့ run ချောင်းနေကြနေရပဲ တဲလို့ကြောက်ခါတယ် ကလောက်ရန်ကောင်းပါတယ် triple k ဟစ်ဂျူမီမီနီယ ရတော့မရတော့မီနီတွေပါရကုန်ပြီ ရန်ကောင်းတယ်နောက်မလုပ်နဲ့ဟုတ်လား game 3ပေါ့ ဂိမ်းကြီးကြောက် ကိုကြီးအေးလို့ဖတ်ချင်ရောက်လာပြီလား ရောက်လာအေးတော့နီနီလေးလို့အေးဝင်ခေါ်ရမှာကို maybe ကတော့လုံးမလုံးတော့ဘူးတဲ့နော် maybe အမှန်ဆို maybe ပါပေါ်ရှိရမှာကိုယ် maybe နဲ့ကျူထိုးလား မထိုးရသေးဘူး ကျူထိုးကျင်နေတာဗျာ မင်းလာမှပဲသွားထိုးတော့မယ်လေ ကျူရန်ထိုးကျင်နေတာကိုကြီး မနေ့ကတော့သွားထိုးလိုက်သေးတယ် ဒီမှာအတင်းအဆင့်၄ပါဘရော ကျူရန်ထိုးကျင်နေ ကို တာ ကြီးတော့မှာတော့ရင်ဒီပွဲပြီးရေချိုးလာလိုက်တော့မလို့ပဲ တော့ချိုးလာလိုက်တော့ချိုးလာလိုက်တော့ ခေချိုးလာလိုက်တော့ အေးဝင်ခေါ်ပေးနော် ဝင်ခေါ်ရင်အေးကကားနဲ့ကိုသေးစီလာမှာဆိုင်ကယ်နဲ့ကိုသေးစီသွားရင်ကိုသေးစီကနေကားငါ ရအဲ့လိုလေရဆိုင်င ကို ယ် ကြီးဆိုင်ငယ်နဲ့အေးချီသွားလိုက်လေ ငါဆိုင်ငယ်မစီးချင်ပါဘူးပြီးတော့လမ်းကြောကငါစီကပို့တင်တော့ အေးပါသွားရင်ဆိုင်ငယ်နဲ့သွားလားကားနဲ့သွား ဆိုင်ကယ်တော့သွားပြီဆိုင်ကယ်နဲ့ဆိုမိတ်လိုက်ရ ကားနဲ့တော့သွားရတာဗောလားကိုယ်ကြားယူ ကြားရုံတိုင်း အဲစိတ်ကိုတည်တည်ငြိမ်ထားပြီးချ မှန်နီ respect ပေးနေတာပေးပလား ဟုတ်တယ်မို့အရင်နေ့ကတိတ်မစင်းစားလို့ first time ဆိုတော့နည်းနည်း short ပေးလိုက်တယ်ပျော်ပါသေးဗောအင်ရှင်နေ ကိုအဲ့ပါ home game လား ဟုတ်တယ် home game လား floor နဲ့လား floor နဲ့တော့မဟုတ်ဘူးလေအဲ့လိုမျိုးပဲဗောဒီမလို့အခု short လိုမျိုးပဲဗောဒီမျိုး floor နဲ့လား တော့စစ်မဆန်အောင်လေနော်အေးတော့စစ်မဆန်အောင်ရော တော့စစ်တော့မဆောင်တော့စစ်ဆိုင်တော့ကိုကြီး အေး floor နဲ့လားဘယ်နှလောခုနှစ်လော အဲ့ဒါခုနကတတ်ရှိရ ဟော အဲ့ဒါတော့ဒါဘလက်မမင်းနဲ့တော့ရောက်မှကြည့်လိုက်တော့လား ရောင်းမှကြည့်လိုက်ရ ကစ်ပြောတာတော်တော်ဆိုးတယ်နော်အဲ့ဒါကြီးက စိုးပါဘူးကြောက်ပါအဲ့ဒါသိกินတာတဲ့ လေ qualify ဖြစ်ထားပြီးတော့ပြောချင်းအဲ့လိုမျိုးစော့ထားတဲ့လူကကြာဒီလိုမျိုးဆိုရင်ကွာအနေတော့ခံနိုင်တယ်ကွာကိုစီကကြတော့အဲ့ဒီဟို30နဲ့မထိရသေးလို့လည်းပါတယ်အဲ့တော့ ဟုတ်တယ်ဘလက်အဲ့ဒါတော့မှန်တယ်နော်သိလားငါ30ပိုင်းနဲ့မထိဘူးသေးဘူးမင်းကတွေ့ကြုံရှိရယ် အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာအဲ့ဒါကြောင့်ကိုစီကနင်းနဲ့ထိဖို့နင်းနဲ့ကြတော့ဒီကောင်နဲ့ကနည်းနည်းဝေးသေးတယ်ဒီကောင်နဲ့ ဝေးတာပေါ့မှန်တယ်မှန်တယ်ဘလက်ကတော့အေးခံမှန်းသလိုပဲဘလက်ကကိုတော့အခြေအနေမစိုးတော့ဘူးသိလားတကယ်လေ ဒါပေမဲ့အဲ့လိုလည်းပြောမှာကိုစီကအတိုက်ရင်တော့လေကိုစီထုမှာပါပဲဒါတော့ဖြစ်တတ်ပါတယ်ကိုစီရဲ့စိတ်မှာလည်းမဟုတ်ပါ first time တော့တကိုယ်လုံးစီလူးရမှာရမလား အေးကိုကြီးချိုးလိုက်အောင်မေး okay ကိုစီရေချိုးတာပါအေးရဒီပွဲဘလက်နားပြီလား ကားလေအေးကြည့်လို့ရသေး အေးသူတို့မြန်ပါတယ်နော်မြန်ပါတယ်တော့ မြန်နေအင်ဒိုရီလိုမဟုတ်စီဘူးမင်းနေဦးမဲယူသွားဖို့တယ်နော်မင်းကိုစိတ်ကမှမန့်နေရိုးတာ နားရပါလေโอเคဟုတ်တယ်ဗျ မြန်မာနဲ့စင်ကာပူပြီးသွားပြီ brother တို့မြန်မာ2စီးနဲ့နိုင်သွားတယ်နော် 2စီးလေးပါပဲ 4 minute game 3မသွားတော့လို့ပြောတာ game 3တကယ်သွားသွား5မိနစ်ကောက်အောင်ချပြလိုက်တယ်
ဟို game 3ကတော့အဲ့လောက်တော့ပေးနိုင်ငါ့မြန်မာပွဲတော့ဆိုမင်းအသက်တောင်ပေးမရှိဘူးတန်းစားပြတာ အဲ့တက်တောင်မရှိွားလို့ပဲချက်ချင်းမင်းအခုပဲပြီးရချက်ချင်းမက်တွေပါကောက်ရွေးသွားဒီမှာတော့နည်းနည်းပေးနိုင်ဒီမှာတော့နည်းနည်းပေးနိုင်အဲ့ဟိုဘက်ငါတို့ဥစားကိုပိုင်ပေးရပြလို့ရှင်ပေးမနာဘူးဗျဒီဟာစင်ပေါ်ဆော့ရတဲ့ပုံစံပဲပေါ့ကွာဒီမှာစင်ပေါ်မှာဆော့ရင်တော့ချိန်နည်းနည်းပေးပြီးပါပြီဒါကတော့နောက်ဆုံးပိတ်အိတ်နဲ့လွယ်မဲ့ပွဲပေါ့နော်ဟုတ်ပါတယ်ဗျာစီဘူးကဘယ်ကောင်စအေးစတာအဲ့စီဘူးကမှအကုန်လုံးစီဘူးဆောင်တိုင်းနေပြီအေးပြောလိုက်တာစီဘူးကတော့ဆောင်းပါပဲ bro မင်းစားဖို့တော့ဘာဆိုရတက်ဆက်ဟိုးတန်းပလန်နဲ့မြို့တကာစုတကာပြီးပြီလားနော်စားပြီးသွားပြီဘာသာကြီးကျွန်တော်မြန်မာပွဲမလာခင်အောက်ဆင်းစားလိုက်က မော်ဒီယာတန်တိုးလာလားတန်တိုးလာတာဘရိုတန်တိုးလာတော့မဟုတ်ဘူးဘရိုဟိုပွဲမစသေးအတန်းမထွက်တော့ကမ်ဘောဒီးယားကောင်နေမင်းဒီပွဲနိုင်ဝိုင်းအေးဟိုရှုံးပွဲမရှိနဲ့တက်မှာနော်ဟုတ်တယ်ရှုံးပွဲမရှိရတော့ဆောင်းအများဖလပင်းကမှထုသွားတာဖလပင်းပွဲရတာကာတီစီစပေးမာတုံးလိုက်လို့ထင်တယ်ဒီမော်ရဲ့ကာတီစီရုပ်လောက်သွားတာပြေးဝင်သွားတယ်ဟိုကာတီစီကဟိုဂျူလေးပဲဂျန်ကလာမချပဲနဲ့စုစုနဲ့သွားချလိုက်တာအမှရှင်းခံလိုက်ရအခုပြိုင်တာပတ်စံရလားတဲ့ဝိုင်းကြီးတို့လေးတဲ့ဝိုင်းကြီးတို့ကတော့မရဘူးဗျာကဂျပန်မှာသွားဆော့မှရမှာပေါ့နော်အခုချိန်ကြီးကတော့သူတို့ပတ်စံမရပါဘူးလို့နော်ဟို qualify ဖြစ်ပြီးတော့ဂျပန်သွားဆော့ရတဲ့အခွင့်အရေးပဲရသွားတာပတ်စံမပေးပါဘူးဒါပေမဲ့ကောင်းတာကတော့ဥသာစင်ကာပူသွားလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်စင်ကာပူမှာသွားဆော့လိုက်ရတယ်စင်ကာပူလည်းသွားရတယ်ဂျပန်လည်းသွားရပြီဟုတ်တယ်ဂျပန်လည်းသွားပြီလीနော်ဆိုတော့တန်သွားပါပြီဂျပန်သွားတဲ့ ticket လို့စင်ကာပူသွားတဲ့ ticket လို့ဆိုတာဈေးကြီးတယ်ဗျာလို့ဈေးကြီးတယ်ကိုရီတော့အေးစင်ကာပူတော့ရောက်လိုက်တယ်ဟို transit နဲ့ဟိုအင်ဒိုသွားတော့စင်ကာပူ transit နဲ့ပဲသွားလိုက်ရရှီစင်ကာပူလေသိကြီးကကောင်းတာလို့စင်ကာပူလေသိရဆောင်းလာတာဆောင်းကိုရီးယားမလေးရှား transit ဒီမောကအော်အေးဟုတ်တယ်နော်အေးတော့နောက်ကြနော်ကိုနဲ့ပြပြရအောင်ဆိုမလေးရှား transit အဲ့တော့ဘာဘယ်သူနဲ့လဲအေးနဲ့ဘယ်သူနဲ့လဲအေးနဲ့ပြပြလေအားဟောအေးနဲ့ပြပြနဲ့နော်နောက်ကြကိုရဲ့ပန်လာရဲ့အဲ့ဒီကဟိုမှာကင်မရာကြီးနဲ့အမှန်ကန်သွားဟဲနေသီလားအဲ့ချိန်ကိုရီးယား3ယောက်တည်းသွားဟဲနေပြီအေးအဲ့လုံးကဟလာလုံးဝမတေချာတော့ဘူးကွာလုံးဝမနေ့ပြန်ဆိုရဲတွားရပြီငါဒီည7နာရီရှိနေမရနေဘူးဆိုတော့ငါမေ့လိုက်အဲ့ဘယ်လိုရသွားမနေ့4နိုင်ထားတော့ရပြီလေတွားယူတော့တယ်အားရောက်ရင်ရချင်းပဲအမှတွားယူပြီးချင်းပဲအမှဘီနဲ့တခါတည်း6နာရီခွဲလာမသိဟိုကနေကားစီးပြီးတခါတည်းတွားကျစင်နော်ချက်ချင်းပဲတကယ်လို့ကိုရာအမှအဲ့လိုမသွားလိုက်ရရင်ငါလည်းဒီ career မှာမလျှောက်ဖြစ်တော့လို့ထင်တယ်ပြောတော်ဟိုကစိတ်ပြတ်သွားမှာနော်ငါတို့လိုကြီးအိုးစိတ်ပြတ်ထက်ဆိုင်ဟောမသွားဖြစ်ရင်တော့သိရမလားအဲ့လိုနည်းနည်းလေးကြောင်းလေးပါပြန်တက်အဲ့လိုဖြစ်သွားမှာကွာဆိုတော့အင်ဒိုလေးသွားလိုက်ရတော့အမြင်လေးလည်းကျဲသွားဖင်လည်းရသွားဘာမင်း
ဘာတော့ခါ ဟိုလေအဲ့လိုဒီ game ဆော့ရင်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုပြီးယုံကြည်ချက်ရှိသွားတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ မဟုတ်ပီကစောကြီးရပီကအရင်ရလားအေးရရင်ရလား ပီကရပြီးတွားသွားတာဒီမျိုးရဲ့ ပီရော အေးကည12နာရီမှမရတော့ဘူးဆိုပြီးဖြစ်သွားပီကရသွားတာ ဟောပီရအဲ့ဒါနဲ့သူ flight ကပဲချိန်တယ် flight ရမနေ့ခုနပြောလေအဲ့ဒီ9နာရီလားမသိဘူး ။ဩ9နာရီဆို4နာရီသွားယူပြီးတော့တခါတည်းလေသိပ်တန်းတိုးသွားတာဟော ဟုတ်တယ်အဲ့လိုဒိုးလိုက်ရတာအဲ့လိုဒိုးလိုက်ရတာချက်ချင်းဖြစ်သွားတာ ။အေးငါကတော့ဟိုမှာမင်းဟိုအင်ဒိုမှာဟိုစားကြီးကြောင်ညာကြီးသွားရိုက်နေရတာ။ တွေ့တယ်အိုင်းရှယ် ပန်လာနဲ့အဲ့ကငါ့ကိုဟိုစားငါ့ကိုသွားဆိုပြီးလွတ်လိုက်တာကွာမင်းဟိုမှာရှယ်ရီသွားပြီးတော့လက်သီးလက်မောင်းတော့တန်းပြနေရ ဗီဒီယိုကြီးကြည့်ရလေအမ အေးဟုတ်တယ် ရိုက်ရဗီဒီယို ဟာသားကြီးသူရုပ်က 3ယောက်နဲ့ရိုက်ရလေကိုရီမပါတော့လေ ဟုတ်တယ်မအဲ့တော့ MSC နော်ဟုတ်တယ်မလားအေးအဲ့တော့ MSC ဟုတ်တယ် MSC Indo 2000အဲ့ဆို MCV မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ MCV မဟုတ်ကျွန်တော် MSC သွားဆိုတာအင်ဒိုမှာ မစိုးပါဘူးကိုရီ ဆိုပါဟောမင်းအဲ့တော့ဘိုးသားငါတို့ပါ head to head နဲ့ပြုတ်သွားလားမသိနော် ဟုတ်တယ် head to head နဲ့ပြုတ်သွား အဲ့တော့လည်းမစိုးဘူးလေအေးနော်ဟိုမှာမလေးရှားတို့ဘာလို့ငါတို့တီးတာနော် စင်ကာပူလည်းနိုင်တယ်လားမသိဘူး ဟုတ်တယ်ဟိုဖိလစ်ပင်းကိုရှုံးတယ်ပြီးတော့အဲ့အီအင်ဒိုအသင်းကိုရှုံးသွား အင်ဒိုရှုံးတယ် အဲ့တော့အကောင်နဲ့ဆောင်းလူပါဝါတာလို့အင်ရှင်သင်းဆိုတော့အဲ့ဘိန်းနဲ့လိမ့်ဖြတ်ပြီးတော့ကွာငါမှတ်မိသေးတယ် ဖန်ဒီမှာဆော့သွားတယ် ဘိန်းကိုအပေါ်လမ်းမှာကွာလိမ့်ဖြတ်ပြီးတော့လူပါးတွေအသေးဝါသွားတာကွာငါဆောင်းတင်းတာအဲ့အီကို အဲ့တော့ဝါချက်တယ်စင်ပေါ်မှာဆော့လက်တွေပါတုံနေဟဲ့အောင် ဟောဖိလစ်ပင်းနဲ့ပွဲရတော့ငါညံ့တာကွာဖိလစ်ပင်းနဲ့ပွဲတော့အဲ့တော့ငါဖန်ဒီကိုစေပါနဲ့ကောင်တာထောက်ခံရတာ ကောင်းတာထောက်ခံရတော့ပါကောင်းတာထောက်ခံရ ငါကောင်တာထောက်ခံလိုက်ရတာလीငါဖန်နီကိုင်းနဲ့ပွဲဖိလစ်ပင်းနဲ့ပွဲတော့ငါမရငါဖန်နီကိုင်းတာ MSC မှာဖန်နီကိုင်းတော့ဟိုဘက်စေပါနဲ့ကာကြပါတဲ့ဘယ်လိုနော်စဉ်းစားကြည့်လိုက်တော့ စေပါနဲ့ပြန်ထောက်ပါ အဲ့တော့6 second ကြာမှန်အကောင့်တွေအကုန်သိရကွာသိတော့ကောင်တွေပေးချပြီးတော့အမှစေပါနဲ့ကာကြနဲ့နှစ်ကောင်ထုတ်ပြီးတော့ငါ့ကိုထုသွားလှုပ်လို့တော့မရ ကောင်းတာကြီးပဲ စိတ်တန်ရာတွေဘယ်လိုနော်အဲ့ပွဲတွေပြန်တွေးခြင်းအဲ့လိုမျိုးနည်းနည်းနှထင်ထိခြင်းစရာပွဲတွေ ဒီကဝါနုတွေကသူတို့နေကိုရင်းနဲ့ရှင်းတယ်အဲ့တော့ကကိုရီးယား knowledge ကမရှိဘူးဒီ run ဆော့ထားတဲ့အုံနောက်လောက်ပဲရှိတယ် အေး ကိုရီးယား ဟုတ် ဘာ တယ် လဲမသိဘူး coach မရှိဘူး မရှိဘူးလေ ဟောကိုထူကိုထားနေဟုတ်လားကိုထူကိုထားနေအဲ့နေရာရောက်သွား ညာအဲ့တော့ BG နဲ့သွားတာ brother BG နဲ့ဘာမစ်ကိုအဲ့တော့အေးဂျာတီတောင်မှလမ်းတယ်နော်မင်းအဖြူတယ်လေးနဲ့ ဖြူလေ ဖြူရဂျာတယ်လေးနဲ့ဂျာတီလေးနဲ့ဟုတ်တယ်ပုံသား thief တို့ ninja တို့နဲ့ဟုတ်တယ်အဲ့တော့2018လောက်ပါ ပြင်ရပြီးနာမည်ရှောက်ပြောင်းလိုက်တာလေ ဟောဂူးဆေးက4သိန်းကိုကျွန်တော်က2သိန်းတိုင်း2သိန်းရှုံးကို head to head နဲ့ပြုတ်သွားတာ play off မရပါဘူး စင်ကာပူနိုင်နေဟုတ်တယ်စင်ကာပူနိုင်ပါ ကဲဒီဘက်မှာတော့ cloud first pick ပါနော်ဟဲ့မဟုတ်အတင်းနေရာမှားနေရလားဟိုဘက်ဒီဘက်မှားနေရလား ကလောက်ပစ်သွားတာ ဟုတ်လေအဲ့ဒါ AE ဘက်ကလေ AE ဘက်ကဆိုဒီဘက်မှာကမ်ဘောဒီးယားကြီးပြတာမှားတာသူတို့မှားတာ player ပုံမားနေရမလား မှားနေ plan မပင်မဘရိုပင်မန်းတာဘရိုရဲ့4ရက်စက်တိုက်ကြီးလေဘရိုအဲ့ပထမရက်တရားဆိုလို့ရှိရင်ဥစားကြီးထားရတာကျွန်တော်မနက်စောကြီးတွေထားရတာ အဲ့9နာရီထားပြတာတောက်လျှောက်ပြတာပါဒီမှာမနာဘူးလား အေး9နာရီကနေစပြ2ရက်ကွာအဲ့နောက်ရက်တွေကြာငါဥစားမရတော့မထနိုင်တော့အမှပထမတပွဲစကစ်ပြီး10နာရီလောက်မှထဒီနေ့ဆိုငါ12နာရီမှထမထနိုင်တော့ကွာလူကလုံးဝပြိုင်းသွားဒီနေ့ကနည်းနည်းအေးွားလို့ဒီချိန်ကြီး active ဖြစ်နေမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘို့မရအောင်လူက ကလောက်ပဲယူတာအကိုင်းတော့မစော့တော့ဘူးเนาะအကိုင်းမစော့တော့ဘူးစုံတော့ကြီးတက်ဖြစ်သွားပြီဟိုဖက်ဒီဖက် hero ဆွတ်သွားတယ်လို့မျိုးပဲဟာဂရီနဲ့ဘာစီယာဟဲ့တူပဲရောပကွီဒိုတွေတော့ဘန်သွားပြီပကွီဒိုတွေပါတော့ဘန်သွားပြီ လမ်းဘာရိုးလဲမဟုတ်အဲ့တော့ရိုးတွေကအဲ့လိုမရှိဘူးတော့ကြီးเนาะ122လားမသိအဲ့တော့ဆော့တာ122ဒါပေမဲ့ plan အဲ့ဒီ funny jungler တွေပါဆော့တယ်ဆိုတော့ funny အဲ့တော့ jungle မဟုတ်ဘူးအေး blue bat ပဲစားတာလीဟုတ် blue bat စားနှစ်ခုလုံး blue bat နှစ်ခုလုံးက blue bat အဲ့ red bat ကလည်း blue bat ပဲ
အေး offlane ဆို အေး offlane အာရန်ကမေးကိုလေအဲ့ rubber sign သူကလည်း blue bat ပဲ RM mid blank က goal lane လိုမျိုး blank ကျွန်တော် goal lane ပုံစံပေါ့ goal lane အဲ့လိုမျိုး1 2 2ပြီးဟာယူဆောင်တွေထွက်လာပြီကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ကျင်နေပြီတင်နေ နိုင်နေနေဒါပေမဲ့အဲ့ယူဆောင်ကြီးကအကိုင်းကိုလုံးလို့မရဘူးကောအေးတတဲမှာ objective 5မှာအဲ့အကိုင်းကိုသွားလုံးလို့မရဘူး heavy spin နဲ့တွန်းတာပဲ တွေးရော short ရထုလို့ရလား မဲဟိုလိုကြီးတော့တဲ့မှာ heavy spin တောင်းတာပါညာလောက်ပဲရ heavy spin တွေပြေးတောင်းဟုတ်တယ် heavy spin ပြေးတောင်းမှာ fast starter တွေပါတွေကဒီအကိုင်းနဲ့ကရှင်ထုလို့ရအောင်မဟုတ် heavy spin တိုက်ထုတ်တာနဲ့ဆိုတော့အခုကအဲ့လိုမျိုးအဲ့ယူဆောင်ကိုဟိုလိုကြီးလောက်တာအေးစားဟိုအကိုင်းကိုအဲ့လိုမျိုးသိရမလားဟိုတာတဲစလောက်ထဲကအဲ့လို heavy spin တောင်းဖို့အတွက်3ရဟိုတာတဲသွေးတစ်ဝက်လောက်မှပြေးဥပလိုက်တာဗောနော် အေးတာတဲသွေးတစ်ဝက်လောက်မှဖောင်ပြောင်းလို့ရှိရင်အဲ့အကိုင်းအဲ့တာတဲနားမှာ heavy spin သုံးပြီးတော့ပေါက်သွားအောင်ကွာမထူအဲ့တော့အဲ့လိုတာတဲစတွေကအကိုင်းကိုသွေးလျှော့ဖို့